Fundið er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum, þingskjali 1543 varmadæluvæðing, skriflegt svar ferðamála iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, þingskjali 1549 auglýsingar á samfélagsmiðlum, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, þingskjali 1550 hagsmunagæsla í tengslum við útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu, skriflegt svar utanríkisráðherra, þingskjali 1551 kjararáð, nefndarálit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þingskjali 1552 kjararáð, breytingartillaga meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þingskjali 1555 raforkulög, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta atvinnuveganefndar, þingskjali 1556 atvinnuleyfi og heilbrigðisþjónusta umsækjenda alþjóðlega vernd, fyrirspurn, flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Þingskjali 1557 raforkulög og orkustofnun, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta atvinnuveganefndar. Þingskjali 1558 hvalveiðar, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjali 1559 krónueignir, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjali 1560 leiga húsnæðis til ferðamanna, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjali 1561 taka gjalds vegna fiskeldis í sjó og fiskeldissjóður, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta atvinnuveganefndar. Tekið fyrir að nýju 5. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn, 3. orkupakkinn, stjórnartillaga 777. mál á þingskjali 1237, nefndarálit á þingskjölum 1504 og 1525 framhald síðari umræðu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, mér langar hér í þessari ræðu minni, þó að það sé örlítið úr takti við það hvernig ég lauk máli mínu hér aðfaranótt föstudags, að hrósa ákveðnu framtaki sem birtist í, að ég held á opnu, ég held að það hafi verið í Fréttablaðinu í morgun, þar sem á 300 manns auglýstu og hvöttu meðal annars okkur þingmenn, eða ég skildi það þannig, til þess að standa okkar plikt til að tryggja að samstarf, alþjóðlegt samstarf og samstarf sérstaklega í Evrópumálum á grundvelli EES-samningsins væri með forsvaranlegum hætti. Eins og segir í auglýsingunni í morgun, með leyfi forseta, við styðjum áframhaldandi aðild Íslands að EES-samningnum. Við erum frjálst, opið og alþjóðlegt samfélag. Þetta held ég að sé góðra gjalda vert, að þessi stóri hópur taki sig saman og sendi þessa brýningu til okkar þingmanna. Og það er auðvitað ekki hægt að skilja það öðruvísi en svo að í þessu felist að áfram verði haldið á braut alþjóðlegs samstarfs og tryggt að alþjóðlegt samstarf sem við tökum þátt í hér eftir sem hingað til verði á jafnræðisgrunni. Það dettur engum til hugar að þessi stóri hópur sé að auglýsa á heilsvíðu opnu með það fyrir augum að við stöndum í alþjóðasamstarfi þar sem verulega hallar á og við Íslendingar finnum okkur í þeirri stöðu að þurfa að gefa sífellt meira og meira eftir. Það getur ekki verið markmiðið með yfirlýsingu sem þessari. Og þess vegna vil ég taka undir það sem þessi ágæti hópur setti fram þarna í Fréttablaðinu í morgun og tel að við eigum að taka þessu sem brýningu til okkar þingmanna að standa áfram vörð ýtrustu hagsmuni Íslands í alþjóðasamstarfi og í rauninni gæta okkur á því að nota það ekki sem sérstaka röksemd þegar krafa kemur fram eftirgjöf að við getum verið að pirra, stuða samstarfsaðila okkar. Það er auðvitað þannig að samstarfsaðilar okkar gera bara ráð fyrir því. Þannig virkar lífið í samningum milli tveggja aðila. Menn gera bara ráð fyrir því
að aðilar samnings gæti hagsmuna sinna. Annað er algjörlega fráleitt. Og ég nefni þetta hérna af því að í umræðunni, það sem þegar hefur farið fram hér í þingsal, þá hafa ýmsir stuðningsmenn þessa innleiðingarpakka, þriðja orkupakkans, talað á þeim nótum að EES-samningurinn sé undir. Og okkur í Miðflokknum hefur verið brigslað ítrekað það að vilja grafa undan EES-samningnum og í rauninni hefur mörgum okkar verið gerðar upp skoðanir í þá veru að endanlega markmiðið með þessari andstöðu okkar við innleiðingu þriðja orkupakkans sé andstaða og fyrstu skrefin í að grafa undan EES-samningnum. Það bara er ekki þannig. Ég tók þessari auglýsingu í morgun þar sem á 300 ungt fólk brýnir okkur til góðra verka. Ég tók henni einmitt þannig, ég gef mér að flestir geri það, að við eigum að sinna þessu samstarfi vel áfram en á sama tíma gefa ekki eftir bara til þess að gefa eftir. Það er auðvitað þannig í öllum samningum aðila á milli að það er nauðsynlegt að menn lenda alltaf í einhvers slags sáttaferli, hvort sem það er samstarf fyrirtækja eða hjónaband, en þekkja það nú aldeilis margir, karlar og konur, að sáttaferli þarf reglulega að koma til og það hittir þannig á að í EES-samningnum er sú leið skrifuð inn í tengslum við 102. greinina. Þannig að það er ekki eins og það þarf ekki að koma óvart að einhvert EES-ríkjanna muni á einhverjum tímapunkti kalla eftir því að mál fari aftur inn til sameiginlegu EES-nefndarinnar einmitt í gegnum þennan farveg sem var smíðaður strax í byrjun fyrir hátt í 3 áratugum síðan. Þannig að við eigum ekkert að vera lítil í okkur gagnvart þessu og taka þessari brýningu hópsins í Fréttablaðinu í morgun með jákvæðum hætti, að standa nú í lappirnar og sinna áfram þessu alþjóðlega samstarfi sem við erum í á þeim forsendum að jafnræðis sé gætt á milli aðila og hagsmunir Íslands ekki fyrir borð bornir. Hver hv. þingmann óskar eftir að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmann á Austurkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu og ég er í megindráttum sammála en vil þá samt spyrja hann aðeins nánar út í skilning hans á því hvernig samningar í raun virki. Hv. þingmaður hefur heilmikla reynslu úr atvinnulífinu og hefur auk þess fylgst með stjórnmálum mörg ár og áratugi, heldur mér svo að segja, vegna þess að það hefur komið upp í tengslum við umræðum þennan orkupakka að við værum á einhvern hátt að gera okkur erfiðara fyrir, jafnvel að setja samninginn í hættu með því að nýta þau ákvæði sem í honum eru. Ég reyndar þeirrar skoðunar og það er það sem ég hef áhuga að vita hvort að hv. þingmaður sé sammála mér að það að nýta ákvæði sem eru til staðar í samningi sé þvert á móti til þess fallið að styrkja þau ákvæði og möguleika manna í framhaldinu á því að nýta þau. Vegna þess að ef að menn bera fyrir sig nú að eitthvað ákvæði, kannski 102. grein í þessu tilviki, hafi ekki verið nýtt svo lengi að þess vegna megum við ekki nýta hana, þá myndi ég ætla að það væri til þess fallið að gera okkur erfiðara fyrir að nýta hana síðar. Ef við hins vegar nýtum greinina og búum til ákveðið fordæmi með því og vísum þessu máli í þá sáttameðferð sem að samningurinn gerir ráð fyrir, þá myndi ég halda að við værum til framtíðar að styrkja möguleika okkar á að nýta þessa grein síðar. Er hv. þingmaður sammála þessu mati mínu og þar af leiðandi sammála því að það að veigra sér við að nýta greinina sé alls ekki til þess fallið að styrkja samninginn, heldur þvert á móti að veikja og stöðu okkar Íslendinga innan hans. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason.
Herra forseti, stutta svarið er já, en svona aðeins lengra svar við þessari ágætu spurningu, og þakka ég hv. þingmanni fyrir andsvarið, er að það þekki það hver einasti maður sem hefur þurft að standa í samningaviðræðum við aðila yfir lengri tíma. Það er eðlismunur á samningi sem þú ætlar að gera einu sinni. Þú ert að kaupa einhverja vöru, þú ert að kaupa bíl eða þú ert að kaupa reiðhjól einhvers staðar út í einhverju útilífsversluninni. Það er annars eðlis svona skammtíma viðskiptasamband einskiptis heldur en viðskiptasamband eða samningssamband eins og er á milli ríkja í EES-samningnum. Eðli slíks samstarfs er allt annars eðlis heldur en eðli skammtíma viðskiptasambands. Og það er alveg ótvírætt að ef að menn veigra sér við að nýta þau réttindi sem að þjóð hefur, eins og Ísland í þessu tilviki, samkvæmt samningnum, þá mun það veikja stöðuna þegar fram í sækir. Þá munu menn vísa í það samtal sem átti sér stað hér á Alþingi árið 2019 að vori til, þar sem að meirihlutinn hafi komist að þeirri niðurstöðu þetta ferli að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar hafi nú verið bara meira upp á punt þarna fyrir 25 árum síðan og það væri ekkert á því byggjandi. Þannig að ég held að leiðin til þess að tryggja að þau varnarákvæði sem eru inni í samningnum raunverulega virki auðvitað að nota þau þegar tilefni er til. Og ég er algjörlega sannfærður það að nú er tilefni til einmitt þess að senda málið aftur í þennan farveg sem hefur verið til staðar í á hálfan þriðja áratug. Og það er ekkert sem hérna hefur komið fram í umræðunni sem bendir til þess að við ættum að vera eitthvað lítil í okkur hvað það varðar. Þá veitir andsvar. Öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Hæstv. forseti, ég er nú ánægður að hv. þingmaður skyldi hér í andsvari nefna atriði sem ég ætlaði að spyrja sérstaklega út í seinna andsvari, það er að segja hættuna sem felst í því hvernig haldið er á þessu máli núna og þau fordæmi sem að það kann að gefa. Það hvernig íslensk stjórnvöld nálgast þetta nú og draga úr rétti okkar í orðum sínum og gjörðum, draga úr rétti okkar samkvæmt þessum samningi, það hljótum við að telja að sé varasamt fordæmi og geti bitnað mjög verulega á okkur síðar. En ég ætlaði líka að nefna þau fordæmi sem að þegar liggja fyrir. Vegna þess að Íslendingar hafa nálgast EES-samninginn oft á tíðum með þeim hætti að vilja vera duglegir við innleiðingar, stundum sagt að við séum kaþólskari en páfinn í þeim efnum og menn auðvitað nefnt ótal atriði það hvernig hinar ýmsu Evrópuþjóðir hafa leyft sér að líta framhjá hinum ýmsu ákvæðum samningsins á meðan að íslensk stjórnvöld og stjórnkerfið hér hafa fylgt þessu eftir af miklu kappi, svo ekki sé fastar svo ég noti nú ekki sterkara orðalag, fylgt þessum Evrópusambandsreglum eftir af mjög miklu kappi. En þetta á ekki hvað síst við orkumálin. Það sem að innleiðingar Íslendinga á orkutilskipunum Evrópusambandsins hafa, að því mér skilst, þegar orðið til þess að menn gera síður ráð fyrir því að Íslendingar geti gert kröfur undanþágur nú, í ljósi þess að þeir hafi staðið sig svo vel við að innleiða aðrar orkutilskipanir. Er það ekki einmitt skýr áminning mikilvægi þess að grípa inn í á þessu stigi, svoleiðis að við lendum ekki í því sama með orkupakka 4 og 5 þegar og ef þeir koma? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð fyrir seinna andsvarið. Sá sem hér stendur getur alveg viðurkennt að hann vissi eiginlega ekki alveg hvort hann átti að hlæja eða gráta þegar því var beitt sem sérstökum rökum fyrir því að Ísland ætti að innleiða 3. orkupakkann eins og hann kæmi fyrir,
að það væru sérstök rök í málinu að við höfum staðið okkur svo vel við innleiðingu fyrri orkupakka, meira þess að gengi miklu lengra heldur en við þurftum að gera og þess vegna væri nú lítið mál fyrir okkur að afgreiða þennan þriðja pakka og gera það með bravör. Þetta er auðvitað, svo maður segir nú eins og þá held ég að menn sem í svona vini þurfi ekki óvini, því að það er þannig að ef að það er eitthvað sem er líklegt til að grafa hratt undan stöðu sem menn hafa í tvíhliða samkomulagi, þá er það háttalag sem þetta, þar sem augljós tækifæri til hagsmunagæslu eru ekki nýtt og ekki bara hagsmunagæslu, heldur bara varna gagnvart í þessu tilviki innleiðingu sem að menn telja, að því virðist flestir hér í þingsalnum ekki hafa neina svona raunverulega þýðingu gagnvart hinum innlenda markaði en það er nú það sem við höfum efasemdir en menn einhvern veginn sannfæra sig að þetta sé svo lítið og mikið smotteri að það sé engin ástæða til þess til að setja upp varnir. Menn taka því bara sem sjálfstæðum rökum og bera þau síðan áfram fram fyrir þingheim að mennum sé í lógalagið að innleiða þetta að því þeim hafi gengið svo vel með fyrri orkupakka innleiðingar og ég bara ítreka það sem ég sagði í fyrra svari mínu að það að handera 102. greina með þeim hætti að hún hafi verið upp á einhvern punt á sínum tíma, það er vísasti vegurinn til að grafa undan þeim farvegi sem við þar sannarlega eigum. Það veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætlaði nú ekki í andsvar hérna við hv. þingmann og ef ég ætlaði í andsvara þá ætlaði ég að leiðrétta það sem hann sagði frekar en að spyrja hann, en síðan sagði hv. þingmaður svolítið sem mig langar til að spyrja út í. Hann fór hérna út í það að við ættum ekki að gefa eftir og orðaði síðan held ég alveg örugglega í andsvari við hv. 3. þingmann Norðausturkjördæmis að við ættum ekki að vera lítil í okkur. Og ég bara velti fyrir mér svona með hliðsjón af staðreyndum málsins, að því gefnu að við séum með sameiginlegan skilning á staðreyndum málsins. Og ef sá skilningur er ekki sameiginlegur, þá getum við útkljáð hann með lestri málsins, með staðreyndunum sem blasa við fyrir framan okkur í málinu sjálfu, í skrifuðum gögnum og óumdeildum staðreyndum sem þar fylgja. En það er spurningin þessi, gefa hvað eftir? Hvað er það sem að Ísland á að vera að fórna með því að samþykkja þennan þriðja orkupakka? Hvað í ósköpunum er það? Jafnvel ef við tökum með greinar 7-9 í reglugerð 713/2009, þá er ekki að gefa neitt eftir. Og sömuleiðis þá finnst mér þetta svona í samræmi við orðræðuna hérna það að við gætum alveg lagt sæstrenginn ef þá að gera það á okkar forsendum. Ef við leggjum sæstreng þá erum við alltaf að gera það allavega á okkar forsendum og þeirra sem við leggjum sæstreng við. Við leggjum ekki bara sæstreng til Bretlands og ákveðum bara sjálf allt í kringum það. Það er galin pæling. Eðli málsins samkvæmt, þannig að við erum að tala milliríkjasamskipti, að þá auðvitað koma fleiri að heldur en Íslendingar. Annað bara er ekki í rökrétt og okkur ekki heima. En málið brýtur ekki á stjórnarskrá. Það er bara ljóst. Ég nenni ekkert að rífast það lengur, virðulegi forseti. Ef einhver heldur ykkur öðru fram, þá er það bara rangt. Þetta felur ekki í sér sæstreng, heldur þvert á móti kemur til með að torveldan, eins og ég margoft farið hérna yfir. Það felur ekki í sér hækkun verðlags umfram sveiflur innan hvers einasta heimilis. En þess að eftirlitskostnaður hækkar jú pínulítið, en 47 milljónir hér og til mínus 49 milljónir annars staðar hjá ríkissjóði. Það felur ekki í sér uppskiptingu fyrirtækja, felur ekki í sér einkavæðingu, felur ekki í sér aukna markaðsvæðingu, orka er nú þegar markaðsvara og verður það áfram óháð þriðja orkupakkanum. Okkar forsendur hljóta að vera gagnsæi, samkeppniseftirlit og neytendavernd. En ég verð bara að spyrja, gefa hvað eftir? Vera lítil í okkur gagnvart hverju? Forseti minnir hv. þingmenn á tímamörk. En nú svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, það getur auðvitað verið snúið að rökræða við handhafa sannleikans sem að skilur allt rétt og hefur óumdeildar staðreyndir í allar áttir, en hvað segirðu? Það sem við erum að fjalla hérna, og mér þykir það undarlegt, svo ég segi það bara eins og
ef hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, að því ég veitti athygli að hann hefur setið hér löngum stundum og hlustað á umræðuna sem hefur átt sér stað, og ef að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson upplifir það þannig að menn séu ekki hér, stuðningsmenn frumvarpsins, að vara við því að fara þá leið að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá veit ég bara ekki hvað, kannski, ég held að hv. þingmaður sé ekki með headsetið þegar hann situr hérna í salnum, en ég held að öllum sem hafa hlustað á umræðuna með bærilegri eftirtekt hljóta að vera það ljóst að stór hluti þeirra röksemda sem fram hafa verið settar gegn því að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar séu settar fram á þeim forsendum að menn eigi að hræðast það. Það sé ekki ástæða til þess að kippa í þennan neyðarhemil, eins og einhver orðaði það, taka þessa fordæmulausu ákvörðun, fara í þessa óvissu ferð, og svo mætti lengi telja setningar á sama meiði. Ef hv. þingmaður upplifir að þeir sem tala svona telji sig vera með fast land undir fótum, þá vildi ég ekki vera með honum þar sem staðan væri raunverulega ótrygg. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, vegna þess að hv. þingmaður nefndi hérna headsetið, nota ég headsetið hérna til þess að fylgjast með Alþingi þegar ég þarf að bregða mér út úr þingsal, bara þannig að það sé sagt. Það er rétt hjá hv. þingmanni, ég fylgist mjög vel með umræðunni hérna, bæði meðan ég hef verið viðstaddur þingsalinn sjálfur og meðan ég hef verið annars staðar líka. Svona, hef ekki hlustað á allt, ég verð að viðurkenna, ég vakti ekki til klukkan 6:30 hérna daginn til að hlusta á hv. þingmenn Miðflokksins tala við hvern annan fram á morgun. En hv. þingmaður svarar bara ekki í neinu spurningu minni, ekki á neinn hátt. Ég hef ekki staðið hér í pontu og varað við því að við segjum nei við þessu og sendum þetta aftur til EES. Ástæðan er sú, ég hef engar sérstakar áhyggjur af því. Ég sé bara enga ástæðu til þess. Ég spurði hv. þingmann, hvað er það sem hv. þingmaður telur að við eigum ekki að gefa eftir? Hver er fórnin? Hvað er það í orkupakkanum sem við værum að gefa eftir með því að samþykkja hann? Ef það er ekki orðað alveg á hreinu, að þá felur þessi orkupakki ekki í sér brot á stjórnarskrá, felur ekki í sér sæstreng, felur ekki í sér hækkun verðlags umfram sveiflur innan hvers heimilis, felur ekki í sér uppskiptingu fyrirtækja, felur ekki í sér einkavæðingu, hann felur ekki í sér aukna markaðsvæðingu, hvað svo sem í ósköpunum menn eiga við með því, hann felur hins vegar í sér meira gagnsæi, samkeppniseftirlit og neytendavernd. Ekkert svaka mikið, en smá meira. Hvað er að gefa eftir þarna? Áhrif þessa orkupakka endurspeglast í öðru frumvarpi sem við erum með hér og öðrum þingmálum. Og mér svo skrítið að hv. þingmann hafi ekki verið að pikka út úr því eitthvað hræðilegt. En reyndar, mér finnst ekkert skrítið. Það er ekkert hræðilegt þarna. Við erum ekki að gefa neitt eftir. En hv. þingmenn einhvern veginn fara alltaf að tala já, við höfum ekki samþykkja einhverja hugmyndafræði að byrja að tala fjórða orkupakkann eða byrja að tala eitthvað sem að fyrsti og annar orkupakkann gerðu. Gott og vel, flott, skil allt saman. En við erum hérna að ræða þriðja orkupakkann. Hvað er það sem við eigum að vera að gefa eftir samkvæmt hv. þingmanni? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, svo ég komi reyni að setja kjarna málsins fram hvað áhyggjur mínar varðar. Þá er það framtíðarskipan orkumarkaðsmála. Ég held ég get ekki súmmerað þetta betur upp en þetta. Það er kjarninn í áhyggjum mínum. Framtíðarskipulag orkumarkaðsmála. Það er, á meðan stuðningsmenn frumvarpsins, eða pakkans skulum við segja, þingsályktunarinnar, voru hér enn í ræðum, þá spurði ég nokkra þeirra hver megin áhrifin væru frá innleiðingu pakkans fram til lagningar sæstrengs. Og svar
þingmannanna, væntanlega upp frá talpunktum, var efnislega í öllum tilvikum það sama, að það væri engin áhrif. Nema, ég er ekki hv. varaforseti utanríkismálanefndar, af því hann hristi hausinn, en það var talað gegnsæið og neytendavernd og þar fram eftir götunum, en það var ekkert talað stefnu og stjórn orkumarkaðsmála. Og þar liggja áhyggjur mínar, því að það hefur ósköp lítið upp á sig ef að við höfum einhverja stjórn á því í framtíðinni hvort að sæstrengur verður lagður hingað eða ekki, ef við missum hið snarasta stjórn á orkumarkaðsmálunum og að fullu tryggilega eftir að sæstrengur hafi verið lagður. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, við ræðum hér hinn svokallaða 3. orkupakka og mig langar til þess að vekja máls á atriðum málsins sem kannski hafa ekki fengið mikla athygli hér í þingsal, þótt að þau kannski hefðu átt að fá aðeins meiri. En það varðar nýja stjórnarskrá og þá á ég við nýja stjórnarskrá grundvallaða á frumvarpi stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum. Það vill nefnilega þannig til að þetta tiltekna mál hefur fengið ofboðslega mikla athygli fyrir alls kyns atriði sem ekki að finna í málinu sjálfu. Fólk hefur haft áhyggjur af því að það brjóti upp á við stjórnarskrá, að það feli í sér sæstreng eða auki líkun á honum, eða feli í sér hækkun á verðlagi eða uppskiptingu fyrirtækja eða einkavæðingu eða aukna markaðsvæðingu, og eftir því sem ég fæ best séð, og ég nálgast málið bara heiðarlega og með opnum huga fyrir öllum sjónarmiðum, að ekkert af þessu sé rétt, ekki neitt af þessu. Og það sem meira er að mér finnst þetta mjög augljóst að við að lesa gögn málsins, staðreyndir málsins, og ég vil bara henda hérna út. Það snýst ekki um það að ég einn hafi aðgang að einhverjum heilum sannleika, það snýst um staðreyndir sem allir hafa aðgang að. Það eru til staðreyndir í þessum heimi. Við erum öll hérna sammála um það að við séum inni í þessu herbergi, það er staðreynd, það er ekki skoðun, það er ekki viðhorf, það er ekki háð því hvernig við lítum á málið, það bara er þannig. Og við vitum það öll, og við þurfum ekkert að deila um það. Og það eru þannig hlutir sem að varða þetta mál. Hvað sé skrifað í samninginn sjálfan, hérna inn í orkupakkann sjálfan. En ég ætla ekki út í það fyrir hugsanlega í lok þessarar ræðu ef ég hef tíma til þess. Mér langar til þess að vekja athygli á því að það eru atriði í þessu sem hafa verið umdeild sem að ég hygg að væru ekki ástæða svo mikillar umræðu ef við værum nú þegar búin að fara samkvæmt þjóðarviljanum í þjóðaratkvæðagreiðslunni 20. október 2012 og setja hér á nýja stjórnarskrá lýðveldisins Íslands á grundvelli frumvarps stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum. Og nú kannski hugsa margir með sér, já, auðvitað, það er hérna þjóðaratkvæðagreiðsluákvæði sem skiptir máli í þessu samhengi, og það er rétt, það skiptir máli í þessu samhengi. En það er annað ákvæði sem er mjög misskilið að mínu mati, ekki bara af fólki sem fylgist ekki með, heldur bara flestum, og það er framsalsákvæði. Í stjórnarskrárstaðarinu 2013-16, þegar fulltrúar flokkana reyndu að koma sér saman einhverjar 4 breytingar á stjórnarskrá, þá var þar á meðal upprunalega tillaga framsal valds. Og er eðlilega viðkvæmt málefni sem að fólk eðlilega hefur misjafnar skoðanir á. En það fór ekki með í lokapakkann vegna andstöðu einhverra flokka þar inni. Og allt er góð með það. En í umræðunni þá er oft gert ráð fyrir því að framsalsákvæði í stjórnarskrá þýði sjálfkrafa útvíkkun heimilda til að framselja vald til erlenda stofnana. Og svo er ekki. Það fer allt eftir því hvernig framsalsákvæðið sé. Vegna þess að þótt það sé ekkert framsalsákvæði í stjórnarskránni í dag, þá er framsal valds samt heimilt og er framkvæmt. Við erum jú í NATO, við erum í EES og við erum í Sameinuðu þjóðunum. Og við höfum framselt vald. Spurningin er alltaf einhver svona fræðileg frá ýmsum lögspekingum, háttvirtum og hæstvirtum lögspekingum það hversu langt með ganga, og það á við erindi hérna. Í þessu máli fáum við álit eins og segjum Skúla Magnússonar, háttvirts fræðimanns.
eða þeirra sem hafa verið hérna oftar nefndur nafn heldur flestir aðrir fræðimenn hugsa ég nokkuð tímann. En það hins vegar ekki skýr lína sem við fáum þar. Þessi fræðimenn eru ósammála ákveðin atriði og við höfum í raun og veru afskaplega litla leiðsögn það hér á Alþingi nákvæmlega hvað þessi lína sé. Við þurfum alltaf að meta það einhvern veginn huglægt og þurfum í raun og veru bara að velta fyrir okkur hvaða sérfræðingur segir hverju sinni. Og þetta óskýrt, virðulegi forseti. Það þýðir ekki að við megum ekki framselja vald, við megum það og við gerum það. Og það stenst stjórnarskrá að mati þessara lögspekinga. En hvergi línan skýr. Og það þess vegna sem við þurfum framsalsákvæði. Það ekki til þess að útvíkka heimildir til að framselja vald, heldur til að skýra þær. Þannig að það sé einhver lína. Þannig að það sé einhver mörk sem við getum sett sem algjör. Og þurfum ekki alltaf að vera að berjast hér inn í þingsal eða nefndum eða í umræðu það hvort eitthvað sé nær því að vera stjórnarskrárbrot eða fjær því að vera stjórnarskrárbrot. Nú það ekki víst að línan verði nokkuð tíman algjörlega fullkomlega skýr, en hún getur verið ansi mikið skýrari en þetta. Þetta álíka skýrt úr stjórnarskrá Bretlands sem ekki skýr. Alls ekki. Og minnir mig satt best að segja pínlítið á sharia-lög sem fara svolítið mikið eftir því hvað hinn og þessi fræðimaður segir og svo það bara eftir því hvaða fræðimann maður aðhyllist hvernig lögin skulu túlkuð. Og það afleidd staða fyrir einhvern sem á að vera akkeri í okkar þingvinnu sem auðvitað að setja hér lög og samþykkja samninga við erlend ríki ef við teljum það í samræmi við okkar hagsmuni og að sjálfsögðu stjórnarskrá. En það vill svo til að í frumvarpi stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum þar framsalsákvæði og þar eru takmarkanir á því. Auðvitað það allt byggt á sömu lögfræði og hefur verið svona meira minna við lýði, nema það að slíkt ákvæði, ef við myndum setja það hér, hefði þó allavega lýðræðislegt umboð og einhvers konar lagalegan skýrleika. En í dag getur maður ekki sagt að það sé mjög lýðræðislegt umboð að fræðimenn með fullri virðingu fyrir þeim hafi gegnum áratugana rás komist að einhverjum meginlínum sem séu í samræmi við stjórnarskrá sem algjörlega þögul efnið. Það ekki lýðræðislegt, virðulegi forseti, og það ekki gagnsætt. Og það hjálpar okkur ekki hér í þingstörfunum. Og þess vegna vil ég meina, framsalsákvæði stjórnarskrá varðar þetta mál. Ekki til þess að gera það auðveldara, heldur til að gera það skýrara hvað við erum að tala þegar við tölum framsal valds. Það annað ákvæði sem varðar þetta sem ég nefndi hérna áðan, sem þjóðaratkvæðagreiðslu ákvæði. Og nú hefur komið hér fram þingmál frá hv. þingmanni, 8. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, Ingu Sæland. Og það mál felur í sér þjóðaratkvæðagreiðslu, ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu, samþykkt 3. orkupakkans. Nú ætla ég bara að segja það strax. Það mér algjörlega meinalausu að haldin verði þjóðaratkvæðagreiðsla málið. En fyrir mér það lykilatriði þegar kemur að þjóðaratkvæðagreiðslum að þær séu til þess að efla þjóðina og löggjafarvald almennings, borgarans, kjósandans, ekki okkar hérna. Ég hef margoft gagnrýnt þetta í gegnum árin. Að mér finnst það ekki lýðræðislegt þegar stjórnmálamenn fara að ákveða það allt í einu, þetta mál mér hjartans mál, ég ætla að leggja til að þetta mál fari þjóðaratkvæðagreiðslu. Mér finnst það ekki heldur lýðræðislegt. Og meðan ég man, á þess að sé að líka neinum við neitt, þá bara hafa mjög slæmi stjórnmálamenn stungið upp á slíku þegar það hentar þeim, þegar þeir telja sig hafa þjóðina með sér liði, þegar þeir telja það styrkja sinn málstað. Og að mínum mati beint lýðræði ekki til þess að styrkja málstað tiltekinna stjórnmálamanna eða efla þá í sínu starfi. Það til þess að halda valdinu þar sem það á heima, sem hjá þjóðinni sjálfri. Með öðrum orðum, frumkvæðið á að koma frá kjósendum sjálfum. Þannig að mér finnst mikilvægt að í stjórnarskrá sé ákvæði þjóðaratkvæðagreiðslu, það sé skýrt, það sé fyrirfram vitað hvað valdi þjóðaratkvæðagreiðslu, það sé hluti af lögformlegu ferli, ekki svona góðfúðslegri væntingu til stjórnmálamanna að þeir virði einhvern vilja. Þeir ekkert að þurfa að virða þann vilja. Niðurstaðan á bara að standa. Alveg eins og ef forsætisráðherra hérna hefði löggjafarvaldið og geti bara sett lög að hann myndi svona góðfúslega spyrja þingið álit bara svona til að það myndi gefa skoðun sína en að forsætisráðherra þyrfti ekki að fara eftir því áliti. Það fráleitt. Maður myndi valla að kalla það lýðræði, það? Og þess vegna finnst mér ekki vera beint lýðræði að halda ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslur að frumkvæði stjórnmálamanna. Mér finnst það bara ekki lýðræðislegt. Það sem lýðræðislegt að halda bindandi þjóðaratkvæðagreiðslur að frumkvæði kjósenda og það snýst ákvæðið í frumvarpi stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum.
Í frumvarpi stjórnlagaráðs er talað 10%, að 10% kjósenda geta mótmælt máli sem Alþingi hefur samþykkt og þá fari það í bindandi þjóðaratkvæðagreiðslu og niðurstaðan bara stendur. Það er bara hluti af löggjafarvaldinu í þeim pakka. Það er ekki spurning það hvort að stjórnmálamenn síðan standi við einhver lofur og allt það, allur sá fíni djass. Bara hluti af löggjafarvaldinu, eins og það á að vera. Það er vald til borgaranna. Það er valddreifing, það er beint lýðræði. Það er fallegt. En það er kveðið á 10%. Í dag eru á kjörskrá það bil 250.000 manns, cirka, pluss mínus einhver þúsund. Þannig að þetta væri 25.000 manns eða svo sem þyrftu að mótmæla frumvarpi eða þingmáli sem að Alþingi hefði samþykkt til þess að úr yrði þjóðaratkvæðagreiðsla. Nú hefur þeim undirskriftum ekki verið skilað ennþá. Seinasta talan sem ég heyrði var 13.400 og eitthvað frá hópnum Orkunni okkar. Ofan á það má líka nefna að það eru samt sem áður ákveðnir fyrirvarar gerðir í frumvarpi stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum við það hvað sé tækt í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þar á meðal eru til dæmis fjárlög og því líkt, mál sem varða ríkisborgararétt og mál til að framfylgja þjóðréttarlegum skuldbindingum. Mér er ekki ljóst ennþá, verð ég að viðurkenna, hvort að þetta mál sé þannig. Ég bara er ekki viss það og er ekki viss ég get orðið viss það fyrr en að það er búið að skila einhverju 25.000 undirskriftum og við getum fara að ræða það alveg sérstaklega. Þannig að það er ákveðin fyrirvari þar. En þegar við ætlum að beita lýðræðinu þá þarf að vera skýrt, það þarf að vera fyrirfram ákveðið og það þarf að vera úr höndum okkar stjórnmálamanna og vera höndum almennings. Það er beint lýðræði, virðulegi forseti. Og það er í frumvarpi stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum. En minnir forseti á tímamörk. En 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í síðara sinn. Og fyrstur veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni fyrir ágæta ræðu. Hann kom inn á það áðan hvað væri skrifað í orkupakkann sjálfan og í andsvari reyndar. Og það hafa verið margar ræður fluttar það og flestar eru þess eðlis að það er mjög þröngt horft á texta. Og mér langar til að ræða það aðeins hérna að innri markað og gerðir Evrópusambandsins sem að lúta einkum af sérleyfis- og samkeppnisþáttum og jöfnu aðgengi að markaðsbúskap raforku og jarðgasviðskiptum. Þar segir að með 3. orkutilskipuninni er gengið lengra í að stuðla að virkum raforkumarkaði með því að tryggja aðskilnað í eignarhaldi í flutningsstarfsemi frá markaðsaðilum og raforkueftirlit tryggt með ýmsum úrræðum og sjálfstæði þess tryggt. Þetta er mjög opið ákvæði. Hvernig skyldi þá vera rétt að túlka slíka yfirlýsingu? Ég get ekki skilið það öðruvísi en að ef það á að tryggja virkan markað þá er næsta víst að 80–90% markaðshlutdeild myndi vera álitin einokun, eins og til dæmis í tilfelli Landsvirkjunar. Og í reglugerð 713/2009 segir meðal annars aðildarríkin skulu vinna náið saman og fjarlægja hindranir í vegi viðskipta með raforku og jarðgasi við landamæri í því skyni að ná fram markmiðum bandalagsins á sviði orku. Mat á áhrifum tilfanga sem miðlægsstofnun leiddi í ljós að óháð miðlægsstofnun hafi til langs tíma litið fjölmarga kosti umfram aðra valkosti. Stofna skal samstarfsstofnun eftirlitsaðila sem er ACER til að bæta gloppur í löggjöfin og vettvangi bandalagsins, stuðla að skilvirkri starfsemi innri markaði fyrir raforku og jarðgas og stofnunin skal einnig vera landsbundin eftirlitsyfirvöldum kleift að auka samvinnu sína á vettvangi bandalagsins og auka gagnkvæman þátt í bandalagstengdri starfsemi. Telur hv. þingmaður að það sé langt seilst að ræða hér við þessa umræðu framtíðarskipan orkumála og möguleg áhrif samþykktar orkupakka 3? Og svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn. Virðulegi forseti, nei, mér finnst alls ekki of langt seilst og mér finnst bara fínt að það sé mikil og ítarleg umræða þetta. Hvart ekki undan því, mér finnst það bara ágætt og hún mætti vera lengri en mín vegna. Það er mér algjörlega meinalaust að þessi umræða taki bara allan þann tíma sem hún þarf til þess að sannfæra hvern og einn allavega upp að því marki að viðkomandi telji sig ekki hafa meira til málanna að leggja. Kannski verður það aldrei, það má vera. En hvað varðar þennan texta í sambandi við hindranir, þá náttúrulega er það eitt af megin markmiðum Evrópusambandsins og EES að koma í veg fyrir hindranir á markaði almennt. Hindranir sem koma í veg fyrir samkeppni eða frjálst flæði fólks, vöru, þjónustu og fjármagns. Þetta eru 4 frelsið í EES-samningnum. Og það er heila markmiðið. Og það er jákvætt.
Það er gott. Það eigi ekkert að vera einhverjar hindranir af hálfu stjórnvalda gagnvart frjálsum viðskiptum, hvort sem það er með orku eða eitthvað annað. Nú, það sem mig grunar að geti hins vegar valdið því að fólk ótti svolítið þennan hluta sé samhengið við sæstreng. Það er í raun og veru það eina svona málefnalega sem að ég sé sem að gæti útskýrt andstöðu við það að fjarlæga hindranir á verslun með þessa þjónustu, þessa vöru, orku. En í því orkupakkanum er ekki tilgreint neitt sem að neyður okkur eða hvetur til þess að vera með sæstreng eða byggja sæstreng, heldur gerir ráð fyrir því að það þurfa að setja ákveðnar reglur þær tengingar sem þegar eru til staðar til þess að tryggja neytendavernd, gagnsæi og samkeppniseftirlit, sem er allt jákvætt og allt gott. Þannig að mig grunar að þarna sé einhver misskilningur á ferð í umræðunni gagnvart þessu hugtaki, hindranir. Það er ekki verið að tala það að ekki sé til sæstrengur. Það er ekki hindrun í skilningi 3. orkupakkans. Og þetta er ekki ein af þeim staðreyndum sem ég átti við, bara svo það sé sagt. Það er ekki bara staðreyndir í 3. orkupakkanum, það er líka ýmislegt sem þarf túlkun. Ég bara var að kvarta undan þessum áðan vegna þess að mér finnst fólk oft koma hérna í pontu og segja eitthvað sem er á skjön við staðreyndir og segir eitthvað sem er ekki að finna í orkupakkanum. Eins og til dæmis það að okkur beri, þetta komi eignarhaldi á auðlundum við eitthvað svoleiðis. Það er staðreynd að svo er ekki. Það er bara spurning hvort fólk lesir það ekki. Hvað varðar hins vegar það sem hv. þingmaður nefndi, þá finnst mér allt í lagi að ræða það, en þá er líka skýringin. Hindranir felast ekki í því að sé ekki til sæstrengur, hindranir felast í eitthvað sem stjórnvöld gera til að takmarka með ómálefnalegum hætti frjálsa verslun með vöru og þjónustu. Og enn minnir forseti á tímamörk, en nú veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Varðandi þetta að það séu engar hindranir fyrir hendi, þá má velta því fyrir sér að hindranir geta verið, og ég ætla nú kannski að fá að gera það umræðuefni hérna í ræðu síðar í kvöld, sem ég á eftir að halda, sem að fjallar skýrslu orkupakka 4, sem er bein afleiðing og eðlilegt framhald af því sem við erum að gera hér. Að það til dæmis fjallað möguleika til tengingar inn á flutningskerfi raforku. Og þar blasir það við að aðilar sem að framleiða raforku geta gert kröfu það að fá að tengjast inn á flutningskerfi, jafnvel þó að flutningsgetan sé ekki til staðar. Það myndi þá koma í hlut ríkisins að byggja upp það flutningskerfi til þess að geta annað þeirri þörf til að koma orkun á markað. Þetta mun hafa áhrif á okkur Íslendinga, því að það eru við sem að fjármagnum þetta. Hefur hv. þingmaður engar áhyggjur af því að við séum ekki nógu langt komin í umræðunni að ræða framtíðarskipan orkumála? Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Reykjavík Norður Helgi Hrafn Gunnarsson og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti, ég ber virðingu fyrir ítrekuðum kvörtunum forseta, en mér finnst okkur bara vanta meiri tíma til að ræða þetta. Ég verð að segja eins og það er. Virðulegi forseti, ég get ekki sagt ég hafi neina sérstakar áhyggjur af því. Mér finnst það bara svolítið vera staðan. Við erum þá bara að ræða það áfram eins lengi og við þurfum, stöðu orkumála, nú sem seinna. Ég verð að viðurkenna það að ég hef ekkert skoðað 4. orkupakkann, en hann er ekki hér til umræðu, en er alveg opinn fyrir öllum sjónarmiðum í því. Og reyndar kemur til með þetta mál kemur til með að vekja áhuga minn á því vegna þess að mér finnst orkumál mjög áhugaverð í kjölfar þess að hafa kynnt mér þetta tiltekna mál. Aftur á móti þá hef ég ekki trú á því, með þessum fyrirvara, þá hef ég ekki trú á því að 4. orkupakkinn frekar en aðrir skyldi stjórnvöld til þess að byggja eitthvað eða búa til einhver mannvirki eða grunnvirki. Ég veit ekki til þess að það hafi gerst. Ég hef ekki trú á því að það geti verið innan valdsins EES eða ESB. Slíkt alltaf hljóta að vera ákvörðun staðbundinna yfirvalda, í þessu tilfelli hvað var að sæstreng til Evrópu, Alþingis. Og ég hef ekki séð nein gögn gegn þeirri túlkun minni ennþá. En ég er opinn fyrir umræðunni og hlakka til að ræða 4. orkupakkann hvenær svo sem verður þörf á því. Nógu nóttin, sagði draugurinn. En nú tekur til máls og veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, þetta er áhugaverð umræða. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna sem tók á ansi mörgum hlutum. Það sem ég hjó sérstaklega eftir, það var stjórnarskrárákvæðið sem lagt var fram í tillögu stjórnlagaráðs. Og það sem ég er að velta mest fyrir mér, það er hvernig
sú tillaga stjórnlagaráðs öðruvísi heldur en sú tillaga sem liggur núna inn á samráðsgátt stjórnvalda. Þar sem er verið að velta fyrir sér stjórnarskrárákvæði umhverfisvernd. Hver munurinn? Það þar fjallað auðlindir og veiting heimilda. Það eru svokallaðir nýtingarsamningar og ég þá að velta fyrir mér í þessu sambandi hvort að hv. þingmaður hafi eitthvað skoðað þetta og hvort hann telji hreinlega þessa tillögu sem liggur inn á samráðsgáttinni vandaða og hvert hún muni leiða okkur hreinlega, hvort að þetta sé eitthvað sem við þurfum að skoða betur. Svarar andsvari. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það reyndar ekki að mér vitandi framsalsákvæði á samráðsgátt ríkisstjórnarinnar, en það vissulega auðlindaákvæði og umhverfisákvæði. Það reyndar annað ákvæði sem mér finnst líka vænt að ræða samhengi við þetta mál, vegna þess að ég held að það ákvæði, óháð því nákvæmlega hvað útfærsla sé farin, frumvarp stjórnlagaráðs, afleidd skjöl eða það sem inn á samráðsgáttinni, að það myndi svara áhyggjum fólks. Áhyggjum sem ég tel ekki vera á rökum reistar, en það myndi svara áhyggjum. Og mér finnst alltaf betra að fólk þurfi ekki að hafa áhyggjur af einhverju. Með öðrum orðum finnst mér mjög mikilvægt að við höfum auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Mér endist ekki tíminn, því miður, til þess að fara ítarlega í andsvari í gegnum muninn á auðlindaákvæðinu eins og það í samráðsgátt miðað við hvernig það í frumvarpi stjórnlagaráðs og afleiddum skjölum. Það í eðli sínu frekar umfangsmikið atriði og krefst þess að við skiljum hugtök á borð við þjóðareign og förum út í eignarréttarleg atriði og þess háttar og sömuleiðis hvert markmið greinarinnar sé, sem það að tryggja það að auðlindir verði í þjóðareign og til dæmis að myndi ekki varanlegan eignarrétt í gegnum einhverjar hefðir eða eitthvað svona óbein eignarréttindi. En það mjög viðamikil umræða. Reyndar þá verður haldinn fundur hjá Pírötum bráðlega. Ég man ekki nákvæmlega dagsetninguna akkúrat núna, en það verður fundur hjá okkur þar sem ég ætla að kynna þetta fyrir mínu flokks meðlimum og halda umræður það. Eins og ég segi, virðulegur forseti, ég get eiginlega ekki farið af neinni nákvæmni eða neitt ítarlega út í auðlindaákvæðið eða muninn á þessum tillögum. Þó skal ég segja að það eru allir sammála það að það eigi að vera ákvæði þjóðareign á auðlindum í stjórnarskrá. Ég veit ekki neitt flokk sem á móti því. Ágreiningurinn snýst fyrst og fremst að minni reynslu gjaldtöku, hvernig henni skuli háttað, á hvaða forsendum hún skuli vera og hvernig það skuli orðað í meginefni ákvæðisins og sömuleiðis í greinargerð. En nú tímabúinn, virðulegi forseti, en samt þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna vegna þess að hún góð, mikilvæg og varðar málið. Þá tekur til máls öðru sinni, veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta svar. Það nefnilega dálítið gaman að velta þessu fyrir sér og ég veit að hv. þingmaður áhugamaður þessi mál og hvernig maður krifur texta. Það nokkuð glöggur á að finna ýmislegt í texta. Það var umfjöllun í Morgunblaðinu daginn þar sem segir EES-reglur kalla á útboð nýtingarréttar. Og þar talað þetta stjórnarskrárákvæði í samráðsgáttinni og þar verið að velta því upp. Þá segir í greinargerð með leyfi forseta að slík gjaldtaka geti meðal annars farið fram með nýtingarsamningum og vísað til nýlegra samninga ríkisins nýtingarheimildir vatnsafls. Og ég að velta fyrir mér þeirri spurningu hvort að þetta geti hreinlega verið rétt í sambandi við EES-samninginn, hvort við séum að opna eitthvað á það að þarna verði leyfi að þetta verði sett inn í stjórnarskrá með þessum hætti. Vona að þingmaður skilji mig. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að ég skil ekki alveg samhengið milli EES og þess sem varðar gjaldtöku fyrir nýtingu á auðlindum. Ég náttúrulega hef skoðað þessi tvö atriði kannski í svolítið
svolítið ólíkum vettvöngum og hef ekki sett þetta í samhengi, en það veit ekki alveg hvað EES-samningurinn ætti að geta haft að segja það, satt best að segja. Og ég veit ekki hvers vegna myndi gera það. Ég veit ekki hvers vegna EES eða ESB myndi hafa áhuga á því. Ég fatta það ekki alveg, vegna þess að ESB er ekki eitthvað fyrirtæki sem vil græða sem mestan pening. Þetta er alþjóðleg stofnun sem er samansett úr mörgum þjóðríkjum sem reyna að koma sér saman með eitthvað reglur til þess að stefna einhverjum sameiginlegum gildum til þess að þessi 500 milljón manna markaður pluss að hann virki sem best. Og það er annað heldur en að einfaldlega setja eitthvað gjald og taka peninga af einhverjum þjóðum. Ég sé það ekki alveg þannig. En hvað varðar gjaldtökuna sem hefur verið rædd í sambandi við auðlindaákvæði, þá er ekki loku fyrir það skotið að eðlileg gjaldtaka af einhverju auðlind geti verið lág eða jafnvel engin eftir því eðli auðlindarinnar og hvernig skuli nýta hana. En ég sé ekki alveg samhengið við EES verði að viðurkenna, virðulegi forseti. Þá er andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir ræðuna. Það eru nú liggur það fyrir að þessir svona meintu fyrirvarar sem við höfum kallað svo efasemdar fólk innleiðingu þessa pakka. Einhverjir þeirra eru til að mynda breytingar á raforkulögum sem snúa að Orkustofnun annars vegar og fyrir lagningu sæstrengsins hins vegar. Við tökum svona 2 efnismestu atriðin út úr þessu, út úr lagabreytingunum sem framundan eru. Nú hefur hv. þingmaður starfað við forritun langa hríð og slíkt veit ég lítið, en mér er sagt að það skipti miklu máli að hlutir gerist í réttri röð í þeim bransa. Það er ekki svona kostur. Þá langar mig til að spyrja hv. þingmann. Nú verður að þessari þingsályktun samþykktri, þá getur utanríkisráðherra innan dagsins gefið út innleiðingarreglugerðina og þannig að öll atriði snúa að reglugerðinni verða orðin virk, en lagabreytingarnar eru ókláraðar. Hver er skoðun hv. þingmanns á því að hlutirnir séu gerðir svona, hvað skal segja, svolítið í rangri röð í trausti þess að lagabreytingafrumvörpin verði kláruð svona bara því menn eru búin að lofa því. Því að það er auðvitað þannig að meiri hluti þeirra þingmála sem eru nefnd núna munu daga þar uppi. Það held ég að sé alveg augljóst miðað við þann mikla fjölda sem er þar inni. Og ég er nokkuð viss að forseti hristir ekki einu sinni hausinn þegar ég held því fram. Forseti bara hugsa tímamörkin. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, í forritun nú yfirleitt ekki einhver ein ákveðin tímaröð sem er nauðsynleg. Hlutirnir geta gerst á mismunandi hátt eftir því hvað menn er að gera hverju sinni, og mér finnst það vera alveg eins með þetta. Svona, ef ég er alveg hreinskilinn samt, þá er ég alveg viss að líkingin eigi við, en ég sé ekki alveg þennan punkt með að það gerist ekki í réttri röð. Fyrirvarinn sem er settur er ekki settur til þess að EES fá eitthvað að frétta því hvort það sé í gildi hérna ekki. Það bara liggur hlutarins eðli að þessi ákvæði gilda ekki á Íslandi á meðan enginn er sæstrengurinn. Þetta eru ákvæði sem varða bara þær aðstæður sem sæstrengur þegar komin. Hins vegar að þá er það álit fræðimanna að það geti verið stjórnarskrárlegu vafi í sambandi við þessar valdheimildir sem fara til EES samkvæmt 7. til 9. grein reglugerðar nr. 713/2009. Nú er alveg rétt að halda til haga í kjölfar allrar þessar umræðu. Það eru alls ekki allir fræðimenn á þessari skoðun. Það eru frekar svona svokallaðir íhaldssamir fræðimenn og ég er ekki sammála þeim. Ég tel fyrirvarann ekki þörf. Ég tel þetta ekki brjóta í bága stjórnarskrá, vegna þess að ég tel valdaframsalið vera skýrt afmarkað og á afmörkuðu sviði, eins og það heitir á fræðimálinu. Og mér finnst það meira þess að mjög skýrt, og ég gæti tekið til nákvæmlega hvaða efnisatriði það séu í 8. grein reglugerðarinnar sem ég er ósammála hv. fræðimönnum sem afmarkar þessi tilteknu atriði. Það er að segja hvort að valdheimildirnar séu skýrar og á afmörkuðu sviði.
Fyrirvarinn, lagalega rökin fyrir fyrirvörunum hins vegar sá að jafnvel þótt að greinarnar taki ekki til framkvæmda á Íslandi á sæstrengs, að þá eigum við samt að hafa löggjöfina á Íslandi í samræmi við stjórnarskrá, jafnvel ef það reynir ekki á það. Þetta meira svona hvað maður segja, þessi forritari myndi segja ákveðið fagurfræði eða svona, maður vill hafa hlutina hreina, maður vill hafa það hreina. Og fyrirvarnir eru til þess, þeir eru fyrir Ísland. Þess vegna kalla til heimaborgs á Íslandi, eða uppnefnt þannig. Það finnst þetta kemur ekki við hvað EES finnst málið. Það snýst það hvort að lögin sem við setjum séu í samræmi við stjórnarskrá. Og núna er óumdeilt að meðal þessara fræðimanna að svo sé. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, er það skoðun hv. þingmanns Helga Hrafns að það sé óumdeilt stjórnarskráratriði í þessu máli að teknu tilliti til þess að margtilvitnaðir fræðimenn Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Hirst virðast leggja upp með þann skilning að það sé verið að fresta hinu stjórnskipulega vandamáli. Ég bara átta mig ekki á því hvernig hv. þingmaður getur slitið þetta tvennt í sundur. Auðvitað eru stjórnskipulega vandamálið ennþá til staðar þó að því sé frestað. Rétt eins og fyrir allnokkru síðan svokallað greiðsluskjól til 7 ára, það núllaði ekki út kröfurnar sem uppi voru, heldur fór bara tíminn að líða. Þannig að ég skil ekki hvernig hv. þingmaður kemur því heim og saman að stjórnskipulegu álitaefnin séu svona leyst til enda með þessar útfærslu á sama tíma og þessi fræðimenn beinlínis segja að það sé bara verið að fresta vandamálinu. Svarar andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ef það lægi fyrir einhver áætlun núna eða samþykkt Alþingis það að leggja sæstreng, þá væri ég sammála hv. þingmanni. En svo er ekki. Þannig að þegar við segjum fresta í þessu samhengi, þá erum við að segja að stjórnarskrárlegi vafinn, hann kemur málinu ekki við fyrr en það verður ákveðið að leggja sæstreng, sem alls kostar óvíst að nokkuð tímann verði. Og ég vona að verði aldrei að svo stöddu, sjáum til hvað 20 ára loftslagsbreytingum hafum það að segja reyndar, en það liggur ekkert fyrir nein ákvörðun eða áætlun að leggja sæstreng. Og þess vegna sé ég ekki að þarna sé neitt í rangri röð. Málflutningur hv. þingmanns, hann gerir svolítið ráð fyrir því að það verði lagður sæstrengur, að það sé búið að ákveða það. En það sem að ég held hins vegar að gerist, vegna þess að þessar ákvörðun þessu vafaatriði frestað innan gæsalappa, að þá kemur það mál upp ef tillaga kemur hingað til umræðu að leggja sæstreng, sem ætti þá að torvelda öll þessi hræðilegu vandamál, verðlagshækkanir og allt það sem að andstæðingar þessa máls hafa svo miklar áhyggjur af. Þannig ég hefði haldið að það myndi aðeins róa hv. þingmenn að vita það, að þetta mál torveldar lagningu sæstrengs og þar með þau vandamál sem hv. þingmenn hafa mestar áhyggjur af. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða orkupakka 3 og það sem eiginlega kannski vekur mestu furðu í þessar umræðu er hvaða ríkisstjórn er við stýrið að stýra þessu pakka inn, vegna þess að það eru 3 stjórnarflokkar sem hafa, held ég, engin á sínu stefnuskrá að ganga í ESB. En samt á að keyra þennan 3. orkupakka í gegn. Það sem er líka kannski undarlegt við þessu að í svona venjulegu að þarna er verið að reyna að láta okkur gleypa heilan kjúkling í einu bita. Yfirleitt ef við erum að mata einhvern að til dæmis barn eða eitthvað, þá brytjum við þetta niður í smábita. Og það er núna sem við búum að gera. Það var reynt einhvern tímann áður fyrir að fá okkur til þess, en það sem ég er að segja í dag er það
fyrst kom pakki 1, svo kom pakki 2, svo kom pakki 3 og svo kom pakki 4 og 5 og ég veit ekki hversu margir bitar þetta verða. En þá verða smá bitar og þeir eru að koma svona með jöfnum millibili. En það sem er kannski mesta furða í þessu er þessi þriðji biti. Hann hlýtur að hafa verið hrikalega segur. Bara algjör segildi sem er ekkert hægt að tyggja. Vegna þess að það er búið að vera jafnla á honum með það í 9 ár. Og þeir hafa greinilega ekki getað tuggið sig í gegnum hann, þannig að þeir alltaf bara gleypa hann. Og það getur vel líka hættulegt, vegna þess að þetta getur staðið í manni, stór biti. Vegna þess að við erum að tala safn ESB-gerða sem varða innri markað fyrir raforku og gas innan ESB. Við erum að tala hluti innan ESB. Hluti sem eru fyrir innri markað Evrópusambandsins og það er ekki ásættanlegt að við sem erum fyrir utan ESB og viljum ekki tilheyra ESB séum látin kyngja þessum ESB-gerðum án þess að þjóðin fái nokkru þar ráðið og þess vegna væri þetta ósköp eðlilegt að við myndum halda þjóðaratkvæðagreiðslu um þetta en það er þetta aldrei á borðum vegna þess að það er vita mál og þjóðin vill þetta ekki. Ég fór að gamni mínu þegar ég fékk þessa tillögu til þingsályktunartillögu fram og þetta er gefið upp í 8 liðum og það fyrstu 4 eru reglugerðir framkvæmdastjórnar Evrópuþingsins og síðan koma tilskipanir 2, svo kemur ákvörðun framkvæmdastjórnarinnar. Þannig að ég fór að skoða þetta allt saman. Ég sá þarna það að 93 2017, 713 2009, þetta eru endalausar ESS. Og ég fór nú að fletta og þetta var alltaf meira og meira. Og ég hugsaði mér, það var nú gaman að telja hversu margar ESS reglugerðir, tilskipanir og ákvarðanir væru í þessum bæklingi. En ég var ekki komin á blaðsíðu 3 eða 4 þegar ég sagði bara eins og í laginu Rauða reglugerð hætti að telja, þetta er ég. En ég bara hætti að telja vegna þetta er ESE, þetta er endalaust. Þetta er ótrúlegur fjöldi reglugerða og tilskipana sem eru þarna. Og síðan er það undarlegasta sem ég hef fengið á tilfinninguna í þinginu þegar maður sér allar þessar ESS og reglugerðar tilskipanir og hvað sem þetta heitir, að hvað við höfum lítið að segja. Þetta virðist vera færibændavinna, þetta virðist vera búið að ákveða þetta allt, melta þetta, kyngja þetta ofan í okkur og við höfum bara stimpla þetta. Og við eigum eiginlega ekki að geta, það sem er kannski undarlegast í þessu er það að við hér á þinginu eigum að bara taka það sjálfsagðan hlut. Núna bara stimplum við þetta er bara búið. En mér finnst að við eigum einmitt að fara í gegnum þetta og senda þetta tilbaka ef okkur líkar það ekki og semja upp á nýtt. Það hlýtur að hafa að vera okkar réttur hér í þinginu því við erum löggjafarvaldið. Við eigum að hafa þennan rétt til þess að senda þetta aftur heim í föðurhúsuna ef okkur líkar það ekki. Síðan reynum við að semja og það hlýtur að fyrst þetta er samningur þá hlýtur það ætti að vera mjög auðvelt fyrir þá í Evrópusambandinu að samþykkja það. Ég meina, þeir ekki lýðræðislegir? Kannski erfitt að segja það. Hingað til hef ég ekki fundist það. Þannig að, en það mætti reyna. Og það er ekkert þau segir það að ég hef ekkert á tilfinningunni þó við myndum senda þennan pakka tilbaka og okkur sparkað út úr ESS-samstarfinu. Ég held að það sé lítil hætta á því. En við gætum þá minnskosti gefa okkur betri tíma til þess að átta okkur á því hvað er í gangi og hvernig við getum tryggt það að
okkar orka, hvort sem þetta er raforka, vatnsorka eða hvaða sé okkar eign. Hún sé ekki markaðsvara. Það sé ekki þannig markaðsvara að það sé hægt að ræna arðinnar frá þjóðinni. En því miður, það virðist vera það sú raunin vegna þess að það virðist vera mjög mikill ásókn í raforku fyrirtækjunum og erlendir sjóðir virðast vera komnir þar framarlega og þegar maður horfir yfir allar þessar reglugerðir, tilskipanir, ákvarðanir, þá fæ ég svona tilfinningu, ég var að velta fyrir sem áðan svona einhverju sem gleypir allt og þá kom í huga svarthol. Og það nefnilega sannlega þetta hálfgert ESB svarthol sem gleypir vegna þess að það virðist ekki vera nein ljósklæta í þessu og þar af leiðandi kannski þetta samnefnari fyrir því að þetta svarthol sem gleypir allt og vill eiga allt og mér sýnist þeir stefna því að þeir vilja eiga og ráða yfir orku allra þeirra sem innan ESB og ESS. Það virðist vera stefnan og það virðist líka eins og var að koma fram í fréttum að þeir eru farin að óttast bæði í Frakklandi og voru ekki 5 eða 6 lönd sem að fá einhverja kæru á sig frá eftirlitsstofnuninni ESA, hvað hún heitir. Og ég veit ekki, ég er eiginlega komið með ESS samviskubit vegna þess að ég er nú bara búin að vera hérna á þessu þingi í rúmt ár og það eru nú nokkrar ESS samt reglugerðir, tilskipanir sem hafa farið í gegn og maður fékk einhvern veginn á tilfinningunum strax að það væri bara eitthvað sem maður ætti að stimpla. Það væri búið að semja þetta en svo fór ég nú að átta mig á því að þessar samningar þeir fóru fram hjá okkur hér á þinginu, það voru bara einhverjir aðrir sem samdu þetta og ofan í okkur. Við verðum átt okkur að þetta heildar orkupakki, það allt undir. Kannski ekki í þessu raforkupakka en það verður allt undir. Það búið að vera eins og ég sagði fyrr að það búið að vera eiginlega bit þetta ofan í okkur með smábitum og ágreinilega að halda því áfram. Ég oft verið að furða mig á því að þeir sem byggðu upp, þessi upphafsmenn sem byggðu upp kerfi raforkukerfið, hitaveitukerfið, vatnskerfið, að hvernig þeir myndu taka því í dag eða vissu hvað var í gangi, hvernig þeir myndu horfa á þetta í dag þegar þeir eru búin að berjast fyrir því með allar þeirri vinnu sem fór í þetta að svo ætlum við bara að afhenda Evrópusambandinu þetta. Það að fá yfirráð yfir því sem framtakssami menn og hér áður fyrr byggðu upp og kom á. Og við ætlum að gera þetta bara svona smátt og smátt og þetta enginn átt að segja því fyrir við erum bara komnir inn. Við erum komnir inn í ESB, við erum komnir inn með allt. Þeir eru búin að ná þessu. Og ef við horfum á það sem segir í þessari tillögu til þingsályktunar, þá segir á blaðsíðu 3, þá að finna, með leyfi forseta, þá að finna kafla varðandi hugsanlega lagningu raforkustrengs og að
gerð grein fyrir fyrirhuguðum lagabreytingum hugsanlega áhrif hér á landi. Með tillögunni fylgja 16 rafræn skjöl með helstu gögnum sem vísað er til. Við værum ofsalega næf, eins og maður orða það, eða ekki passasöm ef við trúum því virkilega að það verði ekki lagður og það á ekki að leggja sæstreng. Það segir sig sjálft, það á og það verður lagður sæstrengur ef við pössum okkur ekki og stoppum það. Og það segir sig sjálft og ef þessi strengur verður lagður þá erum við búin að missa yfir ráðin yfir orkuna okkar. Og það kemur einnig fram þarna, með leyfi forseta, öll EFTA-ríkin 3 innan EES tóku umrædda ákvörðun með stjórnskipulegum fyrirvara. Bæði Noregur og Liechtenstein hafa þegar aflétt stjórnskipulega fyrirvara af sinni hálfu. Ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar tekur ekki gildi fyrr en öll EFTA-ríkin innan EES hafa aflétt fyrirvaranum. Og það var eiginlega sorglegt að hlusta á þann sem kom í kastljós til að verja fyrrverandi dómari EFTA-dómstólsins, til að verja þessar innan orkupakka, að þegar hann spyrði okkur við að við værum bara viðhengi við Noreg og ættum ekki að hafa neinar skoðanir. Við flúðum Noreg og við erum sjálfstæð og við eigum að hafa sjálfstæðar skoðanir, óháð því hvað Norðmenn vilja eða vilja ekki. Síðan er eitt af því sem er mjög athyglisvert í þessum orkupakka og það er það sem kemur á blaðsíðu 16. Það segir við upptöku tilskipunar 203/54 EB í EES-samningnum var Ísland sem áður segir skilgreint sem lítið og einangrað raforkukerfi í skilningi tilskipunarinnar. Mögulegt var fyrir ríki sem flokkast sem slík að sækja undanþágu frá tilteknum ákvæðum tilskipunarinnar. Raforkukerfi Íslands er ekki lengur skilgreint sem lítið og einangrað í skilningi tilskipunar 2009/72 EB þar sem raforkuframleiðsla hér er verulega umfram þau viðmið. En það sem er kannski merkilegt við það er í kafla 5.6 tilskipun Evrópuráðsins 2009/73 13. júlí 2009. Tilskipun, með leyfi forseta, tilskipun 2009/73 EB kemur í stað tilskipunar 2003/55 EB sameiginlegar reglur fyrir innri markað jarðgas. Tilskipunin setur reglur skipulag og starfsemi jarðgasinnar, aðgang að mörkum, skilyrði og ferla varðandi leyfisveitingar og rekstur jarðgas. Markmið tilskipunarinnar er að skýra reglur sameiginlega innri markað með jarðgas. Með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 93/2017 er Ísland veitt undanþága frá þessu tilskipun þar sem hér á landi er ekki gasmarkaður og verður því ekki fjallað nánar þessa gerð hér. Ekki gasmarkaður á Íslandi. Jú, það er víst gasmarkaður á Íslandi. Eða gas framleitt og gas selt og gas brennt af því við notum það ekki. Brennt í stóru stíl. Og ég man ekki hvað marga strætó væri hægt að knýja hér á höfuðborgarsvæðinu með því gasi sem er verið að brenna á óþörfu og er ekki nýtt. En þessi tilskipun gildir líka raforkuna. Við erum ekki tengd Evrópu í dag með raforku og þar af leiðandi hefði þessi undanþága líka átt heima raforkuna. Alveg skilyrðislaust. Og þetta er ekki bara þarna, þetta endurtekið í kafla 5.8 og þar er við veita okkur undanþágu frá gasinu og það er eiginlega alveg stórfurðulegt að við skulum ekki hafa fengið þessa undanþágu og þess vegna ættum við eiginlega að senda þetta bara tilbaka, beint tilbaka og krefjast þess að við fáum bara þessu undanþágu fyrir rammanum. Málið búið. Og þá þurfum við ekkert að vera að rífast þetta lengur, þá er þetta bara, en sennilega kæmi það að hafa eitthvað annað enn á verra með fjórðapakkanum, en við erum bara að taka því. Og með leyfi forseta þá segir líka, fyrir liggur
að engin grunnvirki yfir landamæri er nú fyrir hendi á Íslandi sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaða ESB. Eigi þessi ákvæði því ekki við að hafa ekki raunhæfa þýðingu hér á landi að óbreyttu. Eins og greinir í öðrum kafla þá verður reglugerð því innleidd í íslenska rétt með venjulegum hætti en með lagalegum fyrirvara grunnmannvirki sem gerir mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaða ESB. Verði ekki reist eða áætlað nema undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðar og komi ákvæði hennar sem varða tengingu yfir landamæri ekki til framkvæmda fyrir en að þeirri endurskoðun lokinni. Þvílík langloka. Þetta er því miður ekki staðreynd. Það verður bara að segja það að ég treysti því ekki að það sé hægt að koma upp fyrir að leggja rafstrengt ef við samþykkjum þetta. Ég tel því miður að það verði næsta skrefið vegna þess að ég hef einu sinni komið til Brussel og ég fór þá þangað í því tilgangi að það var verið að fara á ráðstefnu fátækt. Og á þessari ráðstefnu var fólk frá öllum þjóðum, alla Evrópu og það átti ekki ákvörðun það að fara á mótmæla fyrir framan ESB. Og ég var, og við þeir sem vorum hérna fyrir Íslands hönd vorum alveg tilbúin til þess. En þá kom upp svo stórfurðulega niðurstaða. Það væri bannað að mótmæla fyrir framan ESB. Og það að sækja heimild til þess. Og það tæki nokkrar vikur að fá það ef það þá yfir höfuð leitt. Og það gátum við ekki sætt okkur við þannig að við töldum að ástæðan vera góðan og ákvæðum að láta á það reyna og fórum á mótmæltum en það var ekki einn þriðji sem þorði. Hinir sögðu við okkur að það væri mjög líklegt að það yrði síðan á okkur lögreglu eða eitthvað þar alveg vera en það var nú ekki gert. Þannig að það sýndi manni þar svart á hvítu að maður á ekki að hræðast þess að berjast fyrir því sem maður telur að sé góðu málstæður og þess vegna segi það að við eigum að berjast fyrir því að þessi samningur verður sendur heim til föðurhúsanna. Hann verður þar skoðaður og síðan fáum við undanþágu, alveg svo við höfum fengið undanþágu með gasið og síðan þurfum við að fara að skoða vel og endilega 4. orkupakkann, 5., ég veit ekki hvað verður 7. Og eftir því sem mér skilst þá næst inni, það hlýtur að koma hitaorkan, vatnið og hvað fleira sem verður hægt að flokka, vindorkan. Þannig að við eigum að passa okkur á þessu feni sem ES hefur sett okkur í samstarfið. Við eigum að fara að hætta að taka við tilskipunum þegjandahljúðalaust. Við eigum að fara að mótmæla þingið á að fara í gegnum hlutina og senda þau tilbaka og reyna nýjan samning ef okkur líkar ekki það sem verið að bjóða okkur upp á. Því hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar og verður ræðutími styttur í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Sanna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ágætis yfirferð. Fór að velta fyrir sér í ræðu sinni þá sem ásælast okkar orku og við höfum séð undanfarin misseri nokkuð margar fréttir þess efnis að fyrirtæki hafa viljað setja upp vindmyllur á Íslandi. Og það eru meira að segja fyrirtæki sem eru í eigu norskra sveitarfélaga sem dæmi og fylkja. Það hægt að gefa sér það að slík fyrirtæki í eigu
norska ríkisins eða sveitarfélaga séu ekki að fara inn í þessa fjárfestingu nema þeir gefi sér fyrirfram að það skili nokkrum arði. Og það sem ég velti fyrir mér, það er í fyrsta lagi af hverju er þessi áhugi Norðmanna og ég velti fyrir mér hvað við getum gert í þessu og ég velta fyrir mér einu dæmi. Ef orkuframleiðandi á Íslandi, til dæmis norskur vindorkuframleiðandi, setur upp vindorkuframleiðslu hér og vill selja orku til Þýskalands í gegnum sæstreng sem að hann kostar og leggur, getur hann þá gert það? Og svarar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Hannu Kolbrúnu fyrir fyrirspurnina og ég verð bara að segja, ég vona ekki, innilega ekki að þessi tenging gæti átt sér stað, en ég er hræddur um það að það væri hægt og það er annað sem ég eiginlega gerði mér svolítið skelfing lostin að það var þessi fyrirhugaður vindorku á Vestfjörðum. Vegna þess að þetta er eiginlega á varsvæði Arnarness og ég segi fyrir mitt leyti risa vindmyllu raforkuframleiðslu á þessu svæði, það hugnast mér ekki. Þó það ég sé bara eiginlega ekki fyrir mér þann hrylling vegna þess að við vitum að þetta eru rosalega stór mannvirki og fuglalífi stafar gífurlega hætta af þessu og ég held að það væri bara fyrir þennan eina fugl, örninn okkar, sem væri alveg nóg til að setja fyrirvarið það að gera þetta ekki. Ég fór nú og skoðaði vindmylluna upp á Hakinu og þetta er svakalegt mannverki, miklu stærra heldur en maður gerir sér grein fyrir þegar maður kemur að þessu og ég hef séð svona erlendis, þetta er ekki fallegt og þetta er ekki dýravænt. Ég held að ég veit ekki hvað á að segja um þetta en mér hryllir við það ef þetta verður í stórum stíl sett upp hér á landi og sérstaklega þá þar sem er mikið fuglalíf. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka kærlega þetta andsvar. Það er nefnilega þannig að það er ekki aðeins erlendir aðilar sem hafa áhuga á því að setja hér upp svokallaða vindmyllugarða. Það eru líka íslenskir aðilar sem eru nokkuð stórtækir í þessum efnum og það er alveg ljóst að svona skynsamir fjárfestar og þeir eru ekki endilega að setja svona stórar upphæðir í verkefni ef að þær munu ekki skila arði og þá er það seinni pælingin hjá mér. Það er hvaða reglur munu gilda orkusöluna. Eru það sem sagt evrópskar reglur eftir að við erum búin að innleiða allt regluverkið eða verða það íslenskar? Það svarar andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Ég virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn vegna þess að ég verð bara að segja eins og er það miðað við það sem við vitum núna að þá eru það erlendar frá ESB reglur sem myndu gilda og svona tenging og ef við spáum í bara raforku, hvað skeður ef við tengjumst við Evrópu? Það skeður nákvæmlega sama og skeði annars staðar. Raforkuverð til heimila á Íslandi munu örugglega tvöfaldast eða meira. Og ég veit bara af reynslunni til dæmis í Danmörku að þar er fólk alveg meðvitað það að orkusparnaður er alveg bara innbyggt í kerfi hjá þeim og þess vegna eru þeir konum með orkusparandi perur og allt saman. Maður kaupir orkusparandi perur rándýrar sem er að svola 5.000
kveikja og slökkva þeim, en þær eru ónýtar yfirleitt eftir nokkur skipti í sumar og þetta er óskiljanlegt fyrirbrigði að við skulum þurfa að kyngja þessu með okkar aförkum. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir ágæta ræðu. Ég missti nú af smá hluta hennar en það kom nú svo sem hv. þingmaður kom inn á það núna í seinna andsvari sínu við hv. þingmann Önnu Kolbrúnu Árnadóttur og það eru þessar áhyggjur sem að margir hafa af þróun verðlagningar á innanlandsmarkaði eftir að tenging er komin á við markað erlendis, hver sem tímasetningin verður á því. Það er, og það var alveg ljóst að hv. þingmaður taldi ekkert annað í stöðunni heldur en að umtalsverð hækkun kæmi til eftir að tenging er komin á og að því að hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson hefur nú svona þó ekki að sé á neinn annan hallað borið hagsmuni öryrkja sérstaklega fyrir brjósti og þrönga stöðu þeirra. Hvernig horfir það við þingmanninum þessi svona hlutfallslega aukning kostnaðar þessara hópa sem að kannski síst hafa það samanborið við þá sem að hafa svolítið borð fyrir báru? Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Jú, það verður bara að segjast alveg svo að það yrði þungt högg fyrir þá sem minnst hafa hér á landi ef að tenging yrði vegna þess að allar hækkanir sem að hversu litlar eru of miklar fyrir þennan hóp. Og við verðum líka átt okkur á því að þessi hópur, hann situr alltaf eftir, hann fær ekki lögbundnar hækkanir sem aðrir fá og það er búið að lýsa það nú þegar yfir hér á þingi að þessi hópur fær ekki lífskjarasamninginn. Þessi hópur fær ekki lífskjarasamninginn 1. janúar á næsta ári og hann fær hann ekki afturvirkt. Hann fær einhvern uppreiknaðan pakka eins og vanalega og þess vegna er mjög erfitt að kyngja því að á sama tíma og við erum með þessa hreinu orku sem við höfum hérna og erum ekki tengd Evrópu og við getum nýtt þessa orku og við eigum að nýta hana fyrir okkur. Við eigum að hvetja til dæmis bændur út allt land til þess að fara út í ræktun, gróðurhús, einhverja ræktun. Við eigum að nýta þessa orku til þess að framleiða matvæli, hrein matvæli fyrir okkur. Við eigum að sjá til þess að þeir sem vilja, við höfum drifkraft í ungu fólki sem vill fara og byrja með búskap og það þarf eitthvað meira. Við vitum það að það er orðið skelfilega erfitt fyrir þessa einstaklinga að lifa kannski bara með sauðfjárbúskapnum. Þess vegna eigum við einmitt að nýta þessa orku til þess að skapa þeim framtíðarvinnu sem skilar hreinni matvælum og öðru á sem hagkvæmasta hátt. Þannig að við erum bara samkeppnishæfir, getum verið að fara að selja erlendis. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágætt svar. Svona af sama meiði þá langar mig að forvitnast hjá hv. þingmanni hvort að svona ef við gefum okkur á einhverjum tímapunkti í framtíðinni þá verði lagður sæstrengur, skiptir máli hvað afstöðu þingmannsins varðar hvernig eignarhaldi á orkufyrirtækjum innanlands verður háttað á þeim tímapunkti. Þá er spurningin sem sagt sú, skiptir máli hjá hv. þingmanni
hvort að eignarhaldi verður með sambærilegum hætti og í dag, sem sagt milli 80 og 90% á forsvari ríkisins, stærst auðvitað Landsvirkjun, ríkisins eða opinberra aðila, sveitarfélaga og þar fram eftir götunum, eða hins vegar svona sviðsmyndin sem væri auðvelt að teikna upp á tímanum fram að lagningu sæstrengs verði svona uppbrot á einhverjum fyrirtækjum og eignarhlutur hins opinbera lækkar. Andsvar öðru sinni, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og það segir sig þetta algjörlega sjálft að ef við tengjumst með sæstreng rafmagn í Evrópu, þá er okkar orkumarkaður farinn frá þjóðinni. Þá er þetta bara frjáls markaður, alveg sem með hverja aðra vöru. Það stendur skýrum stöfum í þessu. Að þetta raforka er eins og hver önnur vara á markaði og þá bara gildir markaðslögmálið. Og það sem kannski maður skelfir sig mest er það að þessi tilskipun sem núna komin það að uppboð á raforkumarkaði sem að þá myndi ég sem ef allt þarf að fara í útboð og sá sem býður hæst fær markaði, hverjir borga þá? Auðvitað almenningur með hærra verði. Það segir sig sjálft. Þetta verður bara frumskor, þetta verður skelfing. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna, áhugaverð. Hann kom inn á það í ræðu sinni að hér hefðu upphafsmenn raforkukerfisins, það þeir sem þeir forfeður okkar og margir eru nú enn lifandi, sem tóku upp á því að byggja hér upp virkjanir og flutningsnet fyrir raforku til þess að geta fóðrað bæði íslensk heimili og veitt stöðuga raforku til þess að væri hægt að laða að bæði innlenda og erlenda fjárfestingu til þess að skapa góð störf, velunnuð störf til frambúðar, að það hafi verið tilgangur og markmið þess að fara hér í virkjanaframkvæmdir og að beisla fallvötnin. Nú má vera að eitthvað hafi breyst í tímans rás með tilgang eða markmið og vissulega það svo, en í grunninn virðist það nú vera vilji þorra almennings að halda þessu áfram sem svo, að þetta verði hér fyrst og fremst til hagsbóta fyrir Ísland og íslensku þjóðina og þau fyrirtæki sem kjósa sér að starfa hér. Lögaðila á Evrópska efnahagssvæðinu sem kjósa sér þá að starfa á íslenska innan Íslands. En mig langar til að spyrja hv. þingmann hvað hann telji að valdi þessari hörðu afstöðu utanríkisráðherra og stjórnarliða almennt, að ég leyfi mér að nota orðið að böðla þessu máli gegn á þennan hátt þegar önnur leið fær. Það er að segja, önnur leið sem myndi eyða þessari lagalegu óvissu, þar sem að allir sem koma að málinu virðast vera sammála það hver niðurstaðan ætti að vera. Og þá eru það bæði Alþingi, stjórnarliðar, þeir sem eru á móti orkupakkanum, og hins vegar EES og Evrópusambandið. Það er búið að gefa út yfirlýsingar það að það sé ekkert því til fyrirstöðu að Ísland innleiði ekki þessar reglugerðir eða gera það með einhverjum fyrirvara. Af hverju förum við ekki leiðina sem lagalega færi? Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Já, ég verð bara að segja þess að ég skil það ekki. Vegna þess að þetta er eiginlega óskiljanlegt í því ljósi að þeir flokkar sem eru í ríkisstjórn, að enginn af þeim vill inn í ESB. Og það er bara þess vegna þetta gjörsamlega óskiljanlegt fyrirbæri af hverju á að þingum sem við gegn. Þá spyr ég mig, býtu, vilja ekki inn í ESB fyrir kosningar, en eru tilbúin til að gleypa allt frá ESB þess á milli og koma svo aftur fyrir næstu kosningar og segja nei, við viljum ekkert inn í ESB, en við erum alveg tilbúin að láta að fá orkuna og við erum tilbúin að gera að sleppa hendina af öllu sem varðar þjóðarauð okkar sem orka.
sem aðal þjóðarauð okkar vatnsorkan, raforkan og þar af leiðandi eins og ég segi, ég held að bara, ég fékk einhvern veginn tilfinningin að þessi ríkisstjórn væri komin bara að keyra út í einhverja hyldýpismýri og ætlaði bara að spóla þar og vera þar. Og það mér gjörsamlega óskiljanlegt vegna þess og það skulle ekki vera að fara að hringja neinum viðverðanbjöllum. Við skulum ekki fara að spyrja okkur að því bara, hvenær ætlum við að kyngja endalausum EES-reglugerðum, tilskipunum og án þess að enda eða skremta þannig að við ætlum bara að segja OK, við tökum þetta bara næst. Eða að segja OK, við samþykkjum þennan pakka og við tökum svo bara umræðan 4. pakkan og svo kyngjum við honum og tyggjum hann í einhver ár og kókleifum hann og tökum svo bara næsta. Við eigum ekkert ég meina, að endanum verðum við búin með allan ESB-fílinn bara í smá bitum og þá ekki bara, þá spyr ég bara, stjórnarþingmenn, þá ekki bara einfaldlega bara að lýsa yfir, bara förum inn í ESB. Hættum þessu. Að taka þetta svona í bitu bara. Tökum það bara í einum bitu, alla fíli. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Já, þetta er góð spurning. Hvort það væri ekki bara hreinlega heiðarlegra að lýsa því bara yfir þá þvert við fyrri sannfæringu þessara flokka í kosningum að það sé kannski bara best að taka skrefið alla leið. Og ég get alveg borið virðingu fyrir því sjónarmiði ef að fólk vill fara bara inn í Evrópusambandið, þá það bara annað sjónarmið en það sem ég hef, kannski persónulega. En það sem að ég velti fyrir mér ætli það væri annað upp á teningnum ef að hér í dag værum við að ræða til að mynda uppskiptingu á vinnslum og veiðum, það að segja í fiskveiðistjórnarkerfinu, ef að það væri undir. Við fengum undanþágu með sjávarútveginn þegar við sömdum inn í EES. En ef að það væri núna komin nýr fiskveiðistjórnarpakki, ef við tölum það svona í einhverju myndlíkingu, ætli þessir sömu flokkar myndu keyra jafn hart á það að það yrði gert með þessum hætti eða ætli þeir myndu kannski fara aðra leið? Þá svarar hv. 12. þingmaður Suðurkjördæmis andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Ég bara segi fyrir mitt leyti að ég held þeir myndu aldrei kyngja því. Þess vegna það óskiljanlegt að þeir segja að kyngja þessu. Og það alveg með, eins og ég segi, það alveg með ólíkindum að við skulum vera að kyngja öllum þessum reglugerðum, tilskipunum, ákvörðunum. Þetta bara, eins og ég segi, við erum eiginlega inni á kafi onni í fjöðni Evrópusambandsins gegnum ESS og við virðumst vera alla bara að sökkva þar onni og mér það óskiljanlegt með það að þessir flokkar sem eru í ríkisstjórn skuli styðja þetta svona, en ég skil hina flokkana sem vilja inn í ESB og að berjast fyrir því að fá að komast inn í ESB. Ég skil vel að þeir styðja þetta alveg heilt sögur vegna þess að þeir horfa á þetta bara sem eitt skref inn í Evrópusambandið. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, nú það svo að við hluta af þessari umræðu hér undanfarandi var ég fjarverandi við skyldustörf annars staðar, en það mikið tilhlökkunarefni að koma hér og taka þátt í þessari umræðu og mig langar að drepa á nokkur atriði sem svona bárust frá þessari umræðu þangað sem að ég var staddur á sínu tíma hér í síðustu viku. Og það voru svona nokkur kannski uppáhaldsatriði sem að festust svona í minninu og kannski sá fyrsti leyndardómurinn týndu fyrirvarana. Og það má segja í sjálfu sér að þetta gæti verið efni í skemmtilega sjónvarpsseríu. Að við sæjum fyrir okkur Óla Darra og einhvern annan með vasaljós að leita fyrirvörunum hér og hvar, í öllum hornum og skúmaskotum. En svo kemur það upp úr kafinu núna
að fyrirvararnir til dæmis í þetta þingmál sem við erum að ræða hér eru einkum tveir. Það í fyrsta lagi fyrirvari sem er bundinn í reglugerð sem á eftir að setja. Við ætlum að opna hurðina upp á gátt og setja svo reglugerð dragsúginn ef hann kemur. Og hitt atriði sem var mér til mikillar ánægju var það að það er sem sagt, hvað ég segja, vantrú þeirra sem hér hafa rætt mest orkupakkann, vantrú þeirra á EES-samningnum vegna þess að hér hefur komið fram að þetta sé ekki heppilegt mál til þess að senda til sameiginlegu nefndarinnar. Og menn segja ég verð að segja við þetta fólk, ef það trúir á EES-samninginn, af hverju hefur það þá ekki trú á 102. greininni sem að beinlínis mæli fyrir hvernig álitamál skulu fara fyrir sameiginlegu nefndina þannig að samkomulag megi nást. En það var líka annað gullkorn sem féll í umræðunum daginn sem að ég naut og hér steig á stokk þingkona Framsóknarflokksins og sagði með leyfi forseta: Herra forseti, það er kominn tími til að íslenskir stjórnmálaflokkar stígi fram og geri grein fyrir hvar þeir standa í þessum málum. Tilvitnun lýkur. Já, nú myndi ég hlæja, ég er ekki dauður, sagði draugurinn. Því að ef að þessi ágæta þingkona hefði hlustað á umræðuna eins og hún hefur verið hér undanfarnar vikur, þá hefði hún kannski komist að því að það eru náttúrulega allir stjórnmálaflokkar með nokkurn veginn skýra stefnu í þessu máli nema Framsóknarflokkurinn. Stefna hans í þessum málum er búin að vera eins og oft fyrr að hann minnir hund sem eltir skottið á sér þangað til að hann verður ringlaður. Og þá kemur kannski einhver niðurstaða sem enginn skilur, ekki hann sjálfur. Og ég naut það líka í þessari umræðu daginn að þessi sama þingkona ágæta sagði með leyfi forseta: Við erum Framsókn en ekki afturhald. Þetta segir mér það að þessi ágæta þingkona ætli ekki að bjóða sig fram fyrir Framsóknarflokkinn aftur. Vegna þess að mikill meirihluti kjósenda hans er á móti þessum orkupakka. En ekki þar fyrir að mér sé svo sem ekki sama það hvort að þessi kona bjóði sig fram til þings aftur eða ekki. En mér þykir næsta víst að hún sé búin að undirstrika það að svo verði ekki næst. Það er búið að tala um það að þeir sem eru á móti þessum orkupakka að þeir séu einangrunarsinnar, þeir séu þjóðernispopúlistar og þeir séu kannski ekki eins vel menntaðir eins og mikið af því góða fólki sem að vill endilega koma þessu máli áfram. Og ég ætla að segja það, herra forseti, ég er afskaplega stoltur af því að vera í hópi þeirra sem eru á móti þessum orkupakka. Ég er rosalega stoltur af því að vera í hópi með landsþekktum þjóðernispopúlistum eins og Ómari Ragnarsinni, Ögmundi Jónassyni, nú Landssambandi bakarameistara. Þeir eru náttúrulega þjóðernispopúlistar ef maður hefur einhvern tímann séð á. Bökuðu meira sem fullveldisköku fyrra. Hversu langt getur þjóðaremban gengið? Samtök garðyrkjubænda, þeir setja tómatana í bakka og skreyta með íslenska fánanum. Þetta eru þjóðernispopúlistar alveg fram í fingur góma. Ég er mjög stoltur af því að vera í þessum hópi, herra forseti, mjög stoltur. Og það er líka búið að halda því fram að við sem séum á móti þessum bakka, við séum kannski bara ekki nógu skörp. Við séum bara ekki alveg með á því sem er að gerast. Og má ég þá, herra forseti, vitna í Forrest Gump, þar sem hann sagði: heimskaði sá sem heimskur gerir. Og ég held að við ættum kannski að horfa aðeins til þess í þessu máli. En það er búin að grípa sig ótrúleg örvænting í hópi þeirra sem að vilja negla þennan pakka hér í gegn, svona eins og maður segir á síðustu metrunum. Menn drógu hingað heim ágætan erlendan sérfræðing sem er örugglega Íslandsvinur af því að hann tók þátt í að dæma okkur í hag í Icesave-málinu.
En það nú einu sinni þannig, herra forseti, að það skiptir ekki máli hvort maður hefur unnið 5-0 í fyrra, það skiptir máli hvað maður að gera núna. Og þessi ágæti maður virðist hafa verið fenginn hingað til þess að hræða okkur. Og hann sagði, Evrópusambandið verður örugglega alveg brjálað. Býtu, kemur það einhverjum á óvart? Nei, ekki endilega. Vegna þess að ég man ekki til þess í þann tíma sem ég búinn að fylgjast með pólitík, og hann nú býsna langur, að Evrópusambandið hafi í einhverju efni sýnt eitthvað annað þegar að þeir eru að etja kappi við þá sem að eru þeim ekki nógu fylgispakir. Ég man ekki til þess að Evrópusambandið hafi nokkru sinni sýnt einhvern svokallaðan sveigjanleika, komið til móts við sjónarmið annarra. Aldeilis ekki. Aldeilis ekki. Og það er nefnilega þannig, herra forseti, að það kom líka hér fram áðan í máli háttvirts formanns utanríkismálanefndar. Það eru svo fáir sérfræðingar sem gerðu athugasemdir við þessa málsmeðferð sem að hér er uppi. Þetta kann að vera, en það eru líka svo fáir sérfræðingar sem höfðu aðra skoðun sem komust að fyrir nefndinni. Þar á meðal á seinni dögum meðferðar í utanríkismálanefnd lá fyrir allnokkur nafnalisti sem áhugi var fyrir að kæmu fyrir nefndina. Nei, en það var of seint, það var ekki hægt. Þannig að auðvitað er hægt að búa þannig hnútana að sérfræðiálitin sem berast séu svona frekar hagfelld og þau sem séu ekki hagstæð séu fá. Það er engin vandi. Það er engin launung á því að ég man eftir því þegar ég kom í pólitík fyrst, svona kringum árið 2013, þá var mannum að verða ljóst, urðu mönnum ljós kannski, áhrif annars orkupakkans. Það er að segja þess sem var tekinn að fullu hér inn árið 2008, ef ég man rétt, þegar Sjálfstæðisflokkur og Samfylking réðu hér málum. Og varð meðal annars til þess að hér var skipt upp orkufyrirtækjum í framleiðslu og dreifingarhluta. Og við beygðum okkur aftur á bak til þess að uppfylla þetta fyrir Evrópusambandið eins og best við gátum. Og hefðum örugglega, ef við hefðum verið hundar í hringleikahúsi, hefðum við fengið nammi í verðlaun fyrir það hvað við vorum fylgispök við þennan pakka. Og gengum miklu lengra heldur við hefðum þurft að gera. Það breytir ekki hins vegar því að núna, þegar að þessi þriðji orkupakki sér hér dagsins ljós, þá er kominn tími til að staldra við. Það er kominn tími til að staldra við og við höfum séð það, bæði hér í dag, það sást í umræðunni hér í síðustu viku, bæði dag og nótt, að þetta mál er ekki fullrætt. Það eru hér enn angar og má ég segja núansar, herra forseti, sem eru óræddir og óskýrir og sem við þurfum að fá botn í. Og talandi um sérfræðingar sem komu hér fram og bæði fyrir utanríkismálanefnd og skrifuðu greinar og höfðu sig í frammi, þá minnist ég sérstaklega eins sem talaði mjög fyrir þessum orkupakka, kastaði af sér dómaraskikkjunni og fræðimarskuflinum og fór í bullandi pólitík málið. Og það er náttúrulega engin vandi að gera slíkt. En það er ekki mikil fræðimennska, það er ekki mikil fagmennska. Þannig að ég held að þess vegna, þó það sé ekki nema einn fræðimaður sem kemur fram og hefur efasemdir að þessi gerningur til dæmis standi stjórnarskrá að fullu, ekki nema einn, sem að telur það að í gerningnum felist valdframsal af áður óþekktri stærð, þá er það út af fyrir sig alveg nóg, til dæmis fyrir þann sem hér stendur. Það er alveg nóg til þess að segja, stöldrum við, könnum þetta betur, förum yfir þetta, veltum þess aðeins fyrir okkur, reynum að fá þá sem að trúa á EES-samninginn til þess að fá trú á 102. greinin líka, fá kjark,
til þess að senda þetta mál tilbaka, gerum það samning og innleiða svo þennan pakka á þeim forsendum sem eru okkur Íslendingum hagfelldir. Og menn segja, halda menn að EES-samningurinn sé eitthvað hlaðborð þar sem hægt að velja úr? Nei, höldum við ekki. Við hins vegar trúum á það að samningur sé akkúrat það. Hann sé samningur. Að EES-samningurinn sé samkomulag. Hann sé ekki einræða Evrópusambandsins, heldur sé hann opinn samningur þar sem aðilar, í þessu tilfelli þjóðir, mætast á jafnréttisgrundvelli að ræða mál til lykta og komast að niðurstöðu sem báðir geta unað við. Og það er það sem við þurfum að gera í þessu máli. Og það er sagt að þetta mál hentar ekki til þess að senda til nefndarinnar. Og ég hugsa með mér, já, býtu, er þetta mál of stórt eða er það of merkilegt eða er það of flókið, eða taka eitthvað minna? Það væri náttúrulega forræði sveitarfélagana, en annars hefði mér dottið í hug hundahald í þéttbýli. Við getum kannski sent það til sameiginlegu EES-nefndarinnar og tekka á því hvort við myndum ná samningi þar um. Þetta, herra forseti, eru ekki rök í þessu máli. Það er ekki rök að þetta mál hendi ekki til þess að senda og til þess að reyna á hvort að EES-samningurinn er samningur, hvort hann er samkomulag jafningja eða hvort hann er einstefnu akstursgata fyrir Evrópusambandið til þess að valta yfir allt sem fyrir því verður þegar að því líkar best. Það er þannig, herra forseti, að í morgun þá birtist í Fréttablaðinu opnu auglýsing þar sem að stór hópur ungs fólks kom fram, eins og einn ágætur þingmaður orðaði það hér í morgun, óhrætt við að sýna sitt andlit. Gott. Þar sem þetta ágæta unga fólk hafði fram að færa, gæti ég í sjálfu sér ekki verið meira sammála um. Það er að segja að efla samskipti, erlend samskipti þjóðarinnar, algjörlega, og að reyna á EES-samninginn. Það er akkúrat það sem við viljum gera. En að tala um fólk sem óhrætt sýnir andlitið á sér. Þá var ég staddur hér út á vellinum á laugardaginn með hópa fólki, hann var ekkert mjög fjölmennur, en þetta var líka fólk sem er ekki daglegu gestur hér í mótmælum á Austurvelli. Þetta er fólk sem kemur nú fram vegna þess að því er nóg boðið. Og þetta fólk var óhrætt við að sýna á sér andlitin, að sjálfsögðu. Nema hvað. Og þunginn á þeim fundi og þunginn í þeirri umræðu sem þar fór fram og þunginn í því að öllum þeim skilaboðum sem maður hefur fengið, bæði á undan og eftir þessum fundi og úr þessum hópi, hann er þannig að það skín svo í gegn að fólki er ekki sama. Okkur er ekki sama. Okkur er ekki sama stjórnarskrána okkar, hvernig hana er gengið. Okkur er ekki sama orkuauðlindirnar okkar. Okkur er ekki sama börnin okkar og barnabörnin, þeirra framtíð. Það er þetta sem veldur því að við komum saman, til dæmis út á Austurvelli, kannski ekki ótrúlega mörg, en þá ætla ég að vitna í eitt og mér langar að segja smá sögu. Það er þannig að svona í kringum árið 1988 líklega, þá mætti einn maður kvöld eitt við Nikolai-kirkjuna í Leipzig með kyndil og stóð þar þögull. Næsta kvöld voru þið 2. Það kom sá tími að þeir urðu 5. Þeir urðu 10. Þeir urðu 100. Þeir urðu 1000. Og þeir urðu 10.000. Og þegar þessi fjöldi var farin að koma handa saman, kvöld eftir kvöld, þá sáu menn að við svo búið mátti ekki standa. Þetta er ein af ástæðum þess að Berlínarmúrinn hrundi. Og það vill svo til að sá sem hér stendur hefur
hitt einn af þeim sem tók þátt í þessu. Og ég sagði við hann, þetta hefur ekki verið hættulaust. Og hann sagði, nei, en það varð að gera það. Það sem við erum að gera hér núna, orðræðan sem við höldum hér uppi, hún er ekki hættuleg fyrir okkur. En við verðum að gera þetta. Við verðum að taka þessu orðræðu. Við verðum að stíga fram. Og það skiptir engu máli hvort við erum 1 eða 5 eða 10.000, við verðum samt að gera þetta. Og það skiptir engu máli þó að það sé fullt af fólki í öðrum flokkum, meirihluti þeirra sem hér sitja og heyri ekki það sem best inn, meirihluti þeirra, hlusti ekki það sem gerist þetta fyrir utan. Það breytir engu um það að við munum gera það. Og það breytir engu um það hvort að menn tala lítið niður til okkar og kalla okkur öllum illum nöfnum eða einhverju sem að þeim finnst vera ill nöfn, sem er náttúrulega svona venjuleg aðferð rökþrota fólks. Þegar rökin þeirra, þá grípa menn til þess að hafa uppi merkimiðapólitík, sem er ómerkileg pólitík, og reyna að merkja þá sem eru á öndverðu meiði við þá sjálfa. Þannig að svo vill til að ég hitt daginn aldraðan lögspeking, mjög virtan, á fundi lögmannafélagsins einmitt þetta mál. Og þar voru menn búnir að takast á það hvort að þetta væri fýsilegt eða æskilegt að senda þennan pakka tilbaka í sameiginlegu EES-nefndina. Og þessi ágæti maður sagði, með áratuga reynslu á dómarastörfum, lögmannsstörfum, hann sagði, það var nógu slæmt að við skildum samþykkja númer 1 og 2. Nú er kominn tími til þess að stíga niður fæti. Nú er kominn tími til þess að segja nei, við ætlum ekki lengra, að sinni. Nú er kominn tími til þess að taka á sig rögg, taka þennan pakka, senda hann í sameiginlegu nefndina og fá þaðan hagfelldalausn fyrir okkur. Við erum farin að sjá glitta í númer 4. Við vitum alveg hvað það er að gera. Og á þeim stutta tíma sem ég tók þátt í þessari umræðu hér daginn, og þá var alltaf verið að tala það að þá var sagt eitthvað svona, já, þið eru alltaf að tala sæstreng. Og ég get upplýst það, herra forseti, ég held að ég hef bara alls ekki talað sæstreng í þessari umræðu, bara ekki nokkuð skapað hlut. Enda snýst þetta mál ekkert sæstreng eða ekki sæstreng. Þetta mál snýst allt annað. Í Kjarnan var sagt daginn, og þetta var ágætur lögspekingur sem sagði þetta, aðferðin sem að ríkisstjórnin er að fara í þessu máli hefur í för með sér lagalega óvissu. Sú leið sem að við erum að leggja til hér, hún hefur í för með sér pólitíska óvissu. All right. Er það ekki okkar starf að eiga við pólitíska óvissu? Er það ekki það sem við gerum dagsdaglega? En við búum ekki við lagalega óvissu og við látum ekki fólki í landinu búa við lagalega óvissu. Alls ekki þegar svona hagsmunir er í húfi. En pólitíska óvissu, við höfum gengið í gegnum pólitíska óvissu nánast að hverju ári allan tímann sem að ég man eftir mér og það er þetta ágóðu tími. Þannig að ég segi, finnum hjá okkur kjark til þess að senda þetta mál til sameiginlegu EES-nefndarinnar til þess að fá þar hagfelldari niðurstöðu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar rosalega mikið í nokkur andsvör við hv. þingmann. Það er margt sem mig langar til að athuga við ræðu hv. þingmanns og spyrja hv. þingmann út í, þó meira kannski til að leiðrétta ýmsan misskilning sem ég fann í ræðu hv. þingmanns. En ég vil halda með eitthvað eitt til þess að halda umræðunni hnitmiðaðri. Og hv. þingmaður sagði að það væri alveg nóg fyrir hann ef einn sérfræðingur teldi þetta hugsanlega stangast á við stjórnarskrá. Mig langar í stuttu máli að spyrja hv. þingmann hvort að það sé einhver sérfræðingur
að honum vitandi sem telji þetta mál eins og það er lagt fram núna með þessum fyrirvörum, ekki án þessara fyrirvara, heldur með þessum fyrirvörum, stangast á við stjórnarskrá. Ástæðan fyrir því ég legg áherslu á þetta mál með þessum fyrirvörum er svo að þegar ég hef spurt aðra hv. þingmenn í sama flokki og hv. þingmaður er í, Miðflokkinn, að þá hafa þeir gjarnan nefnt álit sem kom frá hinum hv. títtnefndu fræðimönnum, en það var álit gagnvart pakkanum áður en þetta mál kom fram, áður en fyrirvaranir voru settir inn. Eftir að þetta mál kom fram og fyrirvaranir voru settir inn, þá voru þessir tveir hv. sérfræðingar sammála það sem kemur fram skýrt í skrifaðri umsögn þeirra að það væri engin lögfræðilegur vafi á því hvort að sú leið sem hér væri farin væri í samræmi við stjórnarskrá. Þannig að mér vitandi er engin sérfræðingur sem hefur sent inn umsögn til nefndarinnar eða talað við nefndina sem er þeirra skoðunar að það sé neinn vafi á því að þetta mál standist stjórnarskrá eins og það er. Ég átta mig á því það er alveg hægt að tala meira en málið, það er hægt að tala hvað við leggjum sæstreng seinna. Það er hægt að tala að það sé hægt að fresta vandamálunum, já, en þá er allavega skýrt að við séum að fresta vandamálunu og það sé engin vafi á því að þetta mál standist stjórnarskrá. Og ég trygg bara spurninguna, er hv. þingmaður meðvitaður einn einasta sérfræðing sem er þeirra skoðunar að það sé nokkur vafi á því að þetta mál standist stjórnarskrá? Mér þætti mjög vænt að fá nafn þess sérfræðings, virðulegi forseti. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég get nú glatt hv. þingmenn með það að við getum átt í orðaskiptum þetta mál nokkuð lengi hér á eftir. Það er ekkert farast niður á mér allavega. Þannig að við getum haldið áfram að diskutera þetta mál fram í nóttina. Jú, hv. þingmaður, það er nú þannig að í þessari títtnefndu greinargerð sem að hann vitnar til, þingmaðurinn, að þá sögðu þessi tveir lögfræðingar ágætu að víst væri þetta sem sagt þeir drógu nú í land þarna í einhverju seinna andsvari við utanríkisráðuneytið, ekki veit ég af hverju, þar sem við töluðum það að þetta sjálfu sér kannski stæðist stjórnarskráin væri ekki gallalaust. En það eru fleiri menn, það eru til dæmis eins og ágætur maður sem heitir Eyjólfur Ármannsson sem hefur goldið varhug við þessu og hann segir til dæmis hér í grein í Morgunblaðinu með leyfi forseta, hann segir stefna stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku er ákveðin með þingsályktun og því þarf að breyta henni með nýjum tölulið að sæstrengur verði ekki lagður með samþykki Alþingis. Svo segir hann hér, ekki nægir því að setja lagafyrirvara við innleiðingu á sjálfum þriðja orkupakkanum í íslenskan rétt. Svo segir hann hér síðar, Alþingi ætlar samtímis að samþykkja þriðja orkupakkan og skuldbinda Ísland að þjóðarétti til að innleiða í landsrétt áfanga í orkustefnu ESB og að setja málsgrein inn í, innan gæsalappa, stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis og raforku, gæsalappi lokast, sem gengur gegn orkustefnu ESB. Ekki bæði samtímis hægt að innleiða áfanga í orkustefnu ESB og ákveða stefnu sem gengur gegn henni. Getur þetta skýrara verið, hv. þingmaður? Og ég segi aftur, það er okkar starf hér, það er það flókið að við reiðum okkur á sérfræðinga í öllum málum. Og þegar að menn af þessum kaliber og hinir tveir, þráttur í fyrirvara sem þeir settu, setja fram þessar skoðanir, þá verðum við að hlusta. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég þarf að valda hv. þingmanni vonbrigðum með það að ég get ekki verið hér mikið lengur vegna þess að ég þarf að fara heim til mín og sinna fjölskylduskyldum. En engar áhyggjur, hv. þingmaður 10. þingmaður Suðurkjördæmis Már McCarthy kemur í stað mín og mun hér halda upp í fjörunni væntanlega langt fram á nótt, geri ég ráð fyrir. Allavega. Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og mun kynna mér þá umsókn sem að ég rekst nú á í kjölfar svars hv. þingmanns umsókn frá Eyjólfi Ármannssyni. Mun einfaldlega að gera það og kynna mér það og vonandi komast aftur í ræðu þetta mál. Ég vona nú ekki að allir þurfa að hanga hér langt fram á nótt en ég vona vissulega að við getum rætt þetta eitthvað meira. En mér langar þá að spyrja hv. þingmann aðeins út í þessa fyrirvara. Þannig að hann talaði týndu fyrirvarana. Nú er fyrirvarinn tilgreindur í greinargerðinni sem að fylgir þingsályktunartillögunni og fyrirvarinn var einnig sendur
eins og hann mun koma fram í 3. grein reglugerðar sem var send til atvinnuveganefndar síðast á föstudag. Ég veit ekki hvort hv. þingmaður hefur fengið aðgang að þeirri útgáfu, en það allavega, hann mjög skýrt tilgreindur þar. Ég vildi hefði tíma til að lesa hann, en ég að velta fyrir mér hvað myndi duga fyrir hv. þingmann. Myndi það duga að setja fyrirvarann inn í megin efni tillögunnar sjálfrar? Væri það til bóta? Það mun vera í reglugerðinni, það er búið að sýna fram á það í greinargerð þingsályktunartillögunnar, það stendur svart á hvítu þar og við höfum öll aðgang að þeim upplýsingum. Það eina sem dettur í hug sem gæti nelta mér inn að setja hann í meginefni þingsályktunartillögunnar. Hv. þingmaður getur stungið upp á þeirri breytingu, eða ég, myndi það duga hv. þingmanni? Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin, en þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, skil vel að hv. þingmaður skuli þurfa heim til þess að sinna sínum fallega syni. En ég verð hér í fyrramálið líka, þannig að við getum haldið áfram að ræða þetta þá. Og hvað myndi duga mér, spyr þingmaðurinn hv. Jú, það er það að ef að þetta mál yrði sent til sameiginlegu EES-nefndarinnar og út úr því samtali eða þeim viðræðum kæmi fyrirvari frá Evrópusambandinu sjálfu sem kvæði á það að við þyrftum ekki að uppfylla þetta og hitt. Það myndi nægja mér. En fyrirvari sem byggist á 2 manna tali orkumálastjóra Evrópusambandsins og utanríkisráðherra hæstv. Með mikilli virðingu fyrir þeim báðum, ég veit ekki hvort þetta var símtal eða yfir samlok og sótavatni, þetta er ekki lögformlegur fyrirvari, allavega þannig að hann nægi þeim sem hér stendur. Þannig er það. En lögformlegu fyrirvari frá Evrópusambandinu að undangengnu samtali út í sameiginlegu nefndinni myndi duga vel. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég efast ekki að virðulegur forseti sé sammála mér það að þetta hafi verið einstaklega áhugaverð ræða og gott að hv. þingmaður skuli nú loks fá tækifæri til þess að flytja sína fyrstu ræðu þetta mál og ég vona að hv. þingmaður og herra forseti Steingrímur J. Sigfússon fái líka tækifæri til þess að flytja ræðu í þessari umræðu, enda hefur hann varpað ljósi á eitt og annað á fyrri stigum innleiðingar raforkumála Evrópusambandsins. Ég held að það sé ekki ofsögum sagt að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson hafi boðið upp á það sem kalla mætti hlaðborð álitaefna og atriða sem eru sannarlega umhugsunarverð, svoleiðis að maður veit varla hvar maður á að byrja í fyrirspurn til hv. þingmanns, sem flutti hér ræðu sem var í senn skemmtileg, upplýsandi og hugljúf. En eitt af því sem sló mig og reyndar atriði sem ég hef velt fyrir mér fyrr í þessari umræðu þegar að hv. þingmaður nefndi, ef ég skildi hann rétt, þann hóp í samfélaginu og öðrum samfélögum sem einhvers staðar var kallaður hinir fyrirlitlegu, það er að segja sá hluti almennings sem virðist ekki eiga rétt á að hafa skoðun á gangi mála. Og ég velti fyrir mér hvert mat hv. þingmanns á því hvers vegna í þessu máli að þeir sem telja sig vita betur en aðrir telja að minnsta kosti mjög stór hluti almennings, meiri hluti almennings samkvæmt könnunum, hafi nánast ekki rétt á því að hafa skoðun á málinu, að minnsta kosti ekki rétt á því að fá sína niðurstöðu í það. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum hv. fyrir þessa spurningu og mér ljúft að verða við henni. Jú, ég hef haft þá tilfinningu í þessu máli og það kannski tengist því að það er verið að tengja þetta máli eins og Brexit í Englandi. Og menn hafa ekki þreyst á því í ræðu og riti að segja að það var bara eitthvað ómenntað fólk sem kaus með Brexit. Hinir vildu vera keyrðir í Sæluríkinu.
Og það svo líka að eins og ég minntist á hér áðan, það eru gildandi hópar sem hafa sett sig upp á móti þessu samkomulagi. En það allt saman fólk sem á það sameiginlegt að vinna töluvert mikið með höndunum. Bakarar, garðyrkjumenn, ASÍ, ég held ég að við glemt í upptalninguna á það. ASÍ. Þetta fólk sem veit að með því að það sé hægt á því að við afsölum okkur valdi yfir orkulindum okkar, þá mun það koma okkur í koll vegna þess að það mun hækka hjá okkur rafmagnsreikninginn eins og það hefur gert áður, þrátt fyrir það sem menn hafa haldið fram. Og ég bíð eftir því að einn ágætur félagi minn í Miðflokknum, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, komi hér með rafmagnsreikning út af sínum kyndingakostnaði sem að tvöfaldaðist einmitt þegar skipt var upp samkvæmt orkupakka 2. Þannig að það þetta fólk sem að mun finna á sínu eigin skinni afleiðingarnar af því ef við förum fram með þeim hætti sem lagt til í þessari þingsályktunartillögu. Það aftur á móti aðrir sem að tilheyra öðrum hópum sem að við gætum kallað menntaelítu, við gætum talað embættismannakerfið, við gætum talað menn sem að eru ekki í svona eins og maður segir og konur sem ekki í beinni hættu af því að verða fyrir óþægilegum áhrifum af þessum gjörningi. En þeir sem hins vegar sjá fyrir sér að þeir verða það, þetta mun hafa áhrif á líf þeirra, þetta mun hafa áhrif á kjör þeirra, það eru þeir sem rísa upp. Það fólkið í landinu, það hinn almenni Íslendingur sem hefur bæði staðið hér út á velli og verið hér upp á pöllum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, það væri hægt að spyrja heilmikið meira út í þetta tiltekna atriði. En hv. þingmaður nefndi svo margt í ræðu sinni að ég þarf að komast yfir fleira. Hv. þingmaður nefndi meðal annars álit Karls Baudenbacher, fyrrverandi dómara við EFTA-dómstólinn sem nú sjálfstæður ráðgjafi. Baudenbacher maður sem ég hef mikið álit á og myndi kalla vin minn. En við erum ekki pólitískir samherjar. Svoleiðis að það komi nú töluvert á óvart þegar að ráðherra Sjálfstæðisflokksins fékk þann tiltekna mann til þess að veita pólitískt álit. Og auk þess ráðherra þá frá Framsóknarflokki og jafnvel Vinstri grænum. En hv. þingmaður sammála um það, vegna þess að hann nefndi þetta atriði, að ef að mat Baudenbachers rétt, það að Norðmenn líti á Íslendinga sem einhvers konar fylgifiska þjóð með aukaaðild að EES-samningnum, þess heldur beri okkur að nota það tækifæri sem nú gefst til að árétta það að við séum þar á jafnréttisgrundvelli. Svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Jú, með mikilli virðingu fyrir þessu fræðimanni þá fannst mér koma fram hjá honum að það sem myndi gerast ef við myndum senda þetta aftur tilbaka það að Norðmenn yrðu fúlir út í okkur og Evrópusambandið brjálað. En það einhvern veginn þannig að þegar við erum þjóð meðal þjóða þá þurfum við stundum að taka, og ekki bara stundum, við þurfum að taka þær ákvarðanir sem koma Íslandi best. Við þurfum að hugsa fyrst og fremst Ísland, ekki það hvort að Norðmenn kannski ekki á okkur í næstu 3 Norðurlandaþingum eða hvort að einhver ákveðinn sérfræðingur hjá Evrópusambandinu fer í fílu við okkur eða einhver skrifstofustjóri þar. Við getum ekki látið slíkt stjórn okkur og þess vegna tek ég undir það að mér fannst í sjálfu sér kjarninn í ræðu þessa góða fræðimanns vera það að við ættum í sjálfu sér að vera stillt til þess að móðga ekki Norðmenn og fara ekki í slag við Evrópusambandið. Að lokum veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, frú forseti, sem áhugamaður sögu og staðreyndir og þingmaður kominn að það að hann tæki ákvarðanir sem kæmi Íslandi best, þá ætla ég með leyfi forseta að fá að lesa hér upp úr þingskjali 972, þar sem nefndarálit með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á raforkulögum nr. 65/2003 með síðari breytingum frá meirihluta atvinnuveganefndar. Með leyfi forseta stendur með frumvarpinu lagt til að 22. grein tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins
að sameiginlegar reglur fyrir innri markað raforku verði innleidd hér á landi. Í tilskipuninni eru sameiginlegar reglur framleiðslu, flutning, dreifingu og afhendingu rafmagns og ákvæði neytendavernd. Markmið tilskipunarinnar er að bæta og samþætta samkeppnishæfa raforkumarkaði innan bandalagsins. Undir þetta ritar Þorsteinn Sæmundsson, hv. þingmaður, og sömuleiðis þegar þetta mál var lagt fyrir, var á græna takkanum Gunnar Bragi Sveinsson, þá utanríkisráðherra, hv. þingmaður, og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, forsætisráðherra þáverandi. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir að koma fram með þetta mál hér. Þetta er einn af þessum draugum sem hefur verið dregin upp, sem hefur verið talað að þeir sem hér standi núna hafi verið forgöngumenn að þessi pakki yrði tekin hér upp. Og mig langar að vitna hér til með leyfi forseta að þar segir þetta sama mál og hv. þingmaður var að tala taka ber hins vegar fram að umrædd tilskipun hefur ekki enn verið tekin upp í samninginn Evrópska efnahagssvæðið og sem slík er tilskipunin ekki grundvallar ástæða þessa frumvarps. Engu að síður þótti rétt eins og bent var á í áðurnefndri skýrslu að hafa hliðsjón af ákvæðum 22. greinar tilskipunarinnar að því er varðar kerfisáætlun flutningsfyrirtækisins. Þetta er úr ræðu ráðherrans á sínum tíma, utanríkisráðherrans, fyrir þessu máli. Og jú, það er rétt. Það sem var verið að gera þarna var verið að samþykkja kerfisáætlun flutning á rafmagni innanlands og veitti nú ekki af vegna þess að hringlínan núna eins og hún er eins og léleg jólasería. Og það sést kannski best á því að þegar það varð rof á henni á Reykjanesi núna fyrir 1,5 ári síðan, þá var alþjóðaflugvöllurinn úti í nokkrar mínútur. Þannig er ástandið á flutningskerfi raforku á Íslandi. Nú er verið að bæta þar í. Þessi hluti þessara tilskipunar sem þarna var tekin upp, vitna aftur til orða ráðherrans, var settur til þess að bæta dreifingu á raforku innanlands á Íslandi. Hann var ekki tekin upp til þess að framselja vald yfir auðlindu þjóðarinnar til samevrópskrar stofnunar. Þetta frumvarp var ekki sett fram til þess að fara í berhögg við stjórnarskrá Íslands eða þenja hana eins langt og hægt var. Þetta var sett fram til þess að laga hér til í dreifingu á rafmagni innanlands. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, frú forseti, þá ætla ég að lesa aftur með leyfi frú forseta. Samkeppnishæfa raforkumarkaði innan bandalagsins. Undir þetta ritar bara hv. þingmaður. Það var bara þannig og ég er það bara að gera tilraun til þess að elta skottið af mér. Já, þá var ég samflokksmaður hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar sem ritar undir þetta skjal. Ég vil bara spyrja hv. þingmann, af hverju varaði hann þá ekki við málinu eins og hann er að gera í dag? Af hverju ekki? Af hverju gerði hann ekki þá? Mér langar bara að vita það. Mér langar að vita það hvers vegna varaði þingmaðurinn ekki við málinu þá. Kemur svo núna og gerir það, frábært. Ég vil vita af hverju sagði þingmaðurinn ekkert þá, skrifaði undir þetta skjal með sömuleiðis Gunnari Braga Sveinssyni, þáverandi utanríkisráðherra, og Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, forsætisráðherra, sem skrifa undir þetta skjal. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, það er hressileg nýjung að heyra Framsóknarmann með skoðun. Hann er reyndar með margar skoðanir, en það er nú líka þeirra háttur. En nú ætla ég að lofa hv. þingmanni einu. Ég ætla að lofa hv. þingmanni einu og ég bið hann að hafa athygli á því sem ég segi núna. Nú ætla ég að taka mig til í næstu ræðu minni eða þar næstu og lesa skjalið allt þetta sem hann heldur á. Ég mun lesa það frá orði til orðs og þar mun ég svara því hvers vegna það var að þetta mál var sett fram. Og þessi tilvitnun sem ég las hér áðan var reyndar ekki frá þáverandi utanríkisráðherra, ég er með orði núna, heldur frá þáverandi iðnaðarráðherra. En nú bið ég hv. þingmann að staldra hér við og taka þátt í umræðinu með okkur. Ég fagna því að hann er kominn, búinn að taka á sig rögg og bölvísi kjark. Þannig að við skulum bara halda áfram að skiptast á skoðunum með þetta. En ástæðan var þessi. Við vorum á þessum tíma að Þingmaðurinn hefur orðið. Já, það er nú alltaf.
hæstv. Forseti. Ég held ég hljóti það að fá einhverjar 10-15 sekúndur til þess að tala hér óáreittur ef ég fæ frið til þess, af því að þessum þingmanni liggur svo mikið á hjarta, en hann er náttúrulega velkominn hér í ræðustofu, vænti ég. En það sem ég vildi segja er það að þarna var verið að taka ákveðinn afmarkaðan þátt sem í raun og veru var framhald af öðrum orkupakkanum til þess að laga hér raforkudreifingu innanlands. Og jú, ég hugsa sér bjartara yfir á Húsavík út af þessu og verði það örugglega innan skamms. En ég hvet þingmanninn til að koma hér í umræðuna á eftir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Umræðurnar þriðja orkupakka á undanförnum vikum og mánuðum hafa snúist margt. Þær hafa snúist lögfræðileg álitamál sem tengjast fullveldi þjóðarinnar og framsali fullveldis. Þær hafa snúist uppskipti orkufyrirtækja í ríkiseigu og hvort áform séu einkavæðingu þeirra. Þá hafa vaknað spurningar jarðakaup útlendinga og virkjanarétt á þeim jörðum og loks hvort hæft sé að utanríkisráðherra kalli eftir áliti erlends sérfræðings sem gegnt hefur trúnaðarstörfum í hinu samevrópska kerfi sem hefur verið að þróast frá stríðslokum. Í bakgrunni þessara umræðna er svo þessi stóra spurning hvort Ísland geti búist við refsiaðgerðum af hálfu Evrópusambandsins ef við höfnum þriðja orkupakkann. Sá utanríkisráðherra sem hafði forystu EES-samninginn á okkar hálfu fullyrðir að sá samningur geri beinlínis ráð fyrir því að aðildarríki hans geti hafnað. Í Morgunblaðinu birtist grein eftir Sturla Böðvarsson, fyrrverandi þingmann og ráðherra Sjálfstæðisflokksins, og segir hann, með leyfi forseta: Það er óforsvaranlegt að samþykkja þriðja orkupakkann án þess að það liggi fyrir hvað gerist á orkumarkaði á Íslandi þegar sæstrengur hefur verið lagður og orkusalan hefst. Það hefur eitt og sér engan tilgang að við ráðum því hvort sæstrengur verði lagður ef að orkumarkaðsmálin verða leið tekin úr okkar höndum þegar sala hefst sæstreng. Þessari spurningu verða ráðherrar að svara áður en lengra verður haldið, enda virðist Landsvirkjun gera ráð fyrir lagningu sæstrengs svo sem sjá má á heimasíðu félagsins. Það væri náttúrulega gaman, virðulegi forseti, ef utanríkisráðherra væri hér einhvern tíma með okkur, ef yfir höfuð einhver ráðherra sæi einhverja ástæðu til þess að vera hér með okkur í umræðunni. En hvað gerist ef og þegar sæstrengur hefur verið lagður? Er það rétt eða rangt að það falli skipulag og rekstur orkumála okkar, það er nýting á orku fallvatnanna á Íslandi, einnar helstu auðlindir íslensku þjóðarinnar, undir regluverk Evrópusambandsins? Það væri frábært að hafa hæstvirtan utanríkisráðherra akkúrat núna til að svara þeirri spurningu. Ný skoðanakönnun MMR, eða nýleg, sýnir að helmingur þjóðarinnar er andvígur samþykkis orkupakkans. Tæpur þriðjungur er honum fylgjandi. Sama könnun sýnir að andstæðingar orkupakkans eru stærstu hóparnir í öllum stjórnmálaflokkum. Opinberar yfirlýsingar margra þingmanna Sjálfstæðisflokksins sýna í þeim hópi var sterk andstaða við samþykki orkupakkans og þar var formaður flokksins fremstur í flokki. Með leyfi forseta þá ætla ég nú bara hreinlega að vísa í hann, sem ég hef nú gert áður. Veltum því fyrir okkur hvað við höfum með það að gera á innri markaði Evrópu vera að ræða raforkumál sem í einangruðu mengi á Íslandi út í Brussel. Hvað höfum við með það að gera að vera að ræða við önnur ríki Evrópusambandsins raforkumál á eyjunni Íslandi? Er það mál sem varðar innri markaðinn með beinum hætti þegar engin er tengingin? Og með leyfi forseta, það sem ég á svo erfitt með að skilja, það er áhugi sumra þingmanna að komast undir boðvald samevrópskra stofnana
og með leyfi forseta, einhver ástæða til að ganga lengra? Mér finnst vera svo mikið grundvallaratriði að við skilgreinum hvað séu innri markaðsmál sem við viljum sinna sérstaklega undir EES-samningnum og hvað séu mál sem tengjast ekki beint innri markaðnum. Hérna erum við með kristaltært dæmi og hvað í ósköpunum liggur mönnum á að komast undir sameiginlega raforkumarkað Evrópu á okkar einangra landi með okkar eigin raforkukerfi og hvers vegna í ósköpunum hafa menn áhuga á því að komast undir boðvald þessara stofnana. Raforkumál á Íslandi eru ekki innri markaðsmál í Evrópu. Það er í rauninni athyglinnar virði hvernig við höfum verið að tala um orkupakka 3 eins og hann sé í rauninni aðalmálið. Mér hefur persónulega fundist skorta á því að hér sé tekið heildstætt mat. Hér séum við til dæmis að taka hinn eiginlega samning, 25 ára samning Evrópska efnahagssvæðið sem við höfum farsarlega verið aðilar að í þennan aldarfjórðung og láta á það reyna hver hinn eiginlega samningsstaða okkar varðandi samninginn. Hvers vegna skildum við ekki fara eftir til dæmis ráðleggingum þegar við fengum 2 ráðleggingar frá þeim ágætu fræðimönnum og sérfræðingum, lögspekingum, Stefáni Má og Friðrik Árna Friðrikssyni Hist, að þeir koma með 2 tillögur að því í raun og veru hvernig við ættum að bera okkur að varðandi innleiðingu á þessum orkupakka. Og í rauninni kom það skýrt fram í tali þeirra fyrir hæstvirtri utanríkismálanefnd að annar þátturinn, önnur tillagan, var lögfræðilega mun hagkvæmari heldur en hinn. Og það var sú að láta reyna á það strax fyrir EES-nefndinni hvort að við gætum ekki farið fram á það að vera undanþegin algjörlega þessum orkupakka. Hvernig hefðu þeir tekið á því? Hvers vegna skildum við láta reyna á það þegar við erum búin að innleiða orkupakkann þegar kemur að því að aflétta hinum svokölluðu stjórnskipulegu fyrirvörum sem ég ætla nú hreinlega ekki að fara í, ég hef nú búin að nefna það áður, hvernig hefur komið fram líka fyrir utanríkismálanefnd, hversu öflugir þeir eru og hversu miklu vatni þeir halda, þá segi ég sko, hvers vegna erum við að fara þessa leið? Mér algjörlega ómögulegt að skilja það og ég segi hérna, það var líka athyglivert, virkilega athyglivert og ég ætla að vísa í það sem kemur í ákvæðu, samanber ákvæði 32. greinar þessara raforkutilskipunar. Það kemur glögglega fram líka fræðimanna fyrir utanríkismálanefnd að akkúrat þetta ákvæði feli í sér meginreglan að aðgangur sé tryggður að flutnings- og dreifikerfi og að gjaldskrá sé beitt hlutlægt og án mismununar. Þetta beint í álit Skúla Magnússonar, prófessors og lögspekings. Það sem við erum að tala svo mikið hér, sæstrengur ekki sæstrengur, 3. orkupakki, 1., 2., það bara ekki það sem skiptir máli. Við eigum að vera einblína á hvert hið eiginlega markmið með innleiðingu orkupakkana. Eiginlega markmið sameiginlegur innri raforkumarkaður í Evrópu. Það ekkert flóknara heldur en það. Og hvers vegna skildum við vera að færa okkur þangað? Af hverju? Hverjir eru hagsmunir? Ef ekki frekar að spá, ef ekki frekar að vera að velta upp þeirri spurningu, hvað höfum við að gera þangað yfir höfuð? Eitthvað. Það kom hérna nefnilega fram líka, það hefur oft verið talað að það sé engin, að fræðimennirnir hafa sagt að það væri engin lagalegur ágreiningur. Og þeir hafa bara alhæft það að það sé engin lögfræðilegur ágreiningur. Ég hef bara aldrei heyrt í einum einasta lögspekingi sem alhæfir það að ekki gæti verið ágreiningur. Ég hef bara aldrei nokkur tíma heyrt það. Og hérna stendur nú til dæmis grein í Stundinni sem ég sá, það sem var eiginlega, það sem fyrirsögnin hugsanlegt að höfðað yrði samningsbrotamál gegn Íslandi vegna 3. orkupakkans. Og það eru 3 lögfræðingar sem unnu álitsgerðina stjórnskipuleg álitamál tengd 3. orkupakkanum telja hugsanlegt að Eftirlitsstofnun EFTA höfði samningsbrotamál gegn Íslandi og skuldbindingar Íslands vegna orkupakkans komi til kasta EFTA-dómstólsins í framtíðinni.
Af hverju það meginregla hér virðist vera að tjalda alltaf til einnar nætur, virðulegi forseti? Getum við virkilega ekki horft til framtíðar? Getum við virkilega ekki viðurkennt það að við erum á ákveðinni verkferð, við göngum lengra og lengra inn í boðvaldið í Brussel, undir boðvaldið í Brussel. Það staðreynd. Það hafa allir viðurkennt það, líka lögspekingarnir. Þeir hafa allir sagt að það sé auðvitað ákveðin tilgangur með orkupökkunum. Það bara engum blöðum það að fletta. Af hverju getum við ekki reynt að velta þessu upp á annan hátt? Og hvers vegna getum við ekki, þegar við vitum það að þjóðin eins ósamstíga í málinu eins og raun ber vitni, hvers vegna leyfum við ekki þjóðinni að eiga þetta síðasta orð? Af hverju ekki þjóðaratkvæðagreiðsla? Það líka annað sem ég get ekki skilið. Við hvað eru stuðningsaðilar orkupakkans smeykir það að láta þjóðina eiga síðasta orðið? Þeir synir sömu sem eru alltaf að tala beint lýðræði og þjóðin eigi að fá að eiga síðasta orðið allt hvað. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Það nefnilega algjörlega geirnelt hjá hv. þingmanni Ingu Sæland þegar hún segir að við þurfum að horfa á þessa heildarmynd. Hún gerir það ágætlega í sinni ræðu vegna þess að við verðum aðilar að þessum sameiginlega innri markaði. Þetta snýst nefnilega allt það. Okkur sagt að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af sæstreng. Það getur verið að einhverju leyti ágætispæling, en ef við snúum dæminu við og ímyndum okkur að þegar við erum orðin hluti af þessum sameiginlega innri markaði, að þá líti ESB svo á að þeim beri skylda til þess að leggja sæstreng. Og þá vil ég spyrja hv. þingmann Ingu Sæland hvaða skoðun hún hefur á því og annað hitt, hvaða refsiaðgerðir átti hv. þingmaður við þegar hún talaði refsiaðgerðir af hálfu ESB. Það er að segja ef við förum ekki eftir því sem að ætlunin þegar við horfum á þessa heildarmynd. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir spurninguna. Það í rauninni, þegar við erum að tala sæstrenginn og allt þetta, og það í rauninni, og refsiaðgerðirnar, hvað sé áttu með þeim, ég hef ekki hugmynd það. Það ekki einu sinni látið reyna á það fyrir sameiginlegu EES-nefndinni hver okkar eiginlega samningsstaða gagnvart samningnum sem við teljum þó minnsta kosti að við séum aðilar að og eigi að virka í báðar áttir. Það nú það stórmerkilega í stöðunni, þannig að ég segi, ef að til dæmis við leggjum sæstreng þá þetta búið að vera á borði hjá Landsvirkjun í mörg ár og við sjáum á heimasíðunni, þá fá líka allt að vera á okkar forsendum. Það bara svoleiðis. Og það á ekki að bitna á íslenskum neytendum. Og þess vegna, og ég ætla nú bara svona aðeins pínlítið að svindla því ég hef tíma og segja, sko, það ótrúlegt að lesa 52 umsagnir sem við höfum fengið með þessu máli. Ótrúlegt að sjá hvað eru margir í raun og veru út í samfélaginu sem hafa virkilegar áhyggjur. Og þess vegna segi ég, í stað þess að þurfa að velta vöngum yfir því hvernig okkur refsa og hvernig við yrðum þá raskelt, samanber þessi hræðsluáróður sem við höfum þurft vera að horfast í augu við núna, að við værum að skáka samningnum okkar við evrópska efnahagssvæðið og ég veit ekki hvað og hvað. Og segi ég bara, hvernig væri nú bara að láta á það reyna í eitt skipti fyrir öll og svara þessum spurningum? Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland kærlega fyrir. Það nefnilega alveg rétt og það hægt að týna sér í þessari umræðu og við erum rétt að byrja nóttina, vil ég segja. Þar sem ég veit að hv. þingmaður Inga Sæland mjög umhugað þá sem að höllum fæti standa í okkar samfélagi, þá velti ég fyrir mér að nú það sýnt að þegar við innleiddum pakka númer 2, orkupakka 2,
þá hækkaði raforkuverð á landsbyggðinni. Við höfum heyrt hér ræður sérstaklega sem snúa að Suðurnesjum, ef ég man það rétt, og þetta er allt með skipun að utan og þar með hækkaði þessi raforkureikningur. Og þá velti ég fyrir mér hvort að það sé ekki einsýnt að það sama muni gerast þá fyrir landið allt hreinlega þegar við samþykkjum, ef við samþykkjum orkupakka 3. Og þá í þessu sambandi er ég kannski að huga að þeim sem að öllum sæti standa, þar sem að þeir hafa nú ekkert úr svo miklu að moða og allt þetta mun skipta máli. Þannig að ég velti þessu upp hvort að það sé ekki einsýnt að orkuverð, þar sem við notum, muni hækka. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna, en nei, ég tel sko ef við ætlum bara að horfa á orkupakka 3 þá er hann ekki einn og sér orsök fyrir hækkun á raforkuverði núna. Hins vegar er það alveg augljóst með uppskiptingunni sem var þegar Landsnet var til að það náttúrulega hækkaði þrátt fyrir þessa skýrslu frá Eflingu sem á að sýna fram á það að hér hafi raunverulega raforkuverð lækkað, sem er náttúrulega bara eiginlega galið vegna þess að þetta er skipt niður í þá allt í einu erum við ekki bara með framleiðslu, heldur við erum komið sölu og við erum komið dreifingu og allir aðilarnir að taka til sín. Við verðum með risa stærri yfirbyggingu, við erum komið fleiri forstjóra og það sem sagt er verið að reyna að telja okkur trú það í leiðinni að með því að auka þjónustustigið og komið stærri yfirbyggingu og þenja út báknið að þá hafi orkuverðið lækkað, en í rauninni tók Efla einungis til eins þáttar sem var í rauninni framleiðslan sjálf og hún hafði ekki hækkað vegna þess að hún hafði ekki fylgt í rauninni í vísitölu. Þannig var það nú reiknað út. En það er sem sagt að þessi þriðji orkupakki, hann felur ekki endilega í sér eins og ég segi sæstreng. Það er ekki fyrr en þegar við lítum til lengri tíma. Það er aðeins ein leið sem er verið að fara. Það er íhlutun erlendra aðila í íslenskan orkumarkað og það er staðreynd. Og jú, þegar upp verður staðið þá munum við sitja við sama borð og allir aðrir á hinum sameiginlega innri orkumarkaði í Evrópu og ég veit ekki hvort það verður eftir 5 ár eða 10 ár, en allavega þá er sú vegferð sem hér á sér stað í hinu háa Alþingi, hún er alveg skýr. Það er þangað sem við stefnum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, byrjaði að þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu. Það sem að mér langar að spyrja hv. þingmann út í snýr að markaðsvæðingu orkunnar rauninni sem að mér fannst koma inn á í sinni ræðu, það er að segja að Ísland væri að tengjast enn meira taka upp þessar reglur markaðsins í Evrópu, evrópskar raforkumarkaðsreglur með orðað þannig. Nú er það þannig að Evrópusambandið hefur kveðið upp þann úrskurð og árið 2016 barst íslenskum stjórnvöldum tilkynning þess efnis að nýtingarsamningar sem væru í gildi í dag, var í gildi að þegar þeir myndu renna út, að þá yrði að bjóða þá út á ný. Sem sagt að það yrði einhvers konar uppboð eða útboð á nýtingarsamningum. Og þetta byggir á reglum sem að Íslendingar leiddu í sinn rétt 2006 held ég að verið og svo 2014 reglur um opin innkaup. Þessa gerðir og það sem að þessi ákvörðun Evrópusambandsins byggir á, það er að segja að varan sé eða raforka sé bara vara, er hluti af þjónustutilskipun Evrópusambandsins og raunin hluti líka af reglugerðum opinber innkaup. Með því að innleiða núna orkupakka 3 og það sem að raunin það stendur alls saman ACER og þetta alls saman, þó svo við eigum að fá einhvers konar undanþágu frá einhverju þarna sæstreng einhvers slíku, hv. þingmaður sammála mér að við séum ennþá þá að taka enn eitt skrefið til þess að samræma okkar litla íslenska orkumarkað þessum stóra orkumarkað Evrópusambandsins með öllu því sem þar fylgir og hvort að það sé þá ekki full ástæða til
hafa einhverjar, þó það væru bara litlar áhyggjur af því, að Evrópusambandið muni krefast þess að á Íslandi gildi nákvæmlega sömu reglur og stórfyrirtæki í Evrópu, þar að segja að þeim þurfi jafnvel að skipta upp til svo auka samkeppni. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnar Bragi Sveinssyni fyrir spurninguna. Jú, þetta er alveg rétt. Þetta er nákvæmlega það sem við horfumst í augu við. Bara núna með Hellisheiðarvirkjun til dæmis, og þegar að hennar umboði lýkur, þá náttúrulega bara má bjóða það út og það verður í rauninni samkvæmt samningi og þá verður það í rauninni hæstbjóðandi sem getur tekið yfir. Alveg samanber eins og hv. þingmaður man nú eftir málinu þar sem að ríkið greiddi högum 3 milljarða í skaðabætur vegna þess að það var talið að það væri verið að hamla hér ákveðnum vöruskiptum og frjálsu flæði vöru, samanber EES-samningurinn. Þá gildir það nákvæmlega sama núna þegar við horfum á HS Orku sem horfir á Landsvirkjun sem er risastórt fyrirtæki í ríkiseigu og það er ekki spurningin hvort, ég tel, hv. þingmaður, að það verði bara hvenær HS Orka og fulltrúar það láta reyna á það einmitt fyrir eftir hvernig það stenst í rauninni samningin að við skulum eiga risastóra Landsvirkjun sem er með yfir 85% af hlutdeildinni á markaðnum. Þannig að ég sé það til framtíðar líka. Þetta stefnir allt í það. Það er ekki hægt að horfa framhjá þeim sérfræðingum sem eru í rauninni líka að berjast gegn innleiðingu 3. orkupakkans og vita og er að draga fram ýmsar ekki bara sjónarmið heldur ýmsar staðreyndir sem þeir bera á borð og dapurt í rauninni að skuli vera svona harðlokað augunum fyrir því. Bara vegna þess að fólk hér, margir hverjir hv. þingmenn, einhvern veginn eru fastir í 3. orkupakkanum og virðast ekki geta horft aðeins pínlítið lengra og líta ekki í rauninni á raunverulegt gildi þessa fjórfrelsis sem í rauninni samningurinn Evrópska efnahagssvæðið hefur sett okkur í. Og ég hef þar á meðal talað seinna andsvari. Forseti þakkar það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég vil hvetja hv. þingmann til þess að koma fyrir að gera aðra ræðu til að halda áfram með þetta mál því að ég er með aðra spurningu til hv. þingmanns fyrir seinna andsvarið. Nú er það þannig að orkupakki 4 er orðinn til og við höfum séð það og að fréttir af því að það sé búið að kynna hann fyrir norskum stjórnvöldum. Það er líka þannig að búið er í Noregi að skrifa skýrslu þennan orkupakka 4. Mig langar fyrstulega að spyrja það þingmann hvort að hún muni eftir því að orkupakki 4 hafa einhvern hátt verið kynntur eða þessi innihald hans kynntur fyrir utanríkismálanefnd eða annarri nefnd sem hv. þingmaður kann að sitja í. Í þessari skýrslu sem að unnin var í Noregi og er fjallað í Bændablaðinu. Þar segir með leyfi forseta í fréttinni í reglugerðinni mælt fyrir frekari ákvæði sem skipti máli fyrir viðskipti yfir landamæri. Markmiðið er að tryggja meginregluna vel samþættan raforkumarkað. Þessi raforkumarkaðurinn sé vel samþættur öllu saman. Þetta þýðir að allir þátttakendur í sameiginlega orkuneti ESB verða að hafa jafnan aðgang að mörkuðum, væntanlega þeir sem eru þá tengdir eða þeir sem munu tengjast. Ennfremur er almennt ákvæði flutningsgetu og flöskuhálsstjórnun. Hvað það þýðir veit ég ekki nákvæmlega, hef ekki getað fundið út úr. En þar segir meðal annars, þar segja við í þá kaflanum flutningsgetu og flöskuhálsstjórnun, þar segir meðal annars að innflutningur og útflutningur raforku megi ekki vera takmarkaður af innlendum þáttum. Ég velti fyrir mig hvort að það sé full ástæða til þess að fá nánari útlistun á orkupakka 4 áður en að haldið áfram með þetta mál hér. Því ef það er þannig að það er ennþá verið að veita þessari ACER-stofnun og eftirlitsstofnun eða stofnunum Evrópu aukivald til þess að ráðskast með raforkumarkaðinn, þá er spurning hvort að við þurfum ekki einmitt núna að fá undanþáguna sem við höfum talað svo mikið til þess að lenda hugsanlega ekki því að þurfa að bregðast við einhverju kröfu Evrópusambandinu og við sem að takmarka útflutning. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir
spurninguna. Sko, nei, ég hef hvergi séð og fengið að vita neitt þar sem ég hef setið í nefndum orkupakka 4, þó ég viti að hann sé kominn hér inn á borð hjá einhverjum aðilum út í samfélaginu til skoðunar. En ég hef hins vegar bent á það að það hafa komið sérfræðingar hins vegar eins og fyrir fjárlaganefnd, ég man eftir því, og var að tala um það að ríkinu væri í rauninni bannað samkvæmt EES-samningnum að hamla í rauninni flæði vöru. Orkan er skilgreind sem vara, en þá sagt, já, en það eru svo margar aðrar reglur sem þarf þá að líta til og ríkið ræður þessu sjálft og getur hamlað út af umhverfismati og leyfi til að leggja sæstrengjum og alls konar álitaefni sem þeir draga fram. En staðreyndin er sú að það verður látið reyna á þetta, það er alveg á hreinu. Orkan er vara, við erum í EES-samkomulaginu og við erum alltaf að fara lengra og lengra inn á markaðinn. Það er ekki flóknara það. Þannig að ég tel að við séum í rauninni að já, við erum að brjóta, eins og ég segi, samninginn evrópska efnahagssvæðið með því að hamla þessari vöru á markað. Þannig að það er ekkert spurningin, eins og ég segi, hvort heldur bara hvenær verður látið reyna á það og það verða alltaf dómstólarnir sem eiga síðasta orðið, engin lögspekingar hér heima eða neitt og ég vil bara ítreka það að ég hef nú tækifæri á smá blikk að það hefur engin lögspekingur alhæft það neinstæðir eins og marg hefur verið að koma hér fram, aldrei að það væri hafið yfir allan vafa. Það er aldrei sem lögfræðingar og prófessorar í lögfræði, lögspekingar alhæfa slíkt. Til þess eru dómstólar. Það er til þess að láta til þess að fá niðurstöðu í lögfræðileg álitaefni sem kunna upp að koma og eins og ég segi, orkupakki 4 er á leiðinni, já, ekki spurning, nei, ég hef aldrei séð hann. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, það er ein hlið á þessu orkupakkamáli sem lýtur að okkar utanríkisstefnu í dálítið víðari skilningi sem mér þykir hlýða að fjalla hér. Það hefur eilítið borið á umræðu það að ef að farin yrði sú leið sem að manni sýnist vera aðaltillaga þeirra Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar að leita á grundvelli ákvæða í EES-sáttmálanum sjálfum eftir sáttameðferð á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar þá þætti í þessum orkupakka sem að háskalegastir mega teljast frá sjónarhóli stjórnarskrár og fullveldis yfir orkuauðlindum þjóðarinnar, að þá hefur svolítið borið á því að það hefur verið gefið í skyn, minnst á sumum, til að mynda hæstv. Utanríkisráðherra, að þá væri sjálfum EES-samningnum teflt í hættu. Sumir hafa gengið svo langt í umræðum að gefa það í skyn, svo ekki sé sterkara orði kveðið, að þeir sem eru fylgjandi þessari leið, sem að manni sýnist vera aðaltillaga þeirra tvímenninga í þeirra mikilvæga og ítarlega lögfræðilega áliti, að þeir aðilar séu í raun, eftir því sem að manni skilst þá með lævísum hætti, að beita sér fyrir því að Íslendingar hverfi úr þessu samstarfi. Nú er það svo að flestir þeir sem hafa talað fyrir þessari leið og hafa talað gegn samþykkt á þingsályktunartillögu
utanríkisráðherra, stóðu hér á síðasta þingi að beiðni skýrslu til utanríkisráðherra kosti og galla aðildar Íslands að samningnum Evrópska efnahagssvæðið. Sá sem hér stendur fyrsti flutningsmaður þessara tillögu og ég tel að þeir sem að henni standa, þar á meðal þingmenn úr fleiri flokkum heldur en Miðflokknum, það eru þingmenn þarna úr Sjálfstæðisflokknum og Flokki fólksins. Ég tel eins og ég sagði að þessir aðilar hafi með þessari tillögu sýnt í verki að þeir hafa áhuga fyrir því að þessi samningur Evrópska efnahagssvæðið, eins og hann snýr á okkur, við takið sem best og til grundvallar liggur það viðhorf að á hverjum tíma þurfa að vera fyrir hendi ný eða nýleg skýrsla Evrópska efnahagssvæðið sem grundvöllur fyrir umræður þátttöku okkar í þessu mikilvæga alþjóðlega samstarfi og stefnumótun á þessu sviði. Nú þessi skýrsla, skýrslubeiðni, hún var gerð að norskri fyrirmynd og vel þekkt að Norðmenn lögðu mikið kapp á það að fram kæmi vönduð skýrsla í þessu skyni þar í landi. Þannig að þegar að það hér haldið fram að það að Íslendingar samþykki ekki möglunarlaust hvað eina sem lagt fyrir þá, eins og til að mynda þessa reglugerð 713 og annað af því tagi, það getur tæpast, herra forseti, verið fallið til þess að styrkja í hugum Íslendinga jákvæða afstöðu til þessa samstarfs. Og ég leyfi mér að vara við því að menn gangi fram með slíkum hætti í umræðunni. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka þingmannum fyrir ræðuna. Nú er það þannig að EES-samningurinn hefur verið okkur býsna mikilvægur í 25 ár eða svo og hefur vissulega fært okkur, ég myndi segja, betri löggjöf á mörgum sviðum. Það skal þó hafa í huga að löggjöf getum við tekið upp og apað eftir ef okkur sýnir svo, ef okkur finnst hún vera það góð. Það sem EES-samningurinn hér líka vitanlega gert hefur lagt ákveðnar skyldur á hendur Íslandi. Við þurfum að ætta þennan samning og við þurfum að uppfylla ákveðnar skyldur. Nú innleiddi Ísland orkupakka eða orkutilskipanir 1 og 2 og með því hófst það ferli í rauninni sem við erum að sjá í dag að smá saman verið að innleiða frekari tilskipanir eða frekari breytingar á löggjöf Evrópusambandsins varðandi orkumarkað, þar sem að Evrópusambandið hefur það augljóslega markmiði að búa til einn samræmdan, samfelldan orkumarkað. Og hefur það komið fram oftar en einu sinni að Evrópusambandið sem slíkt ófeimið við að beita alls kyns ráðum til þess að ná fram markmiði sínum, meðal annars gegn þjóðríkjunum sem að mynda þetta samband. Nú, fyrir nokkru, eða réttar sagt held ég að verið massíðarsliðin, þá höfðaði Evrópusambandið samningsbrotamál gegn nokkrum ríkjum fyrir að hafa ekki staðið við útboðsskilyrði varðandi orku eða nýtingarrétt vatnsfalla og tilheyrandi vatnsaflsvirkjana. Nú velti ég fyrir mér hvort að vegna þess að Íslandi hefur líka borist tilskipun frá Evrópusambandinu að við þurfum að bjóða út þessa nýtingu eins og Evrópusambandið ætlast til þessum ríkjum. Hefur því þingmaðurinn engar áhyggjur því að við sem að taka enn eitt skrefið með þessar innleiðingu hér í að ganga að fullu inn í þennan orkumarkað? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson.
Herra forseti, það er mjög gott og ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið að hann skyldi einmitt vekja athygli á þessu útboðsskilyrðamáli sem fékk nú ítarlega umfjöllun og ég hygg að í Morgunblaðinu helgina og ég hygg að hafi komið mörgum á óvart. Bara þessi þáttur málsins auðvitað kallar hér á mikla umfjöllun þegar að þessi orkupakki hér er ræddur. Og ég á von á því að menn muni einbeita sér í meira mæli að þessu máli í þeim umræðum sem hér er eftir að fara fram. Herra forseti, EES-samningurinn lýtur í grundvallaratriðum að þátttöku okkar í samstarfi viðskipti á sameiginlegum markaði. Þetta er fyrst og fremst viðskiptasamningur. Nú er það svo að við leggjum okkar af mörkum í þeim efnum og það er að mínum dómi ekki maklegt að halda því fram að þegar að við viljum ekki fallast á að við eigum að gefa eftir fullveldi og yfirráð yfir orkuauðlindum til þess að mega teljast fullgildir aðilar að þessum samningi, ef að það er það sem þessir aðilar eru að halda fram, sem að þannig tala, að þá er málið orðið svona býsna einkennilegt og þarna er verið að blanda saman alls óskyldum hlutum, annars vegar því að viðskipti gangi fyrir sig með greiðum hætti og samræmdum og annað því tagi og að erlendir aðilar öðlist ítök hér varðandi skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka þingmannum fyrir svarið. Nú er það þannig að samningsbrotamálið sem að ég vitna hér til áðan og réttilega fjallaði í Morgunblaðinu byggir á annars vegar á þjónustutilskipun frá 2009 og hins vegar reglugerð opinber innkaup frá 2014. Og þessar gerðir báðar hafa verið innleiddar í löggjöf hér á Íslandi 2011 og 2016. Nú er það þannig að við höfum séð og heyrt að einhvers konar yfirlýsing hafi borist frá orkumálastjóra Evrópusambandsins að Ísland sé aðstæður í Íslandi séu þannig að það geti talist undanþegið ákveðinn hluta af þessum orkupakka öllu sömu, það er að segja að tengingunni við landið út af sæstreng. En nú er það þannig að þjónustutilskipunin kannast þingmanni við að einhver hafi flutt okkur þær fréttir að Evrópusambandið líti svo á að við séum undanþegin þjónustutilskipunin þegar kemur að orkumálum eða öðrum tilskipunum sem að fjalla frjálst flæði vöru eða einhvers slíks. Ástæða fyrir því að ég spyr þess á þingmann er að eins og þingmann benti réttilega á þá er langt síðan að orka var skilgreind sem eins og hver önnur vara og ætti að vera nýtt á sama hátt og flokka sem slík. Og því hljótum við að velta fyrir okkur hvort að þessi tilskipanir sem hér er vitnað til, hvort það séu rauninni bara dropinn af svona toppurinn ísjakanum sem við sjáum og eigum vona í framtíðinni þegar að Evrópusambandið fer að láta það reyna að allir sem hafa innleitt þessar tilskipanir og nota bene við erum að fara að innleiða þessar tilskipanir Evrópusambandsins nái frumvörpin hér fram að ganga og þingsályktunin að þá getum við átt það hættu að Evrópusambandið fara að hlutast til okkar málefni með þessum hætti ítrekað. Svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þetta er auðvitað nákvæmlega rétt sem að fram kemur hjá hv. þingmanni og það er það er ókortlagt svæði, það er bara ekki vitað og það eru bara stór spurningamerki hver kynni að verða áhrif þessarar þjónustutilskipunar og reglugerðar opinber innkaup sem að hv. þingmaður gat og það er auðvitað alveg nauðsynlegt að áður en að hér verða teknar endanlegar ákvarðanir í þessu máli að þessi þáttur verði kannaður og rannsakaður ítarlega og nánar. Þannig að það er að forseti.
og þetta bara eitt af mörgum atriðum sem í raun og sanni ókannað og það getur bara ekki verið þannig að það sé eðlilegt að það sé ætlast til þess að þessi orkupakki verði samþykktur fyrirvaralaust eins og ýmsir því miður virðast nú stefna hér áður en að spurningum þessi þýðingarmiklu atriði verður svarað. Og þetta náttúrulega bara eitt af mörgum atriðum sem ekki nægilega ljóst. Það til að mynda ekki nægilega ljóst hver hin lagalega umgjörð þessa máls. Við þekkjum umræðuna hin lagalega fyrirvara sem gufaði hérna upp síðastliðinn miðvikudag upp úr klukkan 4 í ræðu hv. Þingmanns, formanns þingflokks Sjálfstæðisflokksins. Og við sáum það að það var öllu tjaldað til. Við sáum fátið sem greip sig hér meðal áhanganda þessa máls, þar sem þeir teldu fram hverjum skýringarkostinum á fætur öðrum það í hverju þessi meinti lagalegi fyrirvari kynni að vera fólginn. Og eftir því sem bestur vita hefur hann ekki komið fram og mat á því hvert væri stjórnskipulegt gildi slíks fyrirvara og hvernig hann rími við EES-samninginn og hvort yfir höfuð einhver heimild fyrir ríki til þess að ganga fram með þeim hætti. Þetta bara algjörlega órannsakað mál en mér býður í grun að þetta sé með öllu ótæk aðferð. Forseti biður hv. þingmann að gæta að tímamörkum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Sanna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti. Það til að hefja mál mitt þá var í ræðu hér sagt, eða réttara sagt í spurningu sem lögð var hér fram í þingsal þann 14. maí síðastliðinn hvar í orkupakka 3 væri að finna afsal á forræði yfir orkuauðlindinni. Má halda því fram að svarið sé meðal annars að finna í álitsgerð Friðriks Árna Friðrikssonar, Hirst og Stefáns Más Stefánssonar. Það með leyfi forseta. Með hliðsjón af framansögðu torvelt að líta svo á að framsal ríkisvalds samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 sé vel afmarkað og skilgreint. Virðist fremur verða að líta svo á að valdheimildir ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar yrðu óljósar og háðar túlkun á þeim hugtökum sem að framan greinir. Og til að bæta í þá áréttar Stefán Már Stefánsson í Kastljósinu þann 7. maí síðastliðinn að það séu nefnd ákveðin dæmi í reglugerðinni hvað þeir geti gert, það fyrirvararnir, en hann sagði það ekki tæmandi upplýsingar og sagði þetta óljóst, að það væri óljóst hvort valdaframsal væri að ræða. Það nefnilega ekki skilgreint eða afmarkað hvaða vald við erum að framselja til stofnana, þannig að ef valdið óskilgreint þá ekki vitað hvar það endar. Og það þess vegna sem við hér í þingmenn Miðflokksins höfum haldið því fast á lofti að senda málið til sameiginlegu EES-nefndarinnar til þess að fá endanlega og algjörlega á hreint hvar og hvernig sannarlega valdið skal skilgreint. Að okkar mati því eðlilegt að senda aftur pakkann, málið, í sáttarferli samkvæmt 102. grein EES-samningsins og samanber 102. grein laga nr. 2/1993 EES-samninginn. Eins og þetta snýr við mér þá þetta nokkurn veginn svona uppskrift. Fyrst býr ESB til reglugerðir. Þessum reglugerðum svo bætt í viðauka EES-samningsins. Sameiginlega EES-nefndin ákveður að við viljum innleiða þetta. EFTA-ríkin setja stjórnskipulegan fyrirvara sem undir venjulegum kringumstæðum á að vera búið að taka ákvörðun innan 6 mánaða en allt í lagi.
EFTA-ríkin aflétta öll fyrirvörunum sem gilda þau. Reglugerðirnar eru þar með innleiddar í EES-samninginn og EFTA-löndin eru aðilar að EES-samningnum og nú gilda þessar reglugerðir þau. EFTA-löndin sjálf, Ísland í okkar tilfelli, tekur til í lögunum hjá sér svo þessar reglugerðir virki miðað við lagasetninguna. Það ef lögin okkar stangast á, þá þarf að gera breytingar. Þetta stórmerkilegt uppskrift, vil ég segja, og þetta lítur ósköp einfaldlega út. Mig langar aðeins að vitna í umsögn sem barst frá Ögmundi Jónassyni og með leyfi forseta: Smám saman missum við sem samfélag forræði yfir orkunni, auðlindum og vinnslu og mun gangverk markaðsins stýra för, enda tala fyrir málinu á þann veg að hálfu ráðherra og vef Stjórnarráðsins. Þegar bent hefur verið á að hin miklu fyrirheit lækkun orkuverðs hafi ekki skilað sér við fyrri pakka okkur sagt af hálfu stjórnvalda að söluhluti raforkuverðsins hafi ekki hækkað og aðrir þættir hljóti að lækka með komandi samkeppni. Haft hefur verið á orði í umræðunni á Alþingi að utanaðkomandi þrýstingur á orkugeirann komi til með að verða hagrænn en ekki samkvæmt erlendu valboði. Þetta mergur málsins. Hið erlenda valboð gengur út á að markaðsvæða þennan geira. Tengi hann lögmálum framboðs og eftirspurnar. Ég tel að tryggja eigi hag almennings í gegnum eignarhaldið en ekki í gegnum markaðinn fyrir tilstilli tilheyrandi eftirlitsstofnana, það þeirra sem sinna samkeppniseftirliti og neytendavernd. Tilvitnun í Ögmund Jónasson lýkur hér. Ef við skoðum blaðagreinar sem hafa verið skrifaðar undanfarið, naut ég grein frá Bjarna Jónssyni og ég ætla að leyfa mér að vitna í hana orðrétt með leyfi forseta. Sú leið sem ríkisstjórnin ætlar að fara í orkupakkamálinu ófær af því að hún brýtur í bága við EES-samninginn og þar með á skjön við Evrópurétt. Annaðhvort verður þingið að samþykkja orkupakka 3 eins og hann kom frá sameiginlegu EES-nefndinni eða hafna honum alfarið. Það ekki hægt með lögmætum og öruggum hætti að samþykkja aðeins hluta á honum eða hafna eða fresta hinu. Afleiðingin af þessu sú að hagsmunaaðilar, til dæmis Vattenfall í Svíþjóð, geta kært ólögmætan gjörning Alþingis að Evrópurétti fyrir ESA og þá mun þessi innleiðing hrynja eins og spilaborg og eftir mun standa íslenskri löggjöf 3. orkumarkaðs lagabálkurinn í heild sinni án vífilengja, þar á meðal sá hluti hans sem 2 af 4 lagalegum ráðgjöfum utanríkisráðuneytisins töldu brjóta í bága við stjórnarskrá Íslands. Þar með virðist einnig myndast grundvöllur fyrir málshöfðun á hendur ríkinu fyrir íslenskum dómstólum fyrir stjórnarskrárbrot. Þetta eru ansi stórir og miklir punktar sem ég hef lesið hér og til þess að bæta enn í þá langar mig að vitna til umsagnar sem að Landssamband bakarameistara sendi inn og það býsna kræft sem þeir segja þar. Með leyfi forseta. Tíðindi hafa borist að norsk vindorkufyrirtæki hafi stofnað dótturfyrirtæki á Íslandi. Markmið fyrirtækisins að reisa vindmyllur og vindmyllugarða hér á landi. Framkvæmdastjóri hins nýja félags hefur skýrt frá nýjum áformum í Noregi vindmyllugarða sem ætlað að framleiða 100 megavatta raforku á hverju sig. Ísland á gríðarlega mikla óvirkjaða vindorku sem mikill markaður fyrir þrátt fyrir óstöðugleikann til tengingar með sæstreng kemur. Við höfum séð að erlendir fjárfestar með erlenda starfsmenn fá aðgang að ósnortinni náttúru. Þetta hefur nýlega gerst bæði í ferðaþjónustu og fiskeldi og það mun gerast í öðrum greinum.
Óstöðuga orkuframleiðslu þarf að flytja út og má gera ráð fyrir að framleiðslan yrði flutt út alveg eins og í öðrum greinum. Leyfi fyrir vindmyllugörðum eru þegar í athugun hér og munu skapa fordæmi sem fylgja verður. Vafasamt er að staðið verði gegn virkjun vinds- og sjávarfalla í framtíðinni eins og horfur eru á í orkumálum veraldar. Tilvitnun lýkur. Það er merkilegt að lesa það hér upp að Landssamband bakarameistara er umhugað náttúruvernd á Íslandi og tekur þar með undir það sem ég las hér upp úr umsögn Ögmundar Jónassonar, sem er nokkuð skýr í sinni umsögn og ég held að við þurfum aðeins að staldra við, og á þessum tímapunkti er það nákvæmlega það sem við þurfum að gera. Það er að senda orkupakka 3 í sáttaferli. Ég vil meina að við eigum að fara að tala þetta sem sáttaferli. Það er mjög fínt og göfugt orð og það felst ekki í því á nokkurn máta höfnun, nema menn vilji ákveða að höfnun þýði það að við ætlum að setja málið í sáttaferli. 3 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar og þá ræðutími styttur í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég þakka þingmannum fyrir ræðuna. Það sem að hv. þingmaður nefndi hér álit eða umsögn Landssambands bakarameistara og fleiri hafa nú verið á svipuðum nótum. Mig langar eins og að spyrja hv. þingmann við það hvort að hún mun einhvern tímann eftir að hafa séð rök, eða það er að segja hvort að íslensk stjórnvöld geti staðið gegn eftirfarandi dæmi. Norskir aðilar reisa vindorkuver á Austfjörðum. Þeir ákveða upp á sitt einsdæmi og sinn eigin kostnað að vilja leggja sæstreng til að flytja út rafmagnið til Evrópu með viðkomu í Færeyjum og Bretland, eitthvað slíkt. Þeir fara í allt það ferli sem þarf á Íslandi til þess að fá leyfi fyrir slíkri framkvæmd. Gefum okkur nú að íslenska ríkið eða sveitarfélög reyna að leggja stein í götu þessa félags. Höfum við fengið einhverja vissu fyrir því að Evrópusambandið muni ekki beita okkur eða fara í samningsbrotamál eitthvað slíkt við Ísland fyrir að standa gegn frjálsu flæði vöru frá Íslandi til Evrópu. Í öðru lagi segjum nú svo að íslensk stjórnvöld, hvort sem sveitarfélög eða ríkið, fylgi öllum reglum og standi ekki í vegi fyrir því að þetta fyrirtæki, hvað sem heitir, leggi sinn streng og fari að flytja út rafmagn. Er það rangt skilið hjá þeim hér stendur, miðað við allt sem við höfum fengið hér upp á borðið, að verði það gert, að þá taki gildi það sem við erum að reyna að fá undanþágu frá í dag með þessum skrýtna fyrirvara, það er að segja að þá muni ACER, stofnunin, í okkar tilfelli ESA, fara hér með völd sem við erum að reyna að forðast í dag. Og svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni kærlega fyrir spurninguna. Segjum sem svo að þetta raungerist sem að hv. þingmaður nefndi hér, þá er svarið mitt nei. Við höfum bara enga vissu fyrir því. Eins og ég sé þetta, þá er sameiginlega EES-nefndin, ESA, verður bara nokkurs konar stimpilpúði eins og einhver hefur komið hérna inn og ég held að það sé hárrétt, fyrir það sem að ACER ákveður, það sem ACER verður æðra sameiginlegu EES-nefndinni. Ef við höfum það vit að leita núna til sameiginlegu EES-nefndarinnar og skrifa inn í einhverja sannanlega fyrirvara að við getum sagt nei við svona áformum, þá vil ég alveg
hugsa og ég vil virkilega segja að ég kaupi það, en ég held að þetta geti endað býsna illa ef að við tökum ekki stöðuna núna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, nú er það þannig að margir hafa lýst, eða einhverjir hafa lýst því sem þessum fyrirvara þannig hann sé eingöngu til heimabrúks eða lýst honum sem sjónhverfingu eða blekkingu. Ég held að það sé nokkuð til samsvegar færa þar sem að innan Evrópusambandsins og í EES-samningnum gilda evrópsk lög eða þau lög sem þar eru sett ekki íslensk lög. Þannig að þessi fyrirvari eingöngu svona fyrir okkur til þess að okkur geti liðið betur hér. Enda það þannig að með því að innleiða þessar gerðir sem þarna er verið á að innleiða, verið að innleiða markmiðin, það er verið að innleiða hugmyndafræðina, það er verið að innleiða verkfærin sem lúta að því að þessi sameiginlegi og samtengdi orkumarkaður geti unnið og starfað. Og annað, eða hv. þingmaður ekki sammála því að það sé raunin, það verið að innleiða það system sem Evrópusambandið er búið núna að reynda að búa til mjög lengi. Svarar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Sanna Kolbrún Árnadóttir öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Ég er á því að þetta sé til heimabrúks eins og hann orðaði það. Í umræðum sem við áttum hér fyrir nokkrum dögum síðan þá var hv. þingmaður einn að lýsa því yfir að þetta væri ekki annað en yfirlýsing. Þetta væri í rauninni yfirlýsing sem að til dæmis EFTA-ríkin hefðu komið fram með og þau eru með sína túlkun. Íslensk stjórnvöld eru með sína túlkun og svo er því í þriðja lagi þá átt að finna sér stað í greinargerð með þingsályktuninni. Það sem að ég er fullviss er að orkan er vara samkvæmt því sem verið er að gera hér. Það er verið að líta á okkar auðlind sem vöru. Þar með verður allt umstang í kringum okkar auðlind byggt á því hvernig farið er með vöru. Þannig að ég er algjörlega sammála því að þessir fyrirvarar eru til heimabrúks. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hv. þingmaður nefndi skrif Ögmundar Jónassonar og rökstuðning hans fyrir því að með innleiðingu þriðja orkupakkans væri unnið að áframhaldandi markaðsvæðingu orkunnar. Og Ögmundur Jónasson hefur ekki bara skrifað þetta í umsögn sem skilað var til utanríkismálanefndar, heldur einnig nýverið í grein í Morgunblaðinu og fært fyrir því mjög sannfærandi rök hvernig orkupakkinn myndi spila inn í slíka þróun. En í ljósi þess að hv. þingmaður nefndi þetta, þykir mér rétt að spyrja hvort að hv. þingmaður telji ekki að óhjákvæmileg afleiðing af þessari þróun væri mjög aukinn þrýstingur á að virkja á Íslandi. Og það er ekki ástæðulausu sem ég spyr þetta og setja í samhengi við skrif Ögmundar Jónassonar, því að stuðningsmenn Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs hafa nú iðulega sett út á virkjanaframkvæmdir á Íslandi á undanförnum árum og goldið varhug við frekari framkvæmdum. Svoleiðis sem maður spyr sig, má ekki ætla að flokkurinn sem að hefur nú einmitt haft efasemdir, svo ekki sé meira sagt, fyrri orkupakka, að hann ætti að vera í varðstöðu gegn þessari innleiðingu nú, ekki bara í ljósi markaðssjónarmiða, eins og hv. þingmaður nefndi, heldur líka umhverfisverndarsjónarmiða eins og sá flokkur skilgreinir umhverfisvernd, það er að segja með andstöðu við virkjanaframkvæmdir á Íslandi. Má ekki draga það ályktun að þessi orkupakki sé einmitt til þess fallinn að ýta mjög undir virkjanaframkvæmdir af ýmsum toga hér á landi?
Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni kærlega fyrir andsvarið. Þetta er nefnilega alveg stórfurðulegt. Það er stórfurðulegt að Vinstri grænir séu bara hreinlega komnir í, ég vil bara leyfa mér að segja, mótsögn við sjálfa sig, allavega miðað við hvernig þeir hafa talað á umliðnum árum. En það sem er þó ljósið í þessu að Ögmundur Jónasson, hann er ennþá á réttri braut. Hann veit nákvæmlega hvað málið snýst og ég get ekki annað en tekið undir það að það er furðulegt að Vinstri grænir skuli standa fyrir því að leggja svona aukinn þunga á það að fjölga hér virkjunum. Það kallast virkjunarkostir á einhverju máli en niðurstaðan er sú að það á sjálfsagt að virkja hverja einustu lækjarsprænu, allt gert til þess að þóknast ESB og maður hreinlega skilur ekki á hvaða leið Vinstri grænir eru. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Mikilsmetni og virðulegi forseti. Ég var að vonast til þess að hv. þingmaður gæti á einhvern hátt leitt mér fyrir sjónir hvers vegna Vinstri grænir nú í ríkisstjórn ganga fram með þessum hætti að því er virðist þvert gegn því sem flokkurinn hefur boðað árum saman, ekki hvað síst með tilliti til náttúruverndar eins og sá flokkur skilgreinir þann málaflokk. En hv. þingmaður virðist vera jafn undrandi og ég á þessum sinnaskiptum Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs og ég vona að ég sé ekki að ganga of langt í vangaveltum. Mér finnst tilefni til þess að velta vöngum þegar að svona undarleg breyting á sér stað. Þegar ég spyr hv. þingmann, getur þá verið að þetta sé hluti af einhverju samkomulagi ríkisstjórnarflokkanna aðra hluti, að Vinstri-hreyfingin grænt framboð hafi ákveðið að styðja þessa innleiðingu orkupakkans gegn því að fá eitthvað annað í staðinn? Við höfum séð Sjálfstæðisflokkinn gefa hvað eftir annað í öðrum málum. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, þetta er nú bara býsna áhugavert og ég segi nú bara að það er von að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson spyrji svona, hvers vegna. Mér dettur í hug þessi setning breiða skírskotunin sem var notuð þegar að stjórnin var sett saman, að hún var svo breið að það var bara ekkert þau voru ekki ósammála neitt. Hv. þingmaður velti líka fyrir sér hvort að þetta sé hluti af einhverju sé hluti af einhverju samkomulagi, jafnvel að Vinstri grænir hafi beygt sig undir Sjálfstæðisflokkinn í einhverju máli og svo Sjálfstæðisflokkurinn í öðru máli og ég held að það sé akkúrat það sem er að gerast. Og þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hún hefur verið að ræða hér eins og við öllum innleiðingu 3. orkupakkans og það hefur vakið athygli mína að talsmenn orkupakkans hafa rætt mjög þröngt orkupakkann, túlkunina og komast að þeirri niðurstöðu að það sé akkúrat ekkert í þessum pakka. Þetta sé bara algjört núllmál og að hér sé ekkert að óttast þrátt fyrir að þeir séu allir sammála það líka að það verði að setja fyrirvara við þetta. Og maður fær misjafnar skýringar á fyrirvörunum. En það vekur athygli að fjölmargar ræður þessara fylgjenda hafa verið innihaldsrýrar til að segja eða kveða nú ekki fastar á orði. Þær hafa meðal annars fjallað nasisma og hér hefur verið upplestur úr bók sem er þýdd af samflokksmanni þess sem að ræðuna hélt
tíðrætt popúlisma og lýðskrum, hræðsluáróður og svo framvegis, en fáir hafa fyllt ræðum sínum úr hlaði með rökum fyrir því af hverju þessi leið skuli valin og af hverju við ætlum að velja leið sem klárlega í lagaleg óvissa. Þeir forðast á umræðu sem nú hafin og kannski eitthvað sem skiptir hvað mestu máli, það að segja framtíðina, framtíðarskipan orkumála eftir innleiðingu þessa orkupakka. Og mér langar kannski til að spyrja hv. þingmann að því hvort hún telji ekki að við innleiðingu þessa 3. orkupakka beri okkur að líta til þess sem á eftir kann að koma. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Það alveg rétt að það búið að ræða dálítið þröngt þessa túlkun á samningnum og þá sér í lagi þá þingsályktun sem hér ræðir. Það hefur ekkert verið farið inn í það sem kallar á lagabreytingar í kjölfarið. Við erum meira að segja farin að sjá á samráðsgátt stjórnvalda hugmyndir að stjórnarskrárbreytingum sem snúa að náttúruvernd. Það rétt að það efnislítið sem hefur komið fram. Það eins og það skorti málefnaleg rök. Ég blæs á þessa pælingar að það séu einangrunarsinnar, jafnvel nasistar og ég veit ekki hvað og hvað. Eina sem hefur verið rætt hér sem má segja sem gæti verið rök í málinu, efnisleg rök, það eru þessi fyrirvarar. Þessi fyrirvarar sem eru svo hvergi að finna. Og það því haldið fram að þá sé að finna í yfirlýsingu EFTA-ríkjanna, þá sé að finna hjá íslensku stjórnvöldum og þá sé að finna í þessari greinargerð. En merkilegt nokk þá eru þessar 3 útgáfur, þær eru bara ekkert samhljóma. Þannig að það ekki efnislega farið á dýptina í málinu vegna þess að fólk ætlar að koma þessu máli í gegn. Og þegar svo þá gjarnan farið í manninn eins og var lýst hér áðan og það bara vegna þess að fólk hefur ekki nein gáfuleg rök og getur ekki staðið með því sem það þó að fara að hefja þessa vegferð með. Jón Þór Þorvaldsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þú kemur inn á það að inn á samráðsgátt stjórnarráðsins komnar tillögur að stjórnarskrárbreytingu og að þessi efnislegu rök sem komið hafi fram í ræðum þeirra sem hafa talað fyrir orkupakkanum séu kannski fyrst og fremst þessir fyrirvarar. En við höfum rætt hér í pontu þessa fyrirvara, fyrirgefðu í ræðustól, og einnig hér í hliðarherbergjum og fram á göngum og það eru misjafnar tilvísanir hverjir þeir eru. Og enn hafa ekki fengist svör við hverju verið að setja þennan fyrirvara. Það gagnvart stjórnarskránni eða það gagnvart innleiðingu þessarar reglugerðar? Erum við að setja fyrirvara gegn því að við missum úr höndum okkar valdaframsal eða það að segja vald til yfirþjóðlegra stofnana sem ættu að vera í höndum okkar Íslendinga? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni fyrir. Þegar hann nefnir þetta sem hefur birst á samráðsgáttinni stjórnarskrárdrögin, þá stórmerkilegt að sjá það að í 1. grein draganna þá segir að
með leyfi forseta: „Veiting heimilda til nýtingar á náttúruauðlindum og landsréttindum sem eru í þjóðareign eða í eigu íslenska ríkisins skal grundvallast á lögum og gæta skal jafnræðis og gagnsæis.“ Það sem er merkilegt í þessu að það segir einnig í greinargerð að slík gjaldtaka geti meðal annars farið fram með nýtingarsamningum og er vísað til nýlegra samninga ríkisins nýtingarheimildir vatnsafls. Þannig að mér finnst þetta alveg stórmerkilegt og til að svara síðustu spurningunni ACER, þá er alveg ljóst að ACER mun hafa hér alræðisvald. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég ætla hér í annarri ræðu aðeins að fara dýpra í þetta mál, en byrja því þó að gera smá athugasemd hérna við málflutning sem var hér fyrr í dag, þar sem að þingmönnum var gert upp að þeir hafa verið að samþykkja einhvern veginn þennan orkupakka hér fyrir nokkrum árum. Og nú er það þannig að þegar að orkupakki 2 eða tilskipun 2 var innleidd hér, þá var fyrst farið að tala kerfisáætlanir. Síðan það árið 2015 að þá var þetta iðnaðarráðherra, meðal annars eftir samráð við þá sem að eru hér í orkuframleiðslu, telur rétt að kveða skýrar á kerfisáætlanir út af væntanlegum framkvæmdum flutningsnetið og ekki síst vegna skýrslu sem unnin var varðandi jarðstrengi í jörðu. Og allt byggði þetta því að önnur raforkutilskipunum sem hér var tekinu upp gerði ráð fyrir því að menn myndu fara áfram í ferlinu og búa til svokallaða kerfisáætlun. Það er því rangt sem hefur komið fram að þar hafi menn tekið skrefið í það átt að innleiða þennan orkupakka sem nú verður ræða, en það kemur skýrt fram í orðum og flutningsræðu hæstv. ráðherra þáverandi sjálfstæðismannsins, sjálfstæðiskonu Ragnheiðar Elínu Árnadóttur, að engan veginn sé verið að innleiða þessa tilskipun með nokkrum hætti, heldur er verið að halda áfram með þetta sem að þarna var sett í gang fyrir nokkrum árum síðan. Nú, það sem að mér langar að fjalla svolítið hér núna er að mér finnst ég ekki að fengið neina trúverðuga skýringu eða rök fyrir því að ekki séu líkur á að einstaklingar eða jafnvel eftirlitsstofnunin muni höfða samningsbrotamál gagnvart Íslandi fyrir að hafa ekki staðið eða innleitt með réttum hætti þennan orkupakka. Og þannig er að íslensk lög sem við erum hér að fara að breyta væntanlega og setja inn einhvers konar meintan fyrirvara, hafi sjálfsögðu ekki gildi þegar út er komið. Þar er það evrópsk lög sem að gilda. Það er EES-lög gilda á evrópska efnahagssvæðinu, ekki íslensku lögin. Þess vegna er svo mikilvægt að það sé algjörlega gaddaslegið hvað þetta þýðir fyrir okkur. Nú, annað hitt er að lögfræðingar, fleiri en einn, hafa skrifað opinberlega eða þá sent athugasemdir þar sem að þeir benda á það að nokkrar greinar EES-samningsins gera í rauninni kröfu á aðildarríkin, aðrar en vitnar til hér í kringum þennan orkupakka, að uppfylla skyldur sínar. Og þar á meðal er það 7. grein EES-samningsins, þar sem að ekki er minnst á að ríki einstök geti, eða í 7. grein er ekki minnst á að ríki geti sett einhliða fyrirvara við innleiðingu þeirra gerða í landsrétt, en þar er hins vegar kveðið á einsleitni í rauninni eða að tryggja þurfi einsleitna túlkun og framkvæmd samningsins. Nú, í rauninni segir í 7. greininni að hún bindi samningsaðila og ég
ber þetta hér upp, virðulegi forseti, er að til að minna á það að þegar við erum búin að innleiða þessa gerðir sem hér ræðir, og jafnvel þó við séum einhvern fyrirvara hér til heimabrúks, þá er það þessi samningur sem ræður för og samningur sem gildir. Og ef hann segir að okkur beri að gera þetta með ákveðnum hætti og þetta bindi okkur samkvæmt samningnum, að þá gildir það að sjálfsögðu nema að fyrirvarinn sé samþykktur af sameiginlegu EES-nefndinni sem að virðist ekki eiga að gera hér. Það hefur líka komið fram hjá til dæmis viðtali við Friðrik Árna Friðriksson Hirst að það er ekkert sem tryggir það að EES eftirlitsstofnunin eða einstaklingar eða lögaðilar hefðu ekki mál fyrir EFTA-dómstólnum gegn Íslandi fyrir að standa ekki við þetta allt saman. Nú, það verður ekki samið eftir á við Evrópusambandið þetta. Það þarf að gera það núna ef menn ætla að gera það á annað borð. Ég nefndi hér í andsvari fyrir kvöld og minntist á umfjöllun sem var í Morgunblaðinu þar sem að er fjallað nýtingarrétt á grundvelli EES-reglna, eða þar að segja þær kröfur sem Evrópusambandið hefur gert varðandi nýtingarrétt. Og þar kemur fram að í rauninni og vitnað þar í orkumálastofur meðal annars að raforkusamningar eða nýtingarsamningar sem eru í gildi, þeir munu þurfa að fara í útboð þegar samningstíma er lokið. Og síðan segir í þessari ágætu umfjöllun sem að Gunnlaugur Snær Ólafsson blaðamaður skrifar að árið 2016 er það rauninni rifjað upp því að auðvitað eigum við að muna þetta. Þá barst íslenskum stjórnvöldum tilkynning frá eftirlitsstofnun EFTA, ESA, með leyfi forseta, að þeim bæri að setja lög sem krefðist þess að greitt sé markaðsverð fyrir nýtingarrétt náttúruauðlinda í almannaeigu með það fyrir augum að framleiða rafmagn. Var jafnframt kveðið á að allir gildandi samningar yrðu endurskoðaðir þannig að það sem eftir væri samningstíma yrði raforkufyrirtæki að greiða fyrir nýtingarréttinn. Nú, síðan er í greininni rifjað upp að innan, eða sem sagt, er það rifjað upp, já, þegar Evrópusambandið höfðaði samningsbrotamál gegn nokkrum ríkjum Evrópusambandsins fyrir að hafa ekki farið í opið útboð á þessum vatnsréttindum. Nú, samningsbrotamálið sem var höfðað byggði á tveimur hlutum, annars vegar þjónustu, gæti þess að vera byggt á fleirum, en það er nefnt hér, annars vegar þjónustu tilskipunni frá 2006 og hins vegar reglum opinber innkaup frá 2014 og hafa Íslendingar tekið hvort tveggja upp í lög. Og áhyggjum sem ég hef virðulega forseti að þessu er að með því að taka þetta skref núna að innleiða ennþá meira af þessum markaðsreglum Evrópusambands þegar kemur að orkunni, þá séum við enn að auka hættuna því að yfir þjóðlega vald muni með einhverjum hætti geta sóst hér inn á Ísland og skipað fyrir það hvernig við förum með okkar auðlindir. Ég er ekki að segja að Evrópusambandið muni hér geta ráðið eða eignast með einhverjum hætti jarðhitann eða fallvötnin, þetta er ekki í hug, þetta er ekki í hug að halda því fram, en stefnan er greinilega með þær orkustefnur sem við höfum séð frá Evrópusambandið eða undirstofnun þess að hafa áhrif á það hvernig orkan er nýtt, hvernig hún er seld og á hvaða verði. Og fyrir Ísland skiptir gríðarlega miklu máli að vera samkeppnishæft við önnur lönd og geta þannig eitt í rauninni ráðið og stýrt því verði sem að við viljum bjóða eða fá fyrir okkar orku. Og ég velti fyrir mér hvort að ef okkur dytti nú það í hug að selja bara rafmagn aðeins ódýrara, hætta við að safna í einhvern sjóð, auðlindasjóð, lækka bara raforkuverð til heimila og þess vegna fyrirtækja eða þá að bjóða út rafmagn að lægra verði, hvort að við reynilega mættum það. Ég held við mættum það ekki með það reglur sem eru í gildi í dag. Ég held að Evrópusambandið sé komið með krumluna þannig inn í að við erum sjálfsagt í það minnsta klöguð, mögulega fáða mál gegn okkur fyrir það eitt að vera að selja rafmagnið ódýrara heldur en það er gert
á vettvangi Evrópusambandsins. Það kann að skýra þá stefnu sem Landsvirkjun hefur tekin undanfarin ár að miða raforkuverð sitt, ef ég man rétt, við Evrópuverð. Og þá er nú orðið spursmál hvers virði það er að eiga raforku, geta ekki nýtt hann með þeim hætti sem við tjenum best, laða hér að fjárfesta og byggtu fyrirtæki og atvinnulíf, lækka mögulega orkuverð til einstaklinga og fyrirtækja ef við ráðum því ekki sjálf, virðulegur forseti. Mál þetta er vitanlega hægt að leysa og einfalda lausnin er sú að vísa málinu eins og heimilt er til sameiginlegu EES-nefndarinnar og það sem að óskað er eftir undanþágum eða málið sett í sáttaferli. Það er ekkert í hættulegt við það og þaðan að fólk skuli standa hér og kalla það neyðarrétt eða neyðarheimil er hreinlega bara móðgandi. Þetta er skrifað inn í samninginn og það er ekki hver á að þetta skuli nota sparlega. Svo hafa til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í seinna andsvari. En fyrstu veitir andsvar hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir mjög góða ræðu og ræðu sem er einmitt á þeim nótum sem maður hefur verið að kalla eftir hér. Og ég verð að taka það fram að ég sakna þess að fylgismenn orkupakkans tæki þátt í þessari umræðu þar sem ég veit að ansi margir þeirra í húsi. Hv. þingmaður kom hér inn á samningsbrotamál sem eru, ef ég man rétt, voru höfðuð fyrir 2 mánuðum síðan og snúast þjónustutilskipun frá 2006 og reglugerð frá 2014 opinber útboð. Þegar við komum að þessu máli þá verðum við að velta því fyrir okkur hvort að þegar að ríki eða þeir sem að eiga þessar orkuauðlindir eða þegar hið opinbera fer í opinbert útboð að þeir sem að myndu taka við þeim samningum, það er að segja hvort sem það yrði þau opinbera eða einkaaðilar, þá myndi það skipta verulegum máli á forsendum markaðsins. Það er að segja hið opinbera getur kannski leyft sér lengri tíma til að ná arðsemi inn á auðlindinni á meðan að einkaaðilar þurfa kannski skemmri tíma til þess að ná inn sinni ávöxtunarkröfu. Það er að segja hið opinbera getur kannski leyft sér að vera 40, 50, upp í 100 ár að ná inn arðsemi og dæmi það er Landsvirkjun sem var stofnuð á 7. áratug þessarar aldar og skila arði núna. Hins vegar væri einkageirinn sennilega og mjög líklegur til þess að gera arðsemiskröfuna á 10 til 25 árum. Þetta myndi augljóslega ýta upp raforkuverði og mér langar kannski til að beina fyrirspurn til hv. þingmanns hvaða áhrif myndi slíkt hafa á innlenda framleiðslu. Innlenda framleiðslu er svo til að mynda ylrækt, til að mynda álframleiðslu sem að fleiri 100 störf hvíla á, jafnvel þúsundir, og afleidd störf sem að tengjast þessu. Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Hæstvirtur forseti, það er vitanlega augljóst að ef við stöndum frammi fyrir því að arðsemiskrafa í orkuvinnslu og orkusölu verði aukin eða hækki vegna þess að til dæmis að einkavæðing á sér stað eða þá að nýtingarsamningar eru boðnir upp og það er hærra verð sem þarf að greiða fyrir nýtingarsamningana eins og rauninni er fjallað í þessum dæmum sem við nefndum hér hv. þingmaður, að þá er það augljóst að það skerði samkeppnishæfni landsins, hvort sem að það er nú í einhvers konar ylrækt eða ræktun eða hvort sem það er þá í framleiðslu á matvælum eða iðnaðarvörum einhvers slíku. Leið og kostnaður fyrirtækjanna, sama hvað þau eru stóri, sama hvað þau heita eða í hvaða atvinnugrein þau eru, leið og kostnaðurinn verður hærri að þá minnkar þá breytir samkeppni staðan. Og við eigum bara ekkert Íslendingar að vera að taka einhverja sénsa með það. Við eigum ekki að vera að taka þann séns að einhverju aðrir en við sjálf getum ákveðið hvernig við viljum nýta eða selja raforkuna sem hér eru. Og dæmið sem ég nefndi hér áðan samningsbrotamálið
gegn Evrópuríkjunum og kröfuna sem gerð á nýtingarsamningi Íslandi. Það er bara dæmi það. Það er bara dæmi það eru aðilar aðrir en Íslendingar að sýsla með eða hafa áhrif á það hvernig við förum með orkun okkar. Ekki hvort við eigum auðlindina, heldur hvernig við förum með hana. Og það er stóra málið. Og ef það er þannig að við sjáum fram á það að samrunin við hinn evrópska orkumarkað verður meiri og meiri, kröfurnar þar eru meiri einsleitni, meira flæði milli landa, einn markar rauninni þar sem að menn geta valið og keypt orku þess og kruss milli landa eða ríkja. Það er reyndar hægt að tala um lönd þarna, skilur sér tala um svæði, og þá eigum við að gá að okkur, segi ég. Jón Þór Þorvaldsson, 88. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þetta eru áhugaverðar vangaveltur og ég held að þær séu í raun og veru ábyrgðarfullar að velta þeim upp, vegna þess að það sem við ræðum hér má ekki túlka þröngt. Ég held að við séum á þeim tímapunkti hvað sem mönnum finnst að hefði átt að vera gert í innleiðingu fyrsta og annars orkupakka, að þá erum við á ákveðnum skurðpunkti. Og á þeim tíma sem að þessir fyrri orkupakkar voru innleiddir, að þá var kannski ekki fyrir séð það sem er að gerast núna. Og alveg sama hátt og að við getum kannski kíkt inn í orkupakka 4, en við vitum ekki hvað orkupakki 5 og 6 fela í sér. Og ég hef á tilfinningunni að í þeim orkupökkum muni fylgja enn frekari kvaðir á hendur Íslendingum að framselja eða hafa minni völd yfir því hvernig við ráðstöfum orkuauðlindum okkar. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann út í það, hvort að hann sjái fyrir sér að það geti orðið. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstvirtur forseti, við höfum flest nokkuð tíma undanfarið í að fletta upp á netinu og lesa hvað vakir fyrir Evrópusambandinu og ríkjum þess, hvaða markmið eru uppi varðandi orkustefnu og slíkt. Og þegar við förum í gegnum orkustefnu Evrópusambandsins eða undirstofnana, þá er þetta alltaf sama, menn ætla að reyna að bæta orkunýtingu og gera markaðinn einsleitan. Það er að segja að all ríkin getur rauninni setið saman borð og keypt ódýra orku hvar sem þeir vilja, og annað að það má ekki hindra það að orka sé flutt yfir landamæri. Það er annað sem kemur klárlega fram, og meðal annars ég vitna þess í norskri skýrslu fjórða orkupakkann. Það sem við stöndum frammi fyrir er að markmið Evrópusambandsins er klárlega í það átt að gera orkuna að einsleitri vöru sem geti flætt evrópska efnahagssvæðið í allar áttir og haft stjórn á því hvernig varan er flutt, á hvaða verði og hvernig hún er selt. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir ágæta ræðu. Mér þykir svona alltumlykjandi í ræðu þingmannsins að það sé svona þessi hætta sem er yfirvofandi með þessari innleiðingu sem við horfum til núna, að við séum að missa stjórn meira en orðið er með orkupakka 1 og 2 á orkumarkaðsmálunum almennt. Og í því samhengi þá er ég að horfa til þess að það má segja sem svo að geri lítið fyrir okkur hafa einhverja mögulega stjórn á því, þeir fyrir þá sem hafa tiltrú á þessum meintu fyrirvörum. Það gerir lítið fyrir okkur sem þjóð að hafa einhverja stjórn á tímasetningu lagningar sæstrengs ef að við erum búin að missa stjórn á orkumarkaðsmálunum. Og það er þannig að það er svona allt undirliggjandi, þá er þessi ótti, held ég, hann verður svona ágengari eftir því sem að menn lesa sér betur til í gögnum 3. orkupakkans.
Og það þarna stigsmunur á, það í fyrsta lagi eru þetta ákveðin atriði sem hafa snert þennan markað í fyrsta og öðrum orkupakkanum. Síðan horfðum við núna á innleiðingu þriðja orkupakkans og tímabili frá innleiðingu til lagningar sæstrengs og síðan aftur frá lagningu sæstrengs og áfram. Og þá svona upplifun margra að ansi stór hluti orkumarkaðsmálanna sé úr okkar höndum hvað endanlega ákvörðun varðar. Mér þetta áhugavert að heyra svona út frá fyrri reynslu og störfum hv. þingmanns hvernig það horfi við honum að stjórn orkumarkaðsmála fasist frá okkur í svona einni salamísneið í einu. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, það alveg ljóst að við erum að innleiða, eða verði þetta veruleika, burtséð frá fyrirvara til heimabrúks, að þá erum við að innleiða þessar gerðir Evrópusambandsins inn í íslenska rétt. Og ef það ekki gert með ákveðnum og réttum hætti, að þá eru líkur á að hafa það verið mál gegn landinu, það ljóst. Og smám saman erum við að breyta okkar umsýslu með orkumálin yfir í evrópska sameiginlega umsýslu og gefa smá saman frá okkur völd eða yfirráð eða hvað við köllum það áhrif á okkar orkumarkað. Og já, við erum að taka okkur skrif þetta því við erum eða ef það verður samþykkt, þá verið að breyta, þó kannski menn geti fært rök fyrir það sé lítið skref, þá verið að breyta Orkustofnun til samræmis við ákveðnar kröfur sem koma í gegnum þennan orkupakka. Það alveg ljóst að það verið að gera það. Þannig það alltaf verið að taka þetta skref og það sem ég nefndi í mínu fyrri ræðu hér í dag sérstaklega, að ég hef mikla áhyggjur af því að ef við setjum ekki niður hælana núna og segjum að þetta ekki fyrir Ísland að innleiða þessa pakka áfram, að nú verðum við að segja stopp því að við treystum okkur ekki til þess að verða hluti af þessu sameiginlega stóra evrópska orkumarkaði, að þá það núna. Það núna vegna þess að nú vitum við allt hvað nú vitum við hvað pakkanum. Það var nú hér fyrir nokkrum árum alltaf að tala með að kíkja í pakkan, en við vitum algjör núna hvað í boði. Og það sem í boði eftir að hafa reynt að fá undanþágur ekki ásættanlegt fyrir Ísland eins og staðan í dag. Þess vegna eigum við að vísa þessum máli til sameiginlegu EES-nefndarinnar. En Evrópusambandið klárlega þeirri vegferð að reyna að öll ríki EES-svæðisins séu undir sameiginlegum hatti, sameiginlegum markaði með sameiginlegar reglur. Þá veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni svarið. Ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður meti það sem svo að þeir sem harðast ganga fram hvað innleiðingu þriðja orkupakkans varðar núna séu líklegri til að ganga hægt gleðina dyr í innleiðingu 4. og 5. pakkans þegar þar kemur og hvort að hv. þingmaður telji einhverjar líkur á að þá sama hvað kemur fram í þeim ágætu pökkum sem bíða okkar á færibandinu, hvort að hv. þingmaður telji líklegt að þá komi til greina hjá þessum sömu aðilum að nýta heimildir sem við höfum samkvæmt 102. grein EES-samningsins. Eða telur þingmaður eins og sá sem hér stendur að með því að treysta sér ekki til að nýta þessa heimild sem skrifuð inn í samninginn í þessu máli núna, þá séu menn að veikja þá heimild og draga enn úr líkunum á því að menn bregðist til varna á síðari stigum. Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar nú andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég held að það séu bara það mitt mat, hv. þingmaður, að það eru bara alls engar líkur á því, að mínu viti, að þeir sem að vilja drífa þetta mál hér í gegn núna hafi einhver frekari vilja til þess síðar að nýta sér þá lagalegu heimild sem í EES-samningnum, þar að segja vísa þess sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég veit ekki af hverju
þetta ágæta fólk ætti að vilja gera það þá. Því að, og ég vil gjarnan benda á það að þegar við innleiddum aðra tilskipunina sem við köllum stundum orkupakka 2, að þá gerum við það með svo slíkum glæsibrag að Evrópusambandið sé ástæða til þess að hafna undanþágum okkar frá orkupakka 3 og þeirri forsendu að við höfum innleitt númer 2 svo rosalega vel og umfram í rauninni það sem við þurftum að gera. Það voru ein rökin fyrir því að við gátum ekki mikið undanþágu og hinn voru að Ísland væri að framleiða svo mikla orku. Það mun ekkert breytast. Þannig að ég held að það sé útilokað að segja að menn munu hafa frekari kjarki að þor til þess að beita þessu ákvæði þegar framleiðast undir í orkupakka 4, 5 eða hvað verða nú margir. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég hefði svona viljað fá álit hv. þingmanns á þeirri aðferðafræði sem að stjórnvöld beittu og utanríkisráðuneytið með því að kalla til sérstakan álitsgjafa, Karl Baudenbacher, sem fyrrverandi dómari við EFTA-dómstólinn og þetta einstaklingur sem kominn á eftirlaun og starfar sem verktaki við það að gefa álitsgerðir og þetta ein af þeim sem hann hefur gert og kallað til starfa af utanríkisráðuneytinu. Það vakti óneitanlega athygli þegar þessi álitsgerð kom og svona virkaði svona sem svolítið tromp af hálfu stjórnvalda að koma með þetta svona á síðustu metrunum. En þessi álitsgerð fyrst og fremst náttúrulega lögfræðileg og það sem ég sakna í þessu það að það ekki horft á pólitísku hliðina vegna þess að hún skiptir verulegu máli. Í álitsgerðinni segir Baudenbacher að hann telji að verði þessu hafnað, innleiðingunni verði hafnað, að þá komi það til með að valda óvissu hvað varðar EES-samninginn. En nú það svo að Evrópusambandið horfir mjög til okkar hreinu orku og það búið að teikna upp kort með sæstreng frá Íslandi til Evrópu. Þetta allt gert með vitund og vilja íslenskra stjórnvalda og stimplað í Brussel. Það sem sýnir það að við Evrópusambandinu mjög mikilvæg og svona gott að fá álit hv. þingmanni vegna hans fyrir reynslu sem utanríkisráðherra að hvort hann telji ekki að þarna með þessu lögfræðiáliti sé verið að horfa algjörlega fram hjá því að það pólitískur vinkill á málinu sem okkur í hag, þar að segja þessi mikla þörf á þessari hreinu orku okkar. Þannig að ef hv. þingmaður getur svona aðeins komið inn á þetta. Forseti minnir á tímamörk, en nú svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Jú, það var vissulega athyglisvert þegar að Karl Baudenbacher og frú dúkkuðu hér upp á Íslandi í boði íslenskra stjórnvalda, fengu hér bíl og væntanlega gistingu og flugfar auk þess að vera verktaki í að skrifa þessa álitsgerð. Baudenbacher skrifar í sinni álitsgerð í rauninni að 100. önnur greinin sé klárlega þess eðlis að við getum nýtt hana. Og það rétt hjá hv. þingmanni að það ákveðinn pólitískur vinkill sem ekki tekið tillit til í þessari álitsgerð, en á sama tíma kveður álitsgjafinn upp með einni pólitískri yfirlýsingu og það yfirlýsingin að það geti orðið einhver óvissa við samninginn. Það vitanlega ekkert annað en pólitísk yfirlýsing vegna þess að það skrifað í lög eins og álitsgjafinn sagði að greinin þarna og hún þarna til þess að nota hana. Hvort sem þó sem hún ekki notið í 25 ár, þá breytir það ekki að hún í samningnum. Og þetta ekki einhver neyðarréttur, þetta í samningnum. En það eins og rétt að það ekki horft til þess að Evrópusambandið hefur langa skeið haft mikinn áhuga á því að tengja Ísland við markaði.
Og auðvitað ætti það að veita okkur ákveðið vægi þegar kemur að viðræðum við sambandið. Ég held hins vegar að við höfum verið ákveðlega nokkuð skýr fram að þessu. Margir íslenskir stjórnmálamenn í það minnsta að sæstrengur sé eitthvað sem ekki mjög fýsilegt, en það eru vitanlega aðrir sem hafa gefið því undir fótinn að fara þá leið og vera má að Evrópusambandið, eða það veiki okkar stöðu eitthvað til þess að beita þessu útspili. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson hefur til þess 1 mínútu. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og hann kom einmitt inn á þetta sem að ég held að sé mjög mikilvægt í umræðunni, að í fyrsta lagi þá getum við virkjað grein 102 í EES-samningnum sem að sú leið sem á að fara þegar að deilumál eða sættir nást ekki ákveðin atriði. Þannig að þetta samningsbundið ákvæði og það einmitt það sem að hv. þingmaður nefndi hérna að það komið fram í álitsgerð eins og frá Alþjóðastofnun Háskólans í Reykjavík að þetta sé fyrst og fremst neyðarréttur. En það stendur hvergi í samningnum að þetta sé neyðarréttur. Ef þetta væri neyðarréttur þá hlyti það að standa í samningnum sjálfum. En svo ekki. Þannig að má ekki segja það að eins og til dæmis stofnun eins og Alþjóðastofnun Háskólans í Reykjavík sé algjörlega oftúlka þetta með því að setja þetta svona fram með þessum hætti. Þetta bara samningsbundið atriði sem í samningnum og þetta að fara þessa lögformlegu leið þeim efnum. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég tek undir með hv. þingmanni. Ég held að þessi ágæta stofnun sé að fara svolítið fram úr sér að túlka þetta sem einhvern neyðarrétt, því að það verður ekki af því ráðið hvort sem að það nú umsögn þess ráðherra sem á sínum tíma fór fyrir samningum aðild Íslands að samningum Evrópska efnahagssvæðið, að þarna væri verið að semja einhvern neyðarrétt eða þetta væri eitthvað svona grein sem þyrfti að grípa til þegar að allt annað þrýtur og bara einu sinni eða tvisvar yfir eitthvað skeið. Þetta ekki þannig. Það stendur bara í samningnum að ef það menn telja það er ekki hægt að una þeirri niðurstöðu sem að fengin þá sé hægt að skjóta málinu aftur til EES-nefndarinnar. Og það eigum við sjálfsögðu að gera. Og það nauðsynlegt að gera það núna vegna þess að við höfum í svo langan tíma velti fyrir okkur hvort að við erum að ganga langt í innleiðingunum. Og þess vegna alveg komið tími til núna að láta það reyna hvort við getum fengið undanþágu frá máli sem gríðarlega mikilvægt og stórt fyrir íslenska hagsmuni. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, í þessu mikilvæga málefni sem við ræðum hér nú og skiptir þjóðina alla verulegu máli til framtíðar, að þá að sjálfsögðu mikilvægt að hlusta á sérfræðinga og bæði álitsgjafa og einnig þá sem hafa ritað greinar. Það hafa margir góðir sérfræðingar ritað greinar þetta málefni og ég rakst á eina slíka í fréttamiðlinum Viljinn sem eftir Kristín Sigurjónsson rafmagnsverkfræðing og mig langar aðeins að koma hér inn á vegna þess að ég held að þarna sem þessi sérfræðingur hefur fram að færa sem sé mjög athyglivert og skiptir máli og hann ræðir hér í þessari greinum sérstöðu raforkunnar meðal annarra orkugjafa og að hana verða framleidd á sama augnabliki og hún verður notuð og það sama gildi framleiðsluna, hún verður að vera jafn mikil á því augnabliki sem þörfin kallar eftir henni. Þannig að við sjáum að raforka ekki hefðbundin vara, engu að síður á að fara skilgreina hana sem slíka í Evrópusambandið, skilgreinir hana sem vöru í þessum orkupökkum en þetta gerir það eins og öðrum verkum með raforkuna, hún lýtur allt öðrum markaðslögmálum en önnur orka sem hægt að geyma. Það til dæmis hægt að geyma
orku í rafhlöðum en það er í óverulegu eða mjög litlu mæli. Ísland hefur mikla sérstöðu í orkumálum eins og við þekkjum og það er ekki bara vegna þess að við höfum mikið af endurnýjanlegri orku, heldur erum við með 2 stór uppistöðulón sem er Þórisvatn og Hálslón sem hafa margra mánaða miðlun og Landsvirkjun hefur nýtt þetta til að framleiða minna rafmagn á sumrin en sumarrennsli þá segir til og þá safnað í miðlunarlónin til að geta framleitt meira á veturnar en vatnsrennsli segir til Og með þessari miklu miðlun vegna raforkuframleiðslu þá er raforkuverð á Íslandi nokkuð stöðugt. En í Evrópu þá hefur aftur á móti er lögð mikil áhersla á umhverfisvæna orkugjafa sem eru til dæmis vindorkan og sólarorkan og vandinn við þessa orkugjafa er að þeir framleiða rafmagn eftir svona duttlungum náttúrunnar eins og má segja, bæði hvað vindinn og veðrið varðar en raforkunotkun er hins vegar mjög aftur á móti lítið háð því nema þá þegar kemur að kyndingu og húsnæði. Til viðbótar þessu hefur sem sagt Evrópusambandið stefnt að því að taka út óvinsæl orkuver eins og kol- og kjarnorkuver og nýta önnur dýrari orkuverð og allt með þetta leiða til sem sagt hærra meðalverðs á raforku. Og það sem ef við berum þetta saman við þessar ólíku stöður Íslands og Evrópu þá gerir það að verkum að verðmunur á milli Íslands og Evrópu hvað þetta varðar, hann verður gífurlegur og þegar sem sagt annars vegar verður rafmagnið nánast gefins í Evrópu á sumrin þegar vel liggur á en veðurguðunum eins og svo má orðið komast hins vegar mun það vera verulega kostnaðarsamt þegar kemur að vetri og menn þurfa að fara að kynda. Þannig að við sjáum muninn á þessu stöðugu orku sem að Ísland hefur á móti þessum miklu sveiflum sem er í Evrópusambandinu og þá eru nákvæmlega komin að því sem að skiptir máli í þessu að það er sæstrengurinn og áhugi Evrópusambandsins á því að jafna þetta orkuflæði, nýta hreinu orkuna vegna þess að það eru orkuskipti framundan og stjórna þessu öllu saman sem er náttúrulega endanlegt markmið Evrópusambandsins. Og það er mikið verið talað um að strengur til Evrópu verði ekki lagður, það er talað um það hér allavega af stjórnarliðum, en hins vegar eru sæstrengir og arðir jarðstrengir alltaf að verða algengari og ódýrari í framleiðslu og það er mikil þróun þarna í gangi. Og herra forseti, ég tímans vegna vil ég koma inn á þetta hér aftur og eftir og óska eftir að vera settur aftur á mælendaskrá þar sem ég mun víkja nánar að sæstrengnum. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör og hafa því 1 mínútu til umráða í seinna andsvari en fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, hv. þingmaður kom hér inn á mál sem ég hugðist gera að umræðuefni í ræðu minni hér á eftir, en fyrir vikið gefst gott tækifæri til þess að fá álit hv. þingmanns á því, nánar álit. Og það varðar þróun orkumarkaðar í Evrópu. Hv. þingmaður rakti það ágætlega hversu mikill munur er á orkuframleiðslu hér á Íslandi og svo orkuframleiðslu í Evrópu og þeim vandamálum sem menn eru að takast á við þar. Fyrir vikið þætti mér mjög forvitnilegt að heyra mat hv. þingmanns á því hversu mikla pólitíska áherslu hv. þingmaður telur að Evrópusambandið myndi leggja á að ná tengingu við þennan eðlisólíka markað á Íslandi eða eðlisólíku framleiðslu hér á Íslandi.
Og það er ekki að ástæðulausu sem ég spyr. Því að við höfum séð í gegnum tíðina að þegar að Evrópusambandið hefur mótað með sér einhver meginmarkmið, að þá ganga menn býsna langt í því að reyna að hrinda þeim markmiðum í framkvæmd, hvað sem að lítur jafnvel lögunum. Ég tala nú ekki einhverjum ímynduðum fyrirvörum eða óskum í greinargerð í þingsályktunartillögu. Og því spyr ég, telur ekki hv. þingmaður í ljósi þessa munar á þessari orkuframleiðslu í Evrópu og hér á landi að það sé bara veruleg hætta á því að Evrópusambandið muni með öllum tiltækum ráðum knýja á að komast í tengingu við þessa orkuframleiðslu hér og að við séum að veikja varnir okkar í þeim skilningi að geta sjálf þá ráðið því á hvaða forsendum við kynnum að selja orku, séum að veikja þær varnir mjög verulega með innleiðingu þessa þriðja orkupakka. Nú svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórðarson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni mjög athyglisverðar hugleiðingar og spurningu vegna þess að þetta skiptir verulegu máli í þessari umræðu allri og ég er algjörlega sammála hv. þingmanni með það að það er verið með þessari innleiðingu, með því að innleiða hér orkupakka 3, að þá erum við að undirbúa jarðveginn og við sjáum kannski ekki fyrir okkur að sæstrengur sé að koma á morgun en það er styttra í hann en menn halda, tækninni fleytir ótrúlega mikið fram, framleiðslan orðin ódýrari og svo framvegis, þannig að þetta mun verða að veruleika og í því sambandi þá er einmitt málið það að ég held að menn vanmeti mjög áhuga Evrópusambandsins og sérstaklega þá stjórnarliðarnir sem vilja innleiða þennan orkupakka en segja hann skipti okkur ekki neinu máli og svo framvegis sem ekki á neinar áhyggjur af þessu. Ég held að þetta sé alveg kolrangt mat á stöðunni vegna þess að Evrópusambandið er í mjög mikilli þörf fyrir hreina orku og Evrópusambandið er eitt af bara mjög fáum stórveldum sem horfa fram á það að þeir í raun og veru koma til með að skorta hreina orku og auk þess bara skorta almennt orku í framtíðin vegna þess að nýting jarðefnaeldsneyti sem er mikil, það er verið að hverfa frá kolavinnslu og svo framvegis, þannig að kjarni málsins er þessi að Ísland er mjög álitlegur kostur vegna þess að hér er hrein orka og þeir eru búin að setja þetta upp. Það er búið að teikna, eins og ég nefndi, sæstrenginn frá Íslandi til Evrópu á kort sem sýnir það að auðvitað stefna er í þessa átt og það er markmiðið. Það er markmiðið að komast yfir hreina orku. Við erum búin að undirbúa það með því að innleiða þennan orkupakka og þannig að það verður raun og veru allt tilbúið sem menn horfa fram hjá því veruleika málsins. En minnir forseti á tímamörk en nú veitir hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, það er mat mitt að 2 megináhersluatriði Evrópusambandsins þessi misserin og árin sé annars vegar þessi sameiginlegi fjármálamarkaður Evrópu og þar með talið evran og að reyna einhvern veginn að bæta þar úr eftir hremmingarnar sem urðu fyrir í fjármálakrísunni og hins vegar orkumálin. Og í ljósi þess að Evrópusambandið og ESA reyndar verður því miður að segjast hefur gengið mjög hart fram í málum sem að virðast nú kannski léttvægi í samanburði eins og það að fá að flytja hingað ófrosið hrátt kjöt. Mál sem var ekki einu sinni innan EES-samningsins. En í svona máli sem að skipta að maður myndi halda mjög takmörkuðu máli fyrir Evrópusambandið í heild, það er engu að síður hefa íslensk stjórnvöld verið þvinguð til þess að gera það sem við töldum og höfum rök fyrir að væri ekki í samræmi við EES-samninginn. Getur þetta ekki verið einhver vísbending hvers sé þá að vænta í svona stóru hagsmunamáli eins og ég segi öðru af megináhersluatriðum Evrópusambandsins? Þá svarar andsvari í síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórðarson.
Frú forseti, já, ég þakka hv. þingmanni og ég held nefnilega einmitt að hann hefur komið hérna inn á mjög mikilvægan þátt sem við þurfum að horfa á í þessari umræðu, og það einmitt þetta mál sem við þekkjum, það er að segja hráakjötsmálið. Við innleiðum hér matvælalöggjöf Evrópusambandsins 2009 og við höfðum ekki áhuga á því að hingað yrði flutt inn frosið kjöt eða hrátt kjöt og settum á svokallaða frystiskyldu, það er að segja allt kjöt yrði þá fryst í einhverja 30 daga minnir mig áður en það yrði flutt inn til landsins. Við töldum það að við værum búin að tryggja okkur með þessu móti, þetta lagalegu fyrirværi sem að menn töldu að væri bara hið besta mál. Annað kemur síðan á daginn, 10 árum síðar þurfum við að flytja inn hrátt kjöt til landsins sem verður núna á haustmánuðum, og það mál í samanburði við þetta mál sem hér til umræðu er náttúrulega bara smá mál eins og hv. þingmaður nefndi. Og þess vegna er það alveg ljóst í mínum huga þegar Evrópusambandið lagði svona ríka áherslu með hagsmunaaðila hér á Íslandi eða brjóta þessa múra varðandi frystiskylduna, að þá munu þeir svo sannarlega gera allt til þess að þetta mál fari hér í gegn, sem hefur náttúrulega miklu meiri þýðingu fyrir Evrópu í heild sinni og Evrópusambandið. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hann gerði hér að umtalsefni grein eftir Kristinn Sigurjónsson orkupakka 3 og sæstreng sem birtist í Viljanum, og það vill svo skemmtilega til að ég hafði kynnt mér þessa grein. Og þar er lagt upp með þetta að það sé mikill munur á orkuframleiðslu í Evrópu og svo á Íslandi, og markmiðssetningar Evrópusambandsins eru alveg skýrar og þær miða alltaf meir og meir að aukinni nýtingu endurnýjanlegrar orku á borð við þá sem við höfum hér á Íslandi á kostnað orku raforku sem framleidd er með jarðefnaeldsneyti, kjarnorku eða kolum eða annarar óhreinnar orku. Og maður hlýtur að spyrja sig hvaðan kemur sú orka, hvaðan á hún að koma. Hún er ekki til staðar í því magni sem að Evrópusambandið og ríki Evrópusambandsins þurfa. Og það er þá ekkert ólíklegt að þeir horfi til landa eins og Íslands, og ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni því að við erum Evrópusambandinu mjög mikilvæg þjóð, og afar hæpið að Evrópusambandið myndi vilja leggja upp með það að setja samstarfið okkur upp í loft á þeirri forsendu að við séum að fara eftir samningnum með Evrópska efnahagssvæðið. En mig langar til að spyrja hv. þingmann það, þar sem hann hefur umtalsvert meiri þingreynslu en ég, þar sem ég hélt í barslegri einfeldni minni að þegar að hagsmunaaðilar væru kallaðir fyrir nefndir á borð við hv. utanríkisnefnd, að það væri gert til þess að fá fram sjónarmið sem að væri svo notuð til þess að byggja undir ákvörðun og afstöðu nefndarinnar. Nú vill það svo til að 70% umsagnaraðila sem mættu fyrir hv. utanríkisnefnd í téðu máli voru á móti innleiðingu orkupakkans eins og hann er lagður fyrir hér. Hver er ástæða þess að nefndin tekur slíka afstöðu í þessu máli þegar að meirihlutinn sem að kallaður er fyrir hefur þessa afstöðu? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið, og þetta er mjög áhugaverð spurning og kannski ekki einhlítt svar við henni svona hér og nú, en þarfnast náttúrulega rannsóknar að sjálfsögðu, vegna þess að auðvitað skyldi maður ætla að það væri svona í anda lýðræðis að þegar að svona mikill meirihluti þeirra sem að koma og gefa álit sitt í svo stóru máli, að nefndin hlustaði á þessar álitsgjafa. En það er alveg rétt hjá hv. þingmanni að það virðist vera algjörlega horft fram hjá því hversu stór hlutfall þeirra sem komið fyrir nefndina hefur áhyggjur af þessu máli. Það eru kannski einhverjir hagsmunir þarna á bak við sem að maður áttar sig ekki alveg á. Ég skal ekki fullyrða um það hér, en auðvitað vekur það spurningar, og þetta er náttúrulega eitthvað sem að formaður nefndarinnar þyrfti að svara,
hvers vegna horft fram hjá því að svo mikill meirihluti gesta hafi haft áhyggjur af málinu. En það sem annað líka í þessu sem hv. þingmaður kom einmitt inn á, að ég hjartanlega sammála hv. þingmanni með það að Evrópusambandið mjög mikilvægt, við erum mjög mikilvæg í huga Evrópusambandsins. Þess vegna held ég að allt sem heitir þessi hræðsluáróður sem birtist meðal annars í stórri auglýsingu í einu dagblaðanna eða tveim blöðum í dag það að hér sé verið að setja EES-samninginn í uppnám og svo framvegis, þetta sé ekkert annað en hræðsluáróður. Við erum mjög mikilvæg Evrópusambandinu þegar kemur á orkumálum. Það hér hrein orka sem afar dýrmæt í hugum Evrópusambandsins, orkuskipti framundan og svo framvegis. Þannig að ég myndi segja bara í raun og veru að það væri svona hálfbarnaleg framsetning að halda því fram að hér færi allt í uppnám og Evrópusambandið vildi bara losna við okkur. Það svo sannarlega ekki með þeim hætti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, já, það vissulega búið að halda því fram að hér verði EES-samningurinn settur í uppnám ef við förum þessa leið sem að við sem erum andvíg innleiðingu orkupakkans leggjum til. En maður hlýtur að spyrja sig að því hvernig í ósköpunum getur það sett okkur í uppnám. Við erum aðili að þessum samningi og með því að vera aðili að samningi þá leiðir það sjálfu sér að við höfum eitthvað það að segja hvað í samningnum. Þetta jú tvíhliða samningur, reyndar fleiri hliðar á honum en við erum einn aðili að honum. Og ég kann að spyrja að því hvaða hagsmunir þá í húfi ef við túlkum það sem svo með yfirlýsingar frá EES og ESB og utanríkisráðherra og ríkisstjórninni að þeir séu tilbúnir til þess að við setjum þessa lagalegu fyrirvara. Getur verið að þeir viti, það að segja Evrópusambandið, að með því að setja lagalegu fyrirvarana þá halda þeir ekki og að þeir nái fram að fullu þeim markmiðum sem þeir ætla sér með orkupakka 3. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, þetta einmitt afar athyglisverð hugleiðing hjá hv. þingmanni. Mjög svo að ljósi sögunar. Við þurfum ekki annað að horfa aftur til kjötmálsins þar sem við sjáum það að svona fyrirvarar halda ekki. Það er raun og veru engin munur þarna á. Við setjum, eins og ég sagði hér áðan, við setjum lögin frystiskylduna, teljum að við séum alveg komnir fyrir vind og þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur á málinu. Nákvæmlega sama með þennan lagalega fyrirvara sem á að fara að setja hér það að ekki verði lagður sæstrengur nema með leyfi Alþingis. Það engin munur á þessu. Við hefum bara séð það að svona fyrirvarar halda ekki. Evrópusambandið vill ekki svona fyrirvara. Einu fyrirvararnir sem halda eru þessi lögformlegu sem að fara í gegnum samningin. Og það leiðin sem á að fara, nota grein 102 í EES-samningnum til þess að fá þessa varanlegu undanþágu. Annað kemur ekki til með að halda. Við vitum það, við sjáum það, við höfum reynt það. Það sama gildir í þessum efnum. Þannig að ég segi eins og hv. þingmaður, þetta sé bara mjög vel athugað hjá þér. Að síðustu veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég velti hérna upp við nokkra þingmenn í kvöld og svona gengi kannski frekar illa að fá svör við því en þingmenn hafa lýst áhyggjum sínum. Það varðandi það að það skref sem að verður að taka núna sé enn eitt skrefið í því að færa íslenska orku, umsýslu með íslenska orku, verðlagningu mögulega, ráðstöfun og þess háttar, völd á slíku meira á hendur yfirþjóðlega stofnunar utan landsteina Íslands heldur en í dag. Og ég þar að vitna til þess sem var í Morgunblaðinu fyrir skömmu, þar sem fjallað samningsbrotamál framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins
sem byggir á þjónustutilskipuninni frá 2006 og hins vegar reglugerð um opinber innkaup frá 2014. Nú er þannig að við höfum innleitt hvoru tveggja og við virðumst hafa, eða okkar fulltrúar hafa átt samtal við orkumálastjóra Evrópusambandsins sem að lýsti því í einhvers konar yfirlýsingu að Ísland væri svolítið spes og ætti þess vegna að fá sérstaka meðhöndlun. En það er nú þannig að þegar kemur að þessu svokallaða fjórfrelsi og flæði vöru, fólks, fjármagns og svo framvegis yfir landamæri, þá eru nú kannski aðrar reglur en akkurat þar sem orkumálastjórinn er að sýsla með sem að gilda. Og því langar mig að spyrja þingmann hvort það sé ekki hætt á því að það skref sem nú er verið að taka, að innleiða hér ákveðnar gerðir sem að lagt upp með, heimatilbúnum fyrirvari, innleiða þær í íslenska rétt, hvort að við séum ekki að taka enn eitt skrefið í rauninni að færa frekari áhrif frá Íslandi og til undirstofnana Evrópusambandsins eða einhver tilvikum eftirlitsstofnunar EFTA sem er sjálfsögð undir fyrirskipunum eða undir leiðsögn ASER, hvort sem ekki taka enn skrefið í að færa völd frá. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek undir það með honum að auðvitað er verið að undirbúa hér jarðveginn og færa völdin undir þetta sameiginlega markaðssvæði orkunnar. Ég held að það sé alveg ljóst og fyrirvarar og yfirlýsingar og svo framvegis eins og til dæmis þessi sameiginlega yfirlýsing utanríkisráðherra Íslands og orkumálastjóra Evrópusambandsins að viðurkennd sé sérstaða Íslands. Ég held að menn verði nú bara að vera nú svona skynsamir og átta sig á því að svona fyrirvarar hafa enga þýðingu. Þetta verður að vera gert með lögformlegum hætti fyrir nefndinni, fyrir sameiginlegu EES-nefndinni þar sem að sitja fulltrúar EFTA-ríkjanna, sendiherrar EFTA-ríkjanna og síðan fulltrúar Evrópusambandsins. Þetta er rétti vettvangurinn og satt best að segja var ég mjög hissa þegar að þessi sameiginlega yfirlýsing var gefin út og ég svona hélt nú að menn væru nú svona komnir lengra í þessum málum að átta sig á því að svona yfirlýsingar hafa enga þýðingu og verð að segja eins og er að ég hélt að utanríkisráðuneytið hefði nú svona betri yfirsýn yfir þessi mál þegar kemur að svona sameiginlegum yfirlýsingum og nú er ég ekki að lasta það ágæta fólk sem þar starfar að það læðist svona að manni að þetta sé svona pólitískur vinkil sem að stjórnvöld hafi tekið svona hlaupið til og reynt að fá þarna í gegn einhverja yfirlýsingu til þess að svona bjarga svolítið andlitinu og þess vegna segi ég eins og er að þetta er bara ekki aðferðafræðin sem á að fara, á bara að fara samningsleiðina, hún er lögformleg og hún er eina sem gildir hvað þetta varðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það er það þannig að þau skref sem nú er verið að taka eru frekari markaðsvæðing íslenskrar orku væntanlega. Það er verið að taka þau skref sem að ýmsir þingmenn fyrrum þingmenn hafa varað við, meðal annars Ögmundur Jónasson, að við eigum ekki að markaðsvæða orkuna. Nú er það þannig að í 7. grein samningsins að þá er talað um að það beri að tryggja rauninni einsleita túlkun og framkvæmd þeirra regla sem innleiddar eru. Má þá ekki skilja þannig að þegar við erum búin að innleiða þessar gerðir sem hér eru, að þá er ekki hægt að snúa við og breyta þeim eftir á. Þá ber okkur einfaldlega að framfylgja þeim og tryggja það að framkvæmd þeirra sé rétt, túlkun þeirra sé einsleit og í samræmi við túlkun á evrópska markaðnum. Og er það rétt hjá mér, hv. þingmaður, að við erum að taka skref í það að innleiða hér ákveðna breytingar til Orkustofnun sem í takt við þær kröfur sem gerðar eru frá ASER. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson.
Frú forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og það er hárrétt á hv. þingmanni þegar að þessu innleiðingarferli er lokið að þá verður ekkert aftur snúið. Við breytum því ekkert nema þá bara hreinlega að segja EES-samningnum upp og við höfum ekkert talað fyrir því. Hins vegar er þessi samningur tvíhliða samningur og þá ber auðvitað að horfa til þess að báðir aðilar þeir geta þá leitað eftir niðurstöðu, sameiginlegri niðurstöðu eða er einhver ágreiningur og það er einmitt sú aðferðafræði sem við leggjum til hér, Miðflokkurinn, að verði farin að finna sameiginlega lausn og varanlega undanþágu. Íslensk stjórnvöld eiga bara að gera Evrópusambandið það ljóst að þetta sé áhyggjuefni fyrir Ísland og þjóðina, almenning í landinu, að undirgangast þetta með óbreyttum hætti og þess vegna eigum við að fara þá leið að fá þessu undanþágu. Varðandi Orkustofnun, þá er þetta alveg rétt hjá hv. þingmanni og það sem er kannski áhyggjuefni í þeim efnum að nú á að fara að hækka eftirlitsgjaldið á raforkufyrirtækin, raforkuframleiðendur hér í landinu, sem þýðir þá væntanlega að það fer út í verðlagið og þannig að við erum þegar að sjá áhrif af þessu, herra forseti, frú forseti. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og hann mun vera 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Frú forseti, ég hyggst í þessari ræðu fjalla aðeins þróunina á orkumarkaði innan Evrópusambandsins og hvernig sú þróun tengist þessu stóra markmiði sambandsins sem birtist í 3. orkupakkanum og svo enn frekar í þeim 4. og 5. sem von mun vera á. En Evrópusambandið er í krísu, reyndar á mörgum sviðum, en ekki hvað síst á sviði orkumála. Það birtist annars vegar í skorti á nægu framboði af orku og sérstaklega umhverfisvænni endurnýjanlegri orku, en Evrópusambandið hefur skuldbundið sig til þess að auka mjög verulega hlutfall slíkra orkugjafa innan sambandsins á allra næstu árum. Það eykur svo enn á vanda sambandsins að til að mynda í Þýskalandi eru menn að hverfa frá framleiðslu orku með kjarnorku, en það hefur verið stór þáttur í orkuframleiðslu í Þýskalandi áratugaskeið. Þeir eru nú að loka kjarnorkuverum sínum hverju eftir öðru og reyndar flytja inn kjarnorku frá Frakklandi, en það er önnur saga, segir nú kannski sína sögu að þetta er nú oft dálítið til málamynda. En þessi lönd innan Evrópusambandsins eiga í verulegum vandræðum með að afla nægrar umhverfisvænnar orku. Menn hafa sett upp vindmyllur allar trissur, láta Kínverjana þá að framleiða stálið í vindmyllurnar með kolabruna þar og reikna það þá ekki sem losun gróðurhúsalofttegunda í Evrópu, en það aftur er eitthvað sem við getum látið liggja á milli hluta hér. Vegna þessarar stöðu knýr Evrópusambandið nú mjög á annars vegar tengingu markaða, tengingu raforkukerfisins, ekki hvað síst tengingu við svæði sem hafa verið einangruð, til að mynda eyjar, sérstaklega nefnt, virðulegur forseti, að tengja eyjar. Og við höfum séð þetta birtast í samskiptum Evrópusambandsríkja við íslensk stjórnvöld, þar sem að mjög er hvatt til þess að Ísland verði tengt við þennan raforkumarkað og fyrirtæki hér á landi, nægir að nefna Landsvirkjun, unnið að því, og fær ekkert leynt með það, að unnið sé að því að verða við þessum óskum með því að tengja landið við evrópska raforkukerfið. Og það er við þessar aðstæður sem að nú er knúið á það að þessi 3. orkupakki verði innleiddur hér á landi. Hann er með öðrum orðum liður í einu stærsta verkefni sambandsins, einu helsta forgangsverkefni þess. Og ég nefndi það nú stuttlega hér áðan í andsvari að það er áhugavert að setja
þetta mál í samhengi við mál sem að skipta Evrópusambandslöndin miklu minna máli, bara brot af þessu eins og innflutning á hráu ófrystu kjöti og ógerilsneyddum matvælum, þar sem að stöðugt, jafnt og þétt, aftur og aftur var reynt að veikja varnir Íslands og knýja á það, í rauninni neyða íslensk stjórnvöld til að heimila þennan innflutning sem að við töldum okkur hafa undanþágu frá, enda utan EES-samningsins. Og þá hljótum við að velta því fyrir okkur hvort ekki verði knúið á að markmið þriðja orkupakkans nái fram að ganga og það af enn meiri festu heldur en í tilviki matvælainflutnings sem eins og ég nefndi áðan er smávægilegt hagsmunamál Evrópusambandsins í samanburði. Af þeim sökum er óskiljanlegt að íslensk stjórnvöld skuli ætla sér að bíta á agnið, ef svo má segja, og veikja varnir landsins hvað varðar yfirráð okkar yfir þessari undirstöðu auðlind sem er undirstaða atvinnulífs í landinu og velferðar að miklu leyti, þegar það blasir við að hér erum við að opna á að Evrópusambandið styrki stöðu sín og geti sótt á í algjöru forgangsverkefni þessa ríkjasambands. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég hef velti hér upp í kvöld áhyggjum mínum af því að það sé hvergi að finna eða það hefur engin fullyrt eða geta fullvissað okkur að sú aðferð sem hér á að beita við innleiðinguna tryggi það að málarekstur gegn Íslandi verði ekki rekinn vegna innleiðingarinnar sem hér á sér stað, þar sé að verði þessi aðferð upp á borðinu. Það hefur enginn svo mér vitandi lagt í það að segja að það sé útilokað að þessi aðferð komi í veg fyrir að málarekstur einhverju tagi, hvort sem að það sé Evrópusambandið sjálft eða það sé eftirlitsstofnunin sem höfði málið, eftirlitsstofnun ESA, eða einstaklingar eða lögaðilar. Mig langar að spyrja þingmann hvort hann hafi fengið af einhverjum fundum eða einhvers staðar vissu fyrir því að slíkt sé ekki að hætta sé á slíku. Mig langar líka að velta upp þingmann hvort að hann hafi á fundum sínum orðið var við kynningu á orkupakka 4. Nú höfum við séð það frá Noregi að þar hafa menn verið að fjalla orkupakka 4, meðal annars fullyrt að norska ríkisstjórnin hafi fengið hann í hendur til þess að skoða og velta fyrir sér. Og í skýrslu sem unnin var í Noregi, þar er fjallað þennan orkupakka 4, meðal annars að þar er talað með leyfi forseta, þar segir meðal annars varðandi orkupakka 4 að innflutningur og útflutningur raforku megi ekki verða takmarkaðar af innlendum þáttum. Ég er ekki að biðja hv. þingmann að túlka hvað það þýðir, heldur langar mig bara að spyrja hvort að orkupakki 4 hafi verið með einhverjum hætti kynntur eða farið yfir hann með hv. þingmanni á fundum hans. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég hef ekki fengið vissu fyrir því að ekki væri hægt að knýja á það, að minnsta kosti reyna að láta knýja á það, að opnað yrði fyrir raforkutengingu milli Íslands og Evrópusambandsins, raunar þvert á móti. Og þá er aftur gagnlegt að líta til samanburðarins við kjötmálið svokallaða, þar sem að það er afstaða íslenskra stjórnvalda og verjenda okkar í því máli að niðurstaða ESA og ESB sé einfaldlega röng. Hún sé röng. En engu að síður erum við látin sæta því, ríkisstjórnin virðist ætla að gera það, láta okkur Íslendinga sæta því að una þessari röngu niðurstöðu. Og í því máli var einmitt það að ræða að hagsmunaaðilar
knúðu á að Evrópusamstarfinu yrði beitt með þessum hætti. Og því skyldu menn þó ekki reyna slíkt hið sama í eins stóru máli eins og þessi orkumál að verða. Og af því að hv. þingmaður spyr fjórða orkupakkann, þá verð ég að játa það að það hefur bara ekkert farið fyrir umræðu hann í þessari vinnu allri af hálfu ríkisstjórnarinnar, allavega ekki svo við vitum, hv. þingmenn, sem auðvitað afskaplega sérkennilegt, sérstaklega í ljósi þess að hér hafa verið færð fram þau rök af stuðningsmönnum málsins að við verðum að samþykkja þennan þriðja orkupakka af því að hann sé einhvers konar afleiðing af fyrsta og öðrum orkupakka og einhverri þróun fortíðar. Nú þá hlýtur að liggja beint við að menn á sama tíma skoði áhrifin af fjórða orkupakkanum því að þeir eru með þessu núna að búa til það fordæmi að það verði þá bara að samþykkja fjórða orkupakkan fyrst að við samþykkjum þann þriðja eða það fyrst að það ósk núverandi ríkisstjórnar að samþykkja þann þriðja. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður man eflaust eftir minnisblaði sem var lagt fyrir utanríkismálanefnd fyrir nokkru síðan, þetta reyndar gamalt minnisblað en var rifjað upp, þar sem fram kemur að eitt af rökum Evrópusambandsins fyrir því að neita Íslandi undanþágur í þeim viðræðum sem átt sér stað fyrir nokkrum árum, undanþágum frá orkupakka 3. Ein rökin voru þau að Ísland hefði innleitt orkupakka 2 svo glæsilega og umfram skyldurinni, að ekki væri ástæða til þess að veita þau undanþágur frá orkupakka 3. Bættur reyndar við að þó Ísland væri einangrað kerfi, þá væri svo framleidd svo mikil orka á Íslandi að það tælist ekki lítið einangrað kerfi lengur. Þetta svona dæmi það að þegar maður búinn að rétta litla fingurinn þá hverfur öll höndin. Þegar að salamí-pylsan byrjuð að menn byrjar að kyngja þá stoppa menn ekki. Og það sem ég hef mestar áhyggjur af við þennan orkupakka 3 er það skref sem við erum að taka núna mun leiða af sér annað skref og svo framvegis. Á endanum eru yfirráðanir orkuauðlindum nýtingu þeirra komin annað. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta einmitt það sem við horfum upp á hér. Við getum rétt ímyndað okkur hvort að menn muni ekki þegar að fjórði orkupakkin verður kynntur til sögunar vísa í það að íslensk stjórnvöld hafi útskýrt að þau yrðu að innleiða þriðja orkupakkann vegna þess að þau væru búin að innleiða þá fyrri. Og af því að hv. þingmaður nefndi þetta merka minnisblað, þá er það alveg rétt að í því tilviki var beðið dálitla sneið af salamí-pylsunni en ákveðið að það væri allt í lagi að láta Evrópusambandið hafa ennþá stærri sneið en það í rauninni fór fram á. Og afleiðingin er þá svo núna að menn segja sem svo, já, fyrst að þið skömmtuðu svona vel síðast, þá skulið þið skammta ekki síður vel núna og svo framvegis þegar að næstu orkupakkar, næstu sneiðar af pylsunni verða teknar. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna. Það kom hér fram áðan í ræðum og andsvörum að EES-samningurinn væri á leið í uppnám. Ég spurði hv. þingmann Birgi Þórarinsson hvort að ástæða samþykkis EES og EB á þessum fyrirvörum, það er að segja þessari leið sem verið er að velja núna, hvort að ástæða þess gæti verið sú að þeir vissu fyrirfram og væru þess fullvissir að slíkir fyrirvarar myndu ekki halda. Í Noregi var orkupakki 3 innleiddur með 8 fyrirvörum og meðal annars þá var Verkamannasambandið í Noregi sem að samþykkti þessa innleiðingu á þeim forsendum að þessir fyrirvarar myndu koma til. En núna 15 mánuðum seinna hafa þeir ekki verið settir formlega.
og þeir hafa þá lýst því yfir að þeir hafi raunverulega verið gabbaðir til að samþykkja á fölskum forsendum. En í orkulöggjöfinni segir að ríki sem samþykkja þriðja orkupakkann verði hluti af innri orkumarkaði ESB hvort sem ríkið er tengt eður ei, og það myndi þá eiga við okkur Íslendinga eftir innleiðingu þar sem við erum ekki tengt. Og það eru því sterk rök fyrir því að þessi undanþága sem hefur verið lýst af ráðamönnum að hún raunverulega ætti að koma til inn í sameiginlegu EES-nefndinni. En mér langar til að spyrja, sótti Ísland undanþágu frá innleiðingu þriðja orkupakkans í meðförum málsins inn í sameiginlegu EES-nefndinni áður en það var sent heim í hérað til meðferðar, og það er að segja áður en að það var sett fram í þingsályktunartillögu þeirri sem að við höfum til umfjöllunar nú. Og ef það var gert, hver voru rökin fyrir því að við fengjum ekki undanþágu þegar því hefur verið lýst yfir nú að við séum jú eyja og séum ótengd? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, fyrst varðandi vangaveltur hv. þingmanns hvort að Evrópusambandið hugsanlega láti sér í léttu rúmi liggja að þingið samþykki þessa svokölluðu fyrirvara vegna þess að menn gerir sér grein fyrir því að ekkert hald verði í þeim, þeir munu engu máli skipta. Já, frú forseti, ég tel það í fyrsta lagi mjög líklegt. Í öðru lagi tel ég líklegt að menn hafi bara dálítið gaman að þessu. Þeim þykir þetta hálf skondið að íslensk stjórnvöld skuli fara í þennan leiðangur með þessar aðferðir sem hafa verið kallaðar lofsverðar blekkingar af stuðningsmönnum Evrópusambandsaðildar. Að menn hafi, ímyndaði mér ef ég þekki menn rétt í Brussel, kannast nú ágætlega við marga þar, að þeir hafi bara svolítið gaman að þessu, að menn séu svona bíræfnir og að þetta geti dugað til þess að koma málunni í gegn hjá ríkisstjórninni. Hv. þingmaður kemur þarna reyndar inn á mál sem að ég hugðist nú gera umtalsefni í næstu ræðu minni, svo ég læt það bíða að mestu, en vil þó nefna það að vegna einmitt stöðunar í Noregi, þar sem að lítið hald hefur reynst í fyrirvörum þeirra, hefur maður auðvitað grun það að menn óttist Evrópusambandssinnar, meðal annars í Noregi, að ef að málið verði aftur tekið fyrir í sameiginlegu EES-nefndinni, þá gefist Norðmönnum líka tækifæri til að rétta sinn hlut. Og þá kem ég kannski að svarinu við síðustu spurningu hv. þingmanns. Nei, ég hef ekki fengið neinar skýringar á því hvers vegna stjórnvöld náðu ekki fram eða reyndu ekki að ná fram fyrirvörum í sameiginlegu EES-nefndinni. Né hef ég fengið skýringar á því ef að eitthvað haldir í þessum svokölluðu fyrirvörum, hvers vegna væri ekki hægt að senda málið í sameiginlegu EES-nefndina og fá þessa fyrirvara þar í formið undanþága sem að haldir í. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og svörin. Ég kom inn á þetta af ákveðinni ástæðu. Eins og ljóst má vera þá hef ég staðið hér í ræðustól fjölmörgum sinnum og spurt sömu spurningana, ólíka þingmenn og ólíka ræðumenn, til þess að leita eftir einhverjum ákveðnum svörum. En það er eitt sem er svolítið merkilegt, að ég átti meðal annars samtal við aðstoðarmann utanríkisráðherra hér í hliðarherbergi fyrr í dag og spurði við hvað er verið að setja fyrirvara. Og svörin voru á þá leið að fyrirvararnir væru eingöngu gagnvart stjórnarskránni okkar. Það er að segja að innleiðingin sem slík, ef ég skildi rétt, hún þyrfti að standa stjórnarskrána. Það væri raunverulega ekki verið að setja fyrirvara við það að framselja ríkisvaldið per se, að við myndum tapa því í hendur alþjóðlegra stofnana, heldur væri verið að setja fyrirvara til þess að við gætum komið í gegn með tillit til stjórnarskrárinnar. Er þetta eðlileg afgreiðsla mála við innleiðingar á EES-gerðum? Og spyr ég þá hv. þingmann þar sem hann hefur umtalsvert meiri reynslu bæði í stjórn og sem þingmaður.
Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin, en þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta var áhugavert. Þetta mál skýrist þrátt fyrir allt smátt og smátt, betur og betur. Það var ákaflega áhugavert að heyra þessa túlkun úr stjórnarliðinu núna. Menn hafa verið svolítið út og suður með þessa fyrirvara, stjórnarliðið, en nú er okkur sagt að þetta snúist bara í rauninni um frestunar aðferðina gagnvart stjórnarskránni. En þá tóku gestir utanríkismálanefndar skýrt fram að hvað það varðaði þyrftu fyrirvarnir, lagalegu fyrirvarnir að vera þess eðlis að innleiðingin ætti sér ekki stað, hún tæki ekki gildi. En hér horfum við upp á það að menn ætla að innleiða, menn ætla að láta orkupakkann taka gildi strax, en með þessum athugasemdum, og af því hv. þingmaður spyr hvort að ég kannist við að innleitt hafi verið með þessum hætti áður. Nei, það geri ég ekki og það gerði reyndar enginn gestur nefndarinnar heldur. Þetta mun vera einsdæmi. Að lokum veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Hér hef ég allar umsagnir sem bárust utanríkismálanefnd í þessu stóra og mikilvæga máli. Sjáðu, þetta er þykk og mikil bók. Og hér er athyglisverð umsögn sem fyrirtæki sendir inn og heitir Valorka. Og ef ég vitna hér aðeins í þessa umsögn með leyfi forseta, þá segir hér umrætt þingmál þriðja orkupakka Evrópusambandsins er þess eðlis að það á alls ekki við hérlendis. Stjórn á orkuauðlindum okkar er alfarið íslensk innanríkismál og öll reglusetning þeim viðkomandi á að vera að frumkvæði Íslendinga og samkvæmt þörfum Íslendinga. Síðan segir hér áfram: Valorka hvetur alþingismenn til að hafna þessum orkupakka algjörlega. Landsvirkjun er alls ráðandi risi á íslenskum orkumarkaði sem hefur gríðarleg ítök í stjórnkerfi landsins. Landsvirkjun hefur ekki farið dult með þá skoðun sína að samþykkja beri alla orkupakka Evrópusambandsins og búa í haginn fyrir lagningu sæstrengs. Til að reyna að ná sáttum leggur ríkisstjórnin fram lög sem segja að ekki verði lagður sæstrengur nema með samþykki Alþingis. Síðan segir hér áfram, með leyfi forseta: Orkumál heimsins munu vegna fyrirsjáanlegra orkuskipta breytast hraðar á næstu árum en dæmi eru síðan í árdögum iðnbyltingarinnar. Því er núna sérstök ástæða til þess fyrir sjálfstæða þjóð að gæta ítrustu varkárni og halda vel utan sjálfstæði Íslands í sínum orkumálum. Og þá vil ég spyrja gjarnan hér hv. þingmann. Hér segir í þessari umsögn, og þá er verið að vitna í lögin að sæstrengur verði ekki lagður nema samþykki Alþingis. Hins vegar munu þessi lög verða afnumin leið og Landsvirkjun telur sér henta að selja orku sæstreng. Fá svona álit hv. þingmann á þessu, að lögin verði afnumin þegar að Landsvirkjun telur henta fyrirtækinu. Forseti vill minna hv. þingmenn aftur á að verða tímamörkin, en þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta er vissulega eitthvað til þess að hafa áhyggjur af og við getum væntanlega gert okkur í hugarlund hvers eðlis rökstuðningurinn yrði þegar þar að kæmi. Við höfum heyrt nógu mikið af frösum hér mikilvægi þess að tengjast útlöndum og vera opin, og að þeir sem hafa einhverjar efasemdir eitthvað er varðið samninginn séu einangrunarsinnar og annað þar fram til götum. Svoleiðis að við getum rétt ímyndað okkur hvernig myndu nálgast það ef þeir ætluðu að breyta þessu þegar þar að kemur. En ég hef hins vegar áhyggjur af öðru í þessu líka, og það er það að í ljósi markmiða þriðja orkupakkans þá geti menn einfaldlega knúið á það að freista þess að rutt verði úr vegi hindrunum fyrir lagningu sæstrengs.
við höfum auðvitað reynsluna af því hvernig ACER, sameiginlega orkustofnun Evrópusambandsins, hefur starfað, hefur það hlutverk að ryðja slíkum hindrunum úr vegi og því skyldu menn þá í svona stóru forgangsmáli Evrópusambandsins ekki láta reyna á það hvort þeir fengi ekki fulltingi þessarar stofnunar til þess. En það er líka áhugavert varðandi þennan fyrirvara, einn af þessum meintu fyrirvörum, það er ýmislegt verið tínt til þess að reyna að nefna fyrirvara, að þetta ákvæði sem á að setja inn í raforkulögin að Alþingi fjalli lagningu sæstrengs í rauninni bara endurtekning á ákvæði sem þar fyrir, það sem gert ráð fyrir að Alþingi fjalli grunnvirki raftenginga á Íslandi og þar með talið þetta sæstreng. En það er bara bætt inn nýju ákvæði sem segir nokkurn veginn það sama, sem er auðvitað vísbending það að þetta sé gert svona sem ákveðin sýndarmennska, frekar en að menn telji að þetta hafi raunverulega einhver úrslitaáhrif. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég tek undir það með honum í þessum efnum að það er náttúrulega markmiðið þessara sameiginlegu stofnunar sem á að hafa yfirumsjón með þessu, ACER, að ryðja úr vegi þessum hindrunum. Og þá er svo hætta fyrir hendi að það verði litið svo á, ekki innan svo skamms tíma, að Ísland hafi sett þarna hindranir sem felast í því að laga boði þess efnis að hér verði ekki lagður sæstrengur, að það geti verið litið á það sem hindrun. Og ég held einmitt að hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hafi einmitt komið vel inn á þetta hér áðan í ræðu sinni að það er mjög líklegt að einmitt að Evrópusambandið líti svo á að þessi fyrirvarar sem við erum að setja að þeir komi í raun og veru ekki til með að halda og þess vegna geti áform þeirra gengið eftir að hér verði sameiginlegur raforkumarkaður og þar sem Ísland verði þátttakandi í þeim markaði. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, það nægir bara að lesa tilgang ACER og stundum veltir maður því fyrir sér hvort að stuðningsmenn þessa máls, eins og þeir tala, hafi ekki einu sinni haft fyrir því að kynna sér efni þriðja orkupakkans eða starf ACER. Þar kemur skýrt fram að þegar að einhverjir aðilar telja sig hafa fjármagn og hafa áhuga á því að tengja saman raforkumarkaði, þar með vinna að þessum markmiðum þriðja orkupakkans, þá skuli þau stjórnvöld eða þær orkustofnanir, nokkurs konar undirstofnanir ACER, sem að verða þess áskynja, tafarlaust láta ACER vita af þeim áhuga, svoleiðis að ACER geti fylgst með framgangi málsins og því að ekki séu settar hindranir í veg slíkra framkvæmda. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Mig langar til að gera umtalsefni hérna framtíðarskipan orkumála. Það er að segja að við ræðum aðeins hvað svo. Við höfum aðeins komið inn á það, en ég held að við þurfum að taka þá umræðu svolítið lengra. Hér hafa stjórnarliðar og fylgismenn orkupakkans úr stjórnarandstöðu keppst við að hæla sér og öðrum fyrir mikla og góða vinnu sem hefur verið unnin. Og ég ætla svo sem ekki að draga dulu á það að fólk hafi verið að vinna, en ég verð að segja að það hefur þurft að vinna mun meira í þessu máli. Mig langar til að gera að umtalsefni skýrslu sem hefur lítillega verið komið inn á hér, sem
rýnd í Bændablaðinu 12. apríl síðastliðinn. Og þar gert að umtalsefni að í Noregi hafi verið nýlega tekin saman skýrsla það sem að kallað staðreyndir orkukærus Evrópusambandsins, iðnaðinn og orkuverð. Og byggir skýrslan á sem að heitir sem sagt á frummálinu EU's Energy Union, strömprísinni og industríin á rannsóknum og skjalfestum gögnum. Og með leyfi forseta, í skýrslunni segir meðal annars að mótun lagaramma fyrir sameiginlegt orkunefnd Evrópu sé nú lokið með gerð orkupakka 1, 2, 3 og 4, lauk því ferli í desember 2018 sem samþykkt var í ESB. Hefur þessi 4. pakki verið sendur ríkisstjórn Noregs með það í huga að hann verið felldur inn í EES-samninginn í kjölfar samþykktar stórþingsins á orkupakka 3 í byrjun síðasta árs. Það þó háð því að Ísland samþykki einnig innleiðingu orkupakka 3. Í þessari skýrslu yfirþjóðlegt vald Acer staðfest. Það mikilvægustu áhrifin af þessari samþykkt orkupakkana verða þau að Noregur verður að taka upp markaðsverð sem gildir á sameiginlegum markaði Evrópu. Innleiðingin á orkupökkum 3 og 4 þýða gríðarlegar fjárfestingar í sæstrengjum og öðrum línulögnum, áætlað 140 milljarðar norskra króna, kemur fram hér í fréttinni, fram til 2040. Og það án tillits til þess hvort umframorka sé fyrir hendi í Noregi til að fæða þá strengi eða ekki. Og það kemur inn á það sem ég var að ræða áðan flutningsnetið. Hvort að við þurfum að standa undir þeim skuldbindingum. Að ef að krafan kemur, þá þurfum við að byggja upp flutningsnetið. Nú, það ljóst að það verður stóraukinn þrýstingur á þau svæði eins og Ísland og Noreg að virkja meira til þess að fæða þessi orkuskipti í Evrópu. Ég held að það liggi alveg fyrir. Og samkvæmt þessari skýrslu þá mun orkuverð stórhækka í Noregi og líklegt að það myndi þá gera það hér á Íslandi líka og að lönd eins og Noregur og Ísland myndu þá missa það samkeppnisforskot sem við höfum í dag vegna hækkunar á orkuverðum. Og það þá eitthvað sem við þurfum að huga vel á vegna þess að við erum með gríðarlega mikið af iðnaði og framleiðslu hér í landi sem mjög háð orku og ekki síst umhverfisvænni orku því að hún raunverulega söluvara í sjálfu sér þegar kemur að til dæmis matvælum sem framleidd eru með umhverfisvænni orku. Nú, í þessari sömu skýrslu niðurstaða sem að segir, með leyfi forseta, að iðnaður sem eigi allt undir hagstæðu orkuverði eins og pappírsiðnaður, málmiðnaður leggist mögulega af og 12.000 manns, einkum á landsbyggðinni, geti þar mist vinnuna. Hliðaráhrifin eru talin verða þau að 30.000 manns til viðbótar missi vinnuna. Sameiginlega orkukerfi Evrópu sé því veruleg ógn við atvinnulífið í Noregi. Og við hljótum að geta velt því þá upp hér hvort að það sama gæti ekki bara átt við hér á Íslandi. Það ljóst að markmið Acer sé að tryggja þessa heildarnettengingu. Ekki bara innan orkukerfisins, heldur það sem á eftir fylgir í 4. og 5. pakkanum. Þar farið að tala European Supergrid, þar sem við erum farin að tengja við jafnvel aðrar heimsálfur. Og samkvæmt frétt sem ég las nýlega á netinu smíði 5. orkupakkans, að þar talað að skipta þessu upp í svæði, ekki það sem við köllum sem sjálfstæð ríki, heldur svæði. Og þá verður enn frekar útþynnt þetta vald sem við þó teljum okkur hafa. Og það mætti leiða því líkum að hér á Íslandi myndi þetta eiga einnig við. Það að segja að við erum skilgreind sem svæði með mögulega Noregi eða einhverju öðrum og þar með myndum við kannski ganga enn lengra en við erum að gera hér. En ég sé að ég búið með tíman og ég næ ekki að klára þessa ræðu og ég bið hæstv. Forseta að setja mig áfram á mælendaskrá. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti. Þakka þingmannum fyrir ræðuna.
Það mikilvægt að horfa á hlutin í heild og það sem við vitum framtíðina að taka hana með í reikninginn, eins og hv. þingmaður gerði hér varðandi umfjöllun fjórða orkupakkann og jafnvel lengra. Það sem mér hins vegar langar að spyrja hv. þingmann út í hvort að það sé rétt skilið hjá mér, því að mér finnst svona eins og það hafi kannski komið nógu vel fram hér í umræðunni í dag að hvort sem að við tengjumst nú Evrópu eða ekki með rafstreng eða með snúru eða einhvern veginn, að þá erum við að taka og innleiða orkupakka 3. Við erum að innleiða það sem í þessum gerðum með því að fara þessa leið sem við erum að fara núna. Strengurinn eitt, en það sem stendur í og þau áhrif sem að verða af orkupakkanum eða þessum gerðum sem á innleiða, við erum að taka allan þennan bálk inn í íslenska rétt með því að fara þessa leið sem við erum að fara núna og fá ekki undanþáguna. Þannig að við erum að taka þetta skref í meiri samfellu, í átt að meiri samfellu og samleitni markaðarins, sem að leiðir mig þá að þeirri hugsun sem að hv. þingmaður eða kom hér inn á varðandi þessa skýrslu sem unnin var í Noregi hvort að það sé þá ekki eðlilegt í ljósi þess að við erum að innleiða þetta með húð og hári samkvæmt þessu að spá líka fyrir það og reyna að horfa til þess hvað áhrif hefur þá þessi fjórði orkupakki sem að virðist vera komin á flug einhvers staðar í Noregi og maður heyrir hans hjá einhverjum hagsmunaaðilum hér á Íslandi líka. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Hvaða skref höfum við tekið með innleiðingu orkupakka 3 gagnvart þeim orkupökkum sem á eftir koma? Og ég verð að segja það að miðað við þær upplýsingar sem ég hef, og þær eru kannski ekki fullnægar, en þá sé ég ekki betur en að með innleiðingu orkupakka 3 þá séum við að taka kannski stærsta skrefið af þeim öllum. Það er að segja, við samþykkjum með orkupakka 3 að við séum hluti af innri markaði Evrópusambandsins, það er orkumarkaði Evrópusambandsins, hvort sem við erum tengd eður ei. Og það sem á eftir kemur mun eingöngu auka þrýstinginn á tengingu og samræmingu raforkuverðs og að við innleiðum enn fleiri gerðir sem að, eins og ég kom lítillega inn á hérna í ræðunum minni áðan, var að með þessari innleiðingu að þá verður erfiðar og erfiðar að spyrna við fótum. Ef við viljum raunverulega hafa forræðið á þessu, ef við viljum ekki framselja ríkisvaldið, eins og margir búið að koma fram hér hjá öllum þeim sem hafa haldið ræður hér, hvort sem þeir hafa verið fylgjandi á móti, að þá ættum við að setja niður hælana og hafna þessari innleiðingu og tryggja það að ef sæstrengur verður lagður, þá verði það á okkar forsendum og okkar forsendum eingöngu. Það er að segja, við getum tekið ákvörðun það þá og þegar, ef við teljum það verði Íslandi til hagsbóta að selja orku sæstreng, þá getum við gert það í framtíðinni, en ekki á forsendu annarra Evrópuríkja sem að nauðsynlega þurfa meira af hreinni orku til að fóðra sinn iðnað eða sína framleiðslu. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ástæðan fyrir því að ég velti þessu upp við hv. þingmann sú staðreynd að nú þegar erum við að fara eftir ákveðnum reglum sem að Evrópusambandið setur og við innleiðum þegar kemur að því hvernig við umsýslum með vöruna orku. Nú er það þannig að eftirlitsstofnun EFTA, ESA, hefur gert okkur að bjóða út eða leita leiða til þess að fara nýjar leiðir við endurnýjun nýtingarsamninga á orku og byggir það á
þá meðal annars þjónustutilskipuninni sem við erum aðilar að. Og þar af leiðandi er freistandi að álykta að enn eitt skrefið í átt að taka við fleiri reglur og fleiri gerðir frá Evrópusambandinu gerir það að verkum að við erum enn þá meira að afsala okkur einhvers konar yfirráð eða völdum til yfirþjóðlegra stofnana, hvort sem það er nú ESA eða eitthvað annað. Svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum aftur. Ég hef það á tilfinningunni að hér sé verið að tjalda til einnar nætur og ég get ekki varist þeirri hugsun að það hefði verið settur einhvers konar þrýstingur á íslensk stjórnvöld að koma þessi gegn hratt og örugglega með góðu eða illu. Og af hverju segi ég það? Jú, vegna þess að fyrir það fyrsta þá liggur akkurat ekkert á fyrir okkur Íslendinga að koma þessi gegn. En það liggur kannski á fyrir aðra og meðal annars þau ríki sem að meiri hagsmuna eiga að gæta með því að fá aðgang að þessari orku sem hér er. Og varðandi þessa endurnýjun og nýtingarsamningum þá held ég að það sé alveg ljóst að það verða einhvers konar málshöfðanir sem fylgja því ef að það verður ekki gert samkvæmt reglum Evrópusambandsins og við getum ekki haldið því fram við Íslendingar að við höfum það á okkar forræði algjörlega að við getum bara haldið þessu áfram í eigu og nýtingu ríkisins. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir ágæta ræðu. Það er tvennt sem mig langar að koma inn á í samhengi við ræðu þingmannsins. Í fyrsta lagi þá er það sem snýr að því sem þingmaðurinn kom inn á í ræðu sinni varðandi uppbyggingu iðnaðar. Þar var hann að fjalla Noreg sérstaklega og svona þau áhrif sem menn sjá fyrir sér að hækka þar raforkuverð og svona önnur reglusetning hvað raforkusölu varðar sérstaklega á landsbyggðinni ef ég skildi hv. þingmann rétt. Hvaða áhrif það hefði og það auðvitað vekur hjá manni vekur mann til umhugsunar það með hvaða hætti þingmaðurinn sér fyrir sér að þróunin verði hér heima fyrir annars vegar við innleiðingu og hins vegar að tengingu af lokinni hvenær sem það verður. Það er auðvitað eitt af atriðunum sem að aðilar sem efasemdar aðilar innleiðingu þriðja orkupakkans hafa er verðþróun innanlands og þykir mörgum æði súrt að innanlandsmarkaðurinn í rauninni verði þvingaður inn á einhvert samevrópskt verð við það að tengjast erlendum mörkuðum. Hvað sér þingmaðurinn fyrir sér? Nú veit ég að hann er alinn upp í námunda við töluverða bara landbúnaðarstarfsemi umlykur allt hans heimasvæði og hvort að þingmaðurinn hafi áhyggjur af uppbyggingu þeirrar starfsemi og áframhaldandi viðgangi hennar. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni kærlega fyrir fyrirspurnina. Þetta er svona það sem ég ætlaði að halda áfram að ræða í ræðu minni. Það er að segja uppbyggingu iðnaðar eða endalokans sem er kannski miklu alvarlegra mál. Það er að segja samkeppnishæfni iðnaðar á Íslandi og framleiðslu byggist á hagkvæmu orkuverði. Hún byggist ekki á nálægð okkar við markaði. Hún byggist ekki á nálægð okkar við náttúruauðlindir eins og til dæmis álið. Hún byggist fyrst og fremst á því að hér er ódýr orka sem að gerir Ísland samkeppnishæft. Og við getum alveg séð það fyrir okkur að með samræmingu raforkuverðs
ef að sú orka og verðið á henni verður samræmd í Evrópu, að þá verður hagur þessara fyrirtækja ekki að vera norður í Íshafi eða Atlantshafi öllu heldur á Íslandi, af því að orkuverðið þar verður hið sama og það verður í Þýskalandi. Þá verður mun nær að vera með framleiðslu sem nær mörkuðum, stærri mörkuðum, sem nær öflugum flutningskerfum eins og höfnum og sem nær náttúruauðlindum. Þannig að aðföngin, hvort sem að varðar aðföngin til að framleiða eða heldur þá til þess að koma fulluninni vöru frá sér, að hún verður miklu betur staðsett í Evrópu, niður í Evrópu, heldur en hér á Íslandi. Og þá verður það að spyrja okkur, hvað verður þá okkur hér á Íslandi? Hvernig ætlum við að handla þetta? Það eru gríðarlegur fjöldi starfa hér sem mun tapast, ég held að það sé alveg ljóst. Og þetta kann að hljóma eins og einhver heimsendaspá, en ég held að það sé gott að velta þessu fyrir sér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að þetta sé mitt kjarnaatriði í umræðunni hvað innanlandsmarkaðinn varðar og þann iðnað sem hér Hagstætt orkuverð þetta samkeppnisforskot sem íslenskur iðnaður hefur í dag samanborið við samkeppnisfyrirtæki í Evrópu, ef við segjum það, og svo sem sama ef við horfum í hina áttina. Það þannig að ef þetta samkeppnisforskot fyrirtækja hverfur, þá annaðhvort versnar staðan sem því nemur með ófyrirséðum afleiðingum, nú eða þá að stjórnvöld þurfa með einum og öðrum hætti að skila þessu tilbaka og við sem hér erum þekkjum nú hversu erfitt hefur verið að koma á einfaldri lækkun tryggingagjalds sem allavega sá sem hér stendur vill líta á sem bara sanngirnismál í hvað rekstrarumhverfi fyrirtækja varðar. En sér hv. þingmaður fyrir sér að samkeppnisforskoti sem tapast með hærra raforkuverði verði bætt upp með öðrum hætti? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum enn á ný fyrir fyrirspurnina. Hvort að það sem tapast, það að segja samkeppnisforskotið sem tapast, hvort að það verði bætt upp með öðrum hætti, það auðvitað erfitt að segja til það. Ég ekki skyggn eða berdreyminn svo að ég geti sagt fyrir það nákvæmlega, en margir getur haldið því fram að þetta væri ekkert mála því að á þessum tímapunkti væru við farin að fá svo mikið fyrir raforku að þaðan kemur peningarnir. En með innleiðingum þessara gerða, þá verður það væntanlega þannig að það verður búið að skipta upp eignarhaldi á til dæmis Landsvirkjun og hún verður komin að einhverju leyti eða kannski miklu leyti í hendur einkaaðila og þá mun sá arður renna í þeirra skaut en ekki þjóðarinnar. Og þá getum við spurt okkur til hvers þetta unnið? Ef við erum að fara að tapa störfum, ef við erum að fara að framselja ríkisvaldið, hvað ætlum við þá að gera í okkar orkumálum? Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir hans ræðu. Ég hjó eftir því í máli hans að hann talaði öra þróun. Öra þróun á sviði orkuöflunar og ræddi þar meðal annars vindorkuver og ýmislegt annað. Ég vil bara í því sambandi þegar að ræða þróunina benda á það í upphafi hversu ör þróunin hefur í raun verið á síðustu áratugum. Það ekki langt síðan og ekki einu sinni 100 ár síðan við Íslendingar voru rétt að byrja að stíga fyrstu skrefin við að beisla fallvötnin og ég þekki svolítið til í Skaftafellssýslum þar sem að lækir voru beislaðir þar við marga bæi og notað til þess vélarhuttir úr strönduðum skipum og voru þar ansi færir menn sem voru snjallir í að
að byggja þessar heimarafstöðvar. Nú síðan liðin þessir áratugir og við erum komin auðvitað miklu lengra á þessu svið og ég vil einmitt spyrja hv. þingmann að því hvað hann heldur að þróunin verði, til dæmis ef við bara tölum sæstrengi. Þetta er auðvitað mjög dýrt í dag, tækninni fleygir mjög hratt fram, verðið lækkar. Við segjum svo eins og ekki er ótrúlegt að framfærirnar verði svo örar að innan bara örfára ára verði þetta mun ódýrara og miklu auðveldara. Hvernig hann sér þá framtíð fyrir sig, kannski innan 5 eða 10 ára, ef þetta myndi kannski lækka helmingi verði og verða miklu ódýrara. Hvers slags framtíð getur hann séð fyrir sér varðandi þessa lagaumgjörð sem við erum hér að fjalla um? Þá svarar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, andsvari. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauti Hjaltasyni fyrir spurninguna. Þróun, það er alveg rétt. Þróunin hefur verið gríðarlega ör og það má svona sem dæmi nefna að vindorka hefur lækkað í verði það bil helming á, segja 10 árum, sem að myndi nú teljast umtalsvert. Og það var skemmtilegt að þú komst inn á það hvar við byrjuðum. Það er ekki nema þessi 100 ár síðan við byrjuðum raunverulega að beisla fallvötnin og gaman að reyja það upp hér að það var einmitt meðal annarra Kvískerjabræður með Lommen, danska vasaverkfræðibók upp á arminn sem þeir nýttu sér til þess að smíða túrbínur, vatnsaflstúrbínur, en þeir reyndar töluðu ekki dönsku sjálfur heldur gerði húsfreyjan það og hún þýddi upp úr bókinni fyrir þá aðferðirnar til þess að þeir gætu nýtt vatnsaflið. Og við sjáum hvar við stöndum í dag frá því að menn voru að vinna við þessar aðstæður, að reyna að beisla bæjarlækinn í það sem við erum að gera í dag í stórvirkjunum. Og ég held að stutta svarið við þessari spurningu sé einfaldlega sú að tækninni fleygir fram. Ég hef horft á það sjálfur í þeim geira sem ég hef starfað í á 3. áratug, að til að mynda hafa túrbínuhreyflar, sem er nú bara önnur mynd af túrbínum, að við höfum náð, eða tækninni hefur fleygt svo mikið fram þar að við höfum náð betri og betri nýtingu á þeirri orku sem við erum að beisla þar. Og ég hef enga ástæðu til að ætla að það mun ekki verða eins í raforku. Og stutta svarið er þá það að sennilega mun þetta gerast allt ennú hraðar heldur við bara gerum okkur grein fyrir hér. Og við erum bara þeirri kynslóð að við höfum séð þessa þróun meðal annars í samskiptum okkar og með nettengingu og gervihnattasamband og öðru slíku. Ég held að það sé óhætt að segja það að þessi þróun, hún mun sennilega verða stórstígari og koma fyrr til okkar heldur en við kannski getum ímyndað okkur akkúrat nú. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka þingmanninu fyrir ágæt svör. Talandi um þróun, þá vil ég bæta við það sem ég sagði áðan, að það er ekki langt síðan og raunverulega ennþá styttra síðan að við Íslendingar þekktum alla til dæmis grænmeti. Það er ekki margir áratugir síðan. Og hvað færði okkur þessi gæði? Nema einmitt fallorkan, ylurinn og ljósið sem henni fylgir. Þetta er bara gerast eftir miðja síðustu öld. Við getum farið að rækta grænmeti og neyta þess og við þurfum ekki að tína bara fíbla og sólegar, heldur getum við keypt okkur fallega afskorin blóm og þetta er allt rafmagninu að þakka og þetta er ekkert svo langt síðan. Þannig að þessi öra þróun á sér náttúrulega á sér mjög hratt stað og ég vil spyrja þingmanninn hérna í seinna ansvari hvort að svæðisskipting Evrópu hafi eitthvað með þetta að gera, þar að segja varðandi þessa þróun. Og svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka þingmannum fyrir fyrirspurnina. Það er alveg rétt að þessi þróun hefur skilað okkur mjög góðum hlutum, eins og til dæmis því að við höfum geta farið í ylrækt, en hluti af því að geta farið í ylrækt er önnur orkuuppspretta sem er jarðvarmi.
og hann var einmitt notaður fyrst til húshitunar í minni sveit í Reykholtsdalnum. Og hann notaður í gróðurhúsin líka til að halda upp í hita, en raforkan notuð til lýsingar til þess að hvata vexti grænmetis. Og ég held að við séum öll þakklátt fyrir það að þurfum ekki að vera að éta þara og söl til þess að fá ekki styrbjú, heldur getum við borðað grænmeti. Og ég held að með þessari svæðisskiptingu sem að hv. þingmaður spyr hér að þá muni það hvata eða hraða, flýta þessari þróun sem við erum að ræða hér, að áður en við getum snúið okkur við, verðum við ekki sjálfstætt fullvalda ríki þegar kemur að orkumálum, heldur verðum við undir einhverju svæðisskipan þar sem að einfaldur meirihluti atkvæða ræður en ekki það ríkisvald sem við höfum nú á höndum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætlaði þessari ræðu minni, sem er sú þriðja, varðandi þessa þingsályktunartillögu, tala lagalega fyrirvara og fleira því tengt. Og ætla að byrja á að fara aðeins yfir innleiðingarferlið á reglugerðum Evrópusambandsins. Fyrst eru nýjar reglugerðir sem koma færibandi Evrópusambandsins lagðar fyrir sameiginlegu EES-nefndina sem samanstendur af fulltrúum fyrir báða samningsaðila EES-samningsins, þar að segja Evrópuþjóðirnar, þær sem eru í Evrópusambandinu sjálfu, og EFTA-þjóðirnar, þar á meðal Íslendinga. Og það er því velt upp, á vettvangi þessara nefndar, er því velt upp hvort viðkomandi regluverk sem þarna er undir og er tekið þarna fyrir á þessum fundi gangi eða gangi ekki upp, hvort þjóðirnar telji það ganga snurðulaust inn í lagaumhverfi þeirra og hvort að við viljum nú eða þurfum að innleiða reglurnar. Nú ef EFTA-þjóðirnar telja að eitthvað í regluverkinu þurfa að innleiða með lagasetningu þá flagga þau, eins og sagt er, það er að EFTA-ríkin, eitt eða fleiri, setja stjórnskipulegan fyrirvara við gerðirnar. Þessum fyrirvara er aflétt hér á Íslandi með þingsályktunum sem á í sjálfu sér deila þann framgangsmáta þar sem þær þingsályktunarnar eru léttvægari en lagasetning að mörgu leyti, bæði í meðförum þingsins en einnig að því leyti að ekki þarf atbeina forseta lýðveldisins eða undirskrift hans þegar þingsályktunar er að ræða, sem er ólíkt lagasetningu. Það má deila þetta, en svona hefur þetta nú verið. Leið og því er lokið, leið og þessi þingsályktun hefur hlotið samþykki Alþingis, þá erum við bundin að þjóðarétti til hvers? Til þess að löggjöf hér innanlands gangi ekki í bága við þetta regluverk sem á bak við þetta liggur. Við erum bundin því að íslensk lög, hverju nafni sem þau nefnast, gangi ekki í bága við regluverkið. Og leið og öll EFTA-ríkin hafa aflétt þessum fyrirvörum eru reglugerðirnar þar með innleiddar í viðauka við EES-samninginn. Þá hvílir sú skylda á EFTA-löndunum, þar á meðal Íslandi, í okkar tilfelli, að breyta lögum til samræmis við regluverkið þannig að það virki hér á landi. Það er, ef lög hér innanlands stangast á einhvern hátt á við regluverkið, þá erum við skyldug til breytingar á löggjöfinni hér. Við erum skuldbundin til þess þegar búið er að aflétta þessum fyrirvara. Og nú fjöllum við regluverk sem hingað kemur í einum pakka, svokallaðum orkupakka 3. Og hvað er ólíkt í því tilfelli samanborið við hefðbundið dæmi sem ég tók hér ofan? Hvað er ólíkt í þessu tilviki með orkupakka 3 og þeirrum framgangsmáta sem ég var að lýsa? Hvað er ólíkt? Svarið er nákvæmlega ekki neitt. Og hvað má þá segja um þennan lagalega fyrirvara sem við heyrum svo mikið stjórnarliðana tala um? Hvað má segja um það í þessu samhengi? Geta íslensk stjórnvöld sett slíkan fyrirvara? Svarið er nei, vegna þess að eini fyrirvarinn sem dugir er að undanþiggja okkur frá einstökum reglugerðum eða löggjöfinni hjá sameiginlegu EES-nefndinni. Og slíkir fyrirvarar fari gegnum ákveðið ferli sem liggur svo sem fyrir í EES-samningnum. Allar hugmyndir, herra forseti, sem vakna í einstökum löndum að löggjöfin hljómi einhvern veginn öðruvísi
en textin segir til eru einskis virði. Og jafnvel þótt að aðilar gangi lengra og segjast skilja löggjöfina á einn eða annan hátt og lýsi því jafnframt beinlínis yfir að svo sé, þá það líka einskis virði. Og jafnvel þótt einstakir forystumenn í Evrópulöndunum segja sammála því að löggjöfin hafi tiltekin áhrif í tilteknum löndum, þá það líka einskis virði. Og loks, þó einstök lönd setji þetta lög í sínu landi, þá þau einskis virði ef þau gangi berhögg við regluverkið sem innleitt hefur verið og ríkið hefur skuldbundið sig til að innleiða. Hvað er ég að segja? Hvað er ég að segja? Þegar öllu á botninn hvolft, herra forseti, þá gilda hér engir fyrirvarar. Og það sem hefur verið bent á í raun einungis til innanlands brúks. Og í því sambandi velti maður ýmsu fyrir sér. Af hverju þá verið að tala lagalega fyrirvara eins og þeir skipta einhverju máli? Af hverju verið að því? Ég verð að segja að eins og þetta lítur út, þá hér einhvers konar orðskrúð að ræða og þá í þeim tilgangi að slá ryk í augun á fólki að þetta orðalag lagalega fyrirvara skiptir einhverju máli, sem það gerir ekki í raun og veru. Ég vil biðja forseta að setja mig aftur á mælendaskrá. Ég er hánaður. Þetta þingmaðurinn klári andsvör sem að beðið hefur verið Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka þingmannum fyrir kröftuga og góða ræðu þar sem að þingmaður fer með mjög skýrum hætti yfir þetta ferli sem að innleiðingin, þessum innleiðinga eða gerðirnar þurfa að fara í gegnum til að innleiða hér í íslenskan rétt. Það sem ég langar að spyrja þetta þingmann út í það að það ekki þá samkvæmt hans niðurstöðu að í rauninni þá skiptir engu máli hvað þessi fyrirvari segir, að við innleiðinguna að þá verðum við hluti af orkumarkaði ESB eða EES-svæðisins, hvort sem við tengjumst með streng einhvern tímann eða ekki. Við verðum aðilar að þessum markaði enn frekar með því innleiða þessar gerðir eins og lagt upp með hér. Burtséð frá því að hér sé einhver fyrirvari til heimabrúks eða hvernig það er. Síðan er mikilvægt að svara það líka, þannig að það sé algjörlega á hreinu að þó að við setjum einhver lög á Íslandi varðandi innleiðingu eða einhverja túlkun á Evrópusambandslögunum eða lögunum á EES-svæðinu, er það þannig að íslensku lögin gilda þegar komið fyrir EFTA-dómstólnum eða er það evrópsku lögin sem gilda? Segjum svo að einhver höfði mál gegn íslenska ríkinu fyrir að hafa ekki innleitt þessa gerði með réttum hætti eða þá að íslenska ríkið komi í veg fyrir eða uppfylla ekki skyldur sína til dæmis þjónustutilskipunina eða eitthvað af fjórfrelsinu, að það mál þá rekið væntanlega fyrir EFTA-dómstólnum en ekki íslensku dómstólum. Og hvaða lög gilda það? Eru það ekki lög Evrópusambandsins eða EES-svæðisins sem gilda það? Síðan langar mér bara að taka undir það með hv. þingmanni að auðvitað er þessi fyrirvari sjálfsögðu ekkert annað en orðskrúð eða falleg orð á blaði, því að hann er eingöngu hindar fyrir okkur. Nú svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Bragi Sveinssyni fyrir spurningarnar. Hann spyr innleiðingin í íslenska rétt og fyrirvarann og samspilið eða öllu heldur áreksturinn sem hugsanlega getur orðið við Evrópuréttinn ef að íslensk lög ganga í berhögg við þessar gerðir eða reglur Evrópusambandsins. Ég tel auðvitað verið engin strengur, þá reynir augljóslega ekki á mjög mörg atriði í regluverkinu. Að sjálfsögðu myndi ég halda það, en við erum þó opin og berskjölduð fyrir öllum mögulegu sem hugsanlega getur komið upp. Vegna þess að við erum búin að innleiða þetta og jafnvel þótt við höfum einhvern fyrirvara, höfum einhvern áskilnað það að Alþingi þurfa að samþykkja sæstrengina og svo framvegis, sem nú reyndar í mörgum tilvikum að það þurfi alls kyns samþykki fyrir
fyrir alls konar framkvæmdum hér á landi, þannig að það er ekkert nýtt í sjálfu sér, en leið og kemur upp einhver ágreiningur og einhver mál fyrir á stað, einhver staðar, að þá höfum við fordæmi. Við höfum fordæmi frá þessu varðandi ófrosna kjötið, að leið og árekstur verður og einhver sækir sinn rétt gagnvart íslenska ríkinu, að þá það auðvitað fyrst og fremst horft á það búið að innleiða þessar reglur, og ef það búið að innleiða þær, sem við erum að fara að gera núna, og þess vegna erum við nú staddir hérna upp í ræðustól Alþingis. Ef við erum búin að innleiða, þá verður ekki snúið tilbaka. Og slíku máli langlíklegast að við munum tapa. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þetta er einmitt mjög mikilvægt að hafa í huga. Þegar við erum búin að innleiða það búið að innleiða, þá er ekki snúið tilbaka. Það er nefnilega þannig að í 7. grein EES-samningsins, held ég sé örugglega, þar er talað um samræmingu og einsleita túlkun þeirra reglna sem militæra veri. Þannig að í samningnum er rauninni skrifað að hvernig að lögin og reglunar skuli vera með ákveðnum hætti, þannig að þetta túlkar eins alls staðar á því svæði þar sem er að gilda. Þar af leiðandi er ekki hægt að fara fram á einhverja sér túlkun á lögum út frá einhverjum íslenskum lögum eða útgáfu þeim fyrir evrópskum dómstólum. Ef við ætlum að gera það þurfi undanþágu frá öllu bixinu, frá öllum pakkunum sem er vitalega það eina rétta. Það sem ég langar líka að spyrja hv. þingmann út í hvort það sé þá ekki raun á þeirri skoðun að með því að innleiða þetta þá erum við að taka skref í að innleiða rauninni hugmyndafræðina, við erum að fara að innleiða hugmyndafræðina og verkfærin og markmiðin sem að felast í 3. orkupakkanum, og þá leið hugmyndafræðina, markmiðin og verkfærin sem að þessi stofnun ACER á að hefur að ráða. Jafnvel þó að ESA sé búið til einhvers konar milliliður þarna, þá er alveg ljóst að ACER mun hafa yfirumsjón með því hvernig ESA mun klára sín mál, og það er svo sem skrifað inn ákveðið ferli til þess. En það skref sem við erum að taka núna, er það ekki eitt skref af mörgum í þá leið að leiða okkur lengra og dýpra inn í lagabálk Evrópusambandsins og markmið sameiginlegan orkumarkað. Það er að segja, það skref sem við tökum í dag mun færa okkur nær því að við þurfum að taka næsta skref líka, 4. orkupakka og svo framvegis, til þess að geta staðið undir því sem er í 7. greininni samningsins að tryggja einsleitni og samræmingu. Og svo er andsvarið öðru sinni, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar og hugleiðingarnar. Hann talaði samræmingu og einsleita túlkun á samningnum og reglugerðum Evrópusambandsins. Það er alveg rétt og við þekkjum það úr dómum sem hafa fallið að þetta er skýrt auðvitað með tillit til að samræma svæðið og við höfum orðið vör við það. Nú, varðandi það sem gæti gerst, kannski gerist ekki neitt. Kannski einmitt gerist ekki neitt og mér finnst frekar að stjórnarliðarnir hafa svolítið talað á þann veginn. Að það mun ekkert gerast, það er engin hætta, það er engin að fara að leggja sæstreng, menn tala svolítið svona. Kannski er það bara hárrétt, kannski gerist ekki neitt. Og allt verður með kyrrum kjörum langan tíma. Það má vel vera þessi hárrétt að það gerist ekki neitt, kannski 5 ár eða 10 ár. En, og það sem ég hef verið að ítreka í minni síðustu ræðu, er það að við erum búin að innleiða þetta og undan því er ekki komist. Þannig leið og kemur ágreiningur, leið og verður einhver árekstur, leið og ég hef ekki hugmyndaflug til að ímynda mér hvað gæti gerst og ætla ekki að koma einhver dæmi það, en leið og einhver býr til ágreining og fer í mál við okkur vegna sem ósáttu við okkar túlkun eða framkvæmd á þessum samningi, hvað varðar orkupakkann, að þá mætum við og horfumst í augu við áhættuna sem við erum að taka með því að innleiða þetta með þessum fyrirvara sem svo er nefndur, sem er auðvitað bara mjög svo veikur og hefur ekkert gildi
og mun falla sjálfan sig leið og reynir á hann. Því að textinn í regluverkinu, hann stendur. Hvað einhverjir orkumálastjórar segja árið 2019, það stendur bara augnablik í samanburðinum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauti Hjaltasyni fyrir ræðuna. Þetta áhugaverð umræða. Ég hef hér fyrir framan mig ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, númer 93 frá 2017, frá 5. maí 2017. Og það svolítið áhugavert að gefa gaum að orðalaginu sem notað er. Fyrsti töluliður. Fella ber inn í EES-samninginn reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins EB númer 713/2009 frá 30. júlí 2009 að koma á fót samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði. Þetta sú reglugerð sem við þykjumst ekki ætla að innleiða. Þetta eru töluliðir sem telja 10 talsins og í 8 þeirra þetta orðalag notað, fella ber inn. Það að segja, það engin undanbrögð sem verða liðin þar. Við skulum fella þessar gerðir inn. Og eftir því sem maður kafar meira ofan í þetta, þá virðist það vera alveg morgunljóst að ef það rétt sem að ég hef fengið upplýsingar frá utanríkisráðuneytinu, að fyrirvararnir séu settir gagnvart stjórnarskránni, það að segja gagnvart okkur raunverulega, svo að við getum innleitt, til þess að við séum ekki brjóta stjórnarskrána, að þá liggur það nokkuð ljóst fyrir að það ekki gagnvart innleiðingunni sjálfri. Það að segja að það stendur til að innleiða þessar reglugerðir að fullu. Og ákvæði reglugerðarinnar stendur skulu. Þetta allt í boðhætti. Að því að samning þennan varðar og aðlögunin hér segir að ákvarðanir eftirlitsstofnunar EFTA, með leyfi forseta, skulu án ótilhlýðilegrar tafar samþykktar á grundvelli draga sem stofnunin, sem Stacey, hefur samið að eigin frumkvæði eða að beiðni eftirlitsstofnunar EFTA. Hvernig skilur hv. þingmaður þetta? Er það einhver valmöguleiki í huga þingmannsins hvort að við getum eða getum ekki innleitt þessar reglugerðir eins og þær standa orðrétt? Og svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir spurningarnar. Hann spyr valmöguleika, hvort valmöguleika á að innleiða þetta eða ekki. Já, ég held það. Ég held við bara ennþá rúma möguleika í þessu máli og margir ræðumenn hér bæði í dag og fyrir helgi hafa verið að benda á þennan valmöguleika sem bara í samningnum, í sjálfum EES-samningnum, 102. grein, þar sem að ef einhver þjóð hafnar þessu, hafnar innleiðingu, að þá hægt að senda ágreiningin eða athugasemdirnar aftur inn í sameiginlegu EES-nefndina, þar sem að við myndum skýra okkar mál út og það myndi fá umfjöllun þar. Og hugsanlega, nú einmitt á rökum sem stjórnarliðar hafa sjálfir fært fram, að hingað liggur enginn sæstrengur, einmitt með þeim rökum myndu Evrópuþjóðirnar og EFTA-þjóðirnar hugsanlega bara sætta sig við það að við erum undanþegnir innleiðingu á þessum allavega reglugerð 713 og hugsanlega einhverjum fleirum ákvæðum sem við höfum mestar athugasemdir við. Þetta hinn eðlilegasti hlutur í heimi. Af hverju menn svona feimnir við að fara þessa leið? Menn segja hún hefur aldrei verið farin áður. Svo heyrði ég einu stjórnarliða hér áðan í ræðu sem sagði, og hann var hv. þingmaður ansi galvaskur, þegar hann sagði, svo sannarlega munum við nota 102. greinina þegar þörf verður á. Það má vera galvaskur hérna upp í ræðustól, en þora svo ekki að beita sér þegar að þörf á. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson.
Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni. Já, oft var þörf en nú nauðsyn, segir gamalt máltæki. Ég skil það þá sem svo að ef við innleiðum ekki og förum fyrir sameiginlegu EES-nefndina, þá höfum við raunverulega val. En ef við hins vegar förum hina leiðina og innleiðum, þá erum við komin á þann stað sem ég lýsti hér áðan í fyrra andsvari. Það er að segja að við eigum, við skulum, það er engin undanbrögð. Og það stendur hér í þessari sömu ákvörðun sameiginlegu EES-nefndina sem ég var að lesa upp úr áðan, með leyfi forseta. Þegar stofnunin semur drög fyrir eftirlitsstofnun EFTA í samræmi við þessa reglugerð skal hún tilkynna það eftirlitsstofnun EFTA. Hinn síðarnefnda skal setja frest sem eftirlitsyfirvöld EFTA-ríkjanna hafa til þess að gefa álit sitt á málinu, að teknu fullu tilliti til þess hversu málið er brýnt og flókið og afleiðingar sem það kann mögulega að hafa. Eftirlitsyfirvöld EFTA-ríkjanna geta óskað eftir því að eftirlitsstofnun EFTA taki ákvörðun sína til endurskoðunar. Eftirlitsstofnun EFTA skal senda slíka beiðni til stofnunarinnar. Ef þannig ber undir, skal stofnunin íhuga að semja ný drög fyrir eftirlitsstofnun EFTA og svara án ótilhlýðilegrar tafar. Og ég spyr þá, hefur það verið gert? Hafa slík mál verið send þangað til þess að fá nýtt álit? Og ef svo væri, ef við myndum vilja gera það, væri það þá fær leið frekar en nú? Ég get bara ekki séð, hæstv. Forseti, að þetta sé leiðin sem rétt er að fara. Og ég get ekki séð, hæstv. Forseti, að rökin það að þetta hafi ekki verið gert áður, að þau séu eitthvað sem að sé hald í. Allavega hefur enginn getað upplýst það hvers vegna eða hvaða hótanir felist í því að það verið pólitískt uppþot hér ef við förum þessa leið. Mig langar til að spyrja hv. þingmann það, hvort hann telji að það sé fært að fara ófærar leiðir eftir innleiðingu ef það er ekki færar nú. Og svarar hv. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, andsvari öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Ég er nú ekki sérfræðingur í Evrópurétti og þekki nú ekki hvernig kaupin gerast á eyrinni fyrir sameiginlegu EES-nefndinni og regluverkið í heild sinni eða einhverjum smáatriðum alls ekki, en ég geri mér fulla grein fyrir því að nú stöndum við á þeim tímapunkti og þeirri örlaga stundu að við erum hér að velja. Við erum að velja á milli þess að innleiða regluverkið, þriðja orkupakkann, eins og hann liggur fyrir í heild sinni. Og þegar við erum búin að því, þá verður ekki aftur snúið. Hins vegar, ef við ákveðum að gera ekki, þá getum við farið þessa leið sem ég nefndi hér áðan. Þar að segja, fara aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Og sú leið er vörðuð í samningnum, í lagagrein sem ég nefndi hér áðan. Þannig að ég tel að það vera svona augljóst þegar að þetta mál er að ræða. Og það er alls ekki nauðsynlegt að falla frá þjóðréttarlegum fyrirvara þessu máli og veita þannig ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar lagagildi hér á landi. Það er alls ekki nauðsynlegt. Og einmitt vegna þess að öllum ber saman að þessi lagaákvæði, það ber öllum saman það, bæði þeir sem hafa að tala á móti þessu máli og með því, að þessi lagaákvæði eiga ekki við hér á landi að óbreyttu og hafa ekki raunhæfa þýðingu hér eins og staðan er í dag. Það er allir sammála þetta. Af hverju í ósköpunum eigum við þá ekki einmitt að nota þessa vörðuðu leið sem er að finna í samningnum sjálfum? Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, mér langar hér að velta aðeins upp spurninginu það hvort að við séum að taka á okkur einhver frekari skyldur heldur en umfram það sem við höfum í dag með því innleiða þennan þriðja orkupakka, og ég held að svarið við því hljóti að vera jákvætt því að það er sama hvað þessi fyrirvari segir, við verðum stærri hluti af orkumarkaði Evrópusambandsins og sem við tengjumst nú með afstrekk einhvern tímann eða ekki. Þessi innleiðing gerir það að verkum. Nú, síðan er það, langar mig að nefna annað
að í því ferli sem skrifað er inn varðandi samskipti eftirlitsstofnunar EFTA, ESA og Evrópustofnunar ACER, þá er alveg ljóst að ACER hefur þar skiptir miklu máli þá niðurstöðu sem kann að nást, og eins og ég hef skilið þessar reglur þá er raunin þessum tveimur aðilum skylt að ná sameiginlegri niðurstöðu, en í öllum tilvikum þá virðist vera sem ESA þurfi að taka við túlkunum og skipunum frá ACER. En mér langar líka að koma hér inn á eitt, vegna þess að í máli mínu hef ég lagt fyrst og fremst áherslu á það í dag að ég hef áhyggjur af því að við séum smám saman að ganga lengra í því að afsala okkur völdum eða áhrifum til Evrópusambandsins, og langar að nefna hér sem lítillega kom inn á fyrr í dag álit, eða ekki álit, svona vangaveltur eða fyrirlestur sem var fluttur á Akureyri. Þar er maður sem heitir Max Baumgart sem er með langa lista af gráðum og störfum fyrir evrópskum háskólum og svo framvegis. Hann veltir því upp hvort að það sé að þrátt fyrir það að ef við gefum okkur það að eingöngu sé hægt að ráðast í sæstreng með vilja og samþykki íslenska ríkisins, að þá veltir hann því upp og tilrauninni að það megi færa fyrir í rök að ákvæði frjáls vöruviðskipti í sáttmála Evrópusambandsins leggi þá skyldu aðildarríkin þau bæti flutningskerfi sín, og þetta byggi á því að frjáls viðskipti með raforku verði eingöngu tryggð með fullnægjandi flutningskerfi. Það er að segja að það er ekkert loku fyrir það skotið að Íslandi verði hreinlega gert að tengjast þessum markaði samkvæmt þessum vangaveltum þessa fræðimanns. Það skiptir líka máli að hann segir að túlkun ákvæði sambandsins aukinn samruna í því að leggja skyldur á þessu tagi á aðildarríkin. Þannig að mér finnst við verðum að svara þessum spurningum endanlega, hvort að það geti verið að við séum að þetta muni hafa áhrif hér á landi sem þessi ágæti fræðimaður heldur uppi, að það kunni að vera skapast svo skilyrði að einfaldlega verðum að því skorið hvort að sú kenning eða svo niðurstaða sem ég hef dregið af þessu, að við séum að færa frekari völd frá okkur, gerir það verkum að það þurfi að staldra við og segja hingað og ekki lengra. Það er þannig að í öðrum orkupakka eða annarri orkutilskipunum þegar hún er tekinu upp, að þá innleiðum við ákveðnar skyldur, tökum ákveðnar skyldur á hendur Íslandi með því, og í rauninni er þriðji orkupakkinn framhald af þeim skildum. Og spurningin er því, mun þetta halda svona áfram? Og á hvaða tímapunkti erum við það búin að segja hingað og ekki lengra? Á hvaða tímapunkti er það sem að við segjum að það er orðið of mikið, við höfum gengið of langt? Sá tímapunktur, það er vont ef sá tímapunktur kemur að vera til þess að setja hugsanlega þennan samning í uppnám. Það er ekki ástæða til þess að gera það meðan við höfum úrræði eins og við höfum í dag. Það er að segja að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar og láta reyna endanlega á undanþágur. Fjórir hv. þingmenn óska til að veita andsvar og fá ræðutími mínúta í hverri umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir ræðuna. Hann kom inn á í ræðu sinni þessa tilhneigingu að menn framselja alltaf meira og meira vald, fleiri og fleiri bita til erlendra stofnana, og í umræðunni er því mikið flaggað að með framkvæmd hafi það þróast þannig að heimild til framsals valds
sé í rauninni tengd því að það sé vel skilgreint og afmarkað máli sem verið að í rauninni framselja hverju sinni, sem sagt valdi sem verið að framselja hverju sinni. Þykir hv. þingmanni þetta hafa ágerst undanfarin misseri eða erum við komin að einhverjum mörkum hér sem þannig að menn séu hættir að ganga lengra hverju sinni. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég held að sé einmitt ágætt að velta því upp hvort að við séum komin að einhverjum mörkum varðandi framsal valds. Og ef ég man rétt, ég ætla nú að hafa smá fyrirvara á því, að þá er það einmitt svo spurning sem að fræðimenn hafa velt upp, íslenskir, að þessi, ég kalla það salami-taktík í rauninni eða þessi salami-aðferð, að hún get ekki gengið endalaust og endanum séum við búin að gefa það mikið vald frá okkur að við verðum að segja að hingað ekki lengra. Og ég held að það megi fullir að sá tímapunktur sé jafnvel núna uppi varðandi orkupakkann. Því að ég held að ef við tökum það skref sem við verðum að taka núna við innleiðingu 3. orkupakkans, þá verður mjög erfitt fyrir okkur að standa í vegi við frekara framsali þegar kemur orkupakka 4 og svo framvegis. Vegna þess að við sáum það við innleiðinguna á orkutilskipun nr. 2 að þegar við innleiddum hana þá gerðum við það svo glæsilega að rök okkar haldi ekki gagnvart Evrópusambandinu. Þetta er andsvar öðru sinni, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka svarið. Telur hv. þingmaður einhverjar líkur vera til þess að þegar við höfum fengið þá kveðju frá Evrópusambandinu að við höfum innleitt annan orkupakka með slíkum bravör og gengið miklu lengra heldur en krafist var af okkur, verði niðurstaðan sú að menn nýti ekki þá heimild sem er römmuð inn í 102. greininni. Telur hv. þingmaður að séu einhverjar líkur til þess að menn seilist eða nýti sér 102. greinina á síðari stigum úr því að ekki er talin ástæða til þess að nýta hana núna, þrátt fyrir að þessar miklu efasemdir séu uppi málið. Það sé búið að flagga því það er ekki eins og hægt að segja flagga, fyrirvarar sem að menn þengi allt sitt traust á, virðast haldlitlir og óljóst, meiri segja hörðustu stuðningsmannum virtist óljóst hvar þeim væru fyrirkomnir og hver afstaða þingmannsins er til þessu. Svarar andsvari öðru sinni, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég held að það sé mjög, í mínum huga er engin vafi það að þeir sem í það minnsta halda nú á þessum málum munu ekki nýta sér 102. grein samningsins varðandi orkumál þegar fram í sækir ef þeir gera það ekki núna. Því að það verður ennþá erfiðara að mínu viti að rökstyðja af hverju menn ætti að gera slíkt ef er haldið áfram á þessari braut. Það verður erfiðara að mínu viti að fara rök fyrir því að við eigum að fá einhverjar sérstakar undanþágur eða eitthvað annað eða við eigum að standa fyrir utan þennan evrópska orkumarkað ef við tökum þetta skref sem við verum að taka núna. Ég sé það allavega ekki gerast eða sé þegar það verði allavega að minnsta kosti mjög erfitt að færa fyrir því rök. Við svo sem vitum ekki hverjir verða við stjórnvölinn þegar að mögulega því kemur, en eins og staðan er í dag myndi ég segja að það séu hverfandi líkur á því að menn myndu taka það eða láta á það reyna. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstvirtur forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Varðandi þessar innleiðingar okkar frá EES og Evrópusambandinu, þá er það svona segin saga og nokkuð gegnumgangandi í gegnum innleiðingarnar að þær eru meira og minna orðaðar í boðhætti. Það er að segja,
Ísland skal eða það ríki sem við á skal. Og allt sem varðar það að taka eitthvað skref tilbaka eða taka til endurskoðunar, að þá það eitthvað sem raunverulega meira og minna á hendi þá EFTA eða eftirlitsstofnunar EFTA eða þá ACER. Og mér langar til að spyrja hv. þingmann, telur hann að með þessari innleiðingu séum við komin á þann stað, ef að vilji stjórnvalda stendur ekki til þess að spyrna hælum nú, að hann verði frekar fyrir hendi eftir að þetta komið inn í íslenskan rétt? Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, má í rauninni hafa skilning á því að Evrópusambandið sendi sína tilkynningar eða gerðir í boðhætti, því að markmiðið að hafa sem mesta einsleitni og allir sitji við sama borð og fylgi sömu reglum í raun. Ég held hins vegar að það sé alveg ljóst að þegar að búið að innleiða eitthvað í okkar rétt, að þá verður ekki aftur snúið. Og ég hef hér minnst á og held að ég fari með rétt mál að það sé í 7. grein samningsins þar sem talað um þessa einsleitni og þeir sem að innleiða gerðirnar þurfi að tryggja það að eftir þeim sem farið með skýrum hætti. Þetta spurning sem við höfum velt hér upp varðandi það hvort að menn munu vilja beita 102. greininni síðar í ferlinu, þar að segja orkupakki 4 eða 5 eitthvað slíkt kemur. Ég svara því þessari spurningu nú eins og fyrr að ég held að menn muni ekki gera það. Þá veitir andsvar öðru sinni það ekki. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, það nú akkúrat málið. Boðhátturinn hefur tilgang. Það einsleitnin, að allir sitji við sama borð. Það engin sér ákvæði fyrir okkur Íslendinga sem segir okkur það einfaldlega að þessir fyrirvarar sem búið að tefla fram, þeir hafa bara ekkert gildi. Ef að þeir hefðu það, þá væri í raun og veru tilskipunin orðuð á annan hátt og þá væri í henni að finna heimild til þess að setja fyrirvara, heimild til þess að sitja við annað borð, heimild til þess að vera ekki með einsleitni. Og ég verði einhvern veginn að velta því upp hér enn og aftur að við þessa innleiðingu þá erum við komin á þann stað að það verður ekki snúið við í orkumálum. Og við sjáum það víðs vegar Evrópu að nú eru til dæmis Frakkar, 107 þingmenn þar, búnir að lýsa sig andvíga þessari löggjöf opinbert útboð á nýtingu á vatnsaflsvirkjunum. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég verður viðurkenna það að auðvitað vonar maður að á einhverjum tímapunkti þá rísi þingmenn eða jafnvel einstaka þjóðir upp og segi hingað ekki lengra þegar kemur að hvernig menn ráðskast með nýtingu náttúruauðlinda eða eins og hv. þingmaður nefndi Frakkland, einkavæðingu ríkisfyrirtækja. En markmið Evrópusambandsins alveg skýr í þeim stefnum sem við höfum séð, hvort að það eru undirstofnanir eða aðstæðaráðið í Brussel, að það að þróa orkumarkaðinn á þeirri forsendu að þetta vara og vöruna eiga að gilda bara ákveðnar reglur eins og hverja aðra vöru. Og það svolítið sérstakt að sjá það að Ísland skuli einhvern veginn, og svo ríkisstjórn sem nú sérstaklega, ekki hika við það að taka þátt í frekari markaðsvæðingu á orkuauðlindunum. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég vildi aðeins koma inn á það við hv. þingmann að við þekkjum það með EES-samninginn að því nú marghaldið á lofti að hann sé svona ákveðinn grundvöllur að ýmsum lífsgæðum og menn hafa miklar áhyggjur af því að það sé verið að stefna að þessum samningi hættu.
með því að fara þessa lögformlegu leið að óska eftir þessari undanþágu sem mjög mikilvæg fyrir okkur. En það sem ég langaði kannski að spyrja hv. þingmann að er ekki skynsamlegt í stöðunni, ef við reynum að finna einhverja kannski sáttaleið í þessu máli hér bara að fresta þessu máli til næsta hausts til þess bara að kynna málið betur fyrir þjóðinni, vegna þess að ég held að þjóðin átti sig ekki eða þekki málið ekki nægilega vel vegna þess að hefur bara ekki verið kynnt almennilega fyrir þjóðinni. Þannig að gæti það kannski verið lausn á þessu máli að reyna að fresta því fram á hausti. Og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég held að besta lausnin sé í sjálfu sér að vísa málunum til sameiginlegu EES-nefndarinnar þar sem að reynt yrði að miðla málum og fá undanþágu fyrir Ísland frá þessari innleiðingu. Það eru fullt af rökum og kannski betri rök í dag heldur en voru áður fyrir því að það ætti að nást. Hins vegar finnst mér líka sú hugmynd að fresta mál til haustsins og reyna að ná einhvers konar meiri sátt það, nota tímann til að ræða við þessa velviljuðu vini okkar sem virðast vera þarna núna að sýna þessu öllu sama skilning, ræða við þá einhvers konar útfærslu sem heldur þá betur vatni heldur þessi heimatilbúni fyrirværi sem hér þá hugnast mér það ekkert illa. En ég held hins vegar að finnst einhvern veginn eins og það væri eðlilegra að fara í sameiginlegu EES-nefndina en hitt finnst mér ekki útilokað. Þá til andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið og ég tek einmitt undir þetta með hv. þingmanni að fara þessa lögformlegu leið, að reyna að fá þessa undanþágu sem skiptir okkur verulegu máli og við höfum sterk rök akkúrat í þessu máli. Við erum ekki tengd þessu samevrópska raforkumarkaði og það eitt og sér hljóta að vera mjög sterk rök fyrir því að fá undanþágu og þess vegna er það svolítið sérstakt að hvað stjórnvöld og stjórnarflokkarnir virðast vera óttaslegnir við það að þetta fari allt saman í uppnám ef við förum þessa leið. Ég verð að segja eins og er að ef maður setur sig aðeins bara hinum megin við borðið, Evrópusambandsmegin, að þegar rökin eru svona sterk, við erum ekkert aðilar að þessu, að þá hljóti menn að sýna því skilning og skoða það og þá að láta reyna á þetta fyrir nefndin. En ég skil ekki, herra forseti, þennan ótta stjórnarflokkana í þeim efnum. Og svarar andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég held að ég hef meiri áhyggjur því að allt þetta tal upplausn EES-samningsins og það að menn tali eins og þetta mál geti einhvern veginn búið til óvissu framtíð hans sé rauninni til þess fallið að grafa undan frekar en þessi umræða hvort við eigum að nota 102. grein eða ekki. Við vitum það alveg að leið að við förum að upplefa eitthvað sem einhvers konar einhliða eða jafnvel einhvers konar ógnartilburði að þá leggst það nú ekki vel í mannskapinn yfirleitt. Og ég held því að við eigum að láta því að tala eins og þetta muni hleypa samningnum eitthvað uppnám. Það er alveg klárt og kvitt og það deilir í rauninni enginn að þetta er lögformlega leið að fara með málið aftur til EES-nefndarinnar. Það síðustu veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég er staddur á þeim stað að reyna að skilja það sem er kallað hér í einum fyrirvaranum sameiginlegu skilningur utanríkisráðherra og orkumálastjóra ESB. Þar sem komi fram að vegna sérstöðu Íslands með einangrað dreifikerfi hafi stór hluti ákvæða þriðja orkupakkas gildin í raunhafa þýðingu hérlendis. Og ég er að velta því fyrir mér að því nú hefur hv. þingmaður setið í stóli utanríkisráðherra
og við vitum ekkert hvað þessi sameiginlegi skilningur fæddist, hvort að hann gerði það í síma eða yfir samloku sódavatni eða kaffi og vínarbrauði. Spurningin er, hefur einhver slíkur sameiginlegur skilningur innan gæsalappa eitthvað lögbært hald, eitthvað hald í einhverjum slíkri yfirlýsingu sem gefin út svona í kurteisisskyni einhvers staðar í hjali tveggja manna annaðhvort í gegnum síma eða einhvers staðar á kaffihúsi. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, yfirlýsingin sem slík hefur vitanlega ekkert lögformlegt vægi. Hún hefur ákveðið pólitískt gildi þegar við ræðum orkumál, þá hefur hún ákveðið pólitískt gildi. Ég held hins vegar að hún hafi ósköp lítið gildi þegar við förum að velta fyrir okkur einsleiti markaðarins, frjálsu flæði vöru yfir landamæri og þess háttar sem við höfum þegar innleitt í okkar rétt, eins og með þjónustutilskipuninni svo dæmis er tekið, eða opinberum innkaupum sem við innleidtum hér 2014. Ég held að þá hafi þessi yfirlýsing ósköp lítið vægi ef nokkuð, vegna þess að þeir sem að sýsla með aðrar greinar Evrópusambandsins eru algjörlega óbundin af þessari yfirlýsingu, og meðan hún hefur ekkert lögformlegt gildi þá fæ ég ekki séð annað en að hún sé fyrst og fremst bara vottur góðan hug. Þá veitir andsvar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég var einmitt að velta þessu fyrir mér vegna þess að það hefur nú flogið fyrir hérna aðeins í umræðunni að það kynni að vera hætt á því að málaferli myndu eiga sér stað milli sem sagt reist á þessum samningi sem við erum að undirgangast og ég fór svona bara að velta því fyrir mér hvaða rök í slíkum málaferlum einhver svona sameiginlegur skilningur hefði, það að segja hvort að þarna væri eitthvað hald, hvort að þarna væri eitthvað sem hægt er að byggja á, hvort að þarna væri einhver vörn í hugsanlegri málsókn gegn okkur. Þannig að mér langar aðeins til að spyrja þingmanninn aftur hvort að hann kannist við það að svona sameiginlegur skilningur svokallaður sé sem sagt nýttur sem hluti af einhverju lögformlegu samkomulagi milli tveggja aðila, hvort sem það eru tvö lönd eða eins og í þessu tilfelli land og bandalag landa, og hvort hann telji að þetta hafi í sjálfu sér einhverja þýðingu. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég held að þegar komið inn í dómsalinn þá hafi þetta svona takmarkaða þýðingu. Það er svona mitt mat. Við sáum það nú í þessu svokallaða ófrosna kjötsmáli að yfirlýsingar eða fyrirvarar sem við héldum að við höfðum skipta þar í rauninni mjög litlu máli. Og nú í rauninni telja fræðimenn íslenskir að niðurstaða EFTA-dómstólsins hafi ef til vill verið röng hreinlega og við getum lítið gert í því. Ég held að það sé bráðnauðsynlegt að við hugsum, að gerum okkur bara grein fyrir því að þegar komið út í einhvers svona málaferlið þá gildir bara lagabókstafur sem er fyrir hendi og það er svo lagabókstafur sem við erum að innleiða í rauninni í dag. Við erum að innleiða þriðja orkupakkann eins og hann kemur fyrir og taka á okkur þá frekari skuldbindingar sem að því fylgir. Ég held að það sé ekki hægt að velka sér vafa neitt annað. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þegar ég lauk máli mínu hér fyrir í kvöld í fyrstu ræðu minni, þá þurfti ég að eiga hér orðastað við hv. þingmann Hjálmar Boga Hafliðason, framsóknarmann sem hingað kom í mýflugumynd og varpaði fram nokkur spurningum en hvarf síðan á braut. Ég var hins vegar búinn að lofast til þess að ég skyldi útskýra í nokkrum orðum þar sem hann hafði hér fram að færa, sem var aðallega það að árið 2015 að þá var samþykkt hér á þinginu breyting á raforkulögum með tilvísun í 22. grein þessa orkupakka sem við erum núna að fjalla um.
Þessi 22. grein, hún var sem sagt í sjálfu sér fylgifiskur annars orkupakkans þar sem gert ráð fyrir skiptingunni í framleiðslu og dreifingu og þess vegna var talið æskilegt fyrir Ísland að við myndum setja upp þessa kerfisáætlun til þess að skipuleggja mætti betur raforkudreifingu hér landið. Og eins og fram hefur komið að þá nú ekki vanþörf á því. Og þar sem að hv. þingmaður spurði mig hvað hefði breyst að mínu áliti og að minni skoðun frá því þá og ég lofaði honum svar í þessari ræðu, þá get ég sagt það í 2 orðum. Ekki neitt. Það hefur ekki neitt breyst í afstöðu minni eða okkar Miðflokksmanna í þessu efni. Við einfaldlega tókum upp þessa 22. grein árið 2015 til þess að koma hér á kerfisáætlun sem var talin nauðsynleg út af því að byggja hér upp kerfi innanlands í dreifingu. Það búið að reyna hér í þessari umræðu að segja að þeir sem nú skipa þingflokk Miðflokksins og voru áður í öðrum flokki, eða þriðja, að þeir hafi sem sagt skipt rækilegum skoðun í þessu máli og hafi reynt að innleiða hér þennan orkupakka á sínum tíma og hlaupi nú frá því eins og hundar frá spýju. Þetta náttúrulega alrangt vegna þess að, eins og ég segi, það hefur í sjálfu sér ekkert og ekki bara ekkert í sjálfu sér, það hefur ekkert breyst í okkar afstöðu, ekki á nokkurn hátt. Við tókum bara þetta inn og síðan var því lokið. En nóg þetta, ég ætlaði nú reyndar aðeins að segja að það hins vegar rannsóknarefni og það hefði kannski verið ágætt fyrir þennan ágæta þingmann Framsóknarflokksins að skýra út fyrir okkur hinum og tala nú ekki öllum kjósendum eða þessum kjósendum sem flokkurinn á eftir. Hvað olli því að Framsóknarflokkurinn, þessi þingflokkur Framsóknarflokksins, búinn að hlaupa frá landsfundar eða flokksþingsáætlun sem var það að hér ætti ekki að afhenda útlendingum yfirráð yfir okkar orku. Þar hefur þingflokkur flokksins gjörsamlega snúist við og tekið 180 gráðu beygju. Má segja á svipaðan hátt með þingflokk Sjálfstæðisflokksins að þar líka sá þingflokkur búinn að hlaupa frá landsflokks segir þingssamþykkt sem var í sjálfu sér á sama veg. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir það að hvar sem maður fer þá hittir maður fólk sem hefur áður kosið þessa flokka og segir aldrei meir. Ef þetta verður samþykkt þá er ég og Sjálfstæðisflokkurinn eða ég og Framsóknarflokkurinn eftir því við hvernig þú talar skilin að skiptum. Og auðvitað er það náttúrulega mjög sorglegt að þessir þingflokkar, báðir tveir, að þeir virðast ekki heyra neitt það sem gerist hér fyrir utan húsið. Og eins og ég sagði hér í kvöld að þó að það hafi ekki verið margir hér fyrir utan í dag og ekki rosalega margir hér á laugardaginn, þá er þetta samt fulltrúar fólks sem yfirleitt mætir ekki til mótmæla. Þetta er svona þögull meirihluti sem lætur ýmislegt yfir sig ganga en er núna nóg boðið. En þetta fólk verður náttúrulega líka mikið á samfélagsmiðlum. Það eru komnar einhverjar 14-15.000 undirskriftir frá Orkan okkar og svo framvegis. Þannig auðvitað er þetta fólk að láta í sér heyra, að sjálfsögðu. Og auðvitað treystir þetta fólk á það að flokkarnir sem það kaus, að þeir haldi haus í þessu máli, en því miður þá lítur ekki út fyrir að svo sé. Það er búið að tala hér mikið álit lögfræðinga, aðallega tveggja, en mig langar aðeins til þess að drepa hér á álit ágæts lögfræðings sem heitir Eyjólfur Ármannsson og er lögfræðingur hjá LLM. Og hann segir í grein í Morgunblaðinu, mjög góðri grein, að hann segir hér til dæmis með leyfi hæstvirts forseta. Það er að segja, þá er hann að taka til þar sem segir í greininnar með leyfi forseta, þá verði jafnframt tekið enn frekar og sérstaklega til skoðunar á vettvangi Alþingis hvort innleiðing hennar, það er að segja ESB-gerðinnar við þær aðstæður samræmist íslenskri stjórnarskrá. Og hann segir að þessi klausa sé rýr en athyglisverð þar sem hún feli í sér óvissu. Og hann segir hér með leyfi forseta, sjá má að lagafyrirvarinn felur í sér
vafasama lögfræðilega loftfimleika og óvissuferð gagnvart eftirfylgni við EES-samninginn en fyrirvarinn á að setja skorður við að með innleiðingu gerðarinnar geti Ísland orðið hluti innri orkumarkaðarins. Gerðin felur í sér framsal á fullveldi og stjórnskipuleg álitaefni og á Alþingi að krefjast nánari upplýsingum innleiðinguna. Og það akkúrat það sem við höfum verið að reyna að gera hér alla þessa klukkutíma. En Eyjólfur heldur áfram með leyfi forseta. Reglugerð raforku viðskipti við landamæri sögð hafa ekki þýðingu hér á landi. Hann segir hins vegar hér síðar í greininni að höfnun á þriðja orkupakkanum muni ekki setja aðild Íslands að EES-samningnum í uppnám. Og hann segir með leyfi forseta: Alþingi ber að hafna þingsályktunartillögunni og tilkynna það sameiginlegu EES-nefndinni. Slík málsmeðferð ógnar ekki aðild að EES-samningnum enda í fullu samræmi við ákvæði hans. Akkúrat það sem við erum búin að vera að halda hér fram alla þessa umræðu. Eyjólfur heldur áfram með leyfi forseta: Ótti við slíkt hættulegur samstarfinu. Stór hluti þriðja orkupakkans hefur ekki gildi fyrir Ísland, líkt og orkumálastjóri ESB og utanríkisráðherra hafa lýst yfir, og mikilvægt að það komi fram í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar. Enn einn punkturinn sem við erum búin að fara fram á, Miðflokksfólkið og Flokks fólksins, að EES-nefndin sjálf gefi út þessa yfirlýsingu. Og hann segir, með leyfi forseta: Nefndin færi varla að komast að öðrum skilningi, enda sitja þar undirmenn ráðherrans og orkumálastjórans, sendiherrar Íslands, Noregs og Liechtenstein EFTA-megin og fulltrúi framkvæmdastjórnar ESB hinum megin. Þetta yrði í fyrsta sinn í 25 ára sögu EES-samningsins sem hinn stjórnskipulegi fyrirvari væri nýttur og máli vísað aftur til nefndarinnar. Enda í fyrsta sinn sem ætlunin að færa helstu náttúruauðlind Íslands undir erlend eftirlit og regluverk innra að raforkumarkaðar ESB sem landið ekki hluti af. Og ég segi, frú forseti, getur þetta verið skýrara? Ég held ekki. Og hægt að orða þetta þannig að ekki sé hægt að skilja það. Ég ekki þeirra skoðunar. Og mér finnst þetta álit þessa ágæta lögmanns, það lýsir að mínu mati nákvæmlega, að það byggir nákvæmlega undir þau rök sem við höfum haft uppi í þessari umræðu frá byrjun. Að þetta sé nauðsynlegt að láta reyna á allan samninginn. Og eins og hann segir, ótti við að reyna á það hættulegur samstarfinu sem slíku. Því að maður lítur að spyrja, ef 102. greinin væri ekki þarna, ef hún væri ónauðsynleg, þá væri hún ekki hluti þessa samnings. Vegna þess að það greint að það gert ráð fyrir því að þetta sem sagt gerist, að ríki sem sagt komin tilbaka til sameiginlegu nefndarinnar með álitamál, fari í sáttaferli, fái niðurstöðu sem er sem sagt það sem fyrirvarinn kemur frá sameiginlegu nefndinni en ekki einhliða fyrirvari héðan sem ekki túkallsvirði eins og við erum búin að sjá í hráa og frosna kjötsmálinu. Þetta, frú forseti, kjarninn í þeim málflutningi sem við Miðflokksfólk og Flokks fólksins höfum haldið uppi hér allan tíma. Og það ánægjulegt þegar menn af þessum kaliber, virtir lögmenn, styðja í einu og öllu málflutning sem við höfum haldið fram hér allan tíma. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem var afar skelegg eins og hans von og vísa. Ég verð að taka undir það sem hv. þingmaður kom hér inn á, að það svolítið merkileg staða að hér í þessum þingsal hafa að mestu leyti talað 9 þingmenn.
þingmenn Miðflokksins gegn þessum orkupakka. Og maður myndi upplifa það sem svo að þingflokkur sem var með tæplega 11% kjörfylgi ætti sér nú ekki marga fylgismenn að máli hér úti í þjóðfélaginu. En upplifunin allt önnur. Ég tek undir það. Ég hitti fólk úr öllum flokkum sem að ég yfirleitt ósammála í stjórnmálaskoðunum. Og svörin á eina leið. Þau tala svik, fólki tala svik við stefnu flokksins, svik við gefin loforð og það kannski ekkert ástæðulausu. Vegna þess að hér á þessum vettvangi, það er að segja í sölum Alþingis, sem og annars staðar, hafa þessir flokkar, það er að segja stjórnarflokkarnir, gefið það ítrekað út að þeir muni ekki taka þessi skref sem lagt til að sé tekið hér. Og ég verð að segja það að öll framganga stjórnarliða í þessu máli bera vott raka þurrð. Hér hefur fólk ekki keppst við það að koma í ræðustól og fylgja málinu eftir með rökum eða svara spurningum eða efasemdum þeim sem hér eru settar fram. Og mig langar til að varpa því spurningu til hv. þingmanns sem að hefur nú allnokkra reynslu af þingstörfum. Er það alvanalegt þegar það á að keyra mál í gegn með góðu eða illu að það sé gert á þennan hátt? Það sé tekin skemmri skírnin á umræðuna og svo sé það ekki einnar messu virði eftir það að fylgja málinu eftir, heldur sé áfram böðlast í trausti þess að máli verði samþykkt með þvinguðum meirihluta. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Nú ætla ég ekki að halda því fram að afgreiðsla eins og þessi sem að nú er reynt að þvinga hér í gegn sé algeng. Þó er það þannig að víst hefur þetta átt sér stað nokkrum sinnum á mínum ekki svo mjög langa ferli. Þá hefur maður orðið varðið þetta nokkrum sinnum. Afgreiðsla eins og þessi, það er að segja, þær afgreiðslur sem hafa líkst þessari á þessum tíma, hafa átt það sameiginlegt allar að hafa reynst illa og hafa verið til skaða, hafa verið vondar fyrir land og þjóð. Og ég satt að segja eins og fram nú kom hérna í ræðu minni hér áðan. Það sem ég skil ekki er ótti ríkisstjórnarflokkanna. Það er ótti ríkisstjórnarflokkanna við að nýta þau áhöld, þau tækifæri sem eru í samningnum, það er að segja 102. greinina. Ég skil ekki að menn skuli skorta kjark til þess að ganga tilbaka þetta eina skref, naglfesta þessa fyrirvara sem við þurfum Íslendingar að fá og gera, í stað þess að vera með einhverja loðmullu einhver sameiginlegan skilning, fyrirvara sem finnst ekki en svo dúkkar upp í reglugerð sem á nota bene eftir að setja. Eins og ég sagði hér í kvöld, þetta er eins og að rífa hurðina upp á gátt og ætla svo að fara í gerðardóm eða setja í reglugerð dragsúginn sem kemur inn og kuldann sem fer inn í húsið. Þannig að ég bara skil ekki hvers vegna menn hafa ekki þennan kjark sem þarf til að stíga skref sem við höfum rétt á að stíga. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, það er þá svo að ég hef nú fylgst með þjóðmálaumræðu og stjórnmálum í nokkurn tíma þó að ég sé grænn og blautur á bak við bæði eyrun í því tilliti að standa hér. En þetta er þekkt tækni við að koma málum í gegn. En mín tilfinning er sú að þetta sé nú kannski ekki notað í mikilsverðum málum, heldur kannski frekar í málum sem eru, hvað eigum við að segja, þá ríkjandi stjórnarflokkum mikilsverð en væri mögulega hægt að leiðrétta á seinni stigum. En þetta er þannig mál að það er ekki hægt að leiðrétta það á seinni stigum.
vegna þess að þarna skuldbindum við þjóðina að þjóðarétti og við breytum því ekki eftirleiðis hér inn á Alþingi. Telur þingmaður að það séu mörg dæmi þess að þessi aðferðafræði hafi verið viðhöfð við mál sem mætti jafna við það sem hér er til umræðu? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. Forseti. Í fljótu bragði þá rámar mig ekki í það að mála þessari stærðargráðu með þeim afleiðingum sem samþykkt þess hefur hafi verið keyrt í gegnum þingið í þvílíku flaustri eins og þetta mál er hér. Og eins og kom fram í máli mínu hér fyrir í kvöld, þá sagði ég það að umræðan sem fram fór hér í síðustu viku og umræðan sem er að fara hér fram í dag og í kvöld, hún er að dýpka þessa umræðu og fyrir þá sem að vilja fylgjast með, nú veit ég ekki hvað fjölmiðlar eru duglegir við að kynna það sem hér kemur fram, ég óttast að það sé kannski fátækt í því efni, en ég held að þeir sem hefði fylgst með þessari umræðu, bæði hér í síðustu viku og hér í dag og kvöld, þar að segja þá er ég að tala um almenning, séu allmiklu fróðari það hvað er undir heldur en áður. Og það er það sem er kannski svo gremjulegt að menn skuli ekki taka þann tíma sem nauðsynlegur er til þess að færa þennan skilning og þessa þekkingu yfir til þjóðarinnar. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssoni fyrir ræðu sína. Það er einmitt svona dálítið á þessum nótum sem að maður upplifir andrúmið svona í stuðningsmannahópum stjórnarflokkanna sérstaklega sem að tala fyrir þessu máli. Það kemur auðvitað ekki sérstaklega óvart að stuðningsmenn þeirra flokka sem aðhyllast Evrópusambandsaðild séu áfram þetta mál, en það hefur komið virkilega óvart hversu ákveðið þingflokkar Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknar snerust í þessu máli og settu sig svona fremsta í flokk stuðningsmanna þessar innleiðingar. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson kom inn á það hér í ræðu sinni að hann upplifði sem svo að stuðningsmenn þessara flokka tjáðu sig á þeim nótum að það væri svona allt að því að menn upplifðu svik flokka sinna við sig. Ég velti fyrir mér hvort að þetta verklag við vinnslu málsins nú hefur mánuðum og misserum saman svona menn verið svona í hægagangi með þetta. Hæstv. utanríkisráðherra, ef ég man rétt, lýsti yfir að hann sæi nú ekki ástæðu til annars en að líta til þess að koma fram með málið á haustþingi, hausti komanda. Það er mikill asi í gegnum nefndina og síðan á að keyra þetta mál í gegnum hér í þingsal á eins skömmum tíma og hægt er og helst, eins og stundum er sagt, í skjóli nætur, þó að við þetta bara tölum málið þegar okkur úthlutað tíma eins og gengur. Heldur það sé þetta verklag mögulega sem er að orsaka þessa tilfinningu margra stuðningsmanna stjórnarflokkanna að menn hafi svona vikið af þeirri braut sem ætlast var til að þeir héldu sig á? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég væri í sjálfu sér alls ekkert hissa á því að fólk sem hefur treyst þessum flokkum fyrir atkvæði sínu sé tortryggið og kannski frekar skilningsvana á því hvers vegna svona mikið liggur á. Og ég segi fyrir sjálfan mig sem þingmaður hér á Alþingi, ég skil heldur ekki hvað lá svo á að troða þessu máli út úr utanríkismálanefnd, að þar skyldi ekki vera hægt að taka inn fleiri gesti og að menn skyldu í raun og veru, eins og gert hefur verið að því er virðist, handvelja þá gesti sem komu fyrir nefndina
til þess að fá einhverja þóknanlega niðurstöðu eða fá fram einhverja skoðanir sem voru þóknanlegar meirihluta nefndarinnar. Vinnubrögð eins og þessi, það er mjög skiljanlegt að fólk, eins og ég segi, sem hefur treyst þessum flokkum fyrir atkvæði sínu og sumt af því fólki sem ég hef hitt úr öllum þessum flokkum, hefur ekki bara gert það í gær, heldur í áratugi. Og það þekkir ekki flokkana sína, það þekkir ekki þessa afstöðu, það þekkir ekki, að menn hlaupi svona gjörsamlega frá stefnu sem þeir hafa haft áður. Það virðist vera nýjung. Ég að vísu veit ekki alveg kjósendur Framsóknarflokksins sem ýmsu vanir. Þar hafa menn hlaupið svolítið í hringi eins og þekkt er. En Sjálfstæðisflokkurinn og Vinstri græn, ég segi aftur, ég hef heyrt ræður hér frá þingmönnum Vinstri grænna sem að ég hefði varla búist við að heyra á landsfundi Sjálfstæðisflokksins. Og að ég myndi lifa það að heyra þingmenn Vinstri græna tala fyrir styrkingu við Evrópu eins og Kanada-agentar gerðu hér á 19. öldinni í Vopnafirði. Ég hefði ekki trúað því fyrirfram að ég myndi upplifa þetta. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni svarið. Það ég held að hluti af vandamálinu, ef vandamál má kalla, þó að það geti þetta verið tækifæri fyrir aðra flokka heldur en ríkisstjórnarflokkana. Ég held að hluti af vandamáli þeirra stuðningsmanna málsins sé jafnframt það að hafa ekki tekið þátt í umræðunni nema sáralitlu leyti. Við, Miðflokksmenn, sem höfum þurft að tala hér löngum stundum, höfum allan tímann verið að kalla eftir samtali, lagt fram ýmsar spurningar sem ekki var svarað á nefndarfundi og jafnvel kallað fram eftir svörum hér í þingsal. Ég lýsi því fyrir mína parta ef einhver fulltrúi stjórnarflokkana vildi koma hér í umræðuna við okkur, þá yrði viðkomandi hleypt til snarasta fram fyrir okkur á mælendaskránni. Á því mun ekki standa. En ég held að getur verið, hv. þingmaður, að þetta sé jafnframt hluti af því svona rofi sem virðist vera milli ríkisstjórnarflokkanna og stuðningsmanna þeirra í augnablikinu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég held að það geti alveg verið og ég held einmitt að stuðningsmenn þessara flokka sem nú eru að verða fyrir vonbrigðum á hverjum einasta degi með sína þingmenn, ég held að þeir sem sagt sjá eftir því að hafa ekki fengið almennilega kynningu á þessum málstað sem menn segjast hafa hér og menn skuli ekki geta útskýrt það í bara fáum orðum hvað er svona ótrúlega gott og hagfellt við það að ganga þessa braut. Hvað er það? Menn segja það er hræðsluáróður sem er beitt hér. Við erum að eyðileggja, það er að segja andstæðingarnir að eyðileggja EES-samninginn. En ég leyfi mér að benda á það að verði þetta mál afgreitt hér í þinginu, þá er ekki aftur snúið nema með því að segja EES-samningnum upp í heild. Og ég veit í sjálfu sér ekki neinn hér inni sem er áfram það. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mig langar aðeins að koma inn á þessar röksemdir fyrir stuðningi við þriðja orkupakkann og þá sérstaklega þeirri meginröksemd sem þessi sömu aðilar halda fram að innleiðingin hafi enga þýðingu fyrir Ísland, sem í sjálfu sér mjög sérstakt, en leggja hins vegar mikla áherslu á að innleiða þessa innleiðingu sem hefur enga þýðingu. En ef við skoðum þetta nánar þá
þá sjáum við og heyrum í þessum málflutningi hér sem hefur verið meðal stjórnarliðanna og þeirra sem styðja þá í þessu máli, Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata, að það er þessi ótti við þessar pólitísku afleiðingar sem í þýðir raun og veru að Alþingi afsali sér þessum rétti að geta hafnað þessari innleiðingu, nema þá að hugsanlega einhvers konar neyðartilvik eigi í hlut. Og þá spyr maður sjálfan sig, og nú hafa til dæmis þessi álitsgjafar eins og Friðrik Árni Friðriksson og Hirst og Stefán Már Stefánsson, þeir hafa sagt að þessi leið sé fyllilega fær, en þá spyr maður sig, á maður að eiga þjóðríki eins og við í þessu mikilvæga máli að láta stjórnast af pólitískum afleiðingum? Við höfum þessa lagalegu leið sem er okkur fær, en stjórnvöld eða ríkisstjórnin vill ekki fara þessa lagalegu leið út af einhverjum svona pólitískum ótta. Og hvert erum við þá komin sem þjóð þegar við nýtum okkur ekki þennan lagalega rétt en látum hins vegar stjórnast af einhverjum pólitískum ótta? Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég hef einmitt spurt mig þessara spurningar sem að hv. þingmaður beindi hér til mín og ég þakka honum fyrir. Sjálfum hvað það sem menn hræðast. Og í sjálfu sér, það var nú sagt, Delano Roosevelt sagði einu sinni, við höfum ekkert að óttast nema óttann sjálfan. Nú er það þannig allavega á minni ævi, eða því svo lengi sem ég hef fylgst með stjórnmálum, þá höfum við í sjálfu sér staðið í alls konar útistöðum við aðrar þjóðir. Við áttum í stríði við Breta út af landhelgi 3 sinnum. Við erum búnir að eiga svona upp og niður samband við Bandaríkjamenn, til dæmis eins og út af hvalveiðum. Þetta hefur allt vakið og verið uppspretta pólitískrar óvissu á sínum tíma. En öll hafa þessi mál með einhverjum hætti leyst. Og til dæmis eins og núna, eftir þessi 3 þorskastríð sem við háðum við Breta, að líklega eru Bretar okkar svona helstu bandamenn í dag á mjög mörgum sviðum. Og það sem er liðið er einfaldlega liðið af því að við stóðum á okkar rétti og við höfðum betur. Alþjóðadómstólar voru líka með okkur í þessu máli og greiddu okkur atkvæði í vil. Eins er það til dæmis með lyktir Icesave-málsins. Þar fengum við jákvæðan dóm eftir mjög hatrama baráttu hér inn í þessum sal. Og ég get ekki hugsað þá hugsun til enda að ef að sú barátta í þessum sal hefði tapast, hvar værum við stödd þá? Og að sumu leyti leiðum manni svipað núna. Ef að þessi umræða hér í þessum sal núna tapast, hvað verður þá? Og hvaða afleiðingar mun það hafa sem ekki er hægt að ná tilbaka? Og við til andsvar síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni svarið sem var ákaflega gott svar og kom einmitt inn á mjög mikilvæga þátt í þessu öllu saman. Að hvar værum við stödd ef við létum stjórnast af þessum ótta, þessum pólitíska ótta. Og hann nefndi réttilega Icesave-málið í þessu samhengi sem er mjög gott dæmi í þessum efnum, vegna þess að þar var alið á alveg ótrúlegum ótta og afleiðingum þess að við samþykktum ekki þessa samninga, borguðum þessar skuldir sem að einkabankar stofnuðu til, almenningur þurfti að taka það á sig. Og það heyrðust yfirlýsingar sérfræðinga að Ísland yrði Kúba norðursins og svo framvegis. Þannig að það var alið á þessum ótta og nákvæmlega sama er að gerast í þessu máli. Þannig að þetta er mjög sambærileg dæmi og ég þakka hv. þingmanni til að draga þetta hér fram vegna þess að þetta skiptir verulegu máli og þetta
Þetta er mjög góð samlíking hjá hv. þingmanni og þakka honum fyrir. Nákvæmlega sama er að gerast í þessu máli og það er mjög dapurlegt, frú forseti. Þá svarar andsvar í síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, hv. þingmaður, það er þannig að einmitt við kringumstæður eins og þessar þá finnst manni að stjórnmálaleiðtogar eigi að ganga fram fyrir skjöldu og telja kjark í þjóðina og skýra fyrir þjóðinni þá kosti sem eru inni. Og nú segi ég aftur, ég veit ekki nokkurn einasta skapaðan hlut sem rekur á eftir því að afgreiða þetta mál í þessum flýti með þessum hætti. Ég bara veit ekki og kem ekki auga á það. Og þá segi ég aftur, hvers vegna stíga menn þá ekki fram og segja við þjóðina: við ætlum ekki að gera þetta akkúrat svona eins og Evrópusambandið og Norðmenn og einhverjir að beita okkur þrýstingi til þess að gera. Við ætlum ekki að láta hrekja okkur og nú náttúrulega veit ég ekki til þess að íslensku stjórnvöldum hafi verið hótað, en við ætlum ekki að láta hrekja okkur út í það að taka ákvörðun með svona hætti. Við ætlum einfaldlega að fara þá leið sem okkur er tryggð með þessum samningi og fá betri niðurstöður. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti. Það hefur, það sem af er umræðu, hefur verið mikið fjallað hina meintu fyrirvara annars vegar, stöðu málsins gagnvart stjórnarskránni, hina stjórnskipulegu fyrirvara og lagatæknilega atriði margs konar. Ég ætla í næstu ræðum mínum að reyna að varpa ljósi á það hvað tekur við, hvernig má sjá fyrir sér að umhverfi okkar þróist á næstu árum og áratugum verði þessi innleiðing að veruleika. Ég ætla að leyfa mér svona til að ramma þá sýn inn sem ég ætla að koma hér reyna í næstu ræðum. Ætla ég að leyfa mér að lesa upp pistil frá Viðari Garðarssyni sem birtist á bloggsíðu hans vg.blog.is hinn 16. maí síðastliðinn og ég með leyfi forseta þá segir Viðar: ég ætla í nokkrum línum að horfa á þetta mál út frá viðskiptalegum hagsmunum þjóðarinnar og setja fram sviðsmynd í framtíðinni. En það hefur sárvantað í þessari umræðu að framtíðin sé skoðuð í mismunandi sviðsmyndum. Orðið þjóðin í þessum skrifum mínum er hér notað sem samnefnari heimila og fyrirtækja hér á landi. Horfum nú til ársins 2040 að fram ríflega 20 ár. Mikil tækniþróun hefur átt sér stað á öllum sviðum enda svokölluð fjórða iðnbylting verið á fullri ferð og ekki sér fyrir allar þær breytingar sem eru að ganga yfir heiminn. Vegna breytinga á markaði, meðal annars vegna mikillar gjaldtöku á kolefnisútblæstri á flutningum, bæði hrávara og tilbúinna afurða, hefur stóriðjan að mestu farið úr landi, þar sem orkuverð pluss kolefnisgjald sem er óhagkvæmt hér vegna leigu landsins, langt frá helstu uppsprettum hráefnis og mörkuðum. Kolefnisgjaldið hefur orsakað það að stór iðnaðarframleiðsla er mun hagkvæmari annaðhvort hjá hráefnisuppsprettum eða við helstu markaðssvæði. Viðar heldur áfram, með leyfi forseta: þessi þróun hefur haft það í för með sér að 80% af allri þeirri orku sem framleidd er hér á landi er ekki að seljast. Fjöldagjaldþrot blasir við í orkugeiranum ef ekki verður lagður hingað raforkusæstrengur eins fljótt og mögulegt er. Raforkuverð til þjóðarinnar rýkur hér upp úr öllu valdi vegna rekstrarerfiðleika raforkuframleiðenda sem þrýsta nú sem aldrei fyrr á verðhækkanir og lagningu raforkustrengs. Þingmenn eiga ekki annan kost til þess að stemma stigum við þeim vandræðum sem orkufyrirtækin eru komin í, heldur en að samþykkja lagningu sæstrengs til landsins. Og ég held áfram með leyfi forseta: tenging sæstrengs virkjar jú öll ákvæði þriðja orkupakkans og þeirra pakka sem á eftir koma. Þá dynur á þjóðinni það framsal fullveldi sem innbyggt er í þennan reglubálk.
ACER og National Regulator, svokallaður landsreglari, sem báðir lúta valdi framkvæmdastjórnar ESB. Þessir aðilar munu hafa lokaorð hversu mikla orku má flytja út og á hvaða verði. Þjóðin mun þurfa að sætta sig við að þrátt fyrir miklar auðlindir landsins mun Evrópusambandið ákvarða orkuverð það sem þjóðin boðið til notkunar hér innanlands. Mikill hluti þeirra framleiðslu og nýsköpunar sem í landinu mun færa sig nær mörkuðum og eftir framleiðslunni og tækifærunum fer fjármagnið og síðan unga fólkið. Og Viðar heldur áfram, með leyfi forseta. Þetta vissulega nokkuð dökk mynd sem ég dreg hér upp, en hún samt ekki óraunhæf. Hún gæti auðveldlega raungerst ef undanlátssemi Alþingis gagnvart erlendu valdi heldur áfram. Þannig tel ég að við getum ekki útilokað að hingað verði lagður sæstrengur. Það ekki viðskiptalega klókt að vera búin að binda í reglugerðir að kaupandi ákveði á hvaða verði orkan verður seld þegar að því kemur. Og Viðar lýkur þessum pistli sínum á orðunum: í stað þess að stagla lögfræðileg álitaefni tel ég að við eigum að velta fyrir okkur framtíðinni og hvaða afleiðingar hljótast að gjörðum okkar núna. Ég skal viðurkenna að ég á erfitt með að sjá jákvæðar myndir til framtíðar á þessum orkupökkum ESB. Því lýsi ég eftir þeim frá þeim aðilum sem styðja þessa innleiðingu á þessu regluverki og lofa að ég skal hlusta með athygli. Svo mörg voru þau orð í þessum pistli Viðars Garðarssonar frá 16. maí síðastliðnum. Viðar bara einn af þessum fjölmörgu almennu borgurum sem hefur raunverulegar áhyggjur af því hvaða áhrif þessi innleiðing þriðja orkupakkans hefur þegar hún garð gengin. Það því miður þannig að stuðningsmönnum orkupakkans og innleiðingar hans hefur mistekist fullkomlega að sannfæra bæði okkur efasemdamennina hér á þingi og allan almenning ágæti þessar innleiðingar. Og inn á þetta mun ég reyna að kasta ljósi í næstu ræðum mínum. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni kærlega fyrir ræðuna. Þetta áhugaverð grein sem að þú vitnaðir í þarna. Hún skrifuð með það að leiðarljósi að horfa 20 ár fram í tímann, sem ekki svo langur tími. Því að einungis fyrir 20 árum síðan þá vorum við að innleiða fyrsta orkupakkann. Og það hefur ýmislegt gert síðan þá. Hér hafa orðið stórstigar tækniframfarir eins og hefur verið rætt hér áður og ekkert sem að mælir á móti því að við veltum því frekar fyrir okkur hvað framtíðin ber í skauti sér. Ég þeirrar skoðunar að ansi margt sem að við Íslendingar höfum gert og gerum og svolítið í þjóðarsálinni að tjalda til einnar nætur. Og það getur átt skýringar í því hvar við búum á þessari harðbýlu eyju. Við öflum heyja þegar það þurrkur og við förum í aðgerð og klárum fiskinn inn í hús þegar það hefur gefið á sjó. En það sem að skiptir miklu máli hér það að sjá fyrir sér akkúrat og hvað svo. Og það alveg rétt að það stór hluti þjóðarinnar, af því að manni virðist, sem að veltir þessu fyrir sér. Hver áætlunin héðan í frá? Ætla menn að telja sér trú það og þjóðinni líka að eftir þetta skref, eftir að við erum búin að skilgreina okkur sem hluta af innri markaði, innri orkumarkaði Evrópusambandsins, að þá getum við spyrnt við fótum, rifið í neyðarhemil eða notað silfurkúluna. Hvert álit þingmannsins á því? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni andsvarið. Til að byrja á spurningunni sjálfri og svara henni. Ég held að það sé svo sem of seint að stíga þéttingsfast á bremsuna þegar bíllinn kominn út í skurð. Og það einhvern veginn allt verklag stuðningsmanna innleiðingar þriðja orkupakkans því marki brennt
að það eigi svona að setja hausinn undir sig, keyra málið í gegn og klára og sjá síðan dálítið til hvernig svona verkast vill. Til að setja það í samhengi að 20 ára tíminn sem að Viðar Garðarsson talar í þessum pistli sínum, þá held ég að kom það nú fram hjá hv. þingmanni fyrr í kvöld, sem var ágætis upprifjun, að á undanförnum 10 árum þá hefur kostnaður við orkuöflun, vindmyllur og orkuöflun með því að beisla vind hefur farið niður 50% á síðustu 10 árum. Við erum auðvitað að horfa fram á tímabil örrar þróunar hér á næstu áratugum, rétt eins og undanfarna áratugi, og þau rök til dæmis að þetta sé svo dýrt eða orkutapið sé svo mikið að þetta sé svo tæknilega flókið. Eflaust mun þróunin leysa þau vandamál að stærstum hluta til. Þannig að það að stinga hér í samband verði miklu einfaldari ákvörðun að taka eftir 10 eða 20 ár heldur en í dag, hvað þá eins og hún var fyrir 5 eða 10 árum síðan. Og ég held að við verðum að, ef ekki vill betur, þvinga okkur í þá stöðu að spurja og hvað svo. Horfa dálítið fram í tímann og reyna að átta okkur á hvernig við viljum að þessi orkumarkaðsmál þróist næstu árin og áratugina. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir svarið. Varðandi þessa framtíðarskipan mála og vangaveltur hvað geti orðið, að þá höfum við líka lesið pistla, og meðal annars var ég hér með skýrslu fyrir framan mig í minni síðustu ræðu, þar sem var búið að greina í raun og veru áhrif innleiðingar 3. orkupakkans á Noreg og síðan framhaldi, það er að segja hvað myndi gerast með tilkomu þess 4. Og þar meðal annars vikið að því að með innleiðingu 4. og síðan þá 5. orkupakkan, sem þó er ekki fullsmíðaður, þá muni raunverulega geta streymt orka til Noregs sem framleidd með jarðefnaeldsneyti. Það er að segja að orka geti streymt í báðar áttir. En hún verði á sama verði á öllu svæðinu, en það verði þá gert til þess að tryggja raforkuöryggi, vegna þess að það leitt að því líkum að miðlunarlón Noregs geti tæmst á einhverju tímapunkti. Það er að segja, við erum háð þessari orku á þann hátt að veður skiptir máli. Hin endurnýjanlega orka er háð þessu, það er að segja vindi og regni eða úrkomu, þó hún sé á formi snjós að einhverju leyti. Við búum síðan við það hér á Íslandi að við eigum orkuauðlind sem er jarðvarmi, sem er hins vegar ekki að finna í öðrum ríkjum Evrópusambandsins. Og maður getur spurt sig að því hvort að í 5. orkupakka eða eftir að innleiðing 4. orkupakka hefur átt sér stað, hvort að það fylgi þá næst að nýting jarðvarmans sé líka eitthvað sem að þurfi að selja frá okkur og nýta til raunverulega hagsbóta fyrir Evrópu en ekki Íslendinga. Og mér langar kannski til þess að fá aðeins sjónarmið þingmannsins á því hvort að hann telji að hér verði staðar numið og eingöngu verði þessi orka sem hér ræðir eins og við þekkjum hann í dag, eða hvort að það komi til að hérna verði þessi gríðarlega orka sem leynist í jörðu jafnvel notuð líka. Forseti minnir hv. þingmenn á að virða ræðutímann, en þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Mikill vill meira. Ég held að það sé nú kannski svona þetta nálgast svari við þessari spurningu þannig. Það má segja að við séum í ómeðvitað í einhvers slags æfingabúðum þessi misserin og þessi árin með þessum svokölluðu aflátsbréfum sem svo eru kölluð, þar sem að
Raforkuframleiðendur skiptast á upprunavottorðum. Íslenskir raforkuframleiðendur selja erlendum raforkuframleiðendum upprunavottorð sem kölluð eru fyrir hreina orku, og þannig getur erlendi raforkuframleiðandinn selt sínum kúnnum orku á þeim forsendum að hann sé að selja þeim að hluta til endurnýjanlega orku, þó að ekkert endurnýjanlegt, þótt engin endurnýjanleg orka sé hluti af hans framleiðsluplattformi. Ég held að, ég hef litið á þetta sem svona einhvers slags aðlögunarbúðir sem að íslenska kerfið er í. Menn sjá það þegar þeir skoða rafmagnsreikningana að þá eru við með einhvern hlutfall kola og kjarnorku, ég veit ekki hvað, á orkureikningunum okkar. Það er ekkert sem að í háttalagi Evrópusambandsins sem bendir til þess að það svona sé fýsilegt fyrir þá að láta staðar numið hvað svona stjórn á orkumarkaðsmálum varðar, sem sagt að láta staðar numið eins og staðan er núna. Ég hef svona mann grunar að einhver viðbótarglaðningur leynist síðan í 4. og 5. pakkanum sem að við svo sem þekkjum ekki hver verður í dag, en hann verður örugglega einhver. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni sérstaklega fyrir þessa ræðu. Greinin sem hann las upp úr var svona frekar dökkleit en ræðan var mjög vekjandi sem að skipti nú máli á þessum tíma dags. En ég get ekki leynt því að meðan að hv. þingmaður hélt þessa ræðu og las upp úr þessari grein sem hann lagði til grundvallar í ræðunni, þá varð mér hugsað til umræðu sem var hér í upphafi þingfundar í dag, eða fljótt á dagskrá, sem sagt möguleika íslenskrar garðyrkju. Og ég gat ekki heyrt betur heldur en allir hv. þingmenn og ráðherrann væru klár í það að reyna að gera garðyrkjunni til góða þannig að hún geti eflt sína framleiðslu og auki úrvalið og við getum hægt að flytja inn jafn mikið eins og við gerum í dag og minnka okkar kolefnisspor og ég veit ekki hvað. En á sama tíma er þetta sama fólk að leggja hér til breytingu í orkumálum sem mun að mati garðyrkjubænda slátra þeim vegna hækkunar á gjaldskrá. Og samtök grænmetisbænda, eins og ég gat hér ég held í ræðu minni einhvers tíma fyrir kvöld, hafa einmitt varað mjög sterklega við því að þetta skref sé stigið. Og þess vegna velti ég því fyrir mér hvort að hv. þingmaður getur hjálpað mér í því efni, hvernig eigum við að skilja þetta tvennt? Hvernig eigum við að geta samræmt það? Er þetta svona hrikalegur tvískinnungur eða eru menn bara svona barnalega hugsandi að þeir halda að þeir geti innleitt þennan orkupakka, haldi hér óbreyttu rafmagnsverði, ráðstafað orku eins og jafnvel umfram orku eða hvaða orku sem er í eflingu garðyrkju á Íslandi sem er náttúrulega mjög mikilvægt mál. Halda menn virkilega að þetta sé allt saman hægt og það sé hægt að samræma þetta allt? Hvað hefur hv. þingmaður að segja þetta? Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, það er von að spurt sé. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssoni fyrir andsvarið. Það er eins og það séu tveir ósamrýmanlegir heimar að rekast á ef maður hlustar á ræður fólks eða þingmanna sem töluðu hér í tengslum við framtíðartækifæri í garðyrkju annars vegar í sérstakri umræðu hér fyrr í dag og síðan þegar maður hlustar á sömu sjónarmið þessa sama fólks í tengslum við 3. orkupakkann, þá er þarna fer ekki saman hljóð og mynd. Það er einhver drof þarna á milli. Ég veit ekki, sennilega reiknaði með því bara að garðyrkjubændur landsins séu uppteknir
í vinnunni, utan þess tíma sem að þeir fylgjast með umræðum framtíðartækifæri garðyrkjunnar. En auðvitað er það ekki þannig. Og þetta nú væntanlega hluti af því vantrausti sem að hér uppi, að þingmenn segja eitt í umræðu framtíðartækifæri garðyrkjunnar og síðan eitthvað allt annað í umræðu þriðja orkupakkann, og auðvitað átta menn sig á því að þarna rekst hvað á annars horn. Og ég held að þetta sé í rauninni bara hluti, þetta leggur í púkkið hvað það vantraust varðar sem umlykur alla þessa umræðu og framsetningu stuðningsmanna þriðja orkupakkans. Þegar menn tala með svona algjörlega ósamrýmanlegum hætti við það sem í honum kemur fram innan dagsins, innan sama dags, og það sjá þetta allir sem að fylgjast með umræðunni, að þetta tvennt getur ekki farið saman með þeim hætti sem stuðningsmenn þriðja orkupakkans vilja meina, og það þarf ekki nema bara svona skynsemi skoðun til þess að komast að þeirri niðurstöðu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, það er kannski það sem maður rekur sig svolítið á í þessari umræðu, það er að segja að stuðningsmenn þessa skrefs sem að nú er stigið hafa ekki, allavega í eyru þess sem hér stendur, útskýrt að fullu hvaða áhrif samþykkt þessa pakka hefur á kjör fólks í landinu. Hvort það eru garðyrkjubændur, hvort það eru félagsmenn í ASÍ sem eru hvort tveggja á móti þessum frumvörpum og þingsályktunartillögum, hvort það eru Landssamband bakarameistara, og í sjálfu sér þá verð ég að viðurkenna að ég sakna þess örlítið að fulltrúar þessara hópa, það er að segja ASÍ, bændasamtakanna, bakarasamtakanna, að þeir hreinlega mæti hér fyrir utan húsið og sýni í verki vilja sinn til þess að þetta verði ekki gert. Og það er ágætt að nota, ég held að bakarar séu nú að mæta til vinnu akkurat núna, þannig að það er nú ágætt að stinga því inn hjá þeim að það væri einna messu virði, held ég, að þeir myndu mæta hér fyrir utan þetta hús og reyna að hafa með sér fleiri til þess að sýna stjórnarflokkunum fram á það hvaða alvara fylgir þessu skrefi. Vegna þess að menn vita í þessum geira og þessum geirum, þá vita menn hvað þetta skref mun kosta þá, og þá hljóta menn að þurfa að sýna þeim sem vilja áfjáðir stíga þetta skref hvað það raunverulega þýðir fyrir afkomu þessara hópa. Mig langar í sjálfu sér að fá kannski smá input, ef ég má segja það, frú forseti, á þessar hugleiðingar mínar. Á svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundsssyni andsvarið. Ég held að þetta komið svo sem dálítið inn á þetta sem ég sagði í niðurlagi ræðu minnar eftir að hafa farið yfir þennan pistil Viðars Garðarssonar frá 16. maí síðastliðinn, að stjórnvöldum ríkisstjórninni og stuðningsmönnum þriðja orkupakkans hefur mistekist alveg fullkomlega að útskýra hvað, með leyfi forseta, what's in it for us, hvers vegna ættu við að innleiða þennan pakka, hvað er í honum fyrir okkur, það verður að vera eitthvað jákvætt á móti þeim takmörkunum og kostnaðarauka sem að menn sjá svona framan við sig. Ég held að til dæmis þessi viðbrögð bakarameistaranna, garðyrkjumanna, grænmetisbænda og fleiri stétta séu þetta tilkomin vegna þess að þeir bara sjá hvaða áhrif þetta
hefur á þeirra eigin skinni. Því að það er auðvitað það sem hverjum manni stendur næst. Það er eigin budda, það er eigin rekstur, það er fjölskyldan og hvernig þetta snertir hvern og einn. Og auðvitað sama á við auðvitað öllu fjölda fyrirtækja og smáfyrirtækja, fjölskyldufyrirtækja sem standa í iðnaði landið kring eða fjölbreyttum landbúnaði sem reiðir sig á raforku. Og ég held að þetta verði ekki lagað nema menn stigi 1-2 skref tilbaka, taki málið úr þeim farvegi sem það í núna og annaðhvort vísi til sameiginlegu EES-nefndarinnar eða fresti fram á haustþingið, þannig að mönnum gefist annaðhvort tækifæri til þess að kynna málið betur ef það er svona gott eða gera þær lagfæringar á því sem nauðsynlegar eru til þess að fólk og fyrirtæki geti lifað í sátt við þessa breytingu og þessa innleiðingu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, ég þakka þessa umræðu og ef ég held aðeins áfram á þessum nótum sem að hv. þingmaður Bergþór Ólason kom hér inn á og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson í andsvari að hér var nefnt fyrirtæki á borð við garðyrkjuna og síðan bakaraiðninn og fleira, að þá verðum við að spyrja okkur þessara grundvallarspurningar. Hefur þessi markaðsvæðing orkunnar sem varð hér á Íslandi við orkupakka 1 sérstaklega og síðan 2, hefur þessi markaðsvæðing orðið okkur til góðs? Ég held að svarið sé ósköp einfalt. Hún hefur ekki orðið okkur til góðs. Og þar getum við nefnt fyrirtæki eins og bakarameistara, garðyrkjuna. Þetta voru aðilar sem fengu að kaupa svokallaða næturorku á mun lægra verði en þurftu hins vegar að sætta sig við verulega hækkun þegar orkupakki 1 var innleiddur og tók gildi árið 2005. Það er að segja að samkeppnisstaða þessara aðila versnaði verulega og við, sem sagt, almenningur í landinu þekki það síðan að verð hækkaði á þessum vörum. Þetta fór út í verðlagið og með tilheyrandi hækkun á vísitölu og lán hækkuðu hjá almenningi. Þannig að það er ósköp ljóst að markaðsvæðing orkunnar hér á landi hafði í för með sér hækkun og nú á að fara að stíga skrefið ennþá lengra og við verðum þátttakendur í markaðsvæðingu á Evrópusvæðinu öllu, að vísu þegar sæstrengurinn er kominn, en það er verið að undirbúa allt saman fyrir sæstrenginn sem kemur til með að koma. En það sem er athyglisvert er að, og hér var fyrir í ræðu hér rætt traust gagnvart stjórnmálamönnum og þá var nú rétt að athuga hér frétt sem birtist í Vísi í febrúar 2005 og þar er meðal annars þáverandi iðnaðarráðherra spurð að því hvort að þessi nýju raforkulög sem þá tóku gildi vegna innleiðingar orkupakka 1 myndu hafa það í för með sér að orkuverð kæmi til með að hækka. Þáverandi iðnaðarráðherra svaraði því neitandi. Orkuverð myndi ekki hækka. Nú síðan gerist það bara að orkuverð hækkar og það eru sem sagt ný raforkulög taka gildi og þau bönnuðu ýmis sérkjör sem voru í gangi, þar á meðal til garðyrkjunnar, bakarameistara og fleiri aðila og sem nutu sérstakra sérkjara meðal annars til þess að niðurgreiða húshitun á ákveðnum svæðum þar sem ekki var hitaveita. Öll svona kjör voru bönnuð með orkupakka 1 og maður spyr sjálfan sig hvers vegna í ósköpunum vorum við að undirgangast regluverk Evrópusambandsins sem að bannaði svona sérkjör.
til dæmis bara gagnvart þeim sem kynda hús sín með rafmagni. Og ég segi það, hef sagt það, frú forseti, hér herra forseti, hef sagt það hér áður í ræðu, að hvað kemur bara Brussel það yfir höfuð við að við skulum hafa verið að niðurgreiða til dæmis rafmagn til húshitunar á köldum svæðum í okkar harðbýla landi. Ég segi bara fyrir mitt leyti, herra forseti, bara stjórnmálamenn hafa bara ekkert staðið sig í því að verja hagsmuni Íslendinga gagnvart þessu máli og dapurlegt til þess að hugsa hvernig við bara beygðum okkur fyrir þetta regluverk sem hafði bara slæm áhrif fyrir fjölda landsmanna og fyrirtækja. Þannig að það í mínum huga ótrúlega léleg hagsmunagæsla af hálfu íslenskra stjórnmálamanna að hafa komið því til leiðar að þetta gerðist. Þetta hefði aldrei átt að gerast og þess vegna segi ég að sporin hræða. Ég óttast mjög að það sama verði upp á teningnum núna og sé að gerast, að við séum stjórnmálamenn og stjórnarmeirihlutin og ríkisstjórnin að beygja sig hér undir þetta vald og heldur ekki frammi hagsmunum þjóðarinnar sem eru mun ríkari og meiri. Svo háttar til að 3 hv. Þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, biðst afsökunar á því að kom ekki hér strax til leiks, en ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa ræðu. Hún vakti með mér aðrar spurningar hluti sem nú á að fara hrinda í framkvæmd, en maður sér ekki hvernig eigi að virka undir þessum nýju kringumstæðum. Og hér ég að tala svokölluð orkuskipti. Nú verið að segja við almenning í landinu, eftir árið 2030 verða engir bensín- eða dísilbílar fluttir inn til Íslands. Það verða eingöngu fluttir inn rafmagnsbílar. Og þá verður maður að spyrja sjálfan sig, hvernig á þessi stefna að samrýmast því að á sama tíma eru menn að leggja orkumarkaðinn á Íslandi í þessa tvísýnu sem orkupakki nr. 3 er. Og það alveg hárrétt sem að hv. þingmaður sagði hér áðan að markaðsvæðing raforkunnar yfir höfuð hefur ekki reynst okkur Íslendingum vel. Hvorki orkupakki 1, sérdeilis ekki orkupakki 2, þar sem við vorum að skipta upp þessum fyrirtækjum og gerðu það með miklu roggsamari hætti heldur við nokkuð tíma þurftum. Allt þetta hneigir mann að því að spyrja hvernig á almenningur í landinu að geta treyst því að orkuskipti til dæmis eigi eftir að ganga eftir með þeim krafti eða með þeim hætti sem að stjórnvöld lofa ef að hér á að innleiða þennan orkupakka sem mun hækka raforkuverð til neytenda verulega. Það bendir allt til þess. Hvernig samræmist þetta, hv. þingmaður? Á svararandsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni gott andsvar og mjög réttmætar hugleiðingar hjá hv. þingmanni að á sama tíma og stjórnvöld hér leggja ríka áherslu á loftslagsmálin og orkuskiptin og þar á meðal rafbílavæðinguna svokölluðu sem hefur gerst hraðar en menn áttu von á,
þá verður vandséð hvernig þetta á að samrýmast því að við undirgöngumst samevrópskan raforkumarkað. Það er talað 2030 í þessum orkuskiptum hér eins og hv. þingmaður nefndi, og það er alveg klárt í mínum huga að við verðum komin langleiðina með sæstreng árið 2030, þannig að þá verður orðin þessi samkeppni þessara orku, og þess vegna held ég að það mun einmitt setja okkar eigin orkuskiptum stólinn fyrir dyrnar þegar að menn sjá það að orkufyrirtæki geta selt á raforkuna margfalt hærra verði til Evrópu heldur en hér heima, vegna þess að þetta er hrein orka sem að Evrópa þarf svo sannarlega á að halda. Þess vegna held ég að þetta sé einmitt eitthvað sem að sé vanhugsað, hvaða áhrif þessi orkupakki getur haft á okkar og eigin orkuskipti og okkar skuldbindingar í þeim efnum sem eru nú miklar, samkvæmt til dæmis Parísarsamkomulaginu. Þannig að þarna bendir hv. þingmaður réttilega á mjög mikilvægt mál sem hefur ekkert verið rætt og ætti svo sannarlega heima í þessari umræðu. Og ég tek undir það með hv. þingmanni og þakka honum fyrir að vekja máls á þessu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, svo vill til að það er nokkur fjöldi fólks sem fylgist með þessari umræðu og hefur sendt okkur spurningar meðal annars. Og ég fekk eina spurningu hér áðan sem er mjög áhugaverð og mér datt í hug að deila henni með hv. þingmanni. Og hún nokkurn veginn á þessa leið: hvaða afleiðingar telur þingmaðurinn að samþykkt orkupakkans kunni að hafa á þá kjósendur sem var minnst á áðan í þeirra flokka sem þeir telja hafi brugðist sér? Telur þingmaðurinn til dæmis að upp kunni að koma áberandi andstaða við EES-samninginn í heild, eða með öðrum orðum að EES-samstarfinu kunni að vera ógnað með þessum hætti vegna þess að orkupakkinn er keyrður í gegnum þingið á þeim hraða og með þeim hætti sem hann hefur verið gert núna? Og mig langar að heyra álit hv. þingmanns á þessu nú. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni og ánægjulegt að eru margir heima sem sitja heima og fylgjast með þessari umræðu þó klukkan sé nú gengin hún orðin rúmlega 3, að það sýnir bara hversu mikilvægt málefnið er og almenningur hefur margar réttmætar spurningar sem hann hefur ekki fengið neitt tækifæri til þess að koma á framfæri, sem sýnir bara hvað málið er illa kynnt af hálfu ríkisstjórnarinnar. En það er spurt tvennt, það er spurt áhrif á kjósendur og þar vil ég segja það, og áhrif á EES-samninginn. Þar vil ég segja það varðandi kjósendurnar að í mínum huga er það alveg klárt að þetta er eitt af þessu sem varðar traust almennings til stjórnmálamanna og Alþingis. Við sjáum til dæmis Vinstri græna sem börðust gegn þessum orkupakka 1 og 2 á sínum tíma og var eini flokkurinn sem var á móti að núna skulu þeir bara reyna að keyra þetta í gegn á sem styðstum tíma. Þetta segir allt sem segja þarf gagnvart þessu og ég fæ þá að koma inn á síðar hér inn á seinni spurningunum. Forseti minnir hv. þingmenn á að virða tímamörk. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, mig langar til að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir góða ræðu. Að koma inn á það í ræðu sinni að hér væri verið að innleiða meginlandshugmyndafræði sem að raunverulega á ekki við á Íslandi. Og það virðist vera óumdeilt hér á þingi hjá öllum þeim sem hafa tekið til máls. Þetta eigi ekki við hér. Ísland sé vissulega eyja
og við séum ótengd. Hv. þingmaður kom einnig inn á það að með innleiðingu fyrsta og annars orkupakka og einkum annars orkupakkans hafi verið raunverulega bannað að veita sérkjör til notenda á Íslandi. En þau eru gríðarlega mikilvæg að við ráðum því á hvaða verði við seljum orkun okkar til þeirra sem að þurfa að nota hana hér á landi. Og það ekki hlutverk okkar sem að hér sitjum og stöndum að standa einmitt vörð hagsmuni Íslands, hagsmuni Íslendinga og þeirra sem að kjósa að búa hér eða að reka fyrirtæki. Maður myndi halda það. Markaðsvæðing með hagsmuni neytenda í huga getur átt við í Evrópu, það er að segja meginlands hugmyndafræðin. Þar sem gilda allt önnur lögmál en gera hér. Og ég hef fullan skilning á því, þar sem að orkuverin og þeir sem að selja orkuna, það eru einkaaðilar. Því ekki svo farið hér. Hér eru það við, almenningur, sem að eigum þessu orku, við seljum hana og við notum hana. Af hverju ættu við að færa okkur úr því formi sem við erum í dag yfir í þessa markaðsvæðingu og vera þar með að hugsa fyrst og fremst hagsmuni Evrópu og Evrópuríkjanna fremur heldur en hagsmuni Íslands og Íslendinga? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek heils hugar undir það sem hann sagði hér að það er óneitanlega mjög sérkennilegt að við skulum bara samþykkja það möglunarlaust að sérkjör sem giltu hér til fjölmargra einstaklinga og fyrirtækja í landinu þegar orkupakki 1 kemur hér til afgreiðslu, að við skyldum bara samþykkja það að þessi sérkjör skyldu falla niður vegna þess að það er einhver hugmyndafræði í Evrópu. Og við erum vissulega aðilar að þessum samningi, þessum EES-samningi, sameiginlega markaðssvæðinu, en það eru líka undanþágur þar vegna sérstöðu og það er nákvæmlega það sem við áttum að gera, fara fram á sérstakar undanþágur og það er þetta rökstyðja það mjög vel að slíkar undanþágur ættu að tiltölulega fá greiða afgreiðslu af hálfu Evrópusambandsins vegna þess að við erum ekkert tengd þessu svæði. En það er alveg ljóst í mínum huga að stjórnmálamenn hafa ekki staðið í lappirnar og gera það ekki ennþá, ríkisstjórnarflokkarnir, því miður. Og við sjáum fullyrðingar stjórnmálamanna, eins og ég nefndi hér áðan, fyrrverandi iðnaðarráðherra að raforka myndi ekkert hækka. Það stóðst ekki neitt. Það bara stóðst ekki neitt. Raforkan hækkaði, sérkjör voru afnumin og þess vegna segi ég, er ekki afar hæpið að þessar fullyrðingar sem stjórnvöld ríkisstjórnarinnar setja fram hér núna það að þetta hafi engin áhrif og svo framvegis, við setjum einhvern fyrirvara, fer ekki bara nákvæmlega á sama veg og fyrri yfirlýsingar stjórnmálamanna sem hafa ekkert staðist í þessum efnum? Ég held að sé nokkuð ljóst, herra forseti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum svörin. Hver skyldi vera ástæða þess að fylgjendur orkupakka 3 eru þá svo ósamkvæmir sjálfum sér, eins og raun ber vitni, í öllum þeirra málflutningi? Hér hafa menn talað fyrir því fjálglega að það sem ekki á við á Íslandi, sú meginlands hugmyndafræði sem ekki á við á Íslandi, skuli ekki koma til innleiðingar. Til að mynda, eins og margoft hefur komið fram hér, járnbrautir eða skipaskurðir. Þar virðist ekki vera neitt mál að vera algjörlega handvissir það, slíkt innleiðum við ekki, þar sem það á ekki við. En þegar það kemur að tengingu við innra net Evrópu og raforku, sem á ekki við,
Nei, þá verðum við að taka skrefin og stíga þau til fulls. Ellegar verði hér pólitísk upplausn. Telur þingmaður, í ljósi þess sem hér hefur komið fram, að það sem hefur verið kannski lofað og hefur ekki staðist, að líkur séu til þess að það muni frekar standast nú? Þá svarar andsvarið síðara sinni. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og ég alveg á því að, eins og ég rakti hér áðan, að ég tel afar hæpið að þessar fullyrðingar komi til með að standast núna. Það stóðust ekki þegar við vorum að innleiða orkupakka 1 og 2 og því miður þá virðast bara stjórnmálamenn ekki átta sig nægilega á því að það ábyrgðarhlutur að segja svona að þetta komi ekki til með að hafa nein áhrif þegar við sjáum það að það hefur gerst oftar en einu sinni að menn hafa sett fram fullyrðingar við tengslum við innleiðingu orkupakkana hér á undan sem hafa ekki staðist. Þannig að í mínum huga þá þetta bara svona dæmi það sem allt og algengt í stjórnmálum á Íslandi, að menn setja eitthvað fram sem stenst ekki og virðist vera bara ábyrgðarlaust. Síðan kemur orkan til með að hækka og þá koma allir á fjöllum og eru ákaflega hissa. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðu sína og hún vakti hjá mér svona vangaveltur í tengslum við það sem hv. þingmaður kom inn á, að menn hefðu ekki staðið vaktina með þeim hætti sem að ætlast til af stjórnmálamönnum og embættismanna, kerfinu ef svo má segja, í þessum efnum og að hagsmunagæslunni hafi verið ábótavant á fyrri stigum málsins. Og þar skildi ég hv. þingmann þannig að hann væri að horfa til strax á varðandi innleiðingu 1. og 2. orkupakkans. Ég held að þessi tilfinning þingmannsins, hátvirts, sé hárrétt og þetta sé hluti af þessari vantrú sem alltumlykjandi núna í tengslum við yfirvofandi innleiðingu þessa 3. orkupakka. Almenningur í landinu hefur ekki fengið neinar sérstakar skýringar á því að svona mikið liggi við. Það ekkert sem bendir til þess að við séum í einhverju tímahraki við málið, ef við höfum það í huga að hæstv. Utanríkisráðherra var búinn að ýja því að málið yrði ekki á dagskrá fyrr en á haustþinginu næsta og það í rauninni setur þetta óðagot og þetta offors sem þetta mál keyrt áfram af núna í mjög sérstakt samhengi og ýtir undir það vantraust sem að svona lúrir yfir málinu. En mig langar til þess að spyrja hv. þingmann hvort hann telji líklegt að ef menn treysti sér ekki til að ganga ákveðnar fram í hagsmunagæslunni fyrir innlenda aðila og einstaklinga og fyrirtæki heldur en raunin virðist núna, hvort að hann telji líklegt að menn girði sig í brók og taki þá til varna í hagsmunagæslunni við innleiðingu síðari pakka, hversu margir sem þeir kunna verða. Þá svarar andsvarið hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að kjarni málsins sé náttúrulega sá að það ekkert aftur snúið þegar að búið að innleiða þessa orkupakka. Það nákvæmlega saman til dæmis með orkupakka 1 og 2. Þessi sérkjör sem að voru mörgum mjög mikilvæg, niðurgreiðsla til húshitunar, niðurgreiðsla til fyrirtækja sem að keyptu raforku ódýrara á næturnar. Þetta kemur ekki til með að verða veruleika á ný.
Það er búið að ganga frá þessum málum, þessi skerkjör eru fallin niður og við verðum að sitja uppi með það. Þannig að því leytinu til held ég að hagsmunagæsla síðar kom ekki til með að breyta stöðunni eins og hún er og blasir við og er slæm, en auðvitað veltir maður fyrir sér, einhverjir aðrir hagsmunir þarna á bakvið? Eru það einhverjir hagsmunaaðilar eins og bara stórfyrirtæki eins og Landsvirkjun sem hefur lagt ríka áherslu á að þetta verði samþykkt? Eru þessir aðilar að leggja línurnar fyrir ríkisstjórnina? Maður veltir því óneitanlega fyrir sér hvort að svo sé, vegna þess að það er hagur þessara fyrirtækja að geta selt orkuna á sem hæstu verði og hámarka þá arðsemi fyrirtækjanna og að undirbúa það sem koma skal með þessum hætti eins og verið að gera hér með þessum orkupakka þessum fyrirtækjum alveg greinilega mikilvægt og við höfum fengið fréttir af því að hér hafa einkaaðilar verið að fjárfesta bæði í landi og virkjunar kostum og svo framvegis, sem að þýðir það náttúrulega að menn sjá einhver tækifæri þarna í framtíðinni. Það er alveg klárt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að það er auðvitað margt sem að tosast á í þessu, en manni sýnist að nú eru nýleg frétt inn á vef Ríkisútvarpsins, rv8.is, þar sem niðurlagsorðin eru þar sem að ekki öðrum rökum hefur verið til að dreifa þegar fréttablaðamaður ræddi við einhvern fulltrúa stjórnarflokkanna, að staðan væri nú bara sú að EES-samningurinn væri undir. EES-samningurinn væri undir. Þannig að það svona hljómar hálfkostulega þessi mantra sem að menn gengu fram með hér sérstaklega í gær og á miðvikudaginn í síðustu viku, að við efasemdamennirnir innleiðingu þessa 3. orkupakka, að við værum þeir sem héldu uppi hræðslu og áróðri. Núna bara EES-samningurinn undir, það er ekkert annað. Menn treysta sér ekki lengur til þess að mæla efnisatriði málsins bót. Hvernig horfir þessi röksemdafærsla stuðningsmanna frumvarpsins innleiðingarinnar við hv. þingmanni? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og þetta er náttúrulega alveg makalaus hræðsluáróður af hálfu stjórnvalda og ríkisstjórnarinnar og flokkana sem að styðja þessa innleiðingu, Viðreisnar, Samfylkingar og Pírata. Að halda því fram að samningur sem á milli tveggja aðila hefur verið í gildi í 25 ár, að hann sé í uppnámi ef við nýtum okkar lagalega rétt til þess að fara með málið fyrir sameiginlega nefnd sem að finnur lausn á ágreiningnum. Þetta er náttúrulega bara röksemdafærsla sem á ekki að eiga sér stað og við höfum aldrei nýtt okkur þennan rétt. Núna er bara mikið undir og það er ekkert að því og ef maður horfir nú bara til alþjóðasamskipta, að það er ekkert að því að ríki nýti sér rétt með þessum hætti. Þannig að ég segi nú, ef að hræðsluáróðurinn kemur einhvers staðar frá, að þá kemur hann frá stjórnvöldum. Hann kemur nú ekki frá okkur Miðflokksmönnum sem eru nú að reyna að sýna fram á að það er engin hætta fólgin í því að fara þessa lögformlegu leið. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, hefur óskað eftir að taka til máls undir fundarstjórn forseta. Herra forseti, mig langar hér
klukkan að verða 3:30 að spyrja hæstv. forseta hvernig það sjái fyrir sér áframhaldandi þinghald inn í nóttina. Það var rætt á þingflokksformannafundi fyrr í dag að ekkert samkomulag væri að fundur héldi áfram lengra inn í nóttina heldur en til 1 eða 2. Nú klukkan að verða 3:30. Við Miðflokksmenn sem hér erum ekkert að biðjast undan því að halda umræðuna áfram, en það væri gott svona upp á skipulag fyrir okkur að gera. Sumir þurfa að mæta á nefndarfund í fyrramálið og þar fram eftir götunum. Það væri áhugavert og mikilvægt fyrir okkur að heyra hvenær hæstv. Forseti sér fyrir sér að ljúka umræðunni í nótt, og ég ítreka að við erum ekki að biðjast undan því að halda áfram, en skipulagsins vegna þá er sjálfsögð kurteisi að upplýsa okkur þetta. Til máls tekur undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti, ég tek nú undir það sem að félagi minn og hv. þingmaður Bergþór Ólason sagði hér áðan, að auðvitað er rétt fyrir okkur að fá að vita nú þegar er farið að morgna af degi að grennslast eftir því hvernig forseti hefur hugsað sér og hversu lengi hann hefur hugsað sér að þessi fundur standi. Því að líkt og hv. þingmaður Bergþór Ólason sagði, að þá var hér í gangi svona samkomulag eða vilji það að halda hér fundi áfram til svona 1 til 2 í nótt, og við Miðflokksmenn höfum nú ekkert verið að kvarta yfir því að nokkur tími liðinn fram yfir það, vegna þess að umræðan búin að vera mjög upplýsandi, og það má kannski segja að hún sé kannski núna loksins að ná einhverju flugi og við séum farin að nálgast kjarna málsins. En engar síður, svona bara fyrir góðra hluta sakir, að þá væri gott að heyra það frá hæstv. Forseta hversu lengi hann vill halda þessum fundi hér áfram inn í morguninn. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Já, herra forseti, ég þakka þeim þingmönnum sem hafa komið hér og bent á nauðsyn þess að fá að vita hvað þingfundur á að standa lengi, og ég verð nú að segja það að það kemur á óvart hversu ríka áherslu er lögð á það hér, hversu rík áhersla er lögð á það hér að halda áfram umræðunni hér fram undir morgun. Ég skil ekki hvers vegna liggur svona á. Ég minni á að hér var nú mál fyrr í dag tekið út á dagskrá, málefni útlendinga, sem ég hef nú talið að væri mjög mikilvægt að afgreiða, einfaldlega vegna þess að það er nauðsynlegt að taka á þeim kostnaði sem fylgir umsóknum alþjóðlega vernd hér á landi, og við sjáum að það mál má víkja fyrir þessu máli sem hæglega má bíða. Þannig að ég segi, hæstv. Forseti, ég held að það sé tímabært að fá svona einhverjar upplýsingar það hvenær er stefnt að því að þingfundi ljúki. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Já, hæstv. Forseti, mig langar til að taka undir spurningarnar sem hér hafa komið fram hjá hv. þingmönnum varðandi skipulag fundahalds eða þinghalds, hversu lengi skal halda fundi áfram. Nú hefur klukkan slegið 8 og áætlun er að hefja nefndarfundi klukkan 8:30, og ég get ekki forðast að velta fyrir mér hvað liggi á þessu máli, þar sem að það má hæglega bíða, en það eru fjölmörg önnur mál sem að hins vegar þola minni eða jafnvel enga bið. Og senn líður að þinglokum og maður svona veltir því fyrir sér hvernig skipulaginu sé háttað, hvort að það sé eitthvað sem að mætti kannski endurskoða.
Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Já, herra forseti, mig fýsir mjög að vita svona hvað forseti hyggst fyrir í þessu máli vegna þess að nú það svo eins og kollegar mínir hér hv. þingmenn hafa bent á að það eru mörg mál sem bíða hér afgreiðslu og nú það þannig að mál eins og þetta hér sem við erum búin að ræða hér í drykklanga stund getur hæglega enst okkur þessa 3 þingdaga sem að eru áætlaðir hér í þessari viku en það myndi hins vegar óneitanlega setja strik í reikninginn hvað varðar afgreiðslu annarra mála sem að liggur á að taka til afgreiðslu hér á þinginu og þess vegna það nú nokkuð brýnt fyrir okkur að fá að heyra fyrirætlanir forseta það til dæmis hversu lengi nú inn í morguninn hann hyggst halda þessum fundi áfram þannig að við getum svona séð hvað næstu dagar og sólarhringar hafi í för með sér fyrir okkur öll. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, hefur óskað eftir því að taka til máls undir fundarstjórn forseta. En áður en að ræðu kemur þá vill forseti tilkynna hv. þingmönnum það. Hér eru 5 hv. þingmenn á mælendaskrá og forseti hefur ekki áform annað en að halda bara áfram og liðka til fyrir umræðunni. En til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, þá liggur það fyrir og setur auðvitað samtölum meint svona samkomulag þingflokksformanna í sérstakt samhengi en það er auðvitað við ýmsu að búast eins og gengur á þessu heimili okkar hér. En það er nú eitt af því sem við höfum kvartað yfir hér í umræðunni að okkur hefur gengið illa að fá stuðningsmenn þessar innleiðingar 3. orkupakkans til fundar við okkur og ég held að það sé svona með henni sýnist á reynslunni að það sé þó sínu auðveldara að fá aðila sem eru fylgjandi þessu máli til samtals að degi til heldur en miðjanótt og þó ekki væri nema fyrir það eitt þá held ég að það væri skynsamlegt að fara að kalla þetta gott en ég ítreka það bara við biðjumst auðvitað ekki undan því að nýta þann tíma sem okkur úthlutað hér til að ræða málið en þetta mun auðvitað setja svona viðræður þingflokksformanna í annað samhengi hér eftir til þingloka er í hræddur um. Þá hefur óskað eftir að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, virðulegi forseti. Ég get nú varla orða bundist. Hér stöndum við á hinu háa Alþingi og hér virðist skipulag vera mjög endastlegt. Við upplifðum það hér aðfaranótt föstudags í síðustu viku eða fimmtudags, ég man nú ekki hvort það var, klukkan orðið margt, að þá var gert samkomulag sem að hélt ekki. Í dag var beðið það sérstaklega að undir liðnum afbrigði að hér er heimilað að taka mál á dagskrá sem að skömmu seinna var svo tekið af dagskrá. Nú, hér liggur fyrir að það var gert samkomulag að fundur stæði til klukkan 1 eða kannski 2 í nótt. Nú er klukkan að verða 3:30. Ég leiðrétti það þá ef það er svo. En allavega stöndum við hér klukkan 3:30 á nóttu og ræðum enn orkupakka 3. Þá hefur óskað eftir því að taka til máls fyrsti forseti, hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon. Já, herra forseti, svo vill til að sá sem hér talar nú stýrði fundi með formönnum þingflokka fyrir hádegi í morgun og tók þar afar skýrt til orða það að hann hefði fullan hug á því að ljúka dagskrá þessa fundar sem fyrir liggur í dag í öllu falli því máli sem nú hefur verið rætt alllengi
og þau áform fóru ekki fram hjá neinum sem satt þann fund. Og það átti ekki að vera neitt misskilningur um það. Nú hefur komið í ljós að hv. þingmenn hafa mikla þörf fyrir að tjá sig. Og annríki fer vaxandi á þinginu og ekkert mjög margir þingdagar eftir. Og þá er að sjálfsögðu eðlilegt að bregðast við þessari þörf þingmanna með því að lengja þingfund. Og ég geng út frá því að hv. þingmenn Miðflokksins sem hafa mikla þörf fyrir að ræða þetta mál og ræða saman um það og fara í andsvör við sig sjálfa, þeir fagni því að það sé búið til rými fyrir þá til að flytja sína ræður. Og þar með er þetta allt í góðu lagi og okkur ekki mikið að vanbúni að nýta bjarta vornóttina til þess að eiga þessar uppbyggilegu samræður. Þá eru ekki fleiri hv. þingmenn sem hafa óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið og gera athugasemdir við fundarstjórn forseta. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Það hefur verið komið inn á það hér áður í nótt og í gærkvöld í stuttu máli að viðsnúningur stjórnarflokkanna sé athyglisverður. Það er engin almennileg umræða sem að við andstæðingar orkupakkans höfum náð við fylgismenn orkupakkans. Þeir virðast hlaupa frá málinu í trausti þess að Miðflokkurinn verði flautaður út af vellinum og að hægt verði í framhaldinu að samþykkja þingsályktunartillöguna án þess að leita sátta um málið við þá sem eru andvígir þeirri leið sem valin hefur verið. Og án þess að gera þetta í sátt við þing og þjóð. Það má ljóst vera að stjórnarflokkarnir sem hafa forgöngu um málið og njóta reyndar stuðnings Evrópusambands sinna hafa fundið fyrir mikilli andstöðu við málið í þeirra baklandi. Það er ekkert skrítið að stjórnarflokkarnir hafi lýst því, það er ekki skrítið þar sem að stjórnarflokkarnir hafa lýst því yfir áður á Alþingi og á öðrum vettvangi að þeir séu andsnúnir þessari ráðagerð. Það mun hafa verið ein ástæða þess að flokkarnir nutu þess kjörfylgis sem þeir nutu og raun var á í síðustu kosningum. Viðsnúningurinn er algjör. Eftir áralanga stefnufestu flestra þessara flokka er snúið af leið. Og mér langar til að lesa hér upp úr nefndaráliti með leyfi forseta. Ísland hefur í þriðja lagi mikla sérstöðu hvað varðar landfræðilegar aðstæður. Hér býr mjög fámenn þjóð í mjög stóru en orkuríku landi ef litið er til meginmarkmiða tilskipunar Evrópusambandsins innri markaði fyrir raforku kemur í ljós að minnsta kosti 2 af 4 eiga alls ekki við á Íslandi. Það er gera raforkugeirann að hluta að innri markaði Evrópusambandsins. Það markmið fellur sjálft sig hvað Ísland varðar að því leyti að raforkumarkaðurinn hér er einangruð heild og ekki tengdur markaði annarra landa evrópska efnahagssvæðisins. Sama gildir 4. markmiðið að auðvelda fyrirtækjum í raforkugeirunum að eiga viðskipti milli landa á EES-svæðinu. Slíkt er ekki inn í myndinni í tilfelli Íslands, þar sem raforkumarkaðurinn er einangraður og verður væntanlega áfram allan skeið. Því vakna spurningar hvað vaki fyrir mönnum. Að leita ekki eftir því frá upphafi sem augljós rök mæltu með að Ísland fengi varanlega undanþágu frá því að falla undir þessa tilskipun. Sú leið var valin þegar Ísland af næsta augljósum ástæðum fékk undanþágu frá tilskipun gagnsæi verðlagningar og gegnumflutnings á jarðgasi á evrópska efnahagssvæðinu. Frá byrjun hefði átt að leita leiða eftir sambærilegri varanlegri undanþágu fyrir Ísland á innri markaði með raforku og síðar í álitinu segir með leyfi forseta í niðurstöðunni að minnihlutinn telur með öllu ótímabært að ákveða nú með því að Alþingi heimila að falla frá stjórnskipulegum fyrirvara í tengslum við ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar að tilskipun Evrópubandalagsins innri markað fyrir raforku verði felld inn í EES-samninginn. Það voru hrein og klár mistök, herra forseti, að leita ekki eftir varanlegri undanþágu fyrir Íslands hönd. Með vísan til þess sem að faraman greinir leggur minnihlutinn til að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar verði vísað til ríkisstjórnarinnar og henni falið
að taka málið upp á nýjan leik á vettvangi sameiginlegu nefndarinnar. Leita ber þar eftir ótímabundinni undanþágu fyrir Ísland frá því að gerast aðili að innri markaði Evrópska efnahagssvæðisins með raforku. Standi sú tilhögun svo lengi sem íslenski raforkumarkaðurinn er einangraður og ótengdur við raforkumarkað annarra EES-landa. Til vara verði sú krafa af Íslands hálfu að Íslendingum gefist mun lengri aðlögunartími að þessum breytingum, að lágmarki 12 til 15 ár. Þetta er ritað 2. maí árið 2000 og flutningsmaður hæstvirtur forseti Alþingis, Steingrímur J. Sigfússon. Þetta nefndarálit væri raunverulega með breytingum á gerðinni í fullu gildi í dag. Í fullu gildi í dag. Og ég verð að segja það, herra forseti, að þarna á þessum tímapunkti virtust menn mjög einarðir í afstöðu sinni. Og hvað hefur breyst? Hvað hefur breyst? Af hverju ættum við ekki að leita til sameiginlegu EES-nefndarinnar og fá varanlegar undanþágur en ekki að innleiða með þeim hætti sem hér er farið fram á? 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir að vekja athygli á þessu. Það er nú þannig að það virðist svo sem að fulltrúar allra stjórnarflokka hafi tekið einhvers konar reikás á þetta mál og það er nú út af fyrir sig athyglisvert að því að hér var í salnum rétt áðan hæstv. Forseti Alþingis og þáverandi hv. þingmaður að þá hefði nú svo sem verið ánægjulegt og upplýsandi að fá einhverjar útskýringar á þessum sinnaskiptum og eða ástæður fyrir þeim eða eitthvað slíkt. En auðvitað er þetta fyrst og fremst fróðlegt, bæði fyrir okkur sem að hér stöndum og erum ennþá að ræða þetta mál og munum gera það eins lengi eins og þurfa þykir, en líka fyrir þá sem eru hugsanlega að fylgjast með umræðunni, líka hugsanlega fyrir þá sem að eiga að miðla fréttum af því sem að hér gerist á þinginu, þá held ég að þetta hljóta að vera svona áhugaverðir punktar inn í þessa umræðu. Og ég verð að taka svo sem undir með þingmanninum hv. Það að auðvitað er manni ekki alveg ljóst hvað það er sem hefur orðið til þess að menn kúvenda svo gjörsamlega í afstöðu sinni til þessa máls sem er vissulega eins og fram kom í þessu tilvitnaða nefndaráliti mjög stórt og merkilegt, eða hvaða öfl eða hverjir hafa skipt skoðun fyrir viðkomandi. Og mér þætti nú svo sem vænt að fá álit hv. þingmanns á því hvað hann telji að hafi orðið þess valdandi að þessi 180 gráðu snúningur eða svo hafi orðið til í þessu tilfelli. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið. En stundum er það svo að þegar stórt er spurt verður fátt svör. En ég skal gera mitt besta. Hvað veldur þessum sinnaskiptum? Ég held að það megi hverju mannsbarni vera ljóst að það eru einhverjir hagsmunaaðilar sem að þrýsta mjög á það að þessi þingsályktunartillaga fari hér í gegn. Ég held að það geti ekki verið neitt annað. Ég sé ekki hvað það er í tíma eða rúmi sem að knýr svo á það að þetta verði klárað hér, að þetta þoli ekki frestun eða endurskoðun, að ríkisstjórnin geti ekki
tekið málið aftur inn á sitt borð og ákveðið að það sé önnur leið sem að hugsanlega væri hægt að skoða. Nema þá að því gefnu að það séu einhverjir undirliggjandi hagsmunir sem að knýja á það að þetta verði klárað hér. Ég held að við hljótum að álykta sem svo að fyrst að þetta er rætt tímunum saman og stjórnarliðar og þeir sem eru fylgjandi orkupakkanum sjá ekki ástæðu til þess að svara hér nokkur einustu spurningu eða blanda sér að nokkru máli nemi inn í umræðuna sem við erum búnir að fara hérna inn í og var ekki búið að taka áður. Ég held að það geti ekki verið neitt annað heldur en það að það á bara keyra málið í gegn af óskoðuðu máli. Ég verð að segja það eins og þess. Ég get bara ekki séð það hvað það væri helst sem að myndi knýja á að svo væri. Þá veitir andsvara öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Jú, það er einmitt þetta sem að maður veltir fyrir sér, hvað það er sem að veldur því að það þarf að keyra þetta mál svo hratt í gegnum þingið. Og maður veltir því fyrir sér ekki síst vegna þess að stuðningsmenn ríkisstjórnarflokkanna hafa í hverri könnunin af öðru verið í meirihluta andvígir þessu máli. En það er eitthvað sem er yfirsterkara í hugum þeirra sem að skipa þingflokka þessara sömu flokka. Það er eitthvað sem er sterkara, það er eitthvað afl sem er sterkara heldur en raddir fólksins sem kaus þá og veitti þeim umboð sitt í síðustu kosningum. Við getum svo í sjálfu sér velt því fyrir okkar á milli hvað það geti verið. Og eins og hv. þingmaður kom hér inn á hvaða hagsmunir það eru sem eru svo stórkostlegir að það þurfi að keyra þetta mál í ágreiningi, ekki bara hér innan þings, það er það minnsta, en í ágreiningi við þjóðina í gegnum þingið. Og spurningin er vegna þess að kjósendur geta ekki áfrýjað þessu sem að hér er búið að gerast. Auðvitað hefur þetta á munnhafi för með sér það að væntanlega verður Sjálfstæðisflokkurinn 15% flokkur og Framsóknarflokkurinn svona nær þurrkast út. Það eru svona skammtíma áhrifin sem eru sjálfsög ekkert óæskilega á okkar dómi, en auðvitað er það náttúrulega miklu mikilvægara að þjóðin verði ekki fyrir tjóni af þessari ráðstöfun sem hér er verið að keyra í gegn, og það er þess vegna sem er verið að vara við því. En mér langar samt sem áður að spyrja hv. þingmann hvort að hann geti gert sér grein fyrir því hvaða hagsmunir það eru sem eru ríkari heldur en skylda þingmannanna við þá sem kusu þá. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir andsvarið. Hér hefur verið rætt það oft og ítrekað að þeir sem eru andvígir málinu séu afturhaldssinnar, einangrunarsinnar, popúlistar og ég veit ekki hvað og hvað. Ætli menn myndu vilja hafa þau sömu orð uppi Jón heitinn Sigurðsson forseta sem barðist hvað harðast fyrir sjálfstæði landsins og sjálfstæði þjóðarinnar. Hér hefur þeim rökum verið haldið á lofti að við notum fullveldið sem við höfum til þess að gera samninga við önnur ríki og þjóðlönd, og það er vissulega rétt, við notum það. En við afsölum okkur því ef við afhendum það til yfirþjóðlegra stofnana. Og það er rétt, þetta er gert hér ekki aðeins í ágreiningi við þá sem að hafa staðið hér og mælt á móti þingsályktunartillögunni, heldur einnig við þjóðina. Og maður spyr sig hvaða hagsmunir eru ríkari. Þeir gætu verið fjárhagslegs eðlis,
fyrir einhverja tiltekna aðila. En eitt sem hefur flogið mér í hug það að þetta sé gert með þessum hætti vegna þess að með því að keyra málið í gegn í formi þingsályktunartillögu að þá útséð með það að annar handhafi löggjafarvaldsins, það að segja forseti Íslands, hefur ekki aðkomu að málinu og getur ekki, eins og hann gæti ef lög væri að ræða eða frumvarp til laga, lagt málið í dóm þjóðarinnar. Og það má vera að það sé nægjanleg ástæða fyrir því að þetta sé keyrt svo hart fram á þennan hátt og í þessu máli í formi þingsályktunartillögu. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. Þingmanni ræðuna. Það vakti náttúrulega óneitanlega athygli hér áðan í fundarstjórn forseta að hæstv. Forseti og hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon lagði ríka áherslu á það að þingfundi yrði haldið áfram og engan bilbug á honum að finna í þeim efnum. En hann hefur hins vegar ekki tekið neitt þátt í þessari umræðu sem að mér finnst náttúrulega sérstakt vegna þess að hann var nú þekktur andstæðingur hér í þinginu gagnvart orkupakka 1 og 2 og var nú með sérálit í utanríkismálanefnd á sínum tíma þar sem að hann lagði mjög ríka áherslu á það að við fengjum varanlega undanþágu frá þessari raforkutilskipun. Þess vegna vekur það náttúrulega óneitanlega nokkra undrun að hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon skuli nú reyna að keyra þetta mál í gegn og sé búinn að umpólast algjörlega í skoðunum gagnvart þessu máli. Og í tengslum við þetta langar mig svona að fá þá hugleiðingar hv. þingmanns á því hvað hann telji að valdi þessum sinnaskiptum eins og til dæmis hjá Vinstri grænum sem hafa nú ekki verið þekktir fyrir það að vera sérstaklega áhugasamir markaðsvæðingu yfir höfuð. Og nú kannski þessi flokkur að breyta kúrs og verða markaðsflokkur og þá náttúrulega hefur hann svikið sína kjósendur og tekið upp allt aðra stefnu en lagt var með í upphafi þessa síðustu kosninga. Þannig að maður veltir svona fyrir sér hvað veldur þessu sinnaskiptum og af því að þú nefndir sérstaklega svona hagsmuni sem væru einhvers staðar þarna bak við sem hugsanlega. Þannig að gott að fá þetta fram hjá hv. þingmanni. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka Birgi Þórarinsssyni, hv. þingmanni, fyrir andsvarið. Ég get tekið undir orð hv. þingmanns. Ég sakna margra hér í umræðunni og það eru margir þingmenn hér sem hafa reyndar ekki látið svo lítið að halda sem eina ræðu þetta mikilvæga mál. Og forseti Alþingis hæstvirtur, Steingrímur J. Sigfússon, klárlega einn þeirra, mikill ræðuskörungur og vel máli farinn og gaman að hlusta á hans ræður. En annar aðili sem ég sakna einnig utanríkisráðherra sem við höfum séð afar lítið af, sem þó sá ástæðu til þess að snupra hv. þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson í fyrri umræðu þessara þingsályktunartillögu fyrir það að hafa ekki verið á staðnum, en þó var hann í erindagjörðum þingsins með utanríkisnefnd erlendis. Nú, hvað það sem veldur þessum sinnaskiptum Vinstri grænna? Það góð spurning. Þetta svo sem ekki í fyrsta skipti sem við sjáum sinnaskipti þeirra í mikilsverðum málum. Eins og til að mynda þegar þeir ákváðu að fylgja Samfylkingunni að máli og sækja inngöngu í ESB. Það var nú eitthvað. Og það þá til umhugsunar fyrir kjósendur þess flokks
hvort að öll þessi prinsippmál, grundvallaratriði sem að flokkurinn leggur til grundvallar, hvort að þau séu eingöngu til þess að hanga hér á stólum í ríkisstjórn eða hvort að þau séu til persónulegs framdráttar þeirra sem í þeim sitja, ég skal ekki segja og ætla kannski ekki að væna fólk það beint. En einhver er þrýstingurinn, fyrst að fólk getur fengið það af sér að halda svona á spöðunum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og þarna erum við einmitt komin að því sem hefur nú verið rætt hér oft og tíðum, að það er traust almennings gagnvart stjórnmálamönnum og Alþingi og nú er það lögð áhersla á það í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að efla Alþingi og þá hefði maður nú talið að það fælist nú í því að það færi fram vönduð umræða stór og mikilvæg mál og þetta er nú eitt af þeim málum sem telst nú ansi stórt og mikið og varðar hagsmuni þjóðarinnar til framtíðar, að hér skuli eiga að keyra þetta mál í gegn í skjóli nætur og það eru margar spurningar sem hafa vaknað. Almenningur hefur mikinn áhuga á því að fá svör við ákveðnum spurningum, ekki komið þeim að og hafa haft samband við þingmenn í þeirri von að þeir getur komið sínum spurningum á framfæri. Hér er enginn til að svara þessum spurningum af hálfu stjórnarliðsins. Eins og hv. þingmaður nefndi, fjarvera utanríkisráðherra hæstvirts er alveg hrópandi í þessari umræðu og sömuleiðis hefur forsætisráðherra hæstvirtur lítið tjáð sig málið. Þannig að ég get ekki séð það að hér sé verið að efla traust almennings gagnvart Alþingi og hér að bera nú stjórnarflokkarnir alla ábyrgð í þeim efnum. Þannig að auðvitað vekur þetta mann til umhugsunar hvers vegna er verið að keyra þetta svona áfram. Er einhverjir hagsmunir þarna bak við sem við höfum ekki fengið að vita af og það er talað EES-samningurinn sé í hættu sem ég hef nú bent á hér að er algjörlega lausu lofti gripið. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, traust á alþingismönnum og Alþingi, það skyldi þó aldrei vera að það væri einhverjar ástæður fyrir því að það er ekki að aukast. Það var, ef ég man rétt, í gær, liðurinn óundirbúnar fyrirspurnir og þar var einmitt hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson sem átti orðastað við hæstv. Forsætisráðherra akkúrat þetta, traust og virðingu Alþingis og kom svolítið inn á það hvað gæti valdið því að það væri ekki að aukast. Og ef ég fer rétt með þá talaði hæstv. Forsætisráðherra það að hér væri búið að auka gagnsæi gríðarlega mikið frá því að hún settist á þing og það hefði ekki borið árangur. Annað sem hefði verið velt upp væri að það væri mikið atriði að fá nýtt fólk inn á þing og frá því að hún hafði tekið sæti á Alþingi hafði orðið mikil endurnýjun á fólki inn á þingi en allt komið fyrir ekki. Hér væri enn bullandi vantraust á þingið og maður hlýtur að setja þetta samt sem áður í samhengi. Hvað breyttist? Flokkarnir eru ennþá hér, einhverjir nýir en aðrir eldri og sumir mjög gamlir. Og ef framgangan er þessi að þrátt fyrir að gagnsæi sé aukið og þrátt fyrir að skipt sé fólk á stólum, að þá eru enn mikilsverð loforð, grundvallar atriði í stefnu flokkana, svikin, endurtekið og ítrekað á þann hátt sem við verðum vitni að hér. Er nema von
að fólk spurji sig að því hvort Alþingi sé treystandi. Og ég held að það sé alveg hárrétt sem að hv. þingmaður kom hér inn á, að þessi hræðsluóráður að EES-samningurinn sé í hættu, það algjör fjarstæða. Hann verður ekki í hættu fyrr en við hættum að umgangast hann á þann hátt sem við höfum skrifað undir að gera. Forseti sér ástæðu til þess að ítreka það við hv. þingmenn að virða tímamörk. Andsvörum nú lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það í sjálfu sér ánægjulegt að hafa fengið það staðfest frá hæstv. forseta þingsins að þessi fundur sem sagt muni standa, þar að segja þangað til að þessari umræðu hér lokið. Og auðvitað okkur ekkert að vanbúnaði að sinna því og uppfylla það. En að því að við vorum að velta fyrir okkur hér áðan hvað það væri sem hefði fengið menn til að taka svo gjörsamlega U-beygju í þessu máli, sama hvort að ræða þáverandi hv. þingmann, núverandi hæstv. forseta þingsins Steingrím J. Sigfússon og eða fleiri. Og maður veltir því þá fyrir sér vegna þess að það var jú sagt hér áðan að menn könnuðust ekki við Vinstri græna sem sama flokk og áður. Við sem erum hér inni og erum náttúrulega ekki innstu koppar í búri þess flokks, erum ekkert einir að skilja það ekki. Hér á laugardaginn var fundur hér út á Austurvelli þar sem að fyrrverandi hv. þingmaður Ögmundur Jónasson var meðal ræðumanna og flutti skörulega ræðu og hann kallaði þar sinn gamla flokk hreyfinguna Framboð vegna þess að hann sagði að hún væri hvorki vinstri né græn orðin og því héti þessi flokkur hreyfingin Framboð. Og það kann vel að vera að það verði breytt yfir nafn og númer og þessu verði breytt í tímans rás. En ég hef nú velt fyrir mér að því að það nú fjarri því að Vinstri grænir séu einir það að koma mann á óvart í afstöðu til þessa máls. Það kemur líka verulega óvart til dæmis hvernig Sjálfstæðisflokkurinn hefur hlaupið frá sínum landsfundarályktunum þetta mál. En það hins vegar eitt sem að maður velti fyrir sér af því að þessir ágætu flokkar hafa verið svona í allra kvikinda líki, ef við getum orðað það þannig. Og þá hlýtur maður að spyrja sig vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn til dæmis hefur gengist undir það að hafna algjörlega markaðsvæðingu að einu eða neinu leyti í heilbrigðismálum og hlaðast hér upp biðlistar af sjúku fólki út allt. Og þetta lætur Sjálfstæðisflokkurinn yfir sig ganga. Þannig að kannski hafa menn bara svona skipst á þessum áherslu einingum sínum, þannig að í staði fyrir það að Sjálfstæðisflokkurinn sæki hart fram í heilbrigðismálum, að þá slaki Vinstri græn á því að hér verði markaðsvæðing á raforku, án þess að hugsa til þess hvaða áhrif slík markaðsvæðing hefur á náttúru þessa lands. Og nefni ég nú enn á ný öll þau leyfi sem sótt hefur verið og jafnvel afgreitt smávirkjanir svokallaðar á Íslandi sem eru undir 10 megavöttum og þurfa þess vegna ekki að fara í umhverfismat. Og gæti ég þá líka minnst á þá vindmyllugarða sem að menn hafa núna áætlað eða eru í rannsóknum. Þeir eru væntanlega 3 eða 4 og það heyrist ekki tíst í hreyfingunni Framboði, ekki tíst. Þannig að þeir eru hvorki vinstri né grænir í þessum efnum á þessum tíma. Og síðan ein spurning í viðbót vegna þess að þeir sem eru andstæðingar okkar í þessu máli hafa sífellt verið að tala það að við séum alltaf að tala sæstreng. Ég man ekki eftir að hafa nefnt sæstreng í þessari umræðu nema bara svona í framhjálpi. Maður hins vegar spyr sig að nú eru þessir vindmyllugarðar sem ég minntist á áðan og allar þessar smávirkjanir sem alltaf setja upp.
Nú það næsta víst að það mun ekki verða hægt fyrir þá sem að reisa þessi mannvirki að selja raforku á því verði sem hún almennt seld á Íslandi núna þessar mundir. Og þá kemur bara tvennt til, það að segja ef menn ætla ekki að reka þessi apparat með tapi. Það að segja annaðhvort munu þeir sem að ráðast í þessar framkvæmdir hækka orkuverð til almennings verulega á Íslandi, ellegar að þeir hafa undir höndum einhverja fullviss það að þeir geti selt raforkuna þangað sem að viðunandi verð fæst fyrir hana. Þannig að þetta allt saman mjög athyglisvert og mun örugglega koma hér aftur upp í þessari umræðu. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 84. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðu sína. Mér þótti svona liggja í orðum þingmannsins háttvirts að hann hafi efasemdir að þeir sem nú horfa til umtalsverðrar uppbyggingar, bæði í formi vindmyllugarða og síðan smávirkjana sem eru nú samt drjúgar, eins og þær koma fyrir, þessar innan við 10 megawatta virkjanir. Og til að það sé sagt, þá sá sem hér stendur síður en svo á móti frekari orkuvinnslu hér á landi. En mér finnst liggja í orðum þingmannsins að hann hafi efasemdir að eina markmið þessara aðila sem nú standa fyrir þessari væntanlegu uppbyggingu sé að selja inn á innanlandsmarkaðinn. Það sé plan A, sé kannski raunverulega það sem aðeins fjarlægara en þó innan seilingar væntanlega miðað við þá innleiðingu sem nú verið að reyna að keyra í gegn hér í þinginu. Ég að skilja hv. þingmann rétt og svona hvaða áhrif heldur hv. þingmaður að þetta raunin að það hafi á annars vegar svona vilja umhverfisins, fólksins í landinu til að styðja við verkefni sem þessi, vindmyllugarða annars vegar og smávirkjanir svokallaðar hins vegar, þannig að hafi jákvæð eða neikvæð áhrif ef að þetta raunin. Og ég ætla kannski að kem inn í seinna andsvari mínu, þá kem ég á flutningsnetin sem auðvitað hluta þessu, af því mér finnst ekki tími núna, en byrja á því sem ég þegar sett fram. Svarar andsvarið hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka fyrir þetta andsvar. Jú, ég get ekki varist því að hugsa til þess að það hefur komið fram hér í umræðunni fyrir í kvöld og í nótt, til dæmis í ræðu sem ég flutti hér áðan, að ég taldi að það væri í sjálfu sér ekki traustur málflutningur að vera hér með umræðu sérstaka átak í grænmetisrækt á Íslandi, að vera hér með áætlanir stórkostleg orkuskipti í samgöngum, en ætla síðan að markaðsvæða raforku og raforkuverðið til þeirra sem eiga núna, eða eru hvattir til, í fyrsta lagi að skipta ökutæki og taka inn rafmagn í staði fyrir bensín, dísel, og að lofa upp í ermina á sér eða halda því fram hér í þingsal að menn séu áfjáðir í það að veita grænmetisbændum tækifæri til þess að keppa við innflutt grænmeti, en á sama tíma liggur það nánast fyrir að þessi gjörð sem við erum að ræða hér, hún mun hækka orkuverð til þessara aðila tveggja. Þannig að ég sé ekki að þetta samræmist. Ég sé heldur ekki að þessi uppbygging sem við höfum séð núna undanfarandi að menn hafa áhuga á bæði í smávirkjunum og í vindmyllurekstri, maður sér ekki fyrir sér að þessi rekstur
hann geti þrifist á því orkuverði sem er núna ráðandi á Íslandi. Og því hlýtur maður að spyrja sig, ætla þessir aðilar og ætla þá ríkisvaldið og ríkisstjórnin að hleypa því út í verðlag, ætla á að hækka hér raforku til bæði grænmetisbænda, til orkuskiptana og svo framvegis, eða sjá menn fyrir sér möguleika á því að selja þessa raforku á eitthvað annað svæði þar sem að verð er hærra. Þá veitir andsvarari sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni svarið. Það er hluti af þessari uppbyggingu sem að framundan er, annars vegar í tengslum við vindmyllur og hins vegar í tengslum við smávirkjanir, er hluti af þeirri stóru mynd eru flutningsnetið, flutningskerfið innan lands. Það hafa komið fram áhyggjur meðal annars ástand flutningslínunar frá Dalasvæðinu, Dalabyggð yfir á sunnanverða Vestfirði, að kerfið á þessum stöðum, og það er nú væntanlega víðar, en mér er ferskt í minni grein eða frétt sem fjallaði þetta, að núverandi flutningskerfi myndi ekki þola þá vindmyllugarða sem áætlaðir eru á svæðinu, Dalabyggð og þar kring. Hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér að þetta muni spila inn í annars vegar uppbyggingu flutningskerfanna á þessum leiðum og síðan því hvernig kostnaði við nauðsynlega uppbyggingu á flutningslínum verður dreift á annars vegar þá sem að nýta sér þessa eða kalla fram þessa auknu flutningsgetu og hins vegar þeirra sem þurfa að borga fyrir hana. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, svo vill til að þeim sem hér stendur hefur orðið sérlega hált á svellinu við að ræða raforkulínur á Íslandi einmitt í þessari umræðu. En það breytir ekki því að auðvitað er það þannig að hringtengingin á Íslandi, hún er eins og ég lýsti hér fyrr í kvöld, eins og léleg jólasería. Og þessi ummæli, léleg jólasería, heyrði ég frá starfsmanni sem þekkir þetta flutningsnet út og inn. Það er auðvitað alveg laukrétt hjá hv. þingmanni að flutningsnetið á vesturhelmingi landsins er náttúrulega úr sér gengið og mjög lasburða og þolir þess vegna ekki þann aukna flutning sem að fyrirhugaðar virkjanir í formi vinds og smávirkjana bera með sér. En það vill þannig til að einn af þeim mörgu sem hefur verið að fylgjast með þessari umræðu nú í kvöld og nótt og í morgun sendi einmitt fyrirspurn núna inn í þennan hóp okkar, núna ekki alls fyrir löngu, einmitt það hvernig sá sem hér stendur teldi að þeir sem væru kaupendur raforkunar eða framleiðendur hennar, þar að segja, og þá er ég að tala annars vegar kaupendur sem eiga ekki heima á Íslandi, hins vegar framleiðendur þetta sjálfa, hvort að þeir myndu á einhverjum tímapunkti og með einhverjum hætti verða gerðir sem sagt samábyrgir í kostnaði við það að byggja upp þessar línur. Nú er þetta svar sem ég hef ekki á reiðum höndum, en í sjálfu sér finnst manni það ekki óeðlilegt að það myndi verða gert með einhverjum hætti vegna þess að ég sé ekki að núverandi kerfisáætlun sem var samþykkt 2015 eins og frægt er orðið, ég sé ekki alveg að hún umfamni þessi áform sem nú uppi. Ég sé það ekki alveg. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mig langar aðeins að skoða aðdragandann að
orkupakka 1 þegar hann innleiddur á sínum tíma og þá vil ég vitna hér í bréf sem frá iðnaðar- og viðskiptaráðuneytinu frá 20. ágúst 2001 og þar fjallað niðurgreiðslur á rafmagni til húshitunar og þar segir með leyfi forseta, hefur hlutur niðurgreiðslna aukist verulega jafnframt því sem að orkufyrirtæki veita nú afslátt af raforku til hitunar íbúðarhúsnæðis. Og svo segir áfram, þá mun breytt skipan orkumála sem unnið að líklega kalla á breytingar á þessum reglum og ég endurtek líklega kalla á breytingar á þessum reglum. Nú, orkufyrirtækin veittu afslátt af raforku til hitunar íbúðarhúsnæðis og svo segir ráðuneyti hér að þetta muni líklega breytast. Þeir vita hins vegar ekki nákvæmlega og svo kemur það á daginn að þeir höfðu rétt fyrir sér. Rafmagn til húshitunar hækkaði verulega á sumum svæðum, rafmagn til fyrirtækja hækkaði, nefnir sem dæmi bakarameistara sem keyptu ódýra orku á næturnar og fleiri fyrirtæki. Þannig að þarna sjáum við að ráðuneytið sem að undirbúa þessa löggjöf veit í raun og veru ekki nákvæmlega hvað hún kemur til með að hafa í för með sér. Og þetta náttúrulega alveg ótrúleg vinnubrögð, herra forseti. Það verður bara að segjast eins og Og þess vegna maður svo hræddur það að þetta sé nákvæmlega sama muni gerast varðandi orkupakka 3, að menn viti í raun og veru ekkert hvað þetta kemur til með að þýða fyrir almenning og fólki í landinu og mér að fá kannski frá hv. þingmanni hvað honum finnst þetta og þessa samlíkingu þarna sem ég nefndi. Og svo andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, jú, það í sjálfu sér alveg rétt sem hv. þingmaður segir að við getum í sjálfu sér dregið þetta saman í það að reynsla okkar hingað til, þar að segja innleiðingu fyrst og annars orkupakkans, hún var mjög slæm fyrir neytendur og menn hafa haldið því hér fram að raforkukostnaður heimila hafi lækkað í kjölfarið á þessu að fyrirtækjum var skipt upp og svo framvegis. Ég veit ekki neinn aðila sem að ég hef heyrt í eða hitt sem að hefur orðið fyrir þessu. Og menn sögðu, jú, raforkan sjálf lækkaði en flutningurinn hækkaði. Það breytti ekki því að rafmagnsreikningur heimilanna, hann hækkaði. Og þess vegna var það nú að því að hér situr fyrir aftan mig hæstv. Forseti Alþingis og þáverandi hv. þingmaður sem að ég þykist vita að hafi verið andstæðingur þessara tveggja fyrri orkupakka og það verður náttúrulega að segjast í ljósi tímans og til þess að liðið að hann og félagar hans höfðu rétt fyrir sér í þessu efni og einmitt kannski þess vegna eru sinnaskipti þeirra gagnvart þessum þriðja orkupakka sem að mjög margt bendir til að muni hafa ennþá meiri áhrif hvað þetta varðar heldur en hinir tveir gerir mann ennþá meira hissa í framan það hvernig þessi sinnaskipti hafa átt sér stað. En ég tek undir með hv. þingmanni, ég alveg sannfærður það að þessi aðferð Evrópusambandsins og þingsins hér að gefa þjóðinni þetta inn í teskeiðum, orkupakka 1 og 2, 3 núna, 4 og 5 á næstu 10 árum og alltaf mun herðast að landi og þjóð með hverjum pakkanum sem við innleiðum. Þannig að, jú, reynslan slæm, lærum af henni. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek svo sannarlega undir hans loka orð hér við fyrirspurn minni að lærum af reynslunni. Þetta vel mælt hv. þingmaður og á svo sannarlega við í þessu stóra máli. En því miður þá bara virðist ríkisstjórnin ekkert hafa lært af reynslunni. Vinstri grænir sem í forsæti þessarar ríkisstjórnar ættu nú að þekkja söguna vel eins og hv. þingmaður nefndi hér réttilega. Þá var hæstv. Forseti og þáverandi þingmaður Steingrímur J. Sigfússon mjög á móti þessum orkupakka 1 og 2 og færði fyrir því gild rök og hæstv. Forseti
er nú mælskur mjög og flutt margar góðar ræður en ég held að hann hafi flutt eina sína bestu ræður þegar hann talaði gegn orkupakka 1 og 2. Og ég verð að segja það að það undrar mig að hv. þingmaður og hæstv. Forseti skuli ekki hafa miðlað þessu til sinna félaga í Vinstri grænum með þetta mál að við skyldum læra af reynslunni. Eins og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson nefndi hér, þá höfðu hann og þeir sem mæltu gegn þessu algjörlega rétt fyrir sér. Algjörlega rétt fyrir sér, raforkuverð hækkaði og við vorum komin þarna inn í, þarna var búið að markaðsvæða raforkukerfið á Íslandi sem var engin þörf fyrir og hefur gefið slæma raun þar sem það hefur verið gert og innleitt. Þannig að í því ljósi þá kemur manni þetta verulega óvart, afstaða Vinstri grænna í þessu máli. Þeir hefðu svo sannarlega getað lært af reynslunni og farið þá þessa lögformlegu leið eins og hæstv. Forseti talaði fyrir og á sínum tíma að fá þessa varanlegu undanþágu sem skiptir verulegu máli og er eina lögformlega og rétta leiðin í málinu. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, hv. þingmaður hefur aldeilis lög að mæla vegna þess að líkt og hér kom fram í fyrra svari mínu að það er þannig að þessi reynsla er virkilega slæm. Við eigum að læra þessu og ég hefði talið að það myndi ekki skaða nokkurn, ekki málið, ekki ríkisstjórnarflokkana, ekki þjóðina, að taka nú betri tíma í það að afgreiða þetta mál. Annars vegar með því að fresta því fram á haust, náum það breiðari samstöðu, hvert skuli stefna og eða að gera þær breytingar á málinu að það verði sent til sameiginlegu EES-nefndarinnar eins og okkar réttur er fullkominn réttur. Og það kann vel að vera eins og þeir sérfræðingar sem að leitað hefur verið til í þessu máli hafa sagt að hér yrði uppi einhver pólitísk óvissa. Og ég segi þá aftur eins og ég sagði einhverju ræðinu núna í kvöld eða eitthvað, að það er það sem að við erum að vinna við alla daga. Okkur er engin vorkunn að takast á við pólitíska óvissu að einhverju leyti í þessari umræðu. Það er hins vegar annað atriði í þessu máli sem að olli mér svona heilabrotum í gær. Að fyrir svona cirka 12 tímum síðan hér í þingsalnum var liðurinn sem er kallaður óundirbúnar fyrirspurnir en virtist vera nokkuð vel undirbúnar í gær vegna þess að fulltrúar 3 flokka sem sækja þetta mál mjög fast reyndu að fá forsætisráðherra hæstvirtan til fylgilegs við sig það að útmála þá sem er á móti þessum pakka sem svona eitthvað annars flokks fólk. Og ég verð að segja það forsætisráðherra hæstvirtur til hróss að auðvitað tók hún ekki undir þennan málflutning en í sjálfu sér átti lítil svör við því sem til spurningar sem henni var beint á. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég sagði hér í síðustu ræðu minni að ég sæi fram á í næstu ræðum ætlaði ég að fara yfir svona með hvaða hætti maður sæi málefni orkumarkaðsmálefni þróast bæði til skamms og lengri tíma. Það er ein ræða eða það efni sem ég vil koma inn á í ræðunni núna. Þykir mér rétt að setja fram svona á þessum tímapunkti bara til að setja í samhengi það umhverfi sem að við erum að stíga inn í með stíga frekari skref inn í með þessari innleiðingu 3. orkupakkans sem er þetta regluverk Evrópusambandsins
til viðbótar við þá pakka sem þegar hafa verið innleiddir. Og í því samhengi langar mig til þess að segja við þingheim að sporin hræða. Og ég held að það sé ástæðan fyrir því að margir hafi efasemdir innleiðingu þriðja orkupakkans þessi ásælni Evrópusambandsins í sífellt meiri samruna, hvort sem það á hvaða sviði sem það og það auðvitað þannig að það virðist alltaf seilst lengra og lengra og enginn veit almennilega hvar samrunaþróunin mun enda, en við vitum auðvitað að ýmsir bera þá von í brjósti að við endum, að Evrópa verði einhvers slags Bandaríki Evrópu, rétt eins og Bandaríki Ameríku eru til undir stjórn Trump þessi misserin. Þeir sem þekkja myntumræðuna vita auðvitað, flestir sem tjá sig hina sameiginlegu mynt eru þeirra skoðunar, hún getur vart lifað nema til komi enn meiri samruni. Það að minnsta kosti samrunni á sviði fjármála Evrópusambandsríkjanna. Og það svona inn í þessa mynd sem við verðum auðvitað að horfa og tala þegar við erum að tjá okkur þetta mál. Og ég held að þetta sé stór, allavega drjúgur hluti þeirra efasemda sem almenningur hefur málið. Enda þekkjum við þær efasemdir sem meginþorri landsmanna hefur mögulega inngöngu í Evrópusambandið. Og í þessu samhengi aftur finnum við okkur á þeim stað að maður verður að spyrja sig, hvernig líður þingflokki Vinstri grænna eða stuðningsmönnum Vinstri grænna með þetta mál? Þegar við horfum á það að þingflokkur Vinstri grænna var heill og óskiptur á móti orkupakka 1 og orkupakka 2 og flutti, hæstvirtur núverandi forseti Alþingis, flutti prýðisgóðar ræður þá sem háttvirtur þingmaður, þar sem hann lýsti efasemdum sínum innleiðingu fyrsta og annars orkupakkans. Hvernig líður þingflokki Vinstri grænna með það að þurfa að setja hausinn undir sig núna og keyra þetta mál í gegnum þingið? Sama má segja með þingflokk Framsóknarflokksins sem hefur tekið uppbeygju frá því bara fyrir nokkrum vikum eða mánuðum síðan og stuðningsmönnum þeirra. Og síðan mínir ágætu vinir í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Það getur nú ekki verið góð staðan þar. Þetta einhvern veginn allt í umhverfi og umgjörð þessa máls vekur upp tortryggni. Og ég ítreka það sem ég hef sagt áður, að það að hæstvirtur utanríkisráðherra hafi lýst yfir að hann sæi fyrir sér að málið færi ekki inn í þingið fyrr en í haust, gerir þetta enn tortryggilegra allt saman að þetta sé rekið áfram með því offorsi sem raunin núna þegar menn virðast meta það sem svo að illu sé best aflokið. Það kemur auðvitað engum á óvart að samfylkingarflokkarnir þrír sem eru áhugasamir inngöngu Íslands í Evrópusambandið séu áfram innleiðingu þriðja orkupakkans, en það kemur verulega á óvart að ríkisstjórnarflokkarnir þrír séu á þessum stað sem þeir eru á núna. Og þegar maður hefur það í huga að sporin sannarlega hræða hvað varðar samskipti við Evrópusambandið og svona sífellt meiri ásælni þeirra í aukinn samruna og yfirráð yfir hinum ýmsu sviðum mannlífsins og efnahagslífsins, þá auðvitað við því að búast að óróa setji að fólki. Var hv. þingmaður að biðja andsvar? Já. Þá eru það 3 sem að vilja veita andsvar og verður þá ræðutími skorinn niður í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrstu veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni kærlega fyrir ræðuna. Góð eins og von var til. Og hann gerði hér að umtalsefni þá stöðu sem í stjórnmálunum og varðar þetta mál. Það vill svo til að ég þannig í sveit settur, kemur landsbyggðarkjördæmi þar sem að hefur verið, hvað ég var að segja,
nokkuð breytt fylgi við hina ýmsu stjórnmálaflokka. Það er að segja, þetta er ekki kjördæmi sem er blátt kjördæmi eða grænt kjördæmi eins og kannski oft hefur verið talað í stjórnmálum, heldur hafa vinstri flokkar og miðjuflokkar og hægri flokkar eins og Sjálfstæðisflokkurinn átt þar nokkuð fylgi mjög langt skeið. Og vegna þessa þá þekki ég ansi mikið af fólki, góðir vinir og fjölskylduvinir, sem að styðja hinar ýmsu stefnur í stjórnmálum. Og ég verð að segja það og taka undir með hv. þingmanni að ég skynja það á þessu fólki að þó að það sé kannski ósammála mér í stjórnmálum eða í skoðunum varðar stjórnmál, þá virðast allir vera sammála það að hér sé verið að gera mistök við innleiðingu orkupakka 3. Og það á við Vinstri græna og Framsókn og Sjálfstæðismenn. Þeir hafa allir samsinnt mér í þessu. Hins vegar varðandi Viðreisn, sem nú nýr flokkur, þá kemur það ekkert á óvart að þeir séu fylgjandi málinu. Þetta yfirlýstur Evrópusambandsflokkur. Og það kemur heldur ekki á óvart með Samfylkinguna, sem líka yfirlýstur Evrópusambandsflokkur. Ég gerir mér ekki alveg grein fyrir hvar Píratar hafa staðið í fortíðinni, en í dag eru þeir allavega fylgjandi þessu máli eftir og eru þó á móti sæstreng. Mig langar til að varpa því til hv. þingmanns hvernig hann líti á það að eins og í tilfelli Pírata að þeir geti verið fylgjandi málinu en á móti sæstreng. Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason, andsvari. Virðulegur forseti. Ég held að það sé óhætt að segja að vegir Pírata séu órannsakanlegir. Hvernig þeir forma þessa afstöðu sína. Ég hef ekki áttað mig á því út frá þeim ræðum sem fulltrúar Pírata hafa haldið, en það sem mér þykir kannski svona erfiðast við að eiga þegar ég hlusta á þá færa sitt mál fram þessi ofboðslega sannfæring þingmanna Pírata fyrir því að þeir skilji málin rétt og aðrir skilji málin rangt séu þeir ósammála þeim Pírata sem tala hverju sinni. Ég hef ekki orðið var við jafn mikla sannfæringu fyrir eigin ágæti og í þessum hópi þingflokki Pírata langa hríð. Og ég get sagt fyrir mitt leyti að það mjög margt í þessu máli öllu sem ég vildi gjarnan fá betri útskýringar á og betri útlistun á. Það bara ótal margar spurningar sem voru settar fram undir lok nefndarstarfsins sem fékkst ekki svarað. Það var beðið gesti sem ekki voru kallaðir fyrir utanríkismálanefnd. Nú við hér þingmenn Miðflokksins höfum spurt ótal spurninga þá þær klukkustundir sem við höfum staðið hér í umræðunni. Þannig að þó að við séum sannfærðir að það ætti ekki að flýta sér að klára þetta mál, þá þessi gríðarlega sannfæring fyrir eigin greiningargetu. Ég held að ég get ekki hermt hana upp á neinn annan þingflokk hér í húsi og hvernig Píratarnir finna út úr þessu gagnvart sér. Ég treysti mér ekki til að giska á það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. En ástæða þessari að ég spyr að ég þeirrar skoðunar að hér í nótt og liður kvöld hefur umræðan dýpkað talsvert mikið og hún enn að dýpka. Og ég velti því fyrir mér eftir alla þá yfirferð sem hér hefur átt sér stað, hvort að það sé ekki rétt mat hjá mér að við innleiðingu þessarar reglugerðar eða þessarar gerðar frá Evrópusambandinu og afléttingu stjórnskipulags fyrirvara
að þá séum við orðin nokkuð sammála það að það verði í raun og veru engin undanbrögð með það að allt sem í innleiðingunni felst muni koma til kastanna hér á Íslandi. Og ástæðan fyrir því að ég spurði þetta með sæstrenginn sérstaklega er einhver leið fyrir ekki bara Pírata heldur hvern sem að geta verið fylgjandi innleiðingunni á þennan hátt en á sama tíma á móti hluta af henni. Og svarar andsvari öðru sinni, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, þetta áhugaverð vangavelta hjá hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni. Ég held að það sem komið hefur fram síðan önnur umræða hófst hér í síðustu viku, þó að stuðningsmenn þingsályktunarinnar hafi verið tregir til að taka þátt í umræðunni, þá held ég að sé samt hægt að segja að það sem hefur komið fram á nýrra upplýsinga bendi allt til þess að innleiðingu aflokinni þá verði staðan bara nákvæmlega sú sem reglugerð 713 og 714 segir til Enda segja hér ótal margir, Píratarnir held ég allir þar á meðal, að það þurfi enga fyrirvara, þeir séu óþarfir. Þetta bara eins og þetta Þannig að ég efins að Píratar hafi, ég man nú ekki eftir nema einum hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni, að hann hafi tjáð sig á þessum nótum, það má vera séu fleiri, en ég held að það rist ekki djúpt þessi skoðun þeirra. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Að velti því fyrir sér í þessu máli, hver hagur okkar Íslendinga? Hver hagur neytenda? Hver hagur almennings? Og þar hefur verið rætt sérstaklega neytendavernd. Hér hafa þingmenn komið upp í pontu og sagt að þetta sé svo mikilvægt vegna neytendaverndar. Og menn gátu farið að kaupa raforku frá fleiri en einum raforkusala. En nú það bara staðreynd, og hv. þingmaður nefndi það hér fyrr í kvöld, að það best að reyna hlutina sjálfur og þekkja þá á eigin skinni. Og sá sem hér stendur hefur einmitt reynt þessa hluti og á eigin skinni, eins og sagt þar sem ég kynnti nú mitt húsnæði með rafmagni, að þá hef ég leitast við að reyna að fá raforkuna ódýrari vegna þess að það er dýrt að kynda með rafmagni og hækkaði verulega við innleiðingu orkupakka 1. En staðreyndin sú og sannleikurinn sá að það sáralítill munur í verði milli þessara orkufyrirtækja, þannig að það í raun og veru borgar sig ekki og hefur ekkert upp á sig að vera að reyna að skipta orkusala. Þetta nú bara staðreynd sem rétt að halda á lofti og sérstaklega gagnvart þeim þingmönnum sem hafa blásið þetta út sem svo mikla neytendavernd. En það alveg ljóst að það vilji Evrópusambandsins að þetta gangi í gegn og embættismannanna vegna þess að þeir eru búin að vinna svo mikið í málinu og það komið svo langt á veg og svo framvegis. Og síðan svona hræðslu áróður það að þetta skemmi fyrir Norðmönnum ef við innleiðum þetta ekki, en ég minni nú á það að þeir hafa nú ekki verið neitt sérlega hliðaldur okkar þegar kemur nú að semja fiskveiðistofna, en allavega þá langar mér svona að fá álit hv. þingmanns einmitt á þessu með neytendaverndina, hvort þetta sé ekki algjörlega orðum aukið. Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir andsvarið. Í stutta svarið jú, ég held að menn sé að gera mikið úr meintum réttindabótum neytenda við þessa innleiðingu 3. orkupakkans. Það hefur hér verið sagt í allmörgum ræðum, ótrúlega háu hlutfalli þeirra
af þeim ræðum sem að stuðningsmenn frumvarps innleiðingarinnar hafa haldið hefur það verið sagt að nú verði mikil bót á hvað neytendavernd varðar. Ég veit ekki betur en að það sé lítið vandamál að skipta raforkusala í dag og það þá sú breyting varð á fyrri stigum og ég held að þeim fjölgi ekkert möguleikunum þó að þriðji orkupakkinn verði innleiddur. En ég verð að viðurkenna að ég held að menn séu að mikla mjög þessa meintu neytendavernd og það svona þegar hefur verið spurt út í hverju í hverju breytingarnar felist á tímalínunni frá innleiðingu fram að lagningu sæstrengs, þá hefur þetta verið hent á lofti, neytendavernd og fyrst og fremst neytendavernd og gegnsæi. Ég veit ekki hvað það er það er sem að menn að vísa í þarna sko. Já, þetta það nú bara eins og það að aðgengið að velja sér raforkusala, það til staðar í dag og engin breyting að verða þar á við þessi innleiðingu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held nefnilega einmitt að menn hafi ekki gert sér grein fyrir þessu að við raforkumarkaðurinn á Íslandi það smár í samanburði við sameiginlega markaðinn í Evrópu að þessi svokallaða neytendavernd hún í raun og veru ekki að skipta neinu máli. Hún hefur í raun og veru farið á verri veg vegna þess að við höfðum jú þarna sérstakar samninga til þess að lækka húshitunarkostnað til fyrirtækja sem kaupa raforku að næturlagi og svo framvegis, fól í sér ódýrari raforku, en það var hins vegar bannað með innleiðingu orkupakka 1 og þar með get ég nú ekki annað en séð að neytendaverndin hafi bara versnað og það nákvæmlega það sem við horfumst í augu við með þennan orkupakka 3 að var raforkan komin bara til með að hækka. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Já, ég vil leyfa mér að taka undir með hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni. Svona þær fréttir sem maður fær eru svona allar svona í þá veruna, beinast í þá áttina að þarna verði engin plúsarnir, sem sagt eins og með leyfi forseta eins og ég sagði hér fyrir í dag, what's in it for us, hvað í þessu fyrir okkur, það hefur verið mjög fátt svör og ótrúlega fátt svör miðað við tímann sem að stuðningsmenn frumvarpsins innleiðingarinnar hafa haft til þess að miðað við það að þeir gátu föndra hér upp 4 fyrirvara sem að reyndu síðan vera eitthvað allt annað, þá hefði maður nú haldið að væri búið að búa til haldbetri útskýringar á því í hverju hagur neytenda væri fólginn hvað þessi innleiðingu varðar. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa ræðu sem hann flutti og mér þótti einkar áhugavert það sem hann var að tala í sambandi við pólitíkina í þessu máli. Nú kemur það engum á óvart að þeir flokkar sérstaklega tveir sem að ásælast mjög að komast í Evrópusambandið, að þeir skuli vera til í allt í þessu máli. Það kemur mann ekki á óvart. Það hefur komið manni mjög á óvart vendingar í bæði Sjálfstæðisflokki og Vinstri grænum. Píratar náttúrulega eru í þeirri sérstöðu að
hafa óþol fyrir skoðunum annarra og telja sig hafa hinn eina hreina tón. Það sem kannski kemur óvart með þá að þeir sækja að sagt fylgi mest til ungs fólks, en það í unga fólkið okkar sem kemur til með að borga þennan brúsa sem verið að innleiða hér. Nú, Framsóknarflokkurinn dinglar með að vanda og hefur, eins og ég sagði hér áðan, snúist í þessu máli eins og hundur sem eltir skottið á sjálfum sér, hefur á vísu staðnæmst nú stundarsakir, en ég ætla nú að sjá málið fara til enda áður en að ég trúi því, svona eins og Halli og Latti sögðu hér árið með leyfi forseta, mér þætti gaman að sjá það. En ég hins vegar vill spyrja hv. þingmann aðeins nánar út í þetta, sem sagt, hvað hann telji að reki til dæmis flokk eins og Pírata sem að hafa fylgi yngra fólks í það að vilja hengja þennan myllustein háls kjósenda sinna til lengri tíma litið. Mig langar að spyrja hv. þingmann sérstaklega út í það. Mig langar líka til þess að spyrja hv. þingmann að því ég veit að hann var hagvanur í Sjálfstæðisflokknum. Hvaðan telji hafa orðið til þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur snúið svona gjörsamlega við blaðinu og gengi fram af því sem við köllum stundum í góðlátlega gamla íhaldinu? Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir andsvarið. Varðandi Píratana, þá held ég að þarna skíni í gegn svona þetta populíska eðli þess flokks sem að virðist ekki sleppa neinu tækifæri til að hoppa á vagn mála sem að þau telja að sé svona líkleg til vinsælda og verði eins og í þessu tiltekna máli sem við fjöllum hér, flötur á að útmála þá sem eru öndverðra skoðunar, sem afturhald sinna, einangrunar sinna og ég veit ekki hvaða snautlegu orðum efasemdarmönnum þessa innleiðingu hefur verið lýst með. Ég held að þetta sé nú svona grundvallargreiningin sem iðulega liggur að baki ákvörðun hjá þessum ágæta þingflokki það hvoru megin hryggjar þeir liggja í málum. Nú varðandi Sjálfstæðisflokkinn, þá treysti ég mér nú illa til að reyna að átta mig á hvað orsakar þennan snúning. Við höfum auðvitað einu sinni séð snúning í máli sem við núna vitum hvernig þróaðist og fór, snúning sem það sem segja má að forysta flokksins hafi farið á móti kjarnafylginu eins og ég leyfi mér að skilgreina það þó að það sé auðvitað ekki heilagur sannleikur. Kannski eru menn á einhverju svipaðri vegferð núna, það er örugglega ekki viljandi, en hvernig þessi ákvörðun var tekin, ég treysti mér ekki til þess að ráða í það, en ég er hræddur að hún muni reynast óheilladrjúg. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir greinargott svar. Nú er það þannig að við þurfum í sjálfu sér ekki að ræða sérstaklega aðkomu Framsóknarflokksins í þessu máli. Hann svona fer þangað sem vindurinn blæs, eins og stundum áður. En hins vegar þætti mér nú vænt að heyra hvað hv. þingmaður hefur að segja þennan kyrfilega viðsnúning Vinstri grænna. Því að rétt eins og kom hér fram í ræðu annars þingmanns hér áðan að þá eru það ræður sem að núverandi hæstv. Forseti Alþingis flutti á sínum tíma gegn fyrst og öðrum orkupakkanum, væntanlega einar mergjustu ræður sem að hann hefur flutt sína tíð, hef ég trú á, eða svona kannski topp 10-50, en vegna þess að hann hefur nú ekki flutt yfir okkur eina þurrusögu núna sem væri nú vel þegið að hann gerði, að þá langar mig til þess að spyrja hv. þingmann hvort að hann gerir sér sjálfsög grein fyrir því hvað veldur því að Vinstri græn hafa snúið svo gjörsamlega í afstöðu sinni til þessara mála. Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason öðru sinni.
Virðulegur forseti. Háttvirtur þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, ég þakka þér fyrir andsvarið. Nú gæti hæstv. Forseti auðvitað eflaust svarað þessari spurningu betur en ég ætla að reyna. Ég greini þetta þannig að núna margir líta svo á að Vinstri grænir séu í eðli sínu stjórnarandstöðuflokkur. Það hefur komið mörgum á óvart, fyrst í ríkisstjórninni frá Jóhönnu Sigurðardóttur frá 2009 til 2013 og síðan í núverandi ríkisstjórn, hversu tilbúnir Vinstri grænir og þingflokkur Vinstri grænna, hversu tilbúinn hann er til að víkja að fyrri stefnu, væntanlega til að halda ríkisstjórnarsamstarfinu gangandi. Það er auðvitað bara, má segja, sé virðingarvert eins langt og það nær. Það er hluti af því að vera í samstarfi. En mér er það til efs að baklandið, grasrótin eins og ég held að það sé kallað í Vinstri grænum, verði bærilega sátt þegar upp fyrir staðið hvað þetta mál varðar. Andsvörum er lokið og framheldur umræðu ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breyting á 4. viðauka við EES-samninginn. Forseti leyfir sér að rifja það upp hvaða mál er á dagskrá í ljósi almennra ákvæða þingskapa að menn haldi sig við umræðuefnið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, í þessu máli er nauðsynlegt að skoða þróunina í nágrannalöndunum og þá má til dæmis nefna að í Danmörku þá eru vogunarsjóðir farnir að kaupa upp dreifikerfi raforku sem hafa verið í eigu almennings í 100 ár. Og í Noregi, land sem framleiðir miklu meira en nóg af raforku, nú er þar hafin mjög mikil uppbygging vindmyllugarða í náttúruperlum sem eru kostuð af þýskum fjárfestum. Nú ef við skoðum Svíþjóð sérstaklega, sem er mjög fróðlegt að gera, að þá gekk sænska raforkukerfið mjög vel og var hagkvæmt og öruggt þegar að Svíar gengu í Evrópusambandið á sínum tíma. En nú eftir meir en 2 áratuga flóð, ef svo má orði komast, af EES-tilskipunum hefur orkukerfinu þar í landi hrakað mikið. Og sagt var í upphafi að regluverk Evrópusambandsins myndi auka samkeppni og afköst og gera rafmagnið ódýrara og auka valkosti kaupenda. Nú vissulega hafa valkostir neytenda aukist þar í landi en afleiðingarnar eru hins vegar slæmar. Orkuverð til notenda hefur hækkað mikið á sama tíma og eigendur hinna einkavæddu orkufyrirtækja taka út milljarða gróða úr þessum fyrirtækjum. Nú, ef við, herra forseti, skoðum nánar Svíþjóð þessu samhengi vegna þess að það er nauðsynlegt að skoða nágrannalöndin og hver reynsla þeirra hefur verið af því að vera í þessum samkeppnisumhverfi Evrópusambandsins sem það leggur svo ríka áherslu á, að þá hefur viðhald sænska raforkukerfisins versnað verulega og það er að sjálfsögðu mikið áhyggjuefni þegar raforku er að ræða vegna þess að það fylgir því mikil hætta ef að viðhald er ekki gott á þessum kerfum. Nú síðan minnkaði atvinnuöryggi starfsmanna og álag á starfsmenn aukist verulega. Nú ríkisvaldið sem sagt sá áður, en þetta var einkavætt, að kerfið væri óöruggt og en þegar að fyrirtækin eru klofin í sundur og
farin að taka þátt í þessu samkeppnisumhverfi þá verður það allt óhagkvæmara. En þetta er ekkert einstakt, herra forseti. Sams konar Evrópusambandstilskipanir hafa farið illa með járnbrautir og póstinn og símann og gasfyrirtækin og flugið. Þannig að það er almennt þannig að einkavæðing með þessum hætti svona samfélagslega mikilvægra eininga að hún hefur það í för með sér að viðhaldi verður ábótavant. Og vegna þess að það er þessi aukna krafa einkafyrirtækjanna aukna arðsemi og þá reyna menn að finna leiðir til þess að spara svo sé þetta auka arðsemina og þá bitnar það á viðhaldinu. Þannig að ég held einmitt að þetta sé það sem verði hér raunin vegna þess að þegar að því kemur að við förum að selja hér orkuna úr landinu þá munu fyrirtæki sem eru nú þegar í einkaeigu sjá þar mikil tækifæri sem síðan verða til þess að það er farið að auka kröfur arðsemi sem síðan bitna þá á viðhaldi á þessum mikilvægu mannvirkjum. Þannig að það er margt sem við getum lært af nágrannaþjóðum okkar í þessum efnum, herra forseti, og samnefnari þessa alls er sá að einkavæðing orkunnar hefur aldrei gefið góða raun og við þekkjum það nú hér heiman frá þegar það er nú Hitaveita Suðurnesja sem var nú einkavædd þá hefur það haft margvíslegar afleiðingar fyrir notendur einkum í formi hærri orku. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími þá 1 mínúta í seinni umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir góða ræðu. Og í þessari ræðu er farið að stinga á kýlum. Hér kemur hv. þingmaðurinn á afar merkilega punkta. Það er að segja hvað er að gerast í þeim ríkjum í kringum okkur sem að þegar hafa innleitt orkupakka 3 eða gefið vilyrði að þeir muni verða innleittir að fullu. Þar sjáum við að fjárfesting einkaaðila í kerfum sem áður voru í almannaeigu og rekin af almenningi eða ríki til hagsbóta fyrir allan almenning er raunin í dag. Og af hverju fjárfesta einkaaðilar í slíkum mannvirkjum? Varla er það til þess að tapa á fjárfestingunni eða eiga ekki von arðsemi, heldur akkúrat öfugt. Fjárfesta til þess að fá arð. Þeir eru í því sem að kallað er upp á enska tungu in the business of making money. Og þá erum við komin að þessu atriði sem við höfum verið að reyna að komast að hér í nokkuð tíma. Hvað er það sem veldur? Hver er hvatinn að því að við innleiðum nú ef þessi þingsályktunartillaga nær fram að ganga? Inn í íslenska rétt orkupakka 3 á Íslandi sem ekki er tengt við innri markað Evrópusambandsins. Mér þætti gaman að fá smá hugleiðingar þingmanns það. Svarar andsvari hv. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni og fyrir gott andsvar og kemur einmitt inn á þetta sem skiptir verulegu máli í þessari umræðu, hver er hvatinn? Hvers vegna vilja stjórnvöld ekki reyna að fá þessa varanlegu undanþágu? Er það vegna þess að áætlunin er kannski bara sú að við komum til með að
undirgangast þetta markaðssvæði. Við komum til með að taka þátt í því. Er það kannski bara raunin að menn hlusta hér á að mikilli athygli og fara jafnvel eftir óskum óskum fyrirtækja á borð við Landsvirkjun sem hefur lýst því yfir að þetta sé mikilvægt að við undirgöngumst þessa tilskipun og hér verði lagður sæstrengur. Ég minni á að forstjóri Landsvirkjunar hefur sagt að það sé ekki spurning um hvort að sæstrengur komi eða hvenær hann muni koma og það verði styttra í það en margur heldur. Þetta hefur forstjóri Landsvirkjunar sagt sem sýnir það að það eru þarna öfl á baku sem telja það mjög mikilvægt að við undirgöngumst þessa tilskipun, við undirbúum jarðveginn til þess að geta selt þessa orku úr landi og inn á þennan sameiginlega markað Evrópusambandsins. Og við sjáum það líka að hér verið að kaupa upp landsvæði, hér eru áform vindmyllugarða, erlendir fjárfestar að huga þeim og fjárfestar að kaupa upp virkjunarkosti og svo framvegis sem sýnir það að það er þessi undirbúningur í gangi. Og ef við myndum fá þessa varanlegu undanþágu að þá er kannski búið að kippa stoðunum undan þessum aðilum. Og þess vegna hugsa maður með sér eru þarna þessir hagsmunir á bakvið sem eru að keyra þetta áfram mál. Því miður þá hvartar það að manni að svo sé. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. Forseti, þá verið að kippa stóðunum undan þessum aðilum. Áhugavert orðalag. Hv. þingmaður kom inn á það í ræðu sinni að valkostum hefði fjölgað til að mynda í Svíþjóð en hagur neytenda hefði ekki batnað. Það er að segja, með markaðsvæðingu, þar sem að valkostum fjölgar og menn ætti að geta valið sér við hvernig eiga viðskipti, eins og hefur komið hér fram í málflutningi meðal annars hæstvirts utanríkisráðherra, þá ætti hagur neytenda að batna. En við horfum á það hér í löndum í kringum okkur að svo er ekki. Og þá spyrjum við okkur, hvað er það í orkupakka 3 sem er svona eftirsóknarvert fyrir okkur Íslendinga? Eða er kannski ekkert eftirsóknarvert fyrir okkur Íslendinga? Talandi um okkur sem þjóðina. Er kannski bara eitthvað eftirsóknarvert í orkupakka 3 fyrir suma Íslendinga eða suma erlenda aðila? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og þetta er mjög athyglisverður punktur hjá hv. þingmanni að er orkupakki 3 eftirsóknarverður fyrir suma Íslendinga, ekki þjóðina sem heild. Auðvitað hefur maður velt þessu fyrir sér og það verður að segja þess að það er bara margt í þessu umhverfi sem við verðum að setja í samhengi, það er að segja, og bera þá saman við löndin í kringum okkur. Það hlýtur að vera einhver ástæða fyrir því að fyrirtæki eins og Landsvirkjun telur þetta vera vænlegan kost. Jú, hann hlýtur að vera sá að þeir geti selt orkun úr landi. Það hlýtur að liggja í augum uppi og það er ekki hægt nema með því að innleiða þennan orkupakka eða þessa tilskipun og svo þegar sæstrengurinn er kominn og þá er allt til reiðu að selja orkun úr landi og þá gilda bara markaðslögmálin, framboð og eftirspurn og verð og þá held ég að neytendur á Íslandi að þeir verði annars flokks. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, enn dýpkar umræðan. Enn bætast við fleiri púsl í þessa mynd sem við erum búin að vera að draga hér upp í þessari umræðu hér undanfarna klukkutíma og í fyrri viku og áður.
og ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans ræðu sem var innihaldsrík og hún einmitt vekur upp þær spurningar að eins og fram kom í ræðu hv. þingmanns þá hefur þessi einkavæðing aukna sem hefur sér stað hér í nágrannalöndunum, hún hefur skilað þeim sem að eiga gríðarlegum hagnaði en rýrt gæði almennings. Og þá hlýtur maður að spyrja sig og ég spyr hv. þingmann því vegna þess að ein af þeim spurningum sem við höfum borið upp í þessari umræðu ítrekað er líklegt að þegar að fleiri einkaaðilar eru farnir að hasla sér völl á þessum orkumarkaði hér á Íslandi, er líklegt að það myndist sá samkeppnisþrýstingur að menn geti farið að höggva í Landsvirkjun og heimta jafnvel uppskipti hennar. Er það raunhæfur kostur? Og nú langar mig til að spyrja hv. þingmann einmitt þetta í ljósi þess sem hann var að segja okkur núna. Er það líklegt að þessum pakkasamþykktum, að því gerðu að hér verði aukin samkeppni á raforkumarkaði, er hættan fyrir hendi á því að þeir aðilar sem að koma hér inn á markaðinn muni heimta og fá Landsvirkjun skipt upp? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og mjög áhugaverða hugleiðingu hvað þetta varðar með Landsvirkjun að það er náttúrulega alveg ljóst að markmið þessarar tilskipunar og markmið Evrópusambandsins í orkumálum er einmitt að auka samkeppni og þar mega aðilar eins og stórir aðilar, það verður gerð sú krafa það að þeim fyrirtækjum verði skipt upp vegna þess að það er andstætt samkeppnissjónarmiðum að það sé einn ráðandi aðili á markaðnum og ég get ekki séð annað en að það bíði Landsvirkjunar ef þetta gengur allt í gegn og þegar við erum búin að tengjast Evrópusambandinu að þá verði gerð sú krafa það að Landsvirkjun verði skipt upp vegna þess að við fáum neina sérstöðu með þessum hætti hvað þetta varðar, ekki nema fá þá varanlega undanþágu sem við höfum margtalað fyrir hér í þessum sal, Miðflokksmenn, en fengi lítinn hljómgrunn hjá stjórnarflokkunum að það er þessi ótti sem þeir láta stjórnast af og það er aldrei gott þegar stjórnvöld láta stjórnast af einhverjum svona pólitískum ótta við það að leita réttar síns og það vekur bara furðu að stjórnmálamenn sem hafa nú verið í stjórnmálum í áraraðir ef ekki áratugi skuli ekki átta sig á því að láta stjórnast af ótta við það að samningurinn verði í einhverju uppnámi. Ég verð að segja það, herra forseti, mér hugnast ekki svoleiðis vinnubrögð og ég tel að stjórnmálamenn verði nú að líta í eigin rann fyrir hverja þeir eru að vinna og hverjir eru umbjóðendur þeirra. Það er jú íslenska þjóðin og það er það sem skiptir máli í þessu. Þá er til andsvara öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta svar. Mér finnst einhvern veginn ekki tilviljun að það er verið að sækja að ýmsum svona sterkum stoðum í íslensku samfélagi akkúrat núna sem í sjálfu sér undarlegt undir forystu Vinstri grænna. Það er verið að sækja að raforkukerfin okkar, það er verið að sækja að einkarétti ríkisins til að selja áfengi, það er verið að sækja að ýmsum svona það er verið að sækja samgöngumannvirkjunum okkar. Það er verið að leita leiða svona leynt og ljóst til þess að einkavæða alla þessa hluti, til þess að
til þess að einkaaðilar geti hagnast á kostnað Alþingis. Og mér langar til þess að spyrja þingmanninn hv. hvort að hann er sammála mér í þessu áliti mínu og hvort að hann sé jafn hissa og ég á því að þessir atburðir skuli gerast á vakt Vinstri grænna í forsætisráðuneytinu. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég svo sannarlega er ég sammála hv. þingmanni með það og ég er mjög hissa og hugsi yfir því að Vinstri grænir sem eru nú í forsæti ríkisstjórnar í fyrsta sinn skuli tala hér fyrir því og reyna að keyra hér mál í gegn sem felur í sér markaðsvæðingu raforkunnar inn á evrópska efnahagssvæðið. Og ja, ég segi bara, það lítur svo bara út fyrir að þessi flokkur sé orðinn markaðsflokkur og þeir hljóta að vera hugsi, alvarlega hugsi, þeir sem hafa stutt þennan flokk og fyrir síðustu kosningar efast ég stórlega að flokkurinn hefði nú fengið þetta brautargengi ef að kjósendur hefðu vitað að hann myndi tala fyrir því og reyna að koma því í gegn á sem styðstum hraða að raforkan á Íslandi yrði markaðsvædd í Evrópu. Þannig að ég vil nú segja það að þetta kemur verulega óvart, herra forseti. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég vona að forseti fyrirgefi mér það en ég ætla að byrja því ég ákvað að eyða ekki tíma okkar í fundarstjórn, þannig að ég ætla bara að fá að gera athugasemd við orð forseta þar sem hann las upp hinn langa titil þess máls sem nú er til umræðu og bað okkur þingmennum að halda okkur við umræðuefni. Auðvitað er það hluti af þeirri umræðu sem hér á sér stað að fjalla það með hvaða hætti viðsnúningur hefur orðið á afstöðu þeirra flokka sem leiða málið áfram. En það var auðvitað ekki það sem ég ætlaði að ræða við Birgi Þórarinsson. En þetta sparaði töluverðan tíma í fundarstjórn og gefur okkur tækifæri til að ræða málið frekar hér og í pontu. En við hv. þingmann Birgi Þórarinsson, ég þakka honum kærlega fyrir ræðu sína. Mig langar til þess að spyrja hann, það eru auðvitað sjónarmið sem að er allþekkt og líka meðal þeirra sem eru áfram aukinn einkarekstur og þar fram eftir götunum, að það skuli fara varlega á sviðum þar sem ekki raunveruleg samkeppni til staðar til að byrja með og markaður býður ekki upp á það að svona raunveruleg samkeppni byggist upp. Telur hv. þingmaður og hvernig horfir það við honum að í rauninni á okkar í samhengi hlutanna örmarkaði menn ætli að innleiða þetta regluverk þriðja orkupakka Evrópusambandsins hafandi í huga að innleiðing annars pakkans var með þeim hætti að menn meiri segja gengur svo langt að lækka viðmiðunarmörk, það sem var til dæmis í einu tilviki að markaður með innan við 100.000 manns það viðmið var fært niður í 10.000 hér á Íslandi og þar fram eftir götunum. Heldur að það sé verið að troða hinum íslenska markaði í skó sem passar ekki á hann? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að þetta sé alveg hárrétt á hv. þingmanni að það er verið að koma íslenska raforkukerfinu, raforkumarkaðnum inn á markað sem hann á ekki heima og aðstæður okkar eru allt aðrar og við sjáum bara hvaða afleiðingar þetta hefur haft fyrir okkur. Við sjáum það til dæmis bara í raforkuverði sem við höfum nefnt hér, hvað varðar húshitun, fyrirtæki sem höfðu sérstaka samninga og svo framvegis. Allt þetta var bara strikað út með einu penna frá Brussel og átti ekkert við í okkar aðstæðum og það sem er kannski sýnu alvarlegast
sem við þekkjum og ég náttúrulega að koma nánar inn á í ræðu hér að það nú hvernig fór fyrir Hitaveitu Suðurnesja að þessi uppskipting, þessi krafa frá Evrópusambandinu, hún gerði það að verkum að lagður var grunnurinn að því að Hitaveita Suðurnesja varð einkavædd og það eru einu stærstu pólitísku mistök sem gerð hafa verið á Íslandi og grátlegt að horfa upp á það hvernig það fyrirtæki sem var í eigu, þetta góða fyrirtæki var í eigu sveitarfélaganna á Suðurnesjum, hvernig það var síðan einkavætt og komst í hendur erlendra aðila. Hver hefði trúað því að þetta ætti eftir að gerast? En það sem lagði í grunninn að þessu öllu saman var einmitt þessi orkupakki, eða tilskipun 1 og 2 sem lögðu grunninn að þessu, þannig að við sjáum það að síðan þegar orkupakki 3 kemur, tilskipun 3 innleidd, að þá ennþá verið að opna enn frekar fyrir möguleika þessu tagi sem verða neytendum afar óhagstæðir og ég segi bara, herra forseti, við höfum bara brennt okkur illilega á þessu og þess vegna eigum við að hafna þessum orkupakka. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir svarið. Það eins og ég endaði fyrra andsvar mitt á, þá auðvitað stundum reynt að yfirfæra regluverk sem passar fyrir stærri samfélög og samfélög sem eru öðruvísi sveitsett heldur en Ísland þar sem til að mynda landamæri landa liggja saman, sem að mun nú seint gerast hjá okkur Íslendingum. Hvaðan telur hv. þingmaður að svona, hvað skal segja, hverja telur hv. þingmaður ástæður þess að við Íslendingar virðum svo gjarnir á að vilja innleiða hluti með þeim hætti að regluverk milljóna þjóða sé innleitt á okkar litlu þjóð? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að hluti skýringarinnar sé jafnvel sögulegur, það er að segja að við erum lítil þjóð en við höfum verið haldin að mínu mati allavega svolítið óttablandinni virðingu gagnvart þeim sem stærri eru, verið svona smeyk við að halda okkar sérstöðu á lofti og þetta endurspeglast að mínu mati einmitt í þessum máli að hér erum við, jú, lítil þjóð en við erum með samning við Evrópusambandið sem náttúrulega stórveldi ef má orða það þannig. En við erum hins vegar svo smeyk við það að halda rétti okkar til streitu í þessum samningi sem í mínum huga einfaldlega ástæðan að mínum huga þessi að það skortir djörfung stjórnmálamanna að taka ákvörðun og láta ekki embættismenn og svona þá sem eru á þessu sviði stjórna sér í þessum efnum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Nú reikar hugur minn og sérstaklega eftir þessa ræðu hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar. Það sem verið hefur hér til umræðu hvaða hagsmunir liggja til grundvallar fyrir því að keyra svo þétt hér á orkupakka 3 með þeim aðferðum sem við höfum rætt. Nýlega, nánar tiltekið 17. maí síðastliðinn, birtist grein eftir Hildísi Thororensen í vefmiðlinum Viljanum. Höfundur verkfræðingur og hefur kynnt sér raforkumál af nokkru gagni og hún veltir fyrir sér framtíðarhorfum
í orkumálum á Íslandi og hvata til fjárfestingar eins og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson kom hér inn á áðan. Og hvata til fjárfestingar í geiranum á eyju sem nú þegar framleiðir næga orku og reyndar umframorku en eyjan sem stendur ekki tengd raforkukerfi annarra landa og því trauðla hægt að sjá hverjum ætti að selja enn meiri orku en nú framleidd án breytinga á núverandi tengingum við raforkukerfi annarra landa eða markaða. Og mig langar til að lesa á þessari grein með leyfi forseta. Inn á vefsíðu Landsvirkjunar eru margar áhugaverðar upplýsingar að finna, meðal annars þær að á Íslandi eru árlega 1,9 teravattstundir af umframorku. Umframorku sem Landsvirkjun hefur velt fyrir sér að selja frá sér í gegnum sæstreng. Þetta magn jafngildir 10% af þeirri orku sem framleidd af Landsvirkjun á hverju ári og því töluvert. Það sem kemur á óvart í þessu samhengi að undanfarna mánuði hefur hver fréttin á fætur annarri birst aðila sem hafa áhuga á að virkja á Íslandi. Þar má meðal annars nefna fyrirtækið Zephyr, norskt fyrirtæki sem hefur áhuga á að setja upp vindmyllur á Íslandi og eru í eigu norskra sveitarfélaga og fylkja. Hægt að ætla að slík fyrirtæki stundi ekki mikil áhættuviðskipti og því rétt að velta fyrir sér hvers vegna áhugi fyrir vindmyllum og vindmyllugörðum í landi þar sem nóg til af orku og engin leið til að flytja hann úr landi þar sem ekki kominn sæstrengur. Það þó ekki eingöngu Norðmennirnir sem hafa sýnt áhuga á því að virkja á Íslandi. Fyrirtækið Arctic Hydro hefur samkvæmt vefnum hjá Orkustofnun 6 rannsóknarleyfi fyrir vatnsaflsvirkjunum og í frétt á RÚV kemur fram að fyrirtækið sé að hluta í eigu Benedikts Einarssonar, náfrænda Bjarna Benediktssonar og Eyþórs Arnalds borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aftur eðlilegt að velta fyrir sér hvers vegna þessi mikli áhugi sé fyrir hendi á að virkja í landi þar sem ekki skortir orku. Íslensk orkumiðlun fyrirtæki sem stofnað var af Bjarna Ármannssyni, gerði samning raforkuviðskipti með 65 gigavött í byrjun þessa árs samkvæmt frétt af mbl.is. Það því fleiri fjárfestar sem hafa sýnt orkuviðskiptum áhuga á Íslandi og svo virðist sem áhuginn sé heldur að aukast en dala þessi misserin. Á Íslandi eru starfræktar 7 jarðvarmavirkjanir en ef litið inn á vefsíðu Orkustofnunar eru 34 leyfi í gildi fyrir slíkum virkjunum. Það því alveg ljóst að virkjunum að fjölga á Íslandi, stórum sem smáum, og virðist sem áhugi og framkvæmdir séu ekki í samræmi við orkuþörf í landinu, samanber þá 10% umframorku sem nefnd var í upphafi greinarinnar. Að lokum má ekki gleyma Heiðari Guðjónssyni, íslenskum hagfræðingi og fjárfesti, en hann á hlut í HS Veitum og SSB Orku sem hugðist reisa virkjun í Svartá. Það því alveg ljóst að erlendir og innlendir fjárfestar hafa áhuga á að setja fé sitt í virkjanir og félög virkjanir á Íslandi þótt ómögulegt sé að átta sig á ástæðunum fyrir þessum áhuga. Eitt víst, skynsamir fjárfestar sem þessir setja ekki stórar upphæðir í taprestur. Tilvitnun lýkur. Hæstvirtur forseti, getur verið að nokkuð sannleikskort sé að finna í niðurlagi höfundar að ofangreindir aðilar, fjárfestar, að þeir hyggja ekki á taprekstur eða fjárfesta í ólíklegum tækifærum til arðsemi fjárfestinga. Erum við þarna kannski komin að þessum punkti og búin að finna enn eitt hvatan til þess að innleiða tíðagerð? Eru kannski fleiri hvatar en hræðsla við að setja EES-samninginn í uppnám, hvað svo sem felst í því? Það var áhugavert að hlusta á hv. þingmann Birgi Þórarinsson hér áðan í ræðu þar sem hann fór yfir fréttir sem ef ég kemst næst hafa birst inn á Energy World Danmörku og Noreg og Frakkland þar sem vogunarsjóðir eru að kaupa upp dreifikerfi í almannaeigu eða eins og í Noregi þar sem uppbygging vindorkugarða fjármögnuð af þýskum fjárfestum og í Frakklandi kröfurnar og uppskiptingu og einkavæðingu vatnsorkuvirkjana frá því í mars síðastliðnum. Ég held að öll rök hnígi nú að því að það sé alveg ljóst að það verið að markaðsvæða raforkuna og hana á að selja til Evrópu, hvort sem að menn trúa því eða ekki að hér séu allir fyrirvarar í lagi. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðu hans og hann auðvitað víkur þarna að þýðingarmiklu máli sem það að menn eru náttúrulega að setja sig í miklar stellingar hér, margir hverjir, til þess að fénýta
auðlindina og til vill það svo að með þessum orkupakka skapist aukin tækifæri til slíks. Það sem ég furða mig á í þessu máli, eitt af mörgum atriðum, þetta með hvaða hætti staðið að innleiðingu þessa máls. Og þetta mál hefur verið kynnt með þeim hætti, sérstaklega eftir að fram komu hinar alvarlegu efasemdir í álitsgerð tvímenninganna Friðriks Árna og Stefáns Más, að til þess að óhætt var að innleiða þetta væri sem sagt gerður sérstakur fyrirvari. Og þá þetta lagt upp með þeim hætti, svo að þess vegna sem það kann að virðast, að annars vegar þá verið að innleiða hérna gerðir, en á einhvern hátt samt ekki, vegna þess að fyrirvararnir eiga að sjá til þess að þetta innleiðist ekki, að minnsta kosti ekki á meðan ekki fyrir hendi sæstrengur. Þetta birtist mjög glögglega og hefur verið mér umhugsunarefni síðan að ég fékk svar hv. þingmanns, formanns þingflokks Sjálfstæðisflokksins síðastliðinn miðvikudag, þegar ég spurði hann hvort að hann hefði séð fyrirvara. Og hann sagði eitthvað á þá leið að það liggi skýrt fyrir, með leyfi forseti, að sá meiri hluti þingsins sem mun afgreiða málið gerir þann fyrirvara varðandi lagaleg atriði og svo framvegis. Og maður spyr sig, með hvaða rökum geta menn búist við því að í alþjóðlegu samstarfi taki menn til greina og gilda einhverja fyrirvara sem eru gerðir hér, kannski hugrænt af hálfu þess meirihluta sem ætlar að standa þessu máli. Á andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni kærlega fyrir andsvarið. Það alveg rétt að hér búið að ræða það og það raunar margkomið fram að þessi sérstaki fyrirvari, að hann ólíklega í boði samkvæmt samningnum Evrópska efnahagssvæðið. Og ef ég man rétt, nú langt liðið á nóttina og það getur verið að minni svíki mig, en ef ég man rétt að þá kveðið á það í 97. grein samningsins að gerðir skulu innleiddar eins og þær komu fyrir, það að segja án fyrirvara. Ég veit ekki hvort ég að fara alveg rétt með orðalagið, það má þá leiðrétta mig með það, sem að segir okkur ekkert annað en það að þessir heimatilbúnu fyrirvarar eru ekkert annað en skraut til heimabrúks og þeir munu ekki halda neinu vatni. Og það alveg ljóst að í þessu máli sem og öðrum, og það búið að fara nokkur sinnum inn á það hér og bera saman við hráakjötsmálið, þannig að það kannski það sem við þekkjum úr mjög náinni tíð, að þeir fyrirvarar sem að Norðmenn gerðu og gerðu kröfum að vera settir inn í innleiðingu gerðarinnar voru 8. Og því hefur verið haldið á lofti hér sem rökum af hálfu fylgismanna orkupakkans að þeir fyrirvarar séu fordæmi þess að við getum sett fyrirvara og að þeir muni halda. En það ekkert farið að reyna á þessa fyrirvara, ekki nokkur hlut. Og þar af leiðandi falla þau rök dauði niður. Ég get ekki séð að þeir fyrirvara sem við ætlum að setja verði settir öðruvís en að það sé gert inn í sameiginlegu EES-nefndinni og að þeir öðlist á lagalegt gildi við innleiðingu hér. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og hann nefnir svona þau tvö atriði sem að koma helst upp í hugann þegar þessi málið fjalla. Það annars vegar þessi mikli fjöldi fyrirvara, hvað voru 8 talsins sem að Norðmenn og þá sérstaklega norski verkamannaflokkurinn beitt sig fyrir, og svo hins vegar samanburðurinn við kjötmálið hér. Og það liggur einhvern veginn þannig í þessu máli að það eins og enginn hafi í raun og veru tekið sig fram það að skýra með hvaða hætti sú aðferð sem að hér höfð uppi með því að hafa uppi það sem kallaði lagalegu fyrirvari, hann hefur víst ekki fundist eða öllu heldur hann virtist hafa gufað upp þarna í ræðu sem ég vísaði til í mínu fyrra andsvari.
að það hefur enginn útskýrt hvernig slíkur fyrirvari, ef hann væri fyrir hendi í annað borð, hvernig hann myndi falla að evrópska sáttmálanum efnahagssvæðið. Vegna þess að sá sáttmáli, hann alveg skýr í þessum efnum. Hann gerir ráð fyrir því að á vettvangi sameiginlegu nefndarinnar að þá semji menn segjum undanþágur og annað því tagi, og síðan að ef að það komi upp vandamál eins og auðvitað fyrir hendi hér á Íslandi núna vegna þess að það er mikil ólga í þessu samfélagi og ákveðið vandamál vegna þess að fólk hefur ekki áhuga á því að sjá þennan orkupakka innleiddan, að þá er sá farvegur fyrir hendi sem er skilgreindur í 102. og 103. grein samningsins. En það hefur engin, og þetta liggur allt saman fyrir, þetta er allt skýrt, þetta er samningsbundið, þetta eru skýr ákvæði. En það hefur engin skýrt með hvaða hætti þessi svokallaði lagalegi fyrirvari, ef hann á annað borð fyrirfinnst og ef hann skyldi nú finnast einhvern tímann, það hefur engin skýrt hvernig hann fellur að þessu regluverki öllu saman, þar á meðal samningnum evrópska efnahagssvæðið. Þá svarar andsvarið öðru sinni, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir andsvarið. Nei, það er alveg rétt. Þessir fyrirvarar virðast birtast og gufa upp jafnóðum. Þeim fjölgar og eftir því sem þeim fjölgar, þeim er óreglulega verða þeir. Það er búið að benda hér á ýmsa staði í ræðu hv. þingmanns Birgis Ármannssonar, þingflokksformanns sem þú vitnaði til áðan. Þá var fyrst vísað til þess að fyrirvararnir væru á munnlegu formi. Nú, þegar það var dregið í efa, þá var hv. þingmaður og formaður hv. utanríkisnefndar sem að bent á það að þeir væru í þingsályktunartillögunni sjálfri og eruðu teknir upp orðrétt og settir inn í innleiðingar reglugerðina. Í samtali mínu við starfsmann utanríkisráðuneytisins var mér sagt að þessir fyrirvarar væru ekki settir við sem sagt innleiðinguna sjálfa, heldur væru þeir settir inn gagnvart stjórnarskránni. Það er að segja til þess að hún héldi, sem sagt að innleiðingin sjálf héldi vatni gagnvart stjórnarskránni, en ekki til þess að koma í veg fyrir að orkupakki 3 yrði innleiddur í óbreyttri mynd. Þannig að þessi fyrirvarar, þeir taka stöðugum breytingum og þeir virðast verða ólíklegri eftir því sem að við tölum lengur hér. Og ég verð að segja það, ég er sammála þingmanni með það að þetta er með miklum ólíkindum að það sé haldið svo fast við þetta að fara þessa leið í bullandi ósátt við raunverulega þing og þjóð. Vegna þess að þingið er að lýsa því yfir hér, sama hvar í flokki menn standa, að menn vilji ekki innleiða orkupakka 3 óbreyttan. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jón Þór Þorvaldssyni kærlega fyrir þessa ræðu. Og það var reyndar annað vegna þess að hann dvaldi nokkuð við Noreg, að þá langaði mig til þess að vekja athygli á því enn einu sinni að í Noregi núna eru ennþá, eftir því sem ég best veit, málaferli í gangi vegna upptöku 3. orkupakkans þar. Og líka vegna þess að þessir 8 fyrirvarar sem gerðir voru hafa í sjálfu sér orðið að vindi og reyk. Og ég hef hugsað það nokkuð í þessari umræðu alveg frá byrjun hvort að það væri nú ekki ráð fyrir okkur Íslendinga að sjá hvernig upptöku þessa 3. orkupakka reiðir af í Noregi, þar að segja hvort að þau málaferli sem nú standa endi hugsanlega með því að hann verði dæmdur fyrir stjórnlagadómstóli í Noregi ótækur vegna þess að hann standist ekki stjórnarskrá Noregs.
Og það hefði kannski verið ástæða fyrir menn hér að hugleiða það í fullri alvöru að bíða ögn eftir þessu. Og við erum búin að tala um það hér í þessari umræðu, bæði fyrstu umræðu og svo hér í síðustu viku og núna, að þessi asi sem hér á þessu máli, spurningin eru menn kannski að hugsa sér það að koma þessu máli í skjól áður en stjórnlagadómstóll í Noregi fellir sinn dóm? Eru menn kannski hræddir það hér, og nú ég að spyrja hv. þingmann þessara tveggja spurninga, eru menn kannski hræddir það hér að einmitt þessi niðurstaða verði í Noregi, það að segja að stjórnlagadómstóll þar komist að þeirri niðurstöðu að upptaka þriðja orkupakkans þar standist ekki stjórnarskrá? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni kærlega fyrir andsvarið. Þarna komum við inn á enn eitt málið. Málaferli séu í gangi enn vegna innleiðingu þriðja orkupakkans og hvort ekki væri rétt að bíða og sjá hvernig þeim málum myndi fram vinda. Ég myndi halda að þarna væru afskaplega skynsamlegar spurningar á ferðinni vegna þess að hér liggur ekkert á fyrir okkur. Það ekkert í þessum orkupakka sem að bráðliggur á fyrir okkur Íslendinga að innleiða. Allavega hefur það ekki komið fram hér í máli þeirra sem fylgja orkupakkanum úr hlaði. Og ég get mér þess til að þarna vísi hv. þingmaður til ágreinings fyrir norska stjórnlagadómstólnum það hvort verulegt eða lítilsháttar valdaframsal sé að ræða. Get mér þess til. Og það einmitt svo að varðandi stjórnarskrá Noregs þá því öðruvísi farið í Noregi heldur en hér, þar sem að við búum við það að þegar kemur að valdaframsali þá stjórnarskráin okkar þögul slíkar heimildir. En í Noregi, ef ég fer rétt með, þá var gerð breyting á stjórnarskrá sem að heimilar lítilsháttar valdaframsal án breytinga á stjórnarskrá. Það að segja með auknum meirihluta atkvæða. Og ef ég man rétt þá voru það 3/4 hlutar frekar en 5/7, ég held að það hafi verið í Danmörku. En eru menn hræddir við niðurstöðu Norðmanna? Það má bara vel vera að menn vilji klára að bíta höfuðið á skömminni áður en til þess kemur að sjá hvað gerist þar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta vekur upp aftur þá umræðu sem að hefur í raun verið af hálfu þeirra sem vilja þennan gjörning. Það að segja, það hefur komið fram sú skoðun að við séum hvort sem í gegnum tíðina, í gegnum þessi 25 ár sem EES-samningurinn hefur staðið, búin að framselja svo mikið af stjórnskipulegu valdi til EES sem sagt í gegnum þennan samning og við séum þegar búin að afsala það miklu að það muni ekki eitt blóðmörskepp enn í sláturtíðinni með þessum pakka nú. Og menn hafa beinlínis haldið því fram að það sé bitamunurinn ekki fjár að samþykkja þennan pakka einmitt vegna þess. Og mér langar í sjálfu sér til þess að heyra skoðun hv. þingmanns á akkúrat þessu atriði. Að menn séu kannski bara, og nú ég að tala þá sem að aðhyllast það að afgreiða þennan pakka, hvort að menn séu í sjálfu sér búnir að tala sig sljóa í þessu máli. Það að segja með því að segja, heyrðu, þetta skiptir ekki máli af því við erum búin að gera þetta svo mörgum sinnum áður nú þegar.
Og það harmonerar við þetta sem að hv. þingmaður var að tala að í okkar stjórnarskrá eru ekki heimildir til þessa framsals með jafn skýrum hætti eins og í stjórnarskrám landanna hér í kringum okkur. Og eitt af argumentunum, afsakið herra forseti, hefur verið það að við þurfum bara að taka upp nýja stjórnarskrá með þessu ákvæði inni og þá sé málið leyst. Þá getum við með framsalsheimildum. Þannig mér langar bara til þess að fá skoðun hv. þingmanns á þessu, hvort að þetta sé kannski staðan, að við séum bara orðin sljó á því að hafa smátt og smátt afhent vald öðrum. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. þingmaður Norðausturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka þingmannum enn á ný fyrir ansvarið. Hvort að menn séu búnir að tala sig sljóa hér og það muni ekki einn kepp í sláturtíðinni, að þetta sé bitamunur en ekki fjár. Ég held að það megi líta sem svo á suma sem að hafa haldið hér uppi vörnum fyrir innleiðingu pakkans, en ekki alla. Ég held nefnilega að það sé stór hluti þingmanna sem algjörlega á því að þeir vilji ekki framselja valdið og að þeir vilji fyrir alla muni halda inni fyrirvörum sem myndu halda, og á einhvern óskiljanlegan hátt þá hafa menn rýnt hlutina svo að með þessum svokölluðu fyrirvörum þá sé algjörlega tryggt að þeir efasemdamenn sem að hér hafa staðið í ræðustól og haldið ræður, að þeim sé gert það hátt undir höfði að þeir geti óhikað greitt þessu atkvæði sitt. Hins vegar eru þeir sem að telja þetta bitamuninn ekki fjár og kannski ganga nú enn lengra og telja þetta ekki skipta nokkru máli vegna þess að þeirra hugur stendur beinlínis til þess að ganga í Evrópusambandið. Og þá aðila skil ég miklu betur vegna þess að það þeirra einlæga sannfæring að okkur Íslendingum sé betur borgið þar innan borðs. Og ég get vel borið virðingu fyrir þeirri skoðun þó hún sé ekki sú sama og ég hef. Að þeir telja að þetta sé raunverulega bara eitt skrefið í þá átt og bitamunurinn ekki fjár, þetta sé bara raunverulega eðlilegur framgangur í þeirri vegferð að koma okkur Íslendingum inn í Evrópusambandið alla og góða fram. Andsvörum lokið. Umræðum 5. dagskrármálið frestað og 5. dagskrármálið til og með 12. dagskrármálinu tekin út af dagskrá fundarins. Útbýtt á fundinum þingskjali 1554, breyting á þingsályktun nr. 26/148 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku, nefndarálit með breytingatillögu frá meirihluta atvinnuveganefndar. Þingskjali 1573, fiskeldi, nefndarálit meirihluta atvinnuveganefndar og þingskjali 1574, fiskeldi, breytingatillaga meirihluta atvinnuveganefndar. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundinum slitið.